Já, velkomin í það sem við kallum úrval vikunar. Þá tökum við viðtöl úr vikunni og röðum kannski svona aðeins öðruvísu upp. Þetta ekkert endilega það besta sem var í vikunni heldur. Ja, við finnum eitthvað þráð sem við viljum rekja okkur eftir. Og til að hjálpa mér við að ræða þessu saman hingað komin Oddný Eir Ævarsdóttir. Velkomin, við ætlum að byrja á viðtali sem að Björn Þorláks tók við Einar Sveinbjörnsson sem nokkuð sem kom hingað að tala veður og fyrst og fremst út frá hlýnun jarðar. Hann heldur út í alveg dásamlegu vef þar sem hann birtir reglulega fréttir og hann kann að skýra, hann besti maðurinn til þess að svara því þegar maður spyr, þú veist, ég menna jörðin að hlýna þráttur að sé alltaf svona kalt hérna í Reykjavík og akkur alltaf rok dag eftir dag og verður verri vetur að því að það var ekkert sumar og þar myndi gotan. Heldur hann sé besti maðurinn? Ég bara, já, ég held það. Ég hef tekið viðtal við hann og hann þetta er svona eiginleiki sem að sumir hafa, svona Mér finnst þetta bara leiðinlega samt að segja alltaf þetta, að þú varst að segja úrvalið ætti ekki endilega að vera bestu, sko, og mér finnst bara þegar verið að segja einhver sé besti veðurfræðingurinn. Já, það þannig að maður má segja það að hann sé bestur, svo kannski næst segi líka einhver annar sé bestur. Okay, þannig að þetta svona kurteisi þegar maður að bjóða hingað inn í þetta úrval. En hann hefur hins vegar hæfileika sem að einhvern tíma var kallað svona alþýðu fróðleiks. Stundu getur maður kallað þetta svona eins og framhaldsskólakennari, að geta sagt svona einfalda. Góður að útskýra, já. Góður að útskýra flókna hluti fyrir fólk sem svona, þú veist, komið með þá grein sem maður þarf að lifa með, svona, ætlar maður ekki komið það svona 12 ára. En maður kannski ekki mikla fyrirfram þekkingu, þannig maður getur eiginlega rætt hvað sem skilið hvað sem ef maður svo heppinn að hitta góðan kennara. Já. Og það kom fyrir Björn Þorláks þegar hann fekk Einar Sveinbjörnsson hingað að tala veður. Vinsalasta umfjöllunarefni alveg, já, bara frá því að við komum út úr hellanum. Gjörðu svo vel. Já, komið í sæl og blessuð. Einar Sveinbjörnsson ykkur og mér að góðu kunnur. Hann veðurfræðingur. Hann kominn hingað að rauða borðinu. Ég hef áður spjallað við Halldór Björnsson, veðurfræðing á Veðurstofun og Stefán Jón Hafstein sem gaf út bók Heimurinn eins og hann svona veður, loftslag, umhverfismál í víðri mynd og Einar hefur góða þekkingu á þessum málum. Vertu velkomin til okkar, Einar. Já, takk. Sko, ég hef nú nefnt það við þig að það var hérna fyrir nokkrum árum þegar þú varst að flytja veðurfréttir, þá varstu á Ríkisútvarpinu held ég, þá varstu eitthvað að fjalla eitthvað gæti nú verið tengt hlýnun af manna völdum og mann svona eiginlega bara brá í brún á þeim tíma þá voru svona þeir sem voru að starfa hjá Ríkisútvarpinu, þeir voru kannski ekki veðurfræðingar að leggja mat á það. En nú eru breyttir tímar og manni svona sýnist eins og að andstaðan, hvað maður segja, styrkur afneitunar sinna hans í minni í umræðinni þegar kemur að öllum þessum breytingum sem fylgjast hnattrænni hlýnun og öllum þessum umhverfisbreytingum sem eru í gangi. Það rétt með því á mér? Já, þetta var það sem þetta að vísa til, þetta var nýárspistill í veðurfræðingu Ríkisútvarpsins í, það ekki verið 2016, eitthvað svo það ekki lengra síðan. Nei. Og það voru nú loftslagsmál voru nú komin alveg undir radarinn, þetta var eftir að Parísarsamkomulagið gekk í gegn, og en það, eins og segi það voru ýmsum sem brá. Ég hugsaði að þannig að á nýársdag þá talar forsetinn og það talar biskupinn talar og forsætisráðherrann á gamlárskvöld, þannig að veðurfréttamaðurinn verður líka að vera með einhvern boðskap. Sem að mér fannst mjög gott hjá þér, þetta var svolítið svona byltingakennt og nýtt, en þú fékkst ekkert mjög jákvæð viðbrögð, var það? Já, hjá sömum, ég var nú aðeins að hnýta í kínversku þjóðina eða háttalækin vera sem voru þá á fullu að auka við brennslu á lífrænu eldsneyti, sérstaklega kolum. Einmitt. Já, þeir hafa nú það er nú heldur betur tekið á hlutum
og ef það einhverjir sem að geta sett í gang áætlanir til þess að breyta einhverju í samfélaginu þá það kynverar því að það hlýða allir sko. En það sem að mér fannst nefnilega svo gott við þennan pistilinn og við þessa brýningu þína var að sko maður áttaði sig á því að allt pólitískt, allt varðar umhverfi okkar heims, umhverfismál, mengun og allt þetta. Þetta allt saman pólitískar ákvarðanir. Ja, allt saman og það hafa líka allt sem þú gerir, eða flest af því sem þú gerir, það hefur áhrif á daglegt líf fólks, efnahag og fleira í þeim dúr sko. Og það er ekkit auðvelt að koma því inn hjá fólki hvorki fólki né fyrirtækjum, stórfyrirtækjum eða ríkisstjórnum að menn þurfi að gera einhverja breytingar í sínu háttalagi til þess að ná fram markmiðum sínum. Sko það er stundum talað svona hvað maður segja annað alþjóðlegt verkefni á sviðum umhverfismála sem gekk vel og það var þetta svokallaða Montreal samkomulag sem einhvern veginn frá 9. áratug síðustu aldar sem að gekk út á það að draga úr notkun ósoneyðandi efna. Já. Og það í raun og veru var aðgerð sem að hefnaðist mjög vel. Já. Vegna þess að hún kom ekki einhvern veginn við pingjuna á okkur. Þetta var svona meira það að gekk meira út á það að fá stóru fyrirtækin til þess að breyta bara aðferð, breyta efni. Til upprifunar fyrir ungt fólk, til dæmis ískápar, fristi og kælitæki, efnið freon var það ekki? Já, efnið freon, þetta var svona að miklu leyti í stórum kælikerfum, sko, í skipum og stórum fristigeymslum og reyndar víðar. Þetta kom auðvitað almenningi líka við, þetta var bara í spraybrúsum og í ískápum heimilisins. Og þetta gerði gat á óson? Já, þetta er raun og veru eitt ósonlæginu eða ósoni minnkaði þannig að komst meiri hluti að útfjólubari geislum, sterkari geislum sem að svona voru ógn og eru ógn við lífríki jarðar og menn sáu þetta ósongatið á mínum námsárum, sko, þá var ósongatið mjög mikið í fréttum og mönnum tókst svona með ágætismóti að stoppa upp í þetta ósongat með samkomulagi þjóðana og undirritun samkomulags undir hatti Sameinuðu þjóðanna og ástæðan fyrir þetta, eins og ég segði, að þetta gekk vel var að menn þurftu ekki að leggja mjög mikið á sig sko gagnvart fyrirtækjum landanna eða samfélaginu í heild sinni. Þetta var svona þegar uppvarstaði var svona tiltölulega einföld aðgerð samanborið við það sem þarf að gera í loftslagsmálunum. Já, nú eru bara heilu hagkerfin þau hrynja ef í rauninni þarf að gera það sem það þyrfti að gera hratt og markvisst og það er stór ástæða á þessari tregðu og afneitun að við erum með kerfi sem eru ósjálfbær, þau ganga út á skaðlega hegðun fyrir framtíð mannkyns og jarðar en ef þú ætlar að bregðast við því 1, 2 og 3 þá ert að stofna þinni fjárhagslegu skammtíma velferð í hættu, ekki satt? Já, við getum líka snúið þessu við og sagt svo ef við gerum ekki neitt, ef við látum þetta bera yfir okkur ganga þá er það líka mikil ógn við tilvist okkar, tilvist mannkyns og tilvist og efnahagslega tilvist. Ég ætla ekki að vera svartsýnn og spá einhverjum aldauða, öðru nær sko. Nei. En í sjálfu sér það sem er sko erfiðast í þessu er að sko efnahagsleg velferð, hún byggir að verulega leyti á orkunotkun. Það sem þú hefur aðgang að ódýrri og auðfáanlegri orku, að þar getur þú byggt upp efnahagslega velsæld, svona hvað við að segja vestrænan efnahag eins og stundum er kallaður. Og í sjálfu sér er ódýrasta formið á þessari orku, við reyndar Íslendingar erum heppin að því leytinu til að við eigum bæði kost á ódýri vatnsaflsorku og tala nú ekki jarðvarman, en í öðrum ríkjum þá er þetta snýst voðalega mikið jarðefnaeldsneyti, þar að segja olíu, gas og kol. Og þessa gríðarlegu losun? Í þessa gríðarlegu losun sem verður af þeirri brennslu og eykur koltvísýringi í lofthjúpnum. Og og það eru þetta sko þegar jáfnvel ríkisolíufélög Sátana eða Norðmannana eða við getum bara eða Venezuela, það færi bara hvar sem er í heiminum þegar þau geta
unnið orkuna fyrir einhverja $10-20 á tunnuna og selt síðan á 70-80 og segir það manni að hagnaðarvonin gríðarlega mikil og þú byggir velsæld heilu ríkjana á þessu og og það ef þú talar við sagnfræðinga sem hafa kynnt sér hagsögu síðustu 150 ára þá fer velsældin eða hagsældin að hún eykst í kraft við orkunotkun og aðgengi þessar orku og þetta stóra verkefni það að við færum okkur úr þessu jarðefnaeldsneyti og yfir í það sem við getum kallað endurnýjanlega orkugjafa án þess að endilega bitni verulega á efnahagslegum gæðum okkar. Sumir auðvitað líta á þetta öðruvísi og segja það að halda því fram að við mennirnir erum vondir og við eigum að lemja okkur með rís og við eigum að draga úr minnka okkar lífsgæði jörðinni til handa getum við sagt en svo aðrir sem segja það að við eigum að ná þessu markmiði þetta verði einhverja breytingar en án þess að því fylgi einhver verulegur sársauki fyrir svona mannkynið allt saman í heild sinni en það erfitt hugsunarhátturinn kannski erfiðastur að breyta honum og að koma mönnum frá því að vera ykkur sem við höfum vanið síðustu 30-40 árin og yfir í eitthvað annað sem handað á hóðnum. Eins og ég hef skilið þetta, þá erum við á brún hyldýpisins. Þessi hækkun á hitastigi sem var talað að mætti ekki verða meir en 1,5 gráður, hún orðin að veruleika. Það kannski ekki endalega búið að stimpla það og gefa það út af hálfu vísindasamfélaginu en það eru samt eiginlega allir sammála að við erum búin að ná þessum mörkum og sennilega mun halda áfram að hlýna. Þú hefur verið að tala og skrifa á Facebook og þinni vefsíðu, þinni fyrirtæki, öll þessi veðurofsamet sem eru hér að falla út allt. Það ýmislegt sem bendir til þess að úrkomu ákefð hér innanlands sé mögulega ein afurð þessara loftslagsbreytinga. Held ég og þú kannski leiðréttir mig með það en við erum sem sagt stödd á mjög krítiskum punkti hver hrædd eigum við að vera og ert þú í liði með þeim sem að telja líklegt að það kólni hér á Íslandi á næstu árum þrátt fyrir það að mjög stór hluti heimsins sé að stikna. Nú þú ert bara nefna mjög mörg atriði og það geta svarað þessu öll saman. Einhverju hluta. Já, og en við höfum ekki vera hrædd, ég held að það sé alveg, við höfum ekki að láta þetta verkefni hræður okkur líftóruna eins og sumir vilja láta, eins og ég segi stundum það betra að fræða en ræða. Og ég heldur ekki þó að það komi við vorum með ár núna 2023 og sennilega 24 líka sem eru það sem við nálgumst þessi mörg 1,5 gráður hlýnun með 1850 til 1900 sem svona einhver varða sem að alþjóðasamfélagið hefur sett sér. Látum aðeins tímann líða og sjá hvort að við séum ekki hvort að hlutirnir það eru sveiflur í þessu, við erum nýbúin að ganga gegnum El Niño ár og þó að það við fáum ekki jafn hlý ár kannski næstu 23, ég veit ekki það, þá þýðir það ekki að það sé loftslagsbreytingar í einhverju pásu. Málið það að veðurfarsbreytingarnar þetta langtíma fyrirbæri og það þýðir ekkert að vera að skoða eitthvað eitt hitamet eða eitthvað eitt ár eða jafnvel einn mánuð eins og reyndar Alþjóðaveðurfræðistofnun og Sameinuðu þjóðirnar eru dálítið í. Heldur verðum við að horfa á þetta á áratugavís. Og ég segi stundum að loftslagsbreytingarnar það koma kannski fram á einni mannsævi og við skynjum það ekki á eigin skynni. Sumir telja sig og gera það gangi hraðar yfir eins og til dæmis á norðurhjaranum, það umhverfisnorðurskautið og svona á einhverjum ákveðnum blettum í heiminum. En við hér á Íslandi eigum erfiðara með þetta vegna þess eins og þú nefnir að hlýnunin hér, hún kannski ekki endilega í takt við það sem að gerast annar staðar í heiminum eða svona mörgum öðrum stöðum í heiminum. Ég fæl ekki hvorki Evrópu eða meginlandi Evrópu í Norður-Ameríku. Ef við horfum á svæði sem eru okkur nærtæk og við getum kannski komið að betra því
á eftir en sko hins vegar bregður okkur auðvitað alltaf við þegar við sjáum einhver einhvern fáránlegan hita eða einhver hitamet, eldgömul hitamet falla og það er svona hálfgert stoppmerki sko fyrir okkur. En svo þegar að hitinn fór yfir 40 gráður í fyrsta sinn á Bretlandseyjum, þetta hafi verið fyrir 2 sumurum síðan og hafi ekki gerst þó búið að mæla þar mjög lengi með langa mælisögu og í sumar að þá hafa borist fregnir á sko ítrekkað að hita yfir 50 stigum og svona eitt og annað í kringum þetta svona fær mann til þess að bregða við en svo er annað sko ég hef ekki verið talsmaður þess að rjúka upp til hand og segja upp til hand og fóta og segja þegar eitthvað gerir sem er óunnilegt að það sé alltaf loftslagsbreytingum að kenna. Við þurfum að láta tíman aðeins líða og vega að meta það sem er í gangi og kanna það hvort að sko þetta getur verið hluti af þeim mjög mikla breytileika sem er bara í veðrinu frá degi til dags, viku til viku, mánaðar til mánaðar, árið frá ári til árs og við þekkjum það bara mjög vel hér á Íslandi að veðrið eins og það var á síðasta ári hefur ekkert forspárgildi fyrir veðrið á þessu ári vegna þess að það er svo mikil breytileiki til staðar. En þegar við erum búin að síja út allan hennar breytileika, búin að taka út allt suðið og smásveiflurnar, að þá getum við farið að skoða hérna loftslagsbreytingar og kannski ágætt að nefna það hér til sögunar að sko hér við norðanvert Atlantshafa þá erum við með í bakgrunni sveiflu, svo kallaða AMO sveiflu sem er einhver andardráttur í hafstraumunum bæði fyrir norðan okkur og sunnan okkur og svona í stuttumáli sagt og það þýðir það að á 70 ára, það bil 70 ára fresti þá gengur yfir sko skeið með tiltölulega með nokkuð mörgum hlýjum árum í röð og svo kemur á móti aftur annað sem er kaldara og þetta er svona svo vegasalt, hægfara vegasalt sko og er stjórnað af hafstraumunum og það er alveg búið að sýna fram á það. Núna síðustu árin að þá höfum við verið í uppsveiflu, þá er að segja árunum frá aldamótum eða rétt fyrir aldamót, þá höfum við verið í uppsveiflu í þessari sveiflu eftir að næstu 30 ár þar á undan cirka voru köld og þetta er sko, ef við tökum bara línuna þessari öld sko, þá er hún ekki öll vegna loftslagsbreytinga, hún er vegna þessara sveiflu og ef við gefum okkur það að við séum búin að ná toppi sveiflunar og það hefur verið um 2015 til 2017 sem ég veit ekki það getur vel hún eftir að koma seinna þó að hafi aðeins slegið í bakseglinguna allra síðust árin þá er sem sagt þessi toppur að hann er svona hálfri gráðu hlýrri en sá sem að var á stríðsárunum, síðasti toppur kring 1940, 30 og 30, 50, 45 eitthvað svoleiðis. Og það gæti þá verið þessi loftslagslínun og við þekkjum það bara hér á landi að eitt af því sem að hefur haft hvað mest áhrif á það að hér hefur línað, það hefur á 19. öldinni línaði 0,8 gráður, það var leitt inn í Stykkishólmshitanu 0,8 gráður á öldinni og aftur 0,8 gráður á 20. öldinni. Að það er það sko að hafísinn fyrir Norðanland hann hefur hörfað, hann hefur minnkað og hann við getum sagt sko að því við vitum alveg hvað hitaveita er sko, þá getum við sagt að hafísinn hafi verið kuldaveitan og það er mjög auðvelt að sýna fram á það að norðanáttin er ekki jafn köld þessa áratugina og var hérna áður fyrir, ég tala nú ekki um á 19. öldinni sko og það er bara vegna þess að hafísinn hefur minnkað og hörfað og það er líka hluti af annari lengri sveiflu sem að við þekkjum aðeins til en kannski minna allavega orsakirnar og það er þessu svokallega litla ísöld sem varði í 7 aldir sko og þannig að við erum að rétta okkur af við erum enn að rétta okkur af eftir að henni lauk hér aldamótin 1900 það er bara tiltölulega stutt síðan að til dæmis að jöklar voru í hámarksstærð frá lokum síðustu ísaldar svona fyrir 12-13.000 árum eitthvað svoleiðis það er bara þegar að langáfur voru uppi sko. Þú ert að segja að þessi svona ofur einföldun þegar umræða dags í dag snýst öll samband loftslagsbreytinga og veðurs. Já, sem fleiri kerfi. Já, það má segja það. Ef við horfum bara til dæmis á alveg nýliðin atburð sem hefur verið í fréttum undanfarna daga, flóð í Mið-Evrópu og þau hafa verið
fordæma lítil sumstaðar og við þekkjum það að í Mið-Evrópu að þar stendur búseta mjög föstum fótum margar aldir aftur í tíma. Þar eru byggingar mörg hundruð ára gamlar sem standa fram á einhverjum árbökkum. Já, menn hafa ekki tjálta til einna nætur. Nei, og þarna hafa menn sko langa sögu einhverja svona hluti sko. En enga síður þá var úrkoman, hún var mjög mikil, hefur verið mjög mikil, þarna sérstaklega í Tékklandi og hlutum Austurríkis og síðust í Pólandi og svo þarf þetta vatn að renna í burtu, þetta inn í miðri Evrópu og það eru langar vatnaleiðir til sjávar eftir þessum stórfljótum, Saxelvi og Dóna og hvað heita þarna allar og það einhverju sem segja þetta vegna loftslagsbreytinga ég verð að benda á það að kalt og loft og norðri á þátt í þessu sem kom meðal hans síðan í síðustu viku og spólaði upp svona lítinn hálflóttahvirfil yfir Mið-Evrópu, dró upp raka frá Miðjarðarhafið og Svartahafið reyndar líka sem á þátt í þessu. Það 2 gráðum hlýrra en það alla jafna og þess vegna rigndi kannski meira. En það hefði annars gert þetta veðurfyrirbæri, hvað það sem knýrir þetta áfram að það verður stórrigning í Mið-Evrópu ekki endilega loftslagstengt og reyndar mjög ólíklega en hins vegar að það rigndi heldur meira en það hefði gert við aðstæður fyrir 50 ára síðan vegna þess að Miðjarðarhafið orðið hlýrra og það gufar meira út úr því upp úr því. Þannig að svona, þetta svona bæði og stundum. Ég skil. En sko hvort betra að líta þessi mál of alvarlegum augum hinum mann gera það eingripi og reyna að bregðast við sem skildi eða að vera of kærulaus gagnvart þessu. Þá ekki skömminni skárra að við séum svona að kenna loftslagsbreytingum fleiri hluti kannski? Jú, en við höfum samt sem aðeir að kalla hlutunum bara réttum nöfnum auðvitað þar stundum að íta á okkur að taka. Ég gerir mér alveg grein fyrir því. Og en þetta verður allt saman að vera á réttum forsendum og við verðum í raun og veru bara átt okkur á því að það bara eðlisfræðilegt samhengi á milli þess að koltvísýringur eykst í lofthjúpnum þetta líka metangas að ef hann eykst í lofthjúpnum þá leiðir það á endanum til hærra hitastigs lofthjúpsjarðar. Svo getur þetta komið fram á mislöngum tíma eða þetta getur komið fram með ólíkum hætti eftir heimshlutum. Sum svæði eru viðkvæmari en önnur ekki. Og þegar við erum farin að fikta í þessu kerfi, þessu geislunar jafnvægi jarðar, þá getur svo margt annað breyst, far helstu veðurkerfa, það hefur síðan áhrif á hafstraumana og það eru til svona, það búið að skilgreina svona ákveðna vendipunkta, það eitthvað jafnvægi í gangi og ef jafnvægi það raskast, þá dettur inn í eitthvað nýtt jafnvægi sem getur þýtt það að á einhverjum svæðum að þá rignir meira, á öðru svæðum verður þurrara eða hlýnar og kólnar og svo framvegis Hvert þitt mat á þeim vendipunktum sem gætu orðið hér og tengjast bráðnun Grænlandsjökuls og sumir sem sagt tengja við bláa blettin og kuldan sem gæti orðið hlutskipti Íslendinga næstu áratugi? Í raun og veru þetta þannig að þegar við tölum loftslagsbreytingar þá þetta ákveðna sviðsmyndir sem við setjum upp og sviðsmyndirnar eru 2 og 3 og 4 jafnvel og svo setjum við líkur á þessar sviðsmyndir og vísindanefnd í loftslagsmálum þessi íslenska sem að skila af sér síðustu skýrslu á síðasta ári 23 að þar sviðsmynd hóflega línun og hún fær hún talin líklegust maður þetta alveg rétt og og ekkert nýtt komið fram sem á Nei, en svo en það nýja sem hefur komið fram einmitt það að það kannski sviðsmynd sem gerir ráð fyrir því að það hlýni lítið eða það jafnvel kólni þó hún hafi ekki mjög líkleg því menn telli í dag kannski ólíklegri en hinnar, kannski líklegri en þessi sem að gengur lengst það hlýni alveg svakalega mikið
að hún ætti allavega að fá umræðu og einhver pínu lítil í líkindi. Það líka bara vegna þess að hún hefði, ef hún raungerðist, þá hefði hún mikil áhrif. Og það eins og það svo tölum veður sem valda miklu tjóni, það hafa mikil áhrif en líkurnar eru kannski ekki miklar. Nei. Og en mér finnst umræðan hafi verið að breytast núna undanfari misseri að menn horfa líka til þessa, en þetta líka ruglar umræðina. Almenningur veit ekki hvort við séum að komið að fara þegar við erum að ræða þessi mál. Það er rétt. Þegar að við erum að tala vanda sem leiðir til þess að jörðin hlýnar og loftslagið hlýnar, sjávarborðið hækkar og allskins óáran í heiminum, að þá ég kólni á Íslandi. Hvað er þetta eiginlega? En þetta er í raun og veru sviðsmynd sem við verðum líka taka tillit til og við vitum voðalega lítið ennþá það hvernig þessar hafstraumar haga sér í raun og veru. Erum við að rannsaka það nú? Já, við erum að rannsaka það, það þarf að mæla og mælingarnir ná ekkert voðalega langt aftur í tíma því að mælingarnir eru umfangsmiklar og dýrar og við tölum það, svo blandar við þessu öllu saman að tala golfstrauminn, en þetta er í raun og veru kerfi margara strauma sem eiga uppruna sinn suður í Mexíkóflóa og samspilið er þannig að það er talað að ein kvíslina hún veikist og valdi þessum bláa bletti meðan aðrar kvíslar þá styrkjast á móti. Og ég rak augun í rannsókn sem var kynnt núna í byrjun september, þar sem að var verið að fara ofan í saumana á mælingar sem hafa verið gerðar á Flórídastraumnum, þar að segja einum eiginlega golfstraumi sem kemur á Mexíkóflóa og út úr Mexíkóflóanum og upp með ströndum Flórída og stefnir síðan á Hatterashöfða og þaðan út á Atlantshaf. Og á 27. breiddargráðu úti fyrir ströndum Flórída þá eru og hafa verið gerðar umfangsmiklar mælingar á straumhraðanum og varmanum sem þessi straumur flytur alveg frá því minnir að síðan 1982, þar við erum komið með 40 ára mælingum. Og niðurstaðan svo að þessi straumur hann bara óvenjulega stöðugur og stabíl. Já. Og það kannski mælir gegn þessum kenningum það að golfstraumurinn sé eða straumkerfi norður eftir sé að veikjast. Já. En eins og hafa verið bent á þegar að menn er að reyna að herma þessa hafstrauma í líkunum, svipuðum á veðurlíkunum og haflíkanir látið tala saman. Þá sjá menn það að þetta jafnvægi sem er á kerfinu, það er örgrant. Og það þarf ekki annað en að breyta bara örlít forsendum í upphafsástandinu og þá ferðu úr einu jafnvægisástandinu og yfir í annað. Það má ekki anda á það sé þetta orðað þannig en hvað þarf til og hvernig það gerist og hvernig loftslagsbreytingarnar hafa áhrif er ekki, við þekkjum það ekki en Stefán Ramstorff hinn þýski sem hefur farið fremstur fyrir í hópi þeirra vísindamanna sem hefur talað bláa blettun og mögulega veikingu að hann talar það að mælingar sýni það að þessi veiking hafi byrjað eða hafist í veikum mæli fyrir bráðum öld síðan upp úr 1930. Já. Það er ekki nóg með að maður veit ekki hvort maður eigi bara setja hettuna upp og kaupa sér þykkri ullarvettlinga en nokkru sinni hvað varðar framtíðina hér á landi þegar maður hélt nú kannski að við myndum njóta þessi nokkra áratugi að skítakuldan á Íslandi myndir bara breytast í sæmilega blíða áratugi áður en við förum öll til helvítis, svo ég djóki nú aðeins en heldur eru líka atvinnuvegir þjóðarinnar náttúrulega mjög næmir fyrir loftslagsbreytingum og fyrir því sem er að gerast í hafinu. Það þarf ekkert mikið að raska hafstraumunum í kring eða sem sagt, það er náttúrulega líka bara súrnun sjávar, allt þetta sem að við erum matarkista, við erum með fiskimið sem að byggjast á því að þorskurinn geti gúffað í sig loðnu. Það þarf ekkert að breyta miklu til þess að loðnu, upptökusvæði loðnunar lendi í hættu
og þá öll efnahagskerfi Íslendinga í hættu. Hann sagði mér, hann Halldór Björnsson hérna kollegiðinn á Veðurstofunni daginn að sko hann gagnrýndi það að við Íslendingar sjálfur sem þjóð, við erum ekki að rannsaka hvaða áhrif þetta hefur á efnahagslega afkomu, þær breytingar sem að það er eina af þessum gleggstu teiknum sem hafa komið fram varðandi lífríki. Það er að sko þegar að hafísinn hörfar og það sjórinn hlýnar fyrir norðan þá fer loðnan með og fer norðar og það er svona að minna æti og þessu hefur ekki verið, ég tek undir með Halldór, þessu hefur ekki verið gefin nægilega góður og mikill gaumur sko. Og við vitum það að það eru náttúrulega sveiflur í hafinu, við vitum það að veiði hefur áhrif en kannski einblínum á þessa þætti en ekki kannski hver langtíma leiknin er og við gefum okkur svona ákveðna forsendur og teiknum upp nokkra sviðsmyndir sko. En ég ætla svo sem ekki að fara mikið inn í þessi lífríkismál, ég er bara ekki nógu vel að mér í þeim sko. Og hvaða áhrif þetta hefur eitt og sér eins og súrnun á efnahaginn og eitthvað slíkt sko. En kannski frekar að tala það sko hvað í raun og veru sko umræðinu hérna heima sko, hvað mér finnst hún vera sko sérkennileg. Það var svakalega mikill loftslagsáhugi hjá almenningi árunum svona 2017 til 2019 og kom með Gretu Thunberg og munum eftir unga fólkinu sem að stunda loftslags mótmæli, verkvöllin og manni fannst eins og hugur fylgdi máli. En það er eins og sko hraðinn í samfélaginu, hann er einhvern veginn þannig að það er eitthvað sem að fólk var áhuga á í dag og eftir ári áhuginn komin eitthvað allt annað sko. Og sumir segja að COVID hafi drepið í raun og veru loftslagsáhugann og það maður verður alveg var við það eru auknar svona úrtöluraddir í því að bara við getum náð árangri eða við eigum að vera að leggja áherslu á þessa hluti umfram einhverja aðra sko. Og það finnst manni kannski vera slæmt sko. En ég sé það alveg og finn það alveg að áhugi almennings á þessu loftslagsmálum hefur dvínað mikið og hvers vegna það er sko. Og það var nú viðtal við formann loftslagsráðs á dögunum og hann sagðist líka merkja aukinn úrtölutón, bæði svona minni áhuga og líka það að við næðum sko árangri. Og íslensk stjórnvöld auðvitað búin að setja mjög metnaðarfull markmið til ársins 2040 og lagt aldrei mikið í þau. Það gengur nú ekkert að ná þeim. Nei, og ég skrifaði það að mér fyndist sko þessi 150 aðgerðir sem búið að setja á blað, þær eru núna til skoðunar og rýni sko að mér finnst vanta að það séu einhverjar aðgerðir teknar út og svona skilaboð til almennings að á þær eigum við að leggja áherslu með svona daglegum gerðum okkar og þetta er orðið svona óbúðslega víðfemt og margt undir og þetta er mjög margt sem getur gert gagn en stjórnvöld þurfa svona eða aðilar við stjórnvalda þurfa að gefa svona einhvern leiðavísi það hvernig við að ná fram markmiðum okkar. Og einu sinni skrifa ég bók loftslagsmál fyrir sem var kennslubók sem var ætluð miðst í grunnskóla, það er orðið með henni 10 ár síðan og þá var ég einmitt sko að setja upp nokkur atriði sem væru líklega til þess að draga úr losun koltvísýrings og setja þetta alltaf í hendurnar á krökkunum. Þau átt að fjalla það og velta vöngum yfir því hvað skilaði með þessum árangri en hlutin eru nú fljótur og úreldast og ég hugsa að þessi kennslubók sé nokkurt kent nokkur staðar ennþá. En síðan hefur ekki hjálpað upp á umræðana hér að það eru deilur á meðal bara vísindamanna og fræðimanna svona bara innanlands það til dæmis hvað sé heppilegast að gera í loftslagsmálum varðandi til dæmis bindingu, kolefnisbindinguna. Hvort það er hægt að skó, hvort það er að fylla upp í mýrar
og menn deila þá, inn í það koma allskins önnur sjónarmið, svona einhver náttúruverndarsjónarmið og menn spara ekki stóru orðin þar. Nei. Þannig að svona almenningur að hann vill eiginlega ekki taka þátt í þeirri umræðu og síðan er það sem núna er komið upp með þessa kolefnismarkaði. Já. Þeir eru sjálfur sér nokkuð góðir og hagfelldir upp á það að búa til efnahagslega hvata til þess að beina fyrirtækjum yfir í aðgerðir sem eru hagkvæmar fyrir loftslagið að breyta til. En sko birtingamyndin hér hjá okkur er svo að í stað þess að það sé verið að fara í svona ýmsar svona litlar bindingaaðgerðir og það séu svona tiltölulega lítil fyrirtæki íslensk sem að séu að kolefnisjafna sig með þessum hætti að þá eru bara komin hér á finnstmönnum eins og hér séu bara komin erlend fyrirtæki sem ætla að taka náttúru okkar að láni til þess að græða peninga og þetta hefur líka áhrif og síðan erum við búin að nefna þetta með þess að það sé kallað Íslands þverstæðuna að hér á landi að þegar að vera að tala línun heimsins og menn finna hann ekki á eigin skinni að hér upplifa menn kalt sumar og bara einhver leiðindi og spánarhitinn mjög fjarlægur Ruglar fólk láti í rýminu og síðan er þetta þessi stóra mynd þráttir það að sé búið að vera að tala loftslagsvandann í áratugi og með auknum og vaxandi þunga þá sér maður bara koltvísýringslínuna, hún bara stígur og rís með sama hraða og hún hefur gert síðustu 30 árin og þó svo að menn telji sig vera að sjá einhvern ávinning eða sjá einhverja góða niðurstöðu í því sem verið að gera þá tala nú bara mælingarnar tala sínu máli og núna til dæmis í ár þá kemur greinilega fram að jafnvel þó að menn hafi náði að draga úr losuninni með einhverjum aðgerðum í orkuskiptum eða einhverju slíku þá eru bara skógareldarnir sem hafa verið geisa heimsbyggðina síðust ára, ekki síst í Kanada hafa bara spýtt koltvísýring út í loftið í miklu mæli og jafnaði það út og það er svona talin helsta skýringin á því akkur sjáum ekki það að kurvan sé að flytjast út þetta veldur mönnum líka svona ákveðnum vonleysi getum við sagt. Já, ein getgáta gagnvart þessu sem þú nefndir að ég tek alveg undir með þér með þetta að það var meiri vakning, það var meiri umræða loftslagsmál, til bæði innan minnar stéttar, innan fjölmiðlastéttarinnar og bara þarna úti, bara á venjulegum heimilum fyrir nokkrum árum heldur niður í dag. Og ein ástæðan gæti verið svo að með COVID þá náttúrulega fylgir myrkur, einangrun og dauði. Svo kemur Úkraínustríðið sem hefur áhrif efnahagslega á Íslendinga. Við erum með skelfilega atburði í Grindavík sem að kosta gríðarlega peninga og allt það tengt jarðhræringum, eldgosum og því. Og við kannski bara höfum ekki svo mikið þol til þess að taka loftslagsmálin, líta á þau sem alvarlega ógn og reyna að bregðast við því út af öllu hinu. Ég er bara getgáta, ég er að henda þessu á borðið, þetta er algjörlega órökstutt. En sem sagt því náttúrulega hljóta að vera takmörk sett hvað við í rauninni getum átt á hverjum tíma við mörg vandamál. Ég veit það og það er þetta er mikið í umræðun og fólk er að hugsa þetta þessa síðustu mánuði og mín sýn er svo að þú getur ekki varpað þessari ábyrgð yfir á einstaklingin að öllu leyti. Það er mjög einfalt og það hafa menn menn hafa ríka tilhneigingu til þess að horfa í eigin barm, þetta er okkur að kenna og með þessu er ég ekki að segja það að hver og einn að hann ber ekki sameiginlega ábyrgð gagnvart bara eins og bara í umræðum önnur samfélagsmál hver og einn getur ekki skorast undan ábyrgð af því að það sé eitthvað að í samfélaginu það
það sé hérna aukin hnífaburður og aukið ofbeld og allt slíkt sko. En í loftslagsmálunum að þá bera stjórnvöld mikla ábyrgð vegna þess að stjórnvöld hafa yfirsýnina. Og stjórnvöld hafa laga- og reglugerðarvaldið til þess að setja hérna stóru fyrirtækjunum ákveðnar skorður þar sem losa mestu og stjórnvöld fara líka með umboð okkar hinna til samningaviðræðna á erlendri grundu. Og þar gætu við staðið dálítið sterkt ef við ætluðum okkur það. Ef við ætluðum að leggja eitthvað til málana í þar að þá gætu stjórnvöld gert það. Bæði var það með okkar eigin hagsmunum og síðan bara þessum fjölþjóðlegu hagsmunum og þar eru við ekkert endilega samningaborðið, þar eru við ekki endilega bara einhver lítil 400.000 manna þjóð sko. Þar höfum við rödd og getum náð ákveðnum hlutum fram. Og það hefur svo sem gerst í gegnum tíðina að íslenska samninganefndina hún hefur talað fyrir ákveðnum lausnum og að því ég nefndi nú Halldór Þorgeirsson hér áðan formann loftslagsráðs að þá var hann nú í þessum alþjóðasamningum og við borðið í mörg ár og ég held að hann hafi komið ýmsu til leiðar en sko lítil þjóð sem að losar lítið af heildinni en losar þó talsvert per mann að hún getur kannski velt þúfunni eða hérna gert mest gagn líka sko á þessum alþjóðavettvangi með því að tala skýri röddu sko. Algjörlega. Það var líka annað sem ég rak mig á. Ég vann nú 4 ár hjá Umhverfisstofnun. Ég var upplýsingafulltrúi hjá Umhverfisstofnun og sko það komið svolítið óvart þegar ég áttaði mig á því að allt íslenska módelið það gengur út á að skapa hvata til þess að þú hegðir þig betur sem fyrirtækið einstaklingur. Að refsi sko það að refsa stórfyrirtækjum fyrir mjög mikla mengun, fyrir brot og allt það. Þetta ekkert rosalega vinsælt hér á landi, það mikið inn í menningunni. Ég hitti vin minn sem býr í Ástralíu daginn. Hann sagði að Ástralir hefðu verið eins og Íslendingar. Við höfum alltaf að leysa allt með hvötum. Þeim væri búið að lærast það í þessum málum að það er bara refsa. Það væri það eina sem að atvinnulífið myndi skilja. Það væri það að nýðingarnir, þeir sem eru semst að eyðileggja lífríkið í veröldinni með taumlausri losun. Það þarf að gera þeim, það þarf að hemja þá með því að gera þeim dýrt að fara sínu fram. Já, þetta er eitt sjónarmið í þessu og sko, en þeir segja þá á móti sko að meðan er eftirspurn eftir vörunni að þá viljum við selja hana og viljum nýta hana. Þannig að það er alltaf mjög athyglisverð umræða sem á sér stað í Noregi þessi misserinn og hún er pólitísk eðli sínu þar sem að Norðmenn eru þetta stór olíuvinnslu þjóð og það er að langstærstu hluti er ríkið með puttan í olíuvinnslunni og þar á sig bara stað sko pólitísk umræða það hvort að ríkið eigi bara að hætta þessu, menn eigi að láta bara tæma þessar olíulindir sem eru núna í gangi og svo bara láta þetta gott heita. Risastór siðferðisleg spurning. Já, og þarna getur ekki varpað ábyrgðin á vondu stórfyrirtækin. Nei. Heldur það hver og einn normaður, hann þarf að gera það upp við sig, er þetta eitthvað sem að hvílir á minni samvisku, er þetta eitthvað sem ég er tilbúin að taka þátt í, jafnvel þó að það þýði það að við sem þjóði, að við sem efnahagslífið í Noregi að það detti eitthvað niður sko. eða hjaðinni eitthvað stund allavega. En svo sko, þetta er einhvern veginn þannig að við erum öll óalega góð og við erum öll tilbúin að vera ábyrg á þessu sviði. En okkur finnst bara það eigi einhverjar aðrir að gera það hvort sem það sko ákvað nánast umhverfi eða sko við Íslendingar við segjum gjarnan að við séum með svo lítinn hluta af kökunni og við erum búin að hitaveituvæða landið okkar og við vorum búin að draga úr gas- og kólanótkun fyrir einhverjum áratugum síðan og það er að vandamálið hjá einhverjum öðrum sko. En sko þetta
Þetta er bara, eins og segja, þetta er bara mál sem fer ekkert fram hjá okkur, en ég ítreka það bara að mér finnst að leiðbeiningar stjórnvalda ættu að vera skýrari. Þetta er allt og mikið, finnst mér, vera í einhverju þoku. Það eru mörg ský á lofti, það margir boltar á lofti og maður veit ekki almennilega hverju maður á að kasta. Nei, það er kannski eins með þetta eins og fleira að mér finnst líka alveg með ólíkindum að Íslands stjórnvöld séu ekki duglegir að taka utan hinn almenna Íslending og veita honum smá huggun vegna ástandsins í húsnæðismálunum og fleira. Já. Og sko það vantar svolítið hérna bara einmitt skýr skilaboð, mér líkur við að segja faðmlag og bara umhyggju, góða fræðslu, markvissa fræðslu og umhyggju. Línan frá stjórnvöldum til almennings, hún verður að vera svolítið skýr til þess að það megi vænta þess að við breytum hegðun okkar í takt við það sem að þyrfti að verða. Já, við getum orðað þetta öðruvísi, lína þarf að vera skýr svo við getum vænst þess að það náist einhver árangur. Akkurat. Já. Ekki endilega til þess að allir breyti sér, en það er bara á þessu sviði eins og svo mörgum öðrum að okkur finnst bara gaman að því að deilum hlutina og láta á reik og reiðanum og segja að þessi leið sé heppilegri en einhver önnur. Já. Og það hefur stuðað með sko, oft í þessari loftslagsumræðu að henni mestu umhverfissinnar á sviði sko, náttúruverndar, að þegar að kemur að einhverju loftslagsmálum, einhverju aðgerðir loftslagsmálum sem að skarast eða stangast á við náttúruverndina, að þá verða mjög erfiðir svona hugafarslegir hagsmunaárekstrar. Er það tala um vindmyllur? Ég meðal annars að tala um þær, en líka bara það að til dæmis lítil vatnsaflsvirkjun sem myndi skapa okkur orku í orkuskiptin, að hún veldur miklum deilum. Já. Og það er eiginlega alveg sama hvað það gerir í orkuöflun, að það skapar allt saman deilur og kæruferlið er nýtt til hins ítrasta sko. Jafnvel smávægilegs sjónræn áhrif komi í veg fyrir umhverfislegan ávinning. Já, ég segi bara það að sko uppstöðulón sem er bara eins og fallit stöðuvatn, að það eru þetta breyting ásýnd landsins sem gæti aukið orkuöryggi eða skaffa ný orku sko. Já. Að jafnvel það sko, það veldur deilum, og svo er sveitarfélögin komin inn í þetta líka og þá er orðnir aðrir pólitískir hagsmunir heldur bara náttúruvernd. Þannig að það er sko, já. Það veitir manni svo sem ekki, eigur manni ekki bjartsýni að sjá sko allar sko deilur út af öllum mögulegum hlutum og nánast út af öllu og að þessi, ég held að þetta sé nú bara sér Ísland sko, að geta ekki greint sko aðalatriðin frá því sem mestu máli skipti frá hinu sem eru minni hagsmunir, en ég veit að leið og ég segi þetta, þá er ég gagnrýndur fyrir að halda svona sjónarmiðum á lofti vegna þess að menn telja það að einmitt það sem þeir standa fyrir, að það séu hinnir eiginlegu hagsmunir á endanum. Mér dettur í huga að þetta geti tengst í hvernig þú talar við þína þjóð sem stjórnvald. Það getur verið. Að sko, ef þú nærð að skapa traust með þeirri aðferð sem að sýnir virðingu, alúð, hlýju, þú ert með góð rök. Já. Þetta er til dæmis eins og með Seðlabankann. Ég held að ef Seðlabankinn væri ekki fastur í 9,25 þá væru margir hér tilbúnir að breyta hegðun sinni til þess að minnka verðbólgu bara vegna þess að það er þá einhver að hlusta á þig. Já, það má vel vera. Ég ætla nú svo sem þú hefur nú skoðan það, svo ekki að blanda mig inn í þá umræðu, en í sjálfu sér sko þá hef ég í raun og veru hef ég ekkert voðalega miklar áhyggjur af. Ég held að sé mjög margt að gerast í heimsbyggðinni varðandi það að ná samdrætti í losun, og við munum á endanum sjá kúruna flytjast út og fara niður á við. Sko ég bara skynja tónin í umræðunni á alþjóðavísu þannig. Ég hef hins vegar áhyggjur af því að Íslendingar sé ekki að ná sínu loftslagsmarkmiðum og sínum alþjóðlegu skuldbindingum. En sko þær skipta okkur máli. Já. En sem betur fer eru það lítil að það skiptir ekki máli í stóru myndinni, en auðvitað eigum við að standa við okkar skuldbindingar. Einar, má ég kalla þig til síðar til þess að ræða vind, lofthita
rigningu. Við höfum ekkert farið í það. Nei, við fórum í aðra línur, stærri línur núna. Kannski. En það verður gaman að fá þig seinna til þess að að við færum í aðeins kannski veraldlegri umræði. Sjáum hvað setur. Kærar þakkir fyrir komuna, Einar Sveinbjörnsson. Já, takk. Ég held við séum eftir örstutt skilaboð að fara að velta fyrir okkur hávaða. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Herðu, þetta var viðtal Björns Þorláks við Einar Sveinbjörnsson veðrið, breytingar í veðurfari í heiminum og hvaða áhrif það kann að hafa á Íslandi. Það er annað svona mál að því að veðrið er náttúrulega klassískt umræðefni. Það var annað svona klassískt umræðefni er borgarlína. Finnst þið gaman að tala um borgarlínu? Mér har alltaf fundist gaman að tala um samgöngumál og lestar, mann har dreymt alltaf að eru þetta lestir á Íslandi og svona. Og borgarlínan er nú lest, þannig að mér finnst þetta alltaf Nú, þetta er Ríkjan Unna Má og fréttamann á Stöð 2, hann er alltaf að segja fréttir á svona samgöngumálum. Já, fá hann hitta. Já, það verður nú gaman að tala um lestir og flugvélar. Hins vegar finnst mér með borgarlínuna, þegar umræðan byrjar aftur, þá átta ég mig á því að ég hef gleymt að kynna mér, málavöxtu. Þannig að þegar Hún er þvæld umræðan. Hún er dálítið þvæld, mér finnst einhvern veginn oft eins og vanti einhverja svona nokkra breytur inn í til þess að maður geti ákveðið sig. Ég er svona mjög hlynnt borgarlínu en ég er ekki hlynnt því að það sem sagt sé kannski á þennan hátt sem að niðurstaðan er. Björn Þorláks, hann var mjög gáttaður þegar hann sá þessar 311 milljarða. Það er ekki allt borgarlína, það er ýmislegt annað í þessu. Þetta er samgöngusáttmáli höfuðborgarsvæðisins og mundi eftir einhver svona umræðum borgarlínu þannig í gamla daga. En sá fyrir að við verðum að gera eitthvað í þessu. Það geta bara 311 milljarðar og svo eitthvað svona hálfkara sem að okkur minnir að kannski hafi verið tæmt umræð en er það líklega ekki. Þannig hann ætlar að starta umræðu borgarlínu og vera bara næstu daga og vikur að Þannig nú get ég bara stokkið borð. Nú getur stokkið borð, þetta er gert fyrir þig. En ég heyrði þessa samræðu, er ekki fyrsta samræðu? Það er Sanna Magdalena Mörtudóttir sem er sósíalisti og greiddi atkvæði gegn samþykkt borgarstjórnar á samgöngusáttmálunum og Dóra Björt Guðjónsdóttir sem er pírati og er í meirihlutanum og greiddi atkvæði með því og er auk þess stjórnarformaður Strætó. En mér fannst mjög gaman að heyra Sönnu kom með sín rök, þau voru mjög samfærandi og líka segja að alveg saman hvort við fáum borgarlínuna ekki að hvurslags rugl er það að kom ekki strætókerfin í lag að nota raunverulega borgarlínuna sem afsökun fyrir því að láta strætókerfi vera svona máttlust. Þannig að þetta er ekki fyrst skipt sem hún er að segja það, hún er búin að tala um þetta náttúrulega að tala um strætó nokkur ár núna. Ég held að bent á það Það er undarleg hugmynd að hægt sé að byggja upp fyrirtæki eins og Strætó er. Það er fyrirtæki að koma fólki á myndi það. Án þess að ræða við notendur þjónustunar. Ég held að þetta engum í huga að gera þetta nema í sambandi við Strætó. Af því að þeir sem stýra Strætó líta svo á að það þurfi ekki að tala við farþegana. Að þeir eru fátækir, þeir eru kannski útlendingar og þeir eru kannski börn. Og það er eitthvað svona bara fordómar. Þetta er svona svipað að þú verður að reka ísbúð og þú myndir aldrei taka nótis af því hvað kúnninn segði. Þú verður alltaf bara frammi einhvers staðar, kannski að fara til Chicago eða San Francisco eða Brussel að skoða ísbúði þar. En það er engan áhuga á því að vita hvernig ísinn sem þú ert að brugga þetta frammi, hvaða áhrif hann hefði eða hvað kúnninn vildi fá. En fordómandi ná líka til bara fólks á landsbyggðinni. Þegar við fórum í fyrra ég og María og fleiri á samstöðinu fórum Mjódd. Vorum að pæla í þessum strætó stöppustöðum. Við köllum Mjóddina ekki landsbyggð. Nei, en þá er landsbyggðarfólkið að koma. Já, ég veit. Og þegar maður sjálfur fer út á land, þá fer maður í gegnum Mjóddina og það er ekki hægt að pissa þar. Ekki maður eftir þessu innskoti okkar, við vorum að rannsaka hvort það væri hægt að pissa. Það var búið að útvista öllu og þetta er bara algjör skandall einhvern veginn. Þannig að þessi stoppistöð upp í Mjódd, þannig að það er nú líka spennandi, ekki bara að tala um strætó leiðakerfin og það heldur líka bara stoppistöðarnar og allt. Það er eins og einhver hugmyndum það að kjörnir fulltrúar fara með embættismönnum eitthvað út í heim og skoða hvernig þetta er og komi með það hugmyndir hérna. Þetta er ekki í huga að spurja farþegana hvað þeir myndu helst
vilja og ég bara veit ekki hvaða fyrirbrigði það í heiminum sem ekki best byggt upp með því að hlusta á það sem að nota það og svara þörfum þeirra. Það er það ekki, verður það ekki besta? Það kemur ekki svífandi eins og UFO, bara eitthvað nýtt kerfi og kemur inn. Nei, en það er nú ekki samt svolítið sjaldan sem hlusta á nótuna. Raunverulega, það er náttúrulega mjög oft sem eitthvað innleitt, ekki bara í samgöngumálum sem og það er ekki í skólamálum til dæmis það er ekki verið að spyrja kennarana. Við á samstöðinni, ef eitthvað hringir í mig og segir, okkur talar ekki við hann Böðvar, bara hringi í Böðvar og tala við hann. Ég hlýði bara hlustundum á orðum. Ég hef oft ekki við til hennar sem að, það er ekki endilega Samstöðin er eins og við vitum allt best, sko. Undantekningi sem sannar regluna. Já, við viljum að strætó verði rekin eins og samstöðin. Við skulum heyra hvernig samtal þeirra Sönnu Magdalenu og Dóru Bjartar fór undir handleiðslu Björns Þorláks. Komið sæl og blessuð. Við ætlum næstu mínútur að ræða borgarlínu og skref til samþykktar í samgöngusáttmálanum svokallaða sem stigin voru í gær. Svona bara áður en við byrjum þá umræðu þá get ég hendi hér á borðið, deilt því með ykkur að ég fór út að skokka í morgun. Mér fannst mjög vont loft, mér fannst mikil mengun, mér fannst mjög mikil bílaumferð, mér fannst fólk vera pirrað í grámanum sem var þarna. Og mér hefur fundist það svona upp á síðkastið það vera vaxandi vandamál hér á höfuðborgarsvæðinu að það tekur mann alltaf lengri og lengri tíma að komast frá stað A til B. Á sama tíma er talað mikilvægi þess að við séum umhverfisvæn, við hreyfum okkur meira, við hjólum og allt það og það er talað mikilvægi almenningssamgangna. En þegar við heyrum að þessar hugmyndir kosti á 400 milljarða að koma hér upp almennilegu kerfi þá svona spyrjum við hvað erum við að fá fyrir alla þennan pening og kannski megin vandinn sá að það hillir ekki undir neina lausn 1, 2 og 3 hér í samgöngumálum á höfuðborgarsvæðinu. Það er ekki að gerast á morgun, ekki á hinn daginn. Og þess vegna held ég að við þurfum að ræða þetta mál kannski með markvissari hætti en verið hefur og væri kannski bara aktíft sniðugt að setja þessi samgöngumál á höfuðborgarsvæðinu hér á dagskrá bara viku eftir viku á samgöngustöðinni á samstöðinni alltaf einundur að segja. En hingað eru komnir 2 góðir gestir, borgarfulltrúar, annars vegar Sanna Magdalena Mörtudóttir, sósíalisti, vertu velkomin. Takk. Og svo Dóra Björt, þú ert nú bæði stjórnarformaður Strætó, er það ekki? Og formaður umhverfis- og skipulagsráðs. Já. Reykjavíkur. Já, Reykjavíkur. Verið velkomna báðar. Takk. Í gær sem sagt þessi dagur, sjálfstæðisflokkurinn þríklofnar í afgreiðslu til samgöngusáttmála sem að mér finnst vera mjög lýsandi fyrir ástandið. Það er ekki flokkspólitískt, við vitum ekki alveg hvað við eigum að halda, við vitum ekki hvað við styðjum. Ef við byrjum á þér, veldis, vöxtur, fjárhæða, þetta er orðið eitthvað skrýmsli, 311 milljarðar. Hvernig stendur á þessum ósköpum? Af hverju verður einhver pólitísk hugmynd sem að kannski margir virtust hlindir í upphafi vegna þess að það var lagt upp með ákveðna fjárhæð? Af hverju er þetta orðið svona rosalega dýrt og hvað erum við að fá fyrir peningin? Er þetta bara strætó á styrum? Góð spurning og það er ekki svo að þessir peningar séu allir að fara í borgarlínu. Nei. Það er þannig að þetta skiptist á milli mismunandi fjárfestinga í innviðum, í samgönguinnviðum á höfuðborgarsvæðinu og hérna í skilalega fólki finnst þetta að vera mikil fjármunir, þetta er búið að stækka en það láði þetta fyrir að það er áætlanir sem að voru til grundvallar umræðin 2019 voru ekki komnar nægilega langt og þá þurfti að fara yfir það er svona ýmislegt sem hefur breyst í þessu bara varðandi hvernig verkefnin hafa þróast eða verið að skoða þetta nánar og þá bara, hefur bara ýmislegt breyst í því og þá er gott að taka þetta upp aftur af því við viljum að áætlanir séu raunhæfar en það eru bara 42% af þessu sem er að fara í borgarlínu, 42% er að fara í stoppvegaframkvæmdir svo eru líka hjólreiðar undir þessu, það eru öryggisaðgerðir, það eru
ljósastýringar aðgerðir og ýmislegt, þannig að svo að það liggi líka bara fyrir að það er ekki alltaf að fara í borgarlínu. Ég myndi gjarnan vilja sjá enn stærri hluta af þessari köku vera að fara í borgarlínu, þannig að hún kemur ennþá hraðar af því að það er auðvitað þannig að það er verið að skipta þessu yfir mörg ár fram að 2040 og lengja í sáttmálanum til 2040 og til þess að ná þessu öllu saman. En þetta eru auðvitað eitthvað sem margir aðilar úr mörgum flokkum úr mismunandi áttum. Þetta eru mörg sveitafélög, ríki sem koma að og ná saman að svona frekar sögulegri sátt samgöngumál það á stóru svæði og hér eru 2/3 íbúa á Íslandi sem búa á höfuðborgarsvæðinu og við erum að tala upphæð sem er 3/3 af því sem er venjulega verið að fjárfesta í samgöngum á Íslandi árlega í samgönguáætlun. Þetta eru samt ekki peningar sem fara beint að samgönguáætlun, eitthvað þessu verður sérstakt framlag og svo framvegis, þannig að þetta er ekkit endilega bara í samkeppni við þau verkefni sem að þar hafa verið undir, en það er ekkit óeðlilegt að mínu mati að 3/3 af því sem að vera að verja í samgöngur fari þá á svæði þar sem 2/3 íbúa búa og minna mætti það nú alla vera. Mér finnst nú þetta sé bara í rauninni sjálfsagt og það er gott að við séum á svo stað og kannski ætti stærri hluti að fara vegna þess að það er sannarlega þörf á þessu. Það er mjög margir og mörg sem að flytja hingað, það er örvöxtur, íbúafjölgunin svakaleg, það er 79 bílar sem að bætast í samgönguflóruna á höfuðborgarsvæðinu vikulega. Á ársgrundvelli er þetta 27 km bílaröð frá HÍ cirka að Grundarhverfinu á Kjalarnesi. Og við erum öll sammála að það er í rauninni ófremdar ástand. Já, það er ekki pláss fyrir þetta. Þetta er bara rúmfræðileg áskorun og þá er bara spurningin hvernig... Tafirnar verða meir og meiri, mengunin verður meir og meiri vegna þess að þeir bílar sem ekki eru knúðir áfram með vistvænum orkugjafa, þeir náttúrulega menga meir og meir. Þú ert í hægagangi og stopp í röð. Akkurat, og ekki bara það eru líka dekkin. Þannig að þú finnur það þegar þú varst að tala að þú hefur verið úti og fannst fyrir loftinu og það er ekki bara mengunin frá olíunotkunni, það eru líka dekkin. Svo er það á veturna nagladekkin. Já, nú fara þau bráðum að tæta upp malbikið. Já, og þetta er allt saman eitthvað sem hefur rosalega mikil áhrif á okkar lífsgæði sem er í borginni og það er nú ekki alveg sanngjarnt heldur í því að þau sem að ganga og hjóla mest og nýta almenningssamgöngur og eru úti undir berum himni og eru ekki alltaf aka á milli af bíl, þau verða mest fyrir barðinu á þessu slæma lofti, allavega að mengunin sem hlýst til dæmis á nagladekkjum. Þannig að það er svona svolítið ójafnvægi í því. En sko Dóra Björt, hefur ekki bara pólitíkin algjörlega brugðist? Hefur þú ekki brugðist á þessari vakt og þið sem eruð í borgarstjórn? Þetta tekur óendanlega langan tíma, það er rifist alls konar mál, kostnaður hleðast upp, en það sem verst er að okkur finnst ekki lausnin vera nógu trúverðug. Við myndum kannski trúa því ef allir þessir peningar færu í undirgöng, metró, eitthvað svo leiðis, þá myndum við skilja þetta betur, en það er mjög erfitt að átta sig á því að lausninnar sem að þið eruð að samþykkja og þið trúið á, bara mjög erfitt að trúa því sjálfur að hér verði æðislegt að búa bara eftir korter. Sko, það er auðvitað þannig að ég er búin að vera frá mínu fyrsta degi að vinna þessu verkefni síðan 2018 og það kom inn í meirihlutasáttmálann þegar ég kom inn í borgarstjórn að við myndum vinna þessu og við og náðum þá 2019 árið seinna þessari sögulegu sátt í fyrsta kasti sem var svo endurskoðuð og það var sjálfur sér aðrir sem að þrýstu meira á þessa endurskoðun heldur en allavega ég, að þegar ég hugsaði með mér ég myndi vilja halda áfram þessu verkefni en það er auðvitað ríki sem að kemur að þessu líka og þau voru upptekin að því að taka þetta upp þessar áætlanir og endurskoða frekar en þau myndu bara vildu hafa fyrirsjáanleika í því hversu stórt þetta myndi verða að endingu og ég skilði líka einhverju marki en ég hefði gjarnan viljað sjá þetta allt saman fara hraðar og ganga hraðar en það er ekki bara eitt flokkur eða meirihluti borgarstjórn sem ræður þessu. Þetta eru mörg sveitafélög og þetta er ríki sem kemur að. Þannig að þetta er svolítið flókistórt verkefni. Trúverðugleiki verkefnisins, það er auðvitað búið að greina það að með þessari breytingu þá mun það verða svo að 71% íbúa höfuðborgarsvæðinu munu búa í námynda við en í nálægð við góðar almenningssamgöngur, í göngufjarlægð með við 19% sem nú eru. Þannig að það muni þetta hafa rosalega mikil áhrif og það er bara búið að greina það út frá þessu neti sem að þarna er undir
og það mun auðvitað, og það enginn sem getur lofað að hér verði bara æðislegt að búa og það snýst meira heldur en bara almenningssamgöngur, en þetta mun allavega gera fólki kleift sem að geta og vilja að nýta aðrar samgöngumáta heldur en bílinn að nýta þá, af því að það líka undir þessu hjólastígar. Það búið nú þegar að fjárfesta og byggja 20 kilometra af hjólastígum á vegum samgöngusáttmála síðan 2019 og það koma 80 kilometra til viðbótar, þannig að við erum smá saman að gjörbreyta möguleikum fólks til að nota hjól sem samgöngumáta, en það enginn sem getur lofað því að hér verða æðislegt að búa, en við reynum auðvitað að skapa innviði þannig að það sé allavega þau tækifæri sem þurfa að vera til staðar til að það sé betra loft, það sé betra loftgæði, að mengun sé minni, að við getum kannski náð markmiðum okkar að draga úr gróðurhúsalofttegundum og allt þetta og það mikilvægt að innviðirnir séu byggðir svo að fólkið geti nýtta og þeir koma og við vitum að það virkar, öll reynsla sýnir það. Víkjum talinu að þér sanna að þú studur ekki samþykkt samgöngusáttmálans í gær, hvers vegna ekki? Sko, þetta er rauninni samkomulag sem að gerir ráð fyrir uppbyggingu samgöngu innviða og fjármögnun og það er mjög nauðsynlegt að fara í úrbætur á samgöngu innviðum eftir mikla vanrækslu síðustu ár og það er mjög mikilvægt að sé þessi framtíðarsýn til staðar, að það sé einhvern veginn skipulagt hvernig við ætlum að laga það sem þarf að laga. Nú það er talað að það er gert ráð fyrir samkomulaginu að 140 milljarðar komi í gegnum veggjöld, sem sagt innheimta veggjalda verði ein fjármögnunarleið sem að ríki geti nýtt til þess að græða fyrir þessar samgöngu úrbætur. Og þetta hefur ekki orðið að veruleika, en þetta er svona nefnt í samkomulaginu og gert ráð fyrir þessu og við vitum að veggjöld munu bitna harðast á þeim sem að hafa minnstu tekjurnar. Og hver hefur minnstu tekjurnar í dag? Það eru stór hópur fólks, þar sem 40% heimila launafólks eiga erfitt með að ná endum saman. Nú að skjóti einni spurningu hér, eru þið almennt bara á móti veggjöldum? Já, þið viljið bara skattarnir okkar þeir fari í að fjármagna samgöngur og... Við erum með skattar sem litið á þessi sameiginlegu sjóður sem eigi einmitt að fjármagna þessa grunninnviði og samgöngu úrbætur eru liðir að þessum grunninnviðum, þannig að það er mjög skrítið að vera ætlast til þess að þegar það er búið að greiða skatt að þá eigum að greiða ennþá meira til þess að eðlilegar og sjálfsagðar samgöngu úrbætur verði að veruleika og það er þetta sem við höfum gagnrýnt. Þeir eru ekki einum að hugsa þetta? Nei, á sama tíma og stjórnvöld eru ekki að ýta á það til dæmis að þau sem að hafa mestu tekjurnar greiði til nær samfélagsins eins og útsvar í formi á fjármagnstekjur sem ekki núna gert og þau sveitarfélögin verða á mörgum milljörðum ár hvert vegna þess að útsvar ekki lagt á fjármagnstekjur og þá finnst okkur sérkennilegt að almenningur sé látin greiða fyrir uppbyggingu samgöngu úrbóta á sama tíma það ekki verið að skattleggja ríkasta fólki, þannig við setjum það svona í samhengi. Nú á sama tíma þá líka gert ráð fyrir því að þegar hámarka ágóðan af húsnæðis uppbyggingu að keldum til þess að það sé hægt að fá fjármagn þaðan inn í samgöngusáttmálann. Og ef við bökkum aðeins þá var það stuðningur stjórnvalda við lífskjarasamninga 2019 sem gerir ráð fyrir því að þarna ætti að fara fram hagkvæm húsnæðisuppbygging á Keldnalandi, Keldnaholti og eins og Ragnar Þór Ingólfsson formaður VR hefur bent á það hefur það verið svikið af því það ekki lengur verið að gera ráð fyrir þessar hagkvæmari uppbyggingu. Það er þarna ákveðin svona prósentutala sem tekin fram sem við vitum þó ekki nákvæmlega hver endanlega verður sem eigi þá að vera félagslegar íbúðir en sem dæmi að þá er borgin með samkomulag að 5% nýrra íbúða eigi að vera félagslegar og hefur einnig gert samkomulag við ríkið og húsnæðis- og mannvirkjastofnun þar sem talaði að 35% nýrra íbúða eigi að vera félagslegar, vistvænar, hagkvæmar en þarna mörgum ólíkum hugtökum blanda saman og í rauninni grauta saman þannig að þú getur ekki sagt að þetta sé allt 35% félagslegt þegar það líka vistvænt að því vistvænt getur til dæmis verið gott fyrir umhverfi en ekki ódýrt. Það getur verið kaupíbúðir sem að þá strax útilokar stóran hóp frá því að komast inn í þær íbúðir þar sem þarf að leggja út ákveðið svona einhverja milljónir til þess að geta þá keypt íbúðina. Þannig að það þessi fjármögnun sem að við erum að gagnrýna og sama skapi þá líka sérkennilegt að í gögnum málsins sem að fylgja með samgöngusáttmálanum þá talað að þegar bættar almenningssamgöngur komi að þá eigi það að spara fjölskyldum svo þau geta sleppt í kannski að vera með bíl en þú veist það svo skrítið að því það ætlast til þess að almenningur sé að greiða í rauninni fyrir þessa uppbyggingu og það getum við sósíalistar í borginni ekki samþykkt. Ég nefndi áðan strætó á Styrum. Ertu
Hvernig líkar þér það orðalag? Er það varhugavert? Er þetta bara, ertu sammála því eða? Sko, það sem ekki verið að gera í þessu samkomulagi að byrja á því að líta á það sem að strætófarþegar hafa verið að kalla eftir. Það eru þetta tíðnin, það eru þetta verð á þjónustunni og það eru þetta aðstæðan. Og það á að bæta tíðni 8 vagna á næsta ári samhliða því að ríkið kemur með 30% af rekstrarkostnaði stígur þar inn í og þá að fara að reka þetta með sveitarfélögunum, Strætó OBS. En það alls konar svona þættir sem ekki verið að gera strax. Við sjáum bara hvernig skerðingar hafa átt sér stað á þjónustu Strætó á síðustu árum. Við sjáum hvernig tíðni hefur verið skert. Við sjáum hvernig við höfum þurft að búa við eitthvað svona sumaráætlun þar sem tíðni skert. Við sjáum hvernig það ekki eins og þetta að tryggja að það sé klósett á stærstu og fjölmennustu samgöngumiðstöðinni Mjódd. Þannig svona ýmsir þættir sem ekki eins og verið að síðast í gærum að það verið alltaf dýrt í Strætó. Einmitt. Núna kostar 650 krónur stökkferð. Það þetta að kaupa ódýrari tímabilskort í Strætó en þetta einmitt stór liður sem að skiptir fólk máli og ef við skoðum til dæmis ferðavenjukönnun frá október 2022 þá kemur fram að 41% þeirra sem tóku þátt í Reykjavík og nota Strætó sjaldan eða aldrei svara því að ef að verða þjónustur lækkað þá myndi það ýta undir og þau og börnin þeirra væri líklegri til þess að fara í Strætó og á sama tíma hefur séð 4 gjaldskrárhækkanir eiga sér stað á síðustu 2 árin hjá Strætó. Það á meðal ein hækkun sem var rúm 12% og ein sem var rúm 11%. Þannig að þetta ekki beint traustveikjandi. Þá er gott að vera með stjórnarflokk Strætó til þess að bregðast við þessu. Af hverju það að hækka gjöldin svona? Sko, Strætó hefur búið við mikla vanfjármögnun yfir lengri tíma. Það komu þarna upphæðir frá bæði sveitarfélögum og ríkinu sem hafa ekki verið vísitölubættar og þannig að það eru einhverju milljarðar sem vantaði þeirra kerfi miðað við þannig að það hefur orðið útþynning fjármagns í gegnum mörg ár og því miður og þess vegna hefur staðan orðið bara þrengst mjög mikið reksturinn og svo kom COVID og einmitt af því að ríkið átti ekki í þessu fyrirtæki þá var ekki hlaupið undir bagga með nægilega öflugum hætti eins og var gert með önnur ríkisfyrirtæki og þess vegna varð Strætó að taka sinn sjóð sem átti að fara í að endurnýja vagnflotann meðal annars og nýta hann í að dekka í götin og þetta var þrátt fyrir að almannavarnir gerðu Strætó eða þrýstu á að Strætó myndi halda dampi gegnum COVID til þess að tryggja almannaþjónustu og þetta hefur bara gert það að verkum það hefur verið farið í alls konar aðgerðir bara til þess að koma í veg fyrir að Strætó bara get ekki borgað laun eða annað, bara það hefur verið tekið af það sem hægt og það mjög miður og ég alveg sammála því. Hluti af þessum sáttmála hins vegar sannarlega að mæta þessu ástandi vegna þess að að ríki komi inn í reksturinn mjög stórt mál. Þau komið hann inn með þriðjung, með fjármagn og með loforð að taka undir með okkur í orkuskiptunum. Þannig að við getum farið í vagnflota endurnýjun sem svo ótrúlega nauðsynleg vegna þess að með þessum gamla vagnflota þar sem það eru gamli vagnar og olíu verður búið að hækka út af stríðinu það viðgerðarkostnaðurinn mjög hár að þetta boltar upp á sig þannig að reksturinn verður ennþá ósjálfbærir fyrir vikið þannig að við verðum að fá nýja vagna og þetta viljum við helst fá vistvæna vagna því að það þetta stefnan hjá okkur öllum en fyrst og fremst þarf Strætó að virka út af því að það ekki hægt að bjóða notendum upp á það að standa á stoppistöðinni og að kemur enginn Strætó út af því að Strætó bilaði og það voru ekki til neinir varavagnar og það bara raunverulega staðan sem við erum búin að standa fram fyrir og við verðum að fara út úr henni og núna mun þessi nýji samgöngusáttmáli gera okkur það kleift bæði með fjármagnir sem að koma inn til viðbótar við það sem nú í kerfinu frá ríkinu yfir 2 milljarðar, ég held að hvað milli 2,2 til 2,7 milljarðar og svo peningar inn í þessi orkuskipta þróun sem við þurfum að fara í gegnum. Þannig að við munum það núna geta keypt nýja vagna, við munum geta hækka tíðnina eins og Sanna var að tala það alveg rétt, tíðnin skiptir miklu máli og svo hægt að skoða nákvæmlega útfærslu á því við erum að fara að gera það smá saman strax á næsta ári stefnan að fara 13% aukningu á tíðni í kerfinu, það hægt að skoða útfærslu á því hvort það vera meiri þrýstingur á einhverju öðru eða hvað það og svo smá saman, alveg þar til við erum komin upp í 650.000 klukkutíma aukning á ári miðað við 400.000 sem við erum með núna, þannig að mjög mikil þjónustu búbót
í þessu, meiri tíðni og auðvitað borgarlínan sem slík, þannig að við erum að tala bæði tíðni, fjölgun, það nýtt leiðanett sem undir í þessu. Það strætó sem að fara að lagast og verða betri, það nýja leiðanetið og innleiðing af því, en undir því eru líka þessar stoppleiðir borgarlínu og þær eru mikilvægar af því að af hverju, þú segir strætó og sterum, það hægt að nota alls konar orðum þetta, strætó og sterum, ef okkur þykir vænt strætó þá lítur meiri strætó að vera betra, það þýðir bara að strætó er í sérrými, þá með meiri áræðanleika, situr ekki fastur í umferðaröngþveiti með hinum bílunum sem að því miður alltof oft raunin og tíðinin verður það betri sömuleiðis. Þetta líka stærri vagnar, þægindin eru meiri, hluti af verkefninu eru líka aðgengi og betri, eru góðir brautarpallar með innviðum þar, það eru hjólastegar sem að fara með fram, það líka allt umhverfi sem verður vistlegra, þú veist þegar maður að taka upp götuna þá auðvitað lagar og allt, þú ert að fara að búti hjólastíða, þú ert að fara að gera betri gangstéttir fyrir fólk sem að ganga. Þetta örugg leið að gera þetta svona, að hafa þetta í miðrými, það eykur umferðaröryggi fyrir þá sem að nota strætó og bætir bara aðgengi allra að fjölbreyttari samgöngumátum. Vandið þinn núna að þú ert búin að vera að lýsa fyrir okkur kerfi sem hefur brostið. Það hefur ekki virkað, sem strætókerfið í borginni, á mörgum ástæðum. Þú ætlar að selja okkur núna að þetta kerfi sem hefur ekki virkað sem skildi, það sé lausnin af framtíðinni. En þetta kerfi hefur náttúrulega ekki verið svona, við erum náttúrulega að fara inn í þetta. Það ekki miðrými, sérrými, miðrými eða neitt. Borgarlínan ekki orðin reynd, þannig að það auðvitað að gagnrýna hana fyrirfram. Munurinn á þessum hugmyndum og til dæmis því að þú sért bara með tölvustýrt kerfi, þú sért með neðanjarðargöng, þú ert með tímaáætlun sem getur ekki farið úrskeiðis, það bara alltaf, það fer einhver lest frá stað A til B. Þetta myndu Íslendingar og höfuðborgarbúar skilja ef það væri einhver sátt það í pólitíkinni að setja mikla peninga í byltingakennd úrræði sem við myndum sannarlega trúa með sama hætti og hugmyndin lest á milli Keflavíkur og höfuðborgarsvæðisins. Við vitum öll að það yrði gríðarlegur ávinningur af því fyrir Ísland allt. Enda höfum við talað mikið fyrir því. Akkurat. Það liggur fyrir að því að þú ert að tala. Aðeins klára þetta. Því að stundu tekið þátt í samtalinu. Já, það bara flott. Það bara komið upp svo margar hugmyndir að ég vil bara endilega taka þátt í meir. Og ef þetta leggst ofan á það að til dæmis á Bylgjunni, það var alltaf talað um það að Bylgjan, hún væri svona þeir sem hata strætó. Allir dagskrárgerðarmenn þar, þeir hötuðu strætó og þeir voru alltaf bara að segja Íslendingar nota ekki strætó. Við viljum einkabílinn. Við erum svo miklu einstaklingshyggju fólk. Í ljósi þess að það margt sem bendir til þess að Íslendingar bara það sé erfitt að þjálfa Íslendinga upp í hugmyndinni að nota strætó, alveg óbúslega mikið. Þá ekki verið að tefla svolítið djart með þessum hugmyndum og með öllum þessum peningum? Þetta í takti við það sem að flest okkar erum að hugsa? Ekki svona frestunin sem orðið hefur á framgangi, hún ekki bagaleg og þið ekki bara í dálítlum vandræðum með þetta mál, svona út frá trúverðugleika, stjórnmálin til þess að þú getur komið miklum verkum í framkvæmd þarftu að hafa traust og tiltrú almennings og það ekki ákveðið vandamál í þessu dæmi? Ég hugsa bara meira að skila árangri heldur en hvað fólki finnst það sem að gera og það sem ég veit bara að það bara öll reynsla sýnir okkar erlendis frá og við vitum það bara út frá sérfræði þekkingu og öllu sem búið að skoða að ef við ætlum að fá fólk til að nota almenningssamgöngur þá verðum við að bjóða upp á góða þjónustu. Hún ekki nægilega góð í dag, við erum alveg sammála það, þannig að það hægt að segja ýmislegt strætó fortíðarinnar eða nútíðarinnar, en við erum að fara í allt annað kerfi, þar sem þetta í sérrými og nýtur því forgangs í umferðinni. Og við vitum það bara erlends frá, þar sem þetta hefur sannlega verið gert mjög víða og víðast hvar,
að þetta virkar og það er stundum talað að þú byggja það og þá muni þau koma. Við sjáum að til dæmis með hjólastíga sem við erum búin að vera að fjárfesta mjög ríkulega í undanfarin ár að það er búið að aukast mjög notkunin. Það er út af því að þegar þú byggir það þá kemur fólkið og það nýtir sér það og það er ekkert eitthvað sem ég held fram eða mér finnst, það er ekkert pólitísk hugmyndafræði eða neitt, það er bara staðreynd að fólk nýtir sér það ef aðgengi er mikið. Við vitum þar að auki sem er mikilvægt að stór hluti þeirra sem að aka í dag til vinnu allt frá 30% til 40% vilja nýta aðra ferðamáta og þá er það líka ábyrgðar hluti fyrir þau sem eru við stjórnvölinn að mæta því með einhverju móti að bjóða upp á aðra raunhæfa samgöngumáta en það á ekkert að vera eitthvað menningarlegt að þú veist, það er bara flott að fólk nýti stræti á í dag og hjóli í dag, það er bara mjög gott mál en hugmyndin er ekkert endilega svo að fólk eigi að velja þetta bara af því að það er með einhverja svona hugmyndafræði eða einhverja svona þú veist, vill svo mikið gera það, þú veist, við viljum að þetta verði jafn þægilegur kostur og það að nýta bílinn og það er auðvitað markmið, þannig að fólk þurfi ekkert að velja þetta sérstaklega heldur en þetta verði bara þægilegur kostur að nýta, eins og þetta er erlendis. Ég bjó lengi vel í Oslo, ég búið í Berlín og víðar, engin vina minna þar áttu bíl allavega á þeim tíma, ég var hjá vinkonu minn daginn sem á 2 börn, hún býr ekki í miðborg Oslo, hún býr aðeins fyrir utan, hún á ekki bíl samt og það er ekki út af því að það er einhver sérstakur metnaður hjá henni, það er bara út af því að hún þarf ekki bíl, út af því að samfélagi er byggt í kringum það og það er nefnilega málið með borgarlínu að það er ekki bara strætó sem ekur og það er ekki bara þetta miðrými, þetta er líka stærsta byggðaþróunarverkefni Íslandssögunar vegna þess að það er verið að þétta byggð í kringum Ása borgarlínu, 90% af öllu húsnæði sem verið að byggja er innan áhrifasvæðis borgarlínu. Þannig að það snýst það að við nýtum innviðina vel og að við sköpum lífsgæði fyrir fólk sem hér býr. Þannig að við byggjum og höfum nægan íbúafjölda til að halda upp í þjónustunni og sem að getur þá nýtt sér þessa þjónustu. Þannig að þetta verði frábær þjónusta fyrir þennan hóp sem að býr svo nálægt. Hinir sem búa ekki nálægt Ásunum, þeir eiga svo geta nýtt sér þverleiðir sem að þvera borgarlínu og færir fólk inn að Ásum borgarlínu sem getur svo farið yfir í borgarlínu og þetta verður þetta svona lestar upplifun, þetta eru margir að þessu liðvagnar og þú veist þetta á að vera mjög þægileg gæða þjónusta, gott aðgengi, greitt aðgengi fyrir fatlað fólk með svona þar sem er engin þröskuldur og annað, þannig að þetta eru mikil gæði, tíðnin og áræðanleikin eru fyrir hendi og það skiptir öllu máli. Núna verið að tala um framtíðarskipulag sem er sett fram og einhvern veginn að virka svo vel og þeirra hafa verið leitið til dæma frá útlöndum og sé búið að kynna sér hvernig þetta virkir þar og stundum fær maður þá tilfinningu að stjórnvöld gerir allt nema hlusta almenning hér á Íslandi. Strætófarþegar sem treysta á strætó dag eftir dag hafa verið að kalla eftir því að aðstæðan verið bætt strax. Það var til dæmis ekki hægt að halda því úti að það væri klósett á stæðstu og fjölförnustu skiptistöð landsins Mjóddinni. Það var ekki hægt að tryggja að veri klósett opið þar allan tíman sem að Mjóddin var opin. Það er búið að færa einhvern veginn alla þjónustuna frá strætófarþegum. Ég man þá tíð þegar maður gat talað við einhverja mannesku á þjónustuborði, fengið upplýsingar leiðakerfið, tíðinina, keypt miða. Nú er það ekki hægt, þannig að verður að treysta helst á rafrænar lausnir og verður að treysta á símaðin og þau eru búin að ferðast langan vera lengi í strætó yfir daginn með síma sem er kannski batterislaust, þú getur ekki skoða upplýsingarnar og þú þarft að hafa netaðgengi til þess að sjá hvað strætó er staddur. Það er búið að færa einhvern veginn þessi svona manneskjulegu viðmót og getur talað við einhvern. Við sjáum að Mjóddin og Hlemmurinn er ekki opin í takt við allan þann tíma sem að strætó ekur og út af því að það er komið matöll í Hlemmina þá upplifa margir strætófarþegar sem eru ekki greiðandi viðskiptavinir að matsölustöðunum þar inni að Hlemmurinn sé ekki fyrir þau. Það er einhvern veginn búið að gera kerfið óaðgengilegra eins og með klappinu, það er rafrænt, þannig að það útilokar marga öryrkja sem geta ekki keypt sér afslátta fargjöld í gegnum þetta rafræna kerfi og að því það er búið að fara með þessa svona manneskjulegu móttöku frá helstu samgöngumiðstöðvum, þú þarfst að fara lengst upp í Hestháls til þess að fá aðstoð og það er líka búið að svona takmarka opnunartímann þar, þannig að þetta er orðið svona mjög óaðgengilegt og það er alls konar þættir sem verður hægt að gera strax núna, tel ég, til að fólk myndi svona líta á strætó sem svona áreiðanlega kost með því að
hlusta á það sem strætófarþegar eru að kalla eftir og þetta snýr ekkert að einhverjum svona séragreinum eða endilega bara tíðni, heldur einmitt þessi aðstæða, þetta viðmót, að það sé einhver staður þar sem getur verið að meðan þú ert að bíða eftir næsta vagni, að biðskili séu góð og skjólgóð, við sjáum það ekki einu svona biðskili á allir stoppistöðunum, stundum þetta bara eitthvað svona grind með tímatöflu og það er búið að breyta tímatöflunum þannig að þú sérð ekki lengur, þú veist, alla áfangastaðina, þá koma þú veist kannski næstu 3 og svo síðustu 3, þannig að þú getur ekki eins og skipulagt alla leiðina að þú ert að byrja að nota strætó og það er bara eins og fólki sem hafi skipulagt þetta sé ekkert í strætó dag frá degi, þannig að mér er mjög sérstakt einhvern veginn að koma með einhverja laus sem er fengin erlendis frá eftir einhverja glærukynningar eða hvað sem það var og sagt einhvern veginn þetta ætlum við að yfirfæra á íslenska samhengið í staðinn fyrir að hlusta bara á það sem strætófarþegar að segja og að kalla eftir og byrja þar. Svo hérna að því það var talað hérna orkuskipti í samgöngum, þá finnst mér líka þá gerum við athugasemd við það að það er gert ráð fyrir því að ríkið ætli sem sagt að hjálpa þá einkafyrirtækjum að kaupa þessa vistvæna vagna og við sjáum að helmingur akstur strætó í dag, strætó BS sem sagt hjá einkaaðilum, það eru verktakar sem eru að sjá þetta og við vitum líka í kjölfar útvistunar þá hefur það haft neikvæð áhrif á launaþróun vagnstjóra, þannig hjá strætó BS þá erum við með fullt af vagnstjórum sem keyra sem eru með mismunandi laun eftir í hvort að strætó BS hefur ráðið á til sín eða hvort að eitthvað sem einkafyrirtækjum hefur ráðið á til sín í gegnum útvistun, þannig að þetta brýtur líka niður þetta svona heildarkerfi sem við erum með og svo er talað að ríkið eigi að koma hérna inn í fjármögnun og til þess verður stofnað þá nýtt félag til þess einhvern veginn að halda utan þetta allt saman, þannig að það eru auðvitað spurningar hvað verður strætó BS og aðkomu sveitarstjórnarfulltrúa að því félagi og það talaði að þetta eiga sér stað 1. janúar 2025 sem er bráðum og mér er mjög ólíklegt að þetta verða veruleika, þannig að það er ýmislegt sem er óútfært í þessu og sérstaklega því þau voru að tala kostnaðinn líka áðan þá er í þessum sáttmála gert ráð fyrir að það þurfi jafnvel að endur meta kostnaðarliði eftir nokkur ár af því það er ekki búið að útfæra öll verkefnin og eins og ég segi það er alveg fullkomlega eðlilegt að fara í uppbyggingu samgöngu innviða en þetta er eins og með svo margt á Íslandi, það er ekki búið að útfæra einhvern veginn skref frá skref og búa til ólíka sviðsmyndir til þess að fyrirbyggja eitthvað svona að sé að eiga við eitthvað svona óvænt sem kemur þá upp á en það sem er grunnurinn í þessu öllu ef þú vilt fá fólk til þess að nota almenningssamgöngur í framtíðinni að þá verður að gera allt sem getur núna til þess að gera það góðar, ekki einhvern veginn selja einhverju framtíðarlausn og segja bara að þetta verður allt betra en árið 2040 þá verðum við svo frábæra borgarlínu af hverju ekki að byrja strax á því að laga sem hægt er að laga og nei, það er ekki nóg að auka tíðni á 8 leiðum á næsta ári, þá þarf að gera svo miklu meira. Inn í þetta samhengi langar mig aðeins til þess að nefna núna að því við ræddum það áðan að þetta er auðvitað ekki flokkspólitískt mál, ekki nema þá að einhverju leyti að sko, fólk sem er ekki pólitík er að skrifa greinar. Ég las eina grein helgina sem verkfræðingur skrifaði sem að talaði svolítið líku nótum og sanna. Hann sagði sko að það mætti ekki endurbæta strætókerfið vegna þess að allir væru alltaf að bíða eftir stóru bombunni, borgarlínunni. Ekki ljær borgin máls á því að láta bráða endurbætur á strætókerfinu hafa forgang þótt hægt sé að framkvæma þær á fáeinum árum fyrir tiltölulega lítið fé og halda síðan áfram með borgarlínu. Þetta sagði þessari grein, þessa verkfræðins í Mogganum helgina og er þetta ekki, sko, ég kem enn og aftur að því hvort þetta er ekki svona dogmatísk trú á framtíðina svolítið í blóra við væntingar, ég held að væntingar almennings skipti miklu máli fyrir ykkar vinnu og fyrir það svona hvernig við sjáum fyrir okkur framtíðina kann ekki að vera að sko það þurfi að nálgast málið einhvern veginn þá sterkar út frá samtímanum bæta í götin sem að Sanna er að tala meðal annars hraðar og meiri krafti og þetta sem eina sviðsmynd framtíðarinnar er það ekki varasamt út af fyrir sig? Sko, allt sem að Sanna var að tala eru bara mjög réttmætt atriði og ég tek undir þau en þau ganga ekkert gegn því að byggja borgarlínu. Þau eru bara hluti af því að bæta strætó samhliða því að byggja borgarlínu sem að eru auðvitað planið og það er hluti af samgöngusáttmálanum. Þess vegna eru við komið með meira fjármagn inn í kerfið, ríkið með aðkomu og ég hef trú á því að það mun skila sér í fleiri tækifærum til að gera meira betra núna. Það hefur vantað peninga alls staðar, við vitum það er mikil verðbólga, bæði sveitarfélögin
sveitarfélögin, ríki hefur verið að kljást við það og ekki síst einstaklingarnir að núti og strætó líka sömuleiðis eins og ég fór yfir að fjármunir hafa verið á skortnum skammti þannig að það allavega strandar ekki á mér að bæta þar sem þarf að bæta í alls konar hlutum. Við þurfum að mæta þeim sem að nota strætó í dag en við viljum líka stækka notendabasan, þannig við viljum gera bæði og þetta tvennt útilokar ekki hvort annað og þvert á móti og mér finnst ekki vera ástæði til að vera móti borgarlínu eða samgöngusáttmála af því að það þarf að bæta strætó strax. Þetta gengur hönd í hönd. Er það rangt sem þessi verkfræðingur segir að þið séuð alltaf á hold núna með samtíman af því að þið ætlið að taka svo rosalegt byltingakent skref í framtíðin? Nei, við erum alls ekki á hold með neitt. Framkvæmdir við borgarlínu hefjast vonandi bara strax á þessu ári þannig að framtíðin er komin og við erum að fara á stað með þetta. Þannig að þetta er ekki svo mikið meiri framtíð en það að við erum að fara að gera þetta. Við erum og borgarlína er að fara að byrja að keyra innan fárra ára og það er staðan sem við stöndum fram fyrir. Mér langar til að fá samt áfram að svara því sem var verið að tala hvað við að gera strax. Það er auðvitað þannig að það er alls konar heimasniðnir verkfræðingar, sérfræðingar og verkfræðingar hér og þar sem hafa alls konar skoðanir og mjög mikið talað um það og kannski sérstaklega úr ranni Sjálfstæðisflokksins og fleiri að bara aðgerðir strax, gerum bara þetta strax, einhverjar séragreina strax en allt þetta er eitthvað sem maður þarf að skipuleggja, það þarf að undirbúa, það þarf að fjármagna, það tekur tíma og það tekur ekki minni tíma en það sem við erum að gera með borgarlínu, það tekur líka tíma en nú erum við komin á stað með áætlanir varðandi borgarlínu, það er skipulagsvinnan er í fullum gangi, fullt af skipulagsáætlunum tilbúnar í drögum, þannig að það ætla að byrja upp á nýtt er sannarlega ekki til þess að flýta, þannig að allur þessi áróður að bara gera eitthvað annað strax og það tekir skemmri tíma, það ég hef ekki séð nein gögn því til stuðnings á nokkrum tímapunkti og þó hef ég beðið og spurt mikið þá sem að tala svona. Þeir geta, af því ég þekki alveg hvernig skipulagsferillin er, hann er ekkert styttri fyrir einhverja aðra aðgerð. Hins vegar eru þær aðgerðir sem við getum strax gert, eru þetta bæta tíðnina, eins og sanna orðar að stoppa í götin þar sem hægt er bæta þjónustuna með litlu. Ég er mjög sammála að þurfi betri upplýsingagjöf leiðir og hitt og þetta. Þetta er eitthvað sem að meira fjármagn í þessu kerfi skapar okkur tækifæri til að mæta. Og þannig að þetta, já. Það er áhold. Það er ekki verið að gera það. Það er ekkert á hold. Við vorum að undirrita sáttmálan, við vorum að samþykkja hann í borgarstjórn í gær. Peningarnir koma inn í nýju félaga næsta ári, þannig að það er ekkert á hold. Það er bara ekki til peningar. Strætó er næstu á haustum. Hvernig ætlar að leysa það? Það talaði að ríkið að koma inn með fjármagn 2025 og gert ráð fyrir því að það verði seint á árinu 2025. Þannig að væntanlega eru er þetta á hold þangað til. Það er ekki endilega gert ráð fyrir að koma seint á árinu, ég hef ekki heyrt það frá neinum, en þannig að holdi vonandi kemur þetta snemma árið 2025. Allavega finnst mér ekki ástæða til að vera á móti borgarlínu að samgöngusáttmálanum, en ég er alveg sammála að það þarf að gera alls konar og við verðum að gera og hafa samráð við notendur, er ekki spurning, ég nota strætó sjálf, ég sé alveg fullt á tækifæri. Rétt í lokin, tími okkar er nánast á þrótum, Sundabraut, bara mikilvægið, hvenær. Og ég get reyndar bætt við einu og það er eitt að ég vil fara í þjónustugreiningu núna strax á vinnu strætó og við erum búin að tala um það í stjórninni að skoða tækifæri til að einmitt mæta götunum og gera þetta aðgengilegra þannig að við vitum hvað þarf að gera leið og fjármagni til að gera það liggur það betur fyrir þannig að það er alveg fullt af vinnu þannig í gangi. Við vitum hvað þarf að gera. Við þurfum ekki greininguna, við vitum alveg hvað þarf að gera. Það eru fullt af hlutum en þú þarft að taka það saman, þú þarft að vita hvernig á að gera, þú þarft að vita hvað það kostar, það er að taka þetta allt saman, þetta er stór vinna, við viljum gera hana faglega og hafa vaðið fyrir neðan okkur. Sundabraut, hvað segirðu? Já, bara svona samhengið í tengslu við þetta. Mikilvægi hennar. Sundabrautin er ekki undir í samgöngusáttmálanum náttúrulega, en hún er í aðalskipulagsvinnu núna og það er það sem stendur yfir, er í gangi. Og verður hún byltingarkennt skref til bóta? Það fyrir bara eftir hvernig þú spyrð. Sundabraut er ekki sérstakt áhugamál mitt með fullri virðingu fyrir því en ég er þó þannig að ég er í samstarfi við flokkar sem að leggja áherslu á það og við höfum samið um það að vinna að því verkefni. Það mun auðvitað bæta aðgengi margra að, það mun stytta mjög vegalengd þarna á milli. Það getur líka komið sér vel fyrir almenningssamgöngur og þá sem að ferðast með þeim
leiðum. Mér finnst þó mjög mikilvægt í þessu verkefni að við tryggjum það og vinnum að því að Sundabraut muni ekki bara skapa meira umferðaröngþveiti en það leysir þar sem að það tengir inn. Við þurfum að huga þá að þessu í bara heildstæðu samhengi á öllu höfuðborgarsvæðinu og af því að við viljum auðvitað hafa jákvæð umhverfis áhrif og viljum leysa hnúta ekki skapa það. Einmitt. Hvernig líst ykkur á það að við verðum bara aktíft með umræðum þessi máli hér á samstöðinni? Það mjög nauðsynlegt og ég held að sé bara mikilvægt að fá þarf ekki að ræða þetta miklu betur út frá miklu fleiri vinklum en verið hefur og Sundabraut? Nei, samgöngumál, ég sammála og fá fólk sem að, fáum fólk sem að hjólar, fá fólk sem labbar, fá fólk sem notar strætó og það mjög mikilvægt af því að það má ekki vera þannig að í fjölmiðlum sé rætt við einungis stjórnmálamenn og stjórnmálafólk og einhverju skipuleggjendur hjá einhverjum fyrirtækjum, þannig að við þurfum að heyra í fólkinu myndi ég segja. Störtum herferð. Dóra Björt Guðjónsdóttir og Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúar, kærar þakkir fyrir komuna. Takk fyrir. Og við förum í aðra sálma. Þar stann að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var umræðum borgarlínuna og Björn Þorláksson lofar meiri umfjöllun samgöngur á höfuðborgarsvæðinu. Ég sá á Facebook, hann var að auglýsa eftir fólki sem að vildi koma og ræða við sig. Ég sá ekki betur en að vantaði sérstaklega konu sem að ferðast til og frá vinnu á hjóli. Ef að það á við þig, hafðu endilega samband við Björn Þorláks. Þá getur þú komið hingað í umræðu samgöngumál sem eru stórmál í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu. Það náttúrulega gengur ekki að fólk sé fast í umferðinni hérna. Og svo strætókerfið mjög veikt, ég að reyna að nota strætó. Það mjög fyndinn strætóbílstjóri ég kom að núna myndi mig á það fyrstu strætóbílstjóri sem ég man eftir þá byggum út á Nesi og þá var voru 2 bílstjórar sem keyrðu Nes Háaleiti held ég að veita þá eða hvort það hétta seinna, ég held að veita Nes Háaleiti þá og það var hittu báðu Jón og annar var kallaður Jón Draugur, það er ekki svo hægt, og hinn var kallaður Jón Glanni, af því að hann bara hægði á sér, þannig að maður var að hoppa út á ferð á stoppistöðum, það var rosalugur. En nú komið nýr Jón Glanni sem var að keyra leið 14 sem ég komum á hérna. Keyrði alveg eins og maniak. Já, ég bara dálítið hrædd oft í strætó, minnst keyra svo ógeðslega hratt. Já, þessi bara að reyna að setja ykkur, hann með sinn eigin stíl, hann tekur bara hallar í beygjum og mikið að flýta sér. Herðu, eina fréttum vikunar var náttúrulega brottvísun Yazan sem var stöðuð á mánudaginn og það var náttúrulega fyrst og fremst út af bara dugnaði mótmælenda sem hafa haldið út í andofinu við brottvísun Yazan, þessa fatlaða palestíska drengs og fjölskyldu hans og ég fekk þetta fólk á, man ekki hvað það var, alltaf ekki verið bara á mánudaginn eða þriðjudaginn. Nei, það var bara mánudaginn þegar mótmæli voru, þá voru þau sama tíma. Já, þegar það var ríkisstjórnarfundurinn, það var þriðjudaginn. Og þau kom hingað Anna Lára Steindal, Daniel Þór Bjarnason, Kristbjörg Anna Elínardóttir Þorvaldsdóttir, María Lilja Ingveldar Þrastardóttir Kemp og Pétur Eggerts Pétursson. Og þetta svona fólk, sumuleyti held ég að ef ekki hefði verið fyrir þessi mótmæli, það var ekkert líklegt að myndir hitta þetta fólk svona við sama borða á nokkru kaffihúsi eða í sömu fermingaveislu eða sömu leiksýningu eitthvað svoleiðis. Þannig að mér finnst þetta að vera oft gaman að sitja hérna og hlusta á fólk tala saman. Mér finnst þetta mjög skemmtilegt samræði líka. Já, það kemur svona ólíkum áttum með ólík sjónarmið og einhvern veginn lyftist upp eitthvað sem á milli þeirra. En andi mótmælana, fór aðeins þetta ég var ekki svona dugleg eins og margir sem höfðu verið frá 7:30 og alveg þangað til fundunum lauk. En ég fór þarna eins og það var svona áberandi friðsum, svona góð stemning. Sólveig Arnarsdóttir var með svona gjallarhorn og söng eiginlega, þetta var svona eins og kyrjaði sama lagið, mjög fallegt, aftur og aftur og aftur og það var með ráðherrarnir svolítið inni. Já, og svo komu þeir út og og það hefði verið hægt að hendið á eggjum og svoleiðis. Það var einhver nokkur svona smá púað, en aðalega þessi að halda áfram að kyrja, að ég held að það hefði haft svolítið svona sterk áhrif á Þú fórst bara með ekkir heim og fékk þér ámælet. Já.
Herðu, en ég mæli með þessu að því að kannski bara okkur finnst gaman að þessu að því við erum alltaf að reyna þú veist hvernig við blöndum samtalið hérna við Rauðaborðið, þessum er þetta tilnað það sem ég að svona reyna að dýrka upp eitthvað svona samtali í fjölmiðlum sem að manni finnst vera líkara því sem á sér stað bara út í samfélaginu og ég var ánægður með þennan hóp og það sem að ekki bara því að það var svona góður andi í umræðinu og mikil alvar undir þessu að það kemur þarna fram hvað er mikil þekking. Ég til dæmis þess að þú stóðst fyrir ríkisstjórnarfundin. Miklu meiri þekking á málefnum Palestínu, á málefnum Jasan sjálfs, á flóttamannamálum heldur inn á ríkisstjórnarfundinum. Það vill oft, heldur oft að almenningur sé eitthvað svona eins og RÚV gerir alltaf í lokfréttatímar fer í Kringluna og spyr, þú veist, vilt þú að vísa Jasan á landi? Eitthvað svona, það er svo færði eiginlega engan tíma til undirbúnings meðan allir aðrir í settinu, sko, þetta er sérfræðingarnir og fleiri, fá tíma til undirbúnings. Ég held að við vanmetum svolítið, sko, þekkinguna sem býr bara hjá einu svokallaða venjulega fólki. Og hérna kemur venjulegt fólk sem að brást við með því að rísa upp og andmæla því þegar stjórnvöld eru að fara gegn almannavilja og gegn því sem er bara grundvöllurinn í okkar samfélagi sem er mannúð. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, aðal efni ríkisstjórnarfundarins í morgun var brottvísun eða afturkall á brottvísun fallastrengs frá Palestínu í Jasans. Það er nú kannski ekki alveg ljóst hvert framhaldið verður en þó má ráða af ýmsum ummælum, ummælum ýmissa ráðherra að svona málið verið svona ýtt áfram í vonum að finnist einhver önnur lausn, kannski líklegast að það verði hætt við brottvísun vegna þess að fresturinn er liðinn til þess að senda fjölskylduna aftur út til Spánar og þá verði útlendingayfirvöld á Íslandi að taka umsókn þeirra til efnislegra meðferðar og það mun taka eitthvað tíma og kannski ólíklegt að fólki verði vísað aftur til Palestínu en hvað veit ég. Ástæðan fyrir að þetta mál er komið á þessa stöðu er náttúrulega fyrst og fremst dugnaður og elja mótmælenda og hluta því fólki sem hefur staðið í baráttunni fyrir að halda Jasan hér og fjölskyldu hans hér á landinu er hingað komin að Rauðaborðinu. Hérna er María Lilja Ingveldar Þrastardóttir Gemp og Kristbjörg Anna Elínudóttir Þorvaldsdóttir. Arna, já. Arna, fyrirgefðu, Arna. Og Pétur Eggerts Pétursson. Daniel Þór Bjarnason og Anna Lára Steindal. Hvað það náttúrulega munnaði hársbreidd að fjölskyldan yrði í Sendulandi og það hefði líklega verið gert ef ekki hefði verið mótmæli hérna, ekki? Jú, mikið rétt. Þetta voru bara nokkra mínútur held ég sem að ég meina þau voru á leiðin upp í vélina. Skilst mér þegar að þetta var bara kallað tilbaka. Og það hefði ekki verið gert, ekki verið afturkallað ef ekki hefði verið mótmæli, svona virk? Nei, og ég efast að það var nú kannski ástæðan fyrir því að þau gerðu þetta svona með þeim hætti sem þau gerðu. Þau náðu í drenginn þetta upp úr miðnætti á sunnudagskvöldi af því að þau reiknuðu með því að það væru nú bara flesti farnir að sofa. En ekki við vorum ekki farin að sofa. Já. En Kristbjörg, má ég spyrja þig svona hvernig mótmælin eða þessi hreyfing, þetta er óformleg hreyfing, hvernig hún myndaðist og hvernig hún hefur þróast? Ég er búin að vera í máli með Jasan frá því í lok febrúar eða byrjun mars og ég kynnt honum gegnum sálfræðing og þann hafði ég samband við bara No Borders aktivista og aðra og við myndum bara svolítið teimi utan Jasan og svo er búið að bætast við það núna vinir Jasans og það er bæði þá verið No Borders er búið að standa fyrir svona kannski harkalegri aðgerðum og vinir Jasans með samstöðufundum en bara alltaf með velferð Jasan að leiðarljósi. Já, og svona viss samstæð þarna á milli að þið takið að ykkur mótmæli sem eru kannski of harkaleg að borgaralegra fólk myndi ekki vilja sem að getur eins og að mæta á Austurvöll í samstöðufundi vina Jasan. En við erum búin að vera í nánu samband til dæmis þroskahjálp í gegnum ferlið og Dusen samtökin og ÖBI og aðra sem búin að leggja okkur lið. Anna Lára, þroskahjálp? Já. Þið hefðu tekið þátt í þessu? Við höfum tekið þátt í þessu og þetta er náttúrulega ekki fyrsta málið af svipuðum toga sem að við komum að
Það nú kannski ekki nema 2 ár síðan að við stóðum líka í hérna baráttu fyrir Hussein. Og okkur blöskrar að þegar það mál komu upp að þá fórum við mjög víðtækt samráð við útlendingayfirvöld og fleiri hvernig mætti koma í veg fyrir að nokkuð svona gæti nokkuð tímann gerst aftur. En það gerist aftur. Og hérna sem náttúrulega bara þyngra en tárum taki og okkur finnst áskaplega leiðilegt að horfa upp á sama tíma verið að vinna hér metnaðarfullar stefnur innleiðingu samnings Sameinuðu þjóðanna, þannig okkur bara óskiljanlegt að á sama tíma og öll svo vinna sem að fer fram núna í félags- og vinnumarkaðsráðuneytinu á málefnum fatlaðs fólks á sama tíma og hún að fara fram og þá getur þetta gerst, við bara skiljum þetta ekki. En hvernig upplifir svona samstöðuna í samfélaginu? Haldið að mikill meiri hluti landsmanna vilji að Yazan og fjölskyldans fá að vera hér? Já, ég held að... Bara afgerandi með hluti? Já, ég held að það sé nokkuð ljóst. Ég held að almenningi hafi bara blöskrað og flestir hafi vaknað þarna upp í vondan draum. Ég fann það mikið bara á mínum svona persónulegum miðlum og ég fekk mörg símtöl í gær frá fólki sem áttur hreinlega ekki orð yfir bara þessu ofbeldi sem að þessi fjölskylda hefur fengið að sæta frá Íslenska ríkinu. En þá staðið svolítið sérstök að mótmælendur sem oft litið á þeir eru að segja frá því hvort þessu friðsum, ekki friðsum, það litið á eins og mótmælendur séu eitthvað sem geti raskað lög og rétti. En þið lýsið þessu þannig að þið hafi verið raddir mikill meirihluta þjóðarinnar. Já. Mannréttindasáttmála sem að íslensk stjórnvöld hafi skrifað undir. Eiginlega fulltrúar laga og réttar. Það skín náttúrulega bara úr þeim hóp sem er núna saman komin til að halda utanum Yazan. Þetta bara góður þverskurður af fólki alls staðar að úr samfélaginu. Og mér langar líka að benda á það þó að No Borders séu kannski með ákveðin orðstýr á sér, þá veit ég ekki til þess að No Borders hafi komið raunverulega að einhverjum ófriðsumum mótmælum bara nokkuð tíman. Þannig að það kannski eitthvað við það að vera með lambúsettur á mótmælum og að vera með ákveð anarkista lúk sem tikkar í einhver box hjá fólki. En mótmæli hafa verið friðsum í alla staði, sama hvort það eru No Borders eða vinir Yazan sem að standa fyrir þeim. En við vitum að það fólk sem til í að koma á samstöðufund á Austurvelli eða í Háskólabíói sem myndi ekki fara í mótmælastöðu við ráðuneyti. Já, það bara þannig. Já, algjörlega. En bara svo að lína sér dregin að fólk á ekki að búast við því að ef það kallað til No Borders mótmæla að það verði ófriðsum mótmæli. Þetta eru allt ungi krakkar, maður hefur hitt meiri hlutan af þessu fólki. Þetta eru bara ungi krakkar með mikla ástríðu fyrir réttlæti og þú veist, þau eru kannski að segja hlutina beinskeyttara en aðrir og svona stökkva yfir diplomasíu en þetta eru friðsami krakkar. Já, og eins og ég var að benda á eru að flytja boðskap eða afstöðu meirihluta þjóðarinnar og sáttmála, mannréttindasáttmála sem að stjórnvöld hafa gengist skrifað undir öfugt við ríkisstjórnina. Já, akkurat. Og stjórnvöld. Já, þetta náttúrulega bara stór skrítið atriði. Við erum með bæði lög réttindi sjúklinga sem ættu að stoppa svona framgang gegn fötluðu og langveiku barni. Við erum með barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna sem Ásmundur Einar hefur sagt sjálfur að eigi að trompa svona aðgerðir og eigi að standa framar öllu. En síðan verðist það ekki vera fyrir en að það komið í einhverja ögur stöðu þar sem að dómsmálaráðherra fer á eigin forsendum í eitthvað svona verkefni, setur alla ríkisstjórnina í mjög óþægilega pólitíska stöðu. Þannig að það ekki fyrir en að Yazan 5 mínútum frá því að vera fluttur að brott sem að stjórnmálamenn láta í sér heyra. Þú veist, ég hef sjálfur kallað eftir viðbröðum frá Ásmundi Einari í langan tíma. Það hefur verið vídeo í dreifingu sem að snýr sérstaklega að því að kalla hans viðbröðum, ekkert hefur heyrst frá honum fyrir núna. Þannig að það rosa skrítið að sjá ráðamenn ætla að tala núna eins og þeir séu eitthvað að stíga inn í og axla einhverja ábyrgð þegar ég veit ekki betur en að það hafi bara verið samstaða inn á Alþingi að nálgunin sem átt að taka á þetta mál var bara að láta forsendur sem standa núna fyrir brottvísun Yazans renna út svo að enginn þyrfti að taka ábyrgð á þessum mannréttindabrotum og síðan sé bara hægt að skauta yfir í næsta mál og það verður bara tekið á því eða ekki tekið á því þegar það kemur. Áttu við að ráðherrarnir séu að leita að einhverju lausn sem að ekki þannig að þið slegið á puttana á lögreglunni eða útlendingayfirvöldum en þó þannig að þið þurftu ekki þannig að Yazan fengi kannski að vera hérna án þess að það yrði raunverulega, honum yrði eiginlega veitt leyfið. Já,
á ákveðnum. Svo kæmi allt í hann bara búin að vera hérna svo lengi að þar leiðandi getum við ekki, þannig að í svona í burtu. Akkurat. Það sé að vera að leita einhverju svona skítugri leið. Já. Já, bara vilja ekki gefa fordæmi fyrir að annað fallið fólk geti sótt hæli hérna. Og þá skánar kerfið aldrei. Nákvæmlega. Þá lærir það aldrei. En það mér finnst líka svolítið sérkennilegt einhvern veginn þessi orðuræða að ráðherrar beringa ábyrgð á þessari aðgerð eða þessari niðurstöðu og þau þurfa bara að hlíta niðurstöðum kærunefndarinnar og útlendingastofnunar vegna þess að auðvitað voru það þau sem settu reglurnar sem kærunefndin og útlendingastofnun starfar eftir og það ekki eins og í þessu ferli sem að búið að vera í gangi núna talsvert langan tíma með breytingar á útlendingalögunum að mannréttindasamtök og mannúðarsamtök hafi ekki gert stórkostlegar athugasemdir við þessar breytingar og þetta ferli enn í gangi. Það öll mannréttindasamtök á Íslandi sem andmæla þessum breytingum á lögunum. Bara ég held að ég geti fullir það, þú veist, og þannig að þetta svona dálítið svona hólur hljómur í því að þau geta ekkert gert vegna þess að þetta sé bara einhverjar ákvarðanir sem að fólk innan stofnana taki vegna þess að sjálfsögðu voru það þau sem settu lögin sem að þau eru að vinna eftir. Og þingið hefur áður breytt lögum ef það eru ósátt við framkvæmdina hjá stjórnsýslunni og það gerðist í útlendingalögunum út af kærunefnd útlendingamála sem að vildi ekki breyta úrskurði eða stefnunni sem að útlendingastofnun hafði áður haft í sambandi við fólk frá Venezuela. Þá breyttu við lögunum til þess að breyta framkvæmdinni. Já, mér finnst þetta svolítið áhugavert samtal þetta með ráðherrarnir hvernig þeir lýsa yfir, ég bara vanmætti gagnvart kerfinu. Þessi þolendur. Já, þessi miklu þolendur kerfisins sem að þau, vissulega tóku þátt í að búa til. En til hvers erum við með ráðherra og mér finnst bara kannski allt í lagi að spyrja sig að því. Ég meina að þetta fólk verður að vera gjörsamlega valdlaust. Það getur ekki gert nokkuð skapaðan hlut og það treysti bara okkar kerfi, af hverju í ósköpunum höfum við þessa ráðherra? En það spurning hvort að þau séu raunverulega valdalaus eða hvort að aðgerðir hendi bara ekki þeim pólitíska ásetningi sem að liggur fyrir í stefnu stjórnmálamanna. Ég meina, við sjáum að Bjarni Ben, hann stígur uppi á málþingi sjálfstæðismanna og gefur þá yfirlýsingu að við ætlum svo sannarlega ekki að vera fyrir heitnaland hælisleitanda. Og við sjáum að í populismannum sama með miðflokkinn og nú margir aðrir sem hafa kannski gælt aðeins við svona þessa hugmyndafræði að það á augljóslega að byrja að reyna að berjast núna bara þessi rasísku atkvæði og þarna eru sjálfstæðismenn og miðflokkurinn að kasta sín á milli. Ég vil meina að hún Guðrún dómsmálaráðherra sé bókstaflega bara því hún að gera þetta á sínu fordæmi, setja þetta í gang, þetta kemur öðrum ráðamönnum á óvart að það sé farið í þessar aðgerðir og ég hef það á tilfinningun að þetta sé gert til þess að setja ákveðna ímynd út af við að Guðrún hún svíst einskis þegar kemur að því að halda útlendingunum út fyrir landsteinana og þetta bara, þau eru bara sækjast eftir atkvæðum frá frekar eitruðum hóp kjósanda. Það var þegar hún tók við af Jóni Gunnarssoni, þá tók Bjarni Benediktsson fram að stefna Jóns Gunnarssonar yrði rekin áfram. Þannig að hún eiginlega vinnur við það að reka eina hörðu útlendingastefnu Sjálfstæðisflokksins. Já. Hún fekk það og sagt þegar hún byrjaði. Ég meina augljóslega allavega mikið vald, talandi til þess sem þú ert að segja, því að við sjáum að fyrrum dómsmálaráðherra getur á eigin forsendum og án samráðs við nokkurn á Alþingi innleitt rafbyssur svona. Ég meina við sáum hvalveiðarnar stoppaðar svona, þannig að þegar það verðist henta einhverjum gildum ráðamanna að þá allt í einu hafa þau guðslegan kraft til þess að breyta samfélaginu okkar en þegar það fólkið sem að krafst breytinga þá voða lítið hluti sem hægt að gera og voða lítið vald. Já, ég held að sé einmitt bara, það svona svolítið sem að maður horfir á í öllu þessu, ég veit ekki hvað maður á að kalla það, fjaskói eða leikriti sem þau að setja í gang, en maður á bara að tala alveg skýrt út. Ef það vilji þá leið. Það bara... Það ekki vilji. Það ekki vilji, það einmitt málið. Maður veit alveg að þau geta kippt þessi liðin eins og þeim hentar af því að þau að skauta framhjá í öllu sínu tali framhjá ákveðum í alþjóðlegum sáttmálum sem að Íslandi aðilega að og hefur skrifað undir. Þannig að þau eru bara virða lög að vettugi að mínum mati að þessi sé löglegar einstaklingur sem slíkur. Þannig að viljin greinlega ekki til staðar. Þau gætu kippt þessi liðin 1, 2 og 3 ef þau væru þeim með borði en svo hefur
mér verið mjög hugleikið líka bara svona í framhald af þessu hvernig var staðið að þessum aðgerðum í gær, af því að við skulum ekki gleyma því að 11 ára barni var hneppt í gæsluvarðhald í gær í hátt í 8 klukkustundir. Ekki hægt að hafa samband við lögmann, ekki hægt að ná sambandi við þau svo klukkutímum skipti. Það er brotist inn til föður Jasons. Þannig að þú veist hvar liggur mannúðin í því? Þetta brýtur í manni hjartað og aðför að barni gæsluvarðhald, þetta bara þetta er svona setning sem að maður einhvern veginn. Já, og það er líka bara þetta saklaust barn, hann hefur ekkert til saka unnið og við megum ekki gleyma því að það er ekki ólöglegt að vera flóttamaður á Íslandi og það er ekki ólöglegt að sækja sér hæli og það er ekki ólöglegt að biðja að fá að vera á Íslandi og að vera hér lengur. Fjölskyldan hefur verið samvinnufús, alveg allt ferlið og eins og faðir Jasons sagði í fjölmiðlum í gær að ef að lögreglan hefði bara hringt á undan sér þá hefði þetta verið miklu minna mál. En þeir tóku ákvörðun að sparka niður hurðinni og merjan þar, þú veist, alveg inn að beini og með þvílíkum aðferðum og við sem kannski höfum verið aðeins í þessum málaflokki í svolítinn tíma, við vitum það að lögreglan, þeir taka harkalega á hælisleitendum og það skiptir þá engu máli hvort að fólk er í góðri samvinnu eða hvort að það streytist á móti, það er alltaf að segja þetta sama viðmót, það er alltaf þessi harka og að því þú nefndir Hussein, þá vorum við einmitt, ég var einmitt vitna því og það var svona moment þar sem ég hugsaði, ok, þetta getur ekki orðið öllu verra, þetta verður ekki verra þetta, nú erum við komin á okkur svona botn og þá er bara að spilna upp, en þetta varð svo sannarlega verra og bara verra og verra og verra og verra. En hefur ekki komið fram ástæðan fyrir því að það er þessi harka og að barn sem sett í gæsluvarðhald? Það er markmiðið með þessum aðgerðum er að senda skilaboð að hælisleitendur eru ekki velkomnir í Íslandi og þeir munu fá bara að finna til tefasins ef við komum enga. Jú, það er svo ótrúlegt líka, ég held að það væri Arndís Anna sem að myndist á og þetta í fjölmiðlum í gær, að það er nýlunda að tala sér flóttafólk með þessum hætti og einstök mál að við erum ekki Já, og líka bara við séum að senda skilaboð með einstaklingum og það er bara gjörsamlega fyrir neðan allar hellur og við tölum þannig um fólk. En er það ekki samt maður hlustar á Guðrúnu, Hafsteinsdóttur dómsmálaráðherra, þá er hún eiginlega að segja þetta. Ég meina því ég veit ekki betur. Það sé nauðsynlegt að senda skilaboð og Bjarni Benediktsson hafi sagt þetta líka bara á sjálfstæðisþinginu sínu þannig daginn að þetta væri að nú skildu við senda þau skilaboð út í heiminn og ætlum við að taka saklausa einstaklinga sem koma hingað vegna þess að þau búa við viðkvæmar aðstæður, eru að koma úr stríði, eru að koma úr bara, þú veist, einhverju pólitísku ofbeldi eitthvað, leita hingað og við skulum alveg átt okkur á því að það er ekkert lítið mál að komast hingað frá til dæmis Palestínu. Þú þarft að fara í gegnum nokkur lönd, það er ekki beint flug og þess vegna er einmitt eins og notkun íslenskra ríkisstjórnarinnar og þessara yfirvalda á Dyflinnarreglugerðinni er bara kolröng. Já, en mér langar líka bara að benda á það það sem er fyrir neðan allar hellur er að oft er málið upp svo mynd að fólk sem er kannski í okkar stöðu í mannréttindabaráttu að við séum að líta fram hjá þeim vandamálum sem að blasa við landamærin. Ég meina það er aukning í flóttafólki en á sama tíma þá er ríkisstjórnin ekki að gera neitt til að spyrna gegn því þjóðarmorði sem er að eiga sér stað. Fattarðu, ég meina hver er rót þess vanda sem að skapar þessa stöðu flóttamanna. Við erum ekki að heyra þessir einstaklingar sem setja sig í þessa riddara stöðu gegn flóttafólki. Hvar er ykkar afstaða til rótar vandans? Við fengum líka afslátt af losunarheimildum, þú veist þannig að loftslagsflóttamenn, við eigum líka alveg svolítið stóran þátt þar í, en það er alveg rétt að þetta talar ekki saman. Nei, og þetta gerir bara lítið úr vitsmunum almennra borgara því að augljóslega sjáum við að ástandið í heiminum er ekki gott. Og við sjáum líka hvað er að gerast, ég meina við búum á upplýsingaöld og það að láta eins og við getum bara að fara að byggja hérna veggi og fangelsi fyrir flóttafólk og svoleiðis leysum við málið á meðan við höldum áfram fullu viðskiptasambandi við Ísrael, á meðan við höldum áfram að styðja við hernaði gegnum NATO og aðra leiðir og enginn ræðir
afstöðu Íslands í þessu öllu saman. Innviðir eru sprungnir, sagt ítrekað. Já, það er sagt í Silfrinu í gær. Og það væri flóttafólk ekki hérna. Algjörlega, en enga síður er til nægur peningur til að stunda stríðsrekstur, beint eða óbeint. 25 milljarðar sem verður sendið til Úkraínu að kaupa vopn. Þannig að þetta er bara, maður skilur ekki hvernig dæmi reiknast sko út, þetta er bara, maður bara skilur ekki hvernig þau ná einhvern veginn að mynda heila setningar með þessu, með því sem þau eru að gera sko. Og svo sko tvískunningurinn ekki bara þar, heldur sko, að því að það ekki bara, að við höfum verið að taka þátt í þroskahjálp og fleiri hagsmunasamtök, einhvers konar samráði til þess að reyna sko að vernda betur mannréttindi, einhversi viðkvæmasta hóp sem getur, sem er fatlað flóttafólk, heldur vorum við líka í samráði við mennta- og barnamálaráðherra, þar sem var meðal annars verið að búa til eitthvað svona viðmið hagsmunamat fyrir börn á flótta. Og þetta hljómar svo sérkennilega, að það er einhvern veginn á sama tíma og það verið að vinna alls konar málefnum sem að varða mannréttindi fólks, jafnvel beinlínis barna á flótta, að þá virðist ekkert af þessu eiga við þegar að hólmenni komið. Að þá virðist einhvern veginn bara allt í, og það er bara eitthvað sem okkur finnst mjög óhugulegt, að það virðist einhvern veginn með að taka einhvern hóp fólks út fyrir sviga, af því að þau fættust ekki á réttum stað eða kom ekki hingað með réttum leiðum, og það sé með einhverjum hætti bara allt í lagi að láta mannréttindin sem við erum einhvern veginn að reyna að útdeila til okkar fólks ekki ná yfir aðra. Og það er bara ótrúlega hættuleg og óhuguleg þróun. Já, og síðan sjáum við líka áformum það að þegar reisa hérna fangabúðir eða það sem er kallað lokað búsetuúrræði sem er kvikindislegur útsnúningur á tungumálinu, því að samkvæmt áætlun þá er þetta fangelsi og tilgangurinn með þessu fangelsi er að sjá til þess að hælisleitendur sem koma hingað að sækja sér vernd að þeir fái enga snertingu við Íslands samfélag, svo að við getum ekki brugðist við og tekið okkur samfélagslega afstöðu, heldur vilja stjórnarmenn bara halda ákvörðuninni fyrir sig bak við luktadyr og sjá til þess að við áttum okkur ekki á þeirri mannvonsku sem eiga sér stað í þessum landamæramálum. Til viðbóta það sem hefur verið breytt, að maður sé það að sko brottvísanir á Keflavíkurflugvelli eru miklu fleiri í ár og byrjaði einhvern tímann á síðasta ári heldur en það hefur verið áður. Þannig að það er mikil samdráttur í umsóknum hæli hér. Og þá segir fólki að það er ekki bara Venezuela en það er svona ívið meira heldur en almennt en það er mikill samdráttur í umsóknum nema helst frá Úkraínu. Og svo er verið að nota þetta stakk allavega svolítið mikið líka sko bara orðanotkun og orðræða ráðherra árangur. Og þetta væri árangur? Já, þetta væri árangur. Hvar eru mælustikurnar? Hvernig mælur? Hvað er í hverju felst árangur þegar við erum að tala fólk sem er á flótta og við erum að tala fólk, við erum að tala manneskjur. Þetta eru manneskjur og þetta eru fólk sem þarf að flýja heimili sín. Það langar öllum bara að vera heima hjá sér. Sko. Það eru raddir inn í Sjálfstæðisflokknum og Miðflokknum að loka hælisleitendakerfinu. Sko, þeir leita það sem árangur. Förum bara í grunninn á þessu. Ef þú talar við fólk sem er á flótta, þeim langar bara að vera heima hjá sér. Sko. Sem bara að hafa það alveg á hreinu. Það er ekki mörg sem dreymir að koma hérna í skafreining og súld og hvað sem þetta er. Fólki langar bara að vera heima á sér, þannig að í grunninn er það bara löngunin á fólki. Það er ekki eitthvað fyrir hérna land sem við búum hérna á. Þótt að við horfum á okkur sem einhvern nafla alheimsins. Ég skil ekki í hverju mælist þessi árangur. Hvað þýðir að nota svona orð í þessu samhengi? Ég bara skil ekki á hvaða vegferð þessi ríkisstjórn er. Ég held að þú nefndir þetta með landamærin þá held ég af tvennu illu að það sé þá skömminni skárra að fólk sé ekki velkjast hér í kerfinu í mörg ár eins og hefur verið. Nú þekki ég til einstaklinga sem hafa verið í þessu limbói sem er þetta að bíða eftir kennitölu í 4 ár. Sumir, sá sem að ég þekki og hefur verið hver lengst í þessu, hann var hérna í 9 ár að bíða eftir kennitölu og þá bara eftir réttindum til þess að fá að vinna. Þannig að ef fólki snúi við á landamærunum, það er vissulega sorglegt, en það er þó allavega örlítið skárra
svo heldur en einmitt þetta að það sé einhvern veginn réttlaust og við séum búin að búa til einhvers konar svona nýja stétt af fólki. En ertu viss það ef við myndum spyrja eitthvað sem á Keflavíkurflugvelli? Já. Viltu að við vísum þau bara strax í burtu eða viltu koma hingað inn og velkjast aðeins í kerfinu í veikri vonum að þú fáir hæli? Margir myndi bara segja, já, ég ætla að taka sensi. Jú, kannski myndi ykkur taka sensi, ég veit ekki. Ég hugsa bara svona, þú veist, að það sé kannski þá bara mannúðlegra að senda þau bara strax í burtu, ekki gefa þeim þessa von, en Það svolítið ill framkvæmilegt því að þessar breytingar sem hafa verið á útlendingalögum hafa svolítið snúist það og í umræðin alltaf að afgreita bara á 24 tímum en svo bara ræður ekki útlendingastofnun við það. Þannig það hefur alltaf verið markmið að gera það bara afgreita á staðnum. Afgreita bara á staðnum, einmitt. Að vísa þeim frá sem eru tilhæfulausar umsóknir, ég veit ekki hvernig þetta er notað í... Tilhæfulausar umsóknir eru þetta fólk sem kemur frá löndum sem eru sem sagt ekki, þykja ekki samkvæmt íslenska ríkinu vera aðeins að spyrja svona mótmæli og virkni almennings. Við erum með stjórnvöld sem eru að móta stefnu í hælisleitendamálum sem að samkvæmt ykkur er ekki í takt við vilja meirihluta fólks. Kann að vera þegar fólk heyri svona orðræður áþörana einhverja ógn og við verðum að gera eitthvað þá segi já, en ef að fólk sér afleiðingarnar, sér til dæmis Jassan og fjölskyldu hans eða sér að þetta eru raunverulegar manneskjur að þá hafið þið trú á því að fæstir séu hlynntir stefnu stjórnvalda. Svo að stjórnvöld haldi svolítið fram að almenningur sé að vakna, sé svo stórkvöld vandamál í samfélaginu, að sé að verða eitthvað svona stór skoðanaskipti. En þá, ég veit ekki alveg hvort að það sé eitthvað forsendur fyrir þeim fullyrðingum. Kannski eru þeir bara að heyra það í sínum bakherbergjum. Þau eru bara svolítið í búblu, í sinni valdabúblu og eru bara, ég held þessi ekki að hlusta á almenning. Þau eru svolítið sama okkur og sérstaklega flóttafólk og fólki í aðsettum hópum. Þau eru bara með sína stefnu, þau vilja viðhalda völdunum sínum og þau náttúrulega viðhalda völdunum sínum og kostnaða valdaminni hópana og það eins og þau gerir sér grein fyrir hvað allir eru reiðir, það allir brjálaðir. Það verið að skerða á mannréttindum flóttafólks og í tilfelli Jassan það verið að brjóta fjölda bara mannréttindalaga sem að eiga að vera bara tryggja honum vernd og bara tryggja hann geti lifið lífið sínu. Og þau, í okkar nafni? Já, og þau eru bara skauta fram hjá þessu. Og þau brjóta á honum í okkar nafni? Já. Og það heyrir maður svona bara hjá fólki almennt að því ofbýður það. Já, og ég held líka bara, þú veist, hugsandi þetta sko, þetta tala árangur aftur, eins og ég nefndi áðan, við erum með þessa línu, við ætlum að gera þetta svona, eins og búið að vera mjög skýrt síðustu mánuði, breytingar á lögum sko, og allt að fara í betri horfur, eins og þessi ríkisstjórn talar. En aðstæðurnar sem að sköpust í gær sýna það svart á hvítu að alltaf tala einhvern árangur eða að þessi lög séu til þess betra, það fellur svolítið sjálft sig í gær og í síðustu nótt. Já, þessari framkvæmd. Já, þú veist það sýnir bara einhvern veginn að þessi ráðherrar sem að hafa gengið hvað harðast fram, þetta eru orðin tóm. Þú veist, það er allt í upplaust þarna og það benda hver á annan. Og svo stíga sko í gærmorgun ráðherra fram einhvern veginn og slá sig til riddara sko, þú veist, dyggðarskreitingar í fjölmiðlum. Þessi bjargaði Jassan, liggur við að það standi í fjölmiðlum. Og svo kemur annar ráðherra, nei það var þessi sem kallaði þetta til. Það var ég sem stoppaði þetta. Þetta er aðalega sem að... Ég reyndar aldrei fram að það sé mótmælendur sem hafa bjargað brottvísun. Ég er bara nokkuð viss það sko. Stjórnmálafólk bara beygir sig undir það og ef það hefði ekki verið mótmæla á götunum þá væri Jassan löngu farin á landinu. Ég allavega gata ekki horta á það í gær, sko, ég náttúrulega hafði hálfan haus bara eftir lítinn svefn en þú veist, mér finnst heldur ekki að við ættum að vera eitthvað slegin til riddara heldur. Þú veist, þetta er bara skylda fólks sem að mætir og þú veist, bara getur ekki sittið. Við erum sem stjórnvöld sem að fara gegn samvisku stórslutarnas manna, ég segi ekki alltaf. Og þá erum við með lýðræðis samfélagi, þá erum við oft með svona stjórnarandstöðu sem veitir stjórnvöldum aðhald en í þessum málaflokki finnst mér það að hún hafi svona dofnað allt rækilegin á þingi því að kannski ef við færum bara 5 ár aftur í tíman þá sæjum við að það væru bara
miklar umræður og þingjum þetta. En mér finnst eins og svona andstaðan við þessa stefnu stjórnvalda hafi eiginlega fæst út á götu, fæst bara til almennings. Eins og þið svolítið bendið, varst ekki að benda á það, þegar þú ert í mótmælunum og horfir yfir hópinn, þá þetta eiginlega bara svona, þetta venjulegt fólk sem bara einhvern veginn ofbýður stjórnarstefnan og það er einhver leyti sorglegt að svo andstaða hafi ekki meiri farveg inn í stjórnmálunum, kannski inn í fjölmiðlunum, kannski í kirkjunni eða háskólanum eða öllum þessum stofnunum sem við ættum að hafa í öflugu lýðræðslegu samfélagi. Þá ætti allir að finna til ábyrgðar að stefna stjórnvalda væri í takt við vilja lýðsins í lýðræðisríki. Ég ætla bara að bæta við, maður var hann heitur hérna. Í mörg ár þá bara hefur maður séð dugleysi og kjarkleysi stjórnarandstöðu, kjörtímabil eftir kjörtímabil, sömu flokkarnir í stjórnarandstöðu og það vantar allt þor. Það er bara stjórnarandstaða á Íslandi síðustu 10-15 árin hefur bara látið vaða yfir sig aftur og aftur ítrykkað í skandölum eftir skandölum og koma aldrei upp vörnum eða ná einhvern veginn að berja tilbaka. Það er allavega svona, maður hefur bara tekið eftir þessu í lengri tíma að sama hvað gengur á, þá situr sama fólkið á þingi í stjórnarandstöðu og hreyfir ekki leggni lim bara yfir einu. Hvað eru þau þá að gera þarna? Sorry, En líka bara svona því að ég finnst kannski dálítið naív að horfa á það þannig eins og stjórnvöld séu bara ekki að hlusta á almenning. Mér finnst nú bara vera eins og það sé einbeittur brotavilji í því að mála upp mynd sem ekki er sönn. Mér finnst gott dæmi núna hefur vopnaburður ungmenna verið mikið til umræðu og það hefur samband við mig blaðakona sem var búin að vera að skoða bara tíðinni umfjallana hnífstungur og annað og ég fór að kafa dálítið ofan í málið og ef þú tekur inn í myndina fólksfjölgun á Íslandi þá er ekki útlit fyrir það að það sé vöxtur í vopnuðum árásum og ef hann þá er hann allavega ekki gífurlegur. Ég hef borið þetta undir lögreglufólk sem að tekur undir það með mér en á sama tíma þá er umræðan rosa sterk þarna og síðan setjum við eins og með hann sem ég man nú ekki hvað heitir sem að breytta nafn og stakk einhvern mann í búð, veit þið hvað ég er að vísa í? Já, man eitthvað hvað hann heitir? Svo dæmdur, situr í fangelsi núna. Mohamed T.H. Jóhannsson. Þannig að þessu er ítt í fjölmiðlum og af stjórnmálamönnum eins og dómsmálaráðherra þar sem þetta er tekið til umræðu. Og saksóknara sem lýsti þessu máli sem er bara karakterlýsingu af fólki frá þessum heimshluta. Akkurat. En líka, já, þú ferðið við núna var í fréttunum að það væru 7 einstaklingar sem hafa farið í ár af völdum annara. Þetta eru íslenskir karlmenn fyrst og fremst sem eru gerendur. Já, eru gerendur og hrottalegustu ofbeldisbrotin eru framin af íslenskum karlmönnum. Ég meina hversu lengi ætlum við að sitja undir því að hlusta á fólk, horfa í augun á okkur og fara með svona ósannindi og mála upp mynd af einhverju fjölmenningssamfélagi sem sé bara á niðurleið og síðan sér maður þetta náttúrulega magnast í svona ákveðnum lokuðum hópum eins og kommentakerfi á ákveðnum fjölmiðlum og annað sem eru svo bergmálshellar þar sem fólk er bara komið með bara gjörskakka mynd af vandanum. En þetta er náttúrulega gert af ástæðu. Við þurfum átt okkur því að vopnaburður lögreglu var náttúrulega réttlættur með þessari gríðarlegu öldu af auknum ofbeldisbrotum og aftur vopnaburður lögreglu er svo réttlættur með þessari gríðarlegu öldu af innflytjendum á Íslandi eða hælisleitendum á Íslandi sem eru svo mikill óþjóðalýður og erfið að umgangast. Þannig að þetta lítur út eins og propaganda. Þetta er bara það. Að sama skapi þegar stjórnmálamenn fara að ræða mál innflytjenda og hælisleitenda og annað að ég því ég ætla að setja mig almennilega inn í þessar umræður og kynna með tölfræði og annað og maður skoðar það sem Hagstofa hefur gefið út og þess aftar. Þetta er ekki tölurnar sem þetta endurspeglar ekki þann narrativ sem er í gangi, bara þvert á móti og að sama skapi þá eru hlutir eins og bara fæðingatíðni og þetta eru bara ákveðin viðmið sem við getum haft í huga þegar við erum að hugsa bara framtíð samfélags okkar. Ég meina fæðingatíðin okkar er 1,8. Ef við sem samfélag viljum halda stöðuleika og vexti, þá verðum við allavega eitthvað að gera, og við vitum að innflytjendur eru að miklu leyti verkafólk sem er að koma hingað inn og flytja síðan aftur út. Þetta eru vandamálin sem við erum aðstanda frammi fyrir raunverulega
ekki umræðan á þessu efnislega sviði þar sem við fáum raunverulega að sjá bara hvaða tölur við erum að ræða, þar sem við mögulega setjum þetta upp í einhverjar formúlur, þar sem við höfum vöxt samfélags og heilbrigði að stafni. Þetta alltaf tekið í þessum áróður skalla, þar sem enginn þarf að bera fyrir sig heimildir að neinu viti eða ráði, þar sem lausnir eru ekki bornar fram í formúlum eða hvað þetta eru einhverjum módelum, heldur lausnir eru bornar fram á tilfinningu mjög ódýr pólitík. Þá verður að búa til hugmyndum einhverja ógn sem að steðja að samfélaginu sem að stjórnvöld telja sig geta varið með því að beita fólk eins og Yazan hörku. Ég held að fólk einmitt sem að þessi þverskurður af samfélagi sem við höfum verið að tala að mætir á samstöðufundi eða mótmæli vegna Yazans og fleiri málum eins og þeim skynjar þetta. Og ég held að fólk sér, ég meina það nú náttúrulega vinn ég, fyrir mannréttindasamtök og ég finn, jafnvel þó við séum ekki að tala fatlað fólk af erlendum uppruna eða fatlað fólk í hæliskerfinu, umræðan aðeins að breytast. Og ég held að fólk almennt skynjar þetta, og það skilur hvað þetta hættulegt fyrir samfélagið okkar ef við ætlum að fara að færa þessi mörk svona til. Fólk hefur talað siðrof, það hefur verið að tala alls konar orð nefnd og ég held að við vorum að tala þetta frammi áður en við gengum í þennan sal að á þessum síðustu samstöðufundum sem ég hef mætt á vegna Yazans þá skynjar maður einhvern veginn, ég veit ekki eins og hvað orði á að nota yfir, þetta heldur einhvers konar sorg sem jafnvel svona blandað við örvæntingu, fólk hefur virkilega áhyggjur, ekki bara af Yazan, þó það sé náttúrulega fullkomið tilefni til þess að hafa áhyggjur á honum, heldur bara á því hvert samfélag okkar að stefna og ég skynja þetta mjög sterkt og einmitt bara í morgun og á öðrum samstöðu fundum með Yazan, fólk hefur áhyggjur á því hvert við stefnum sem samfélag. Þetta náttúrulega orðræða sem trommuð upp af valdafólki í okkar samfélagi og hefur verið núna bara síðan áramótin trommað upp og maður sér bara einhvern veginn hvað áhrif það hefur þegar fólk í þessum valdastöðum talar með jafn afgerandi hætti gagnvart hópi fólks. Það smita bara út frá sér og það veldur þessum ótta, þessari hræðslu og þá kom upp atvik. Þetta bara svona, það fylgir ábyrgð orðum. En líka bara eins og þegar það var að vera brottvísa lögreglan kom inn á Rjóðrið sem er hvíldarinnlag fyrir fötluð börn, langveik fötluð börn. Hún var búin að lofa að hún myndi ekki koma inn og kom hann miðjanótt væntanlega raskaði líka frið annarra barna hana sem eiga að vera hana til að fá hvíld. Það var ekki verið að taka tillit til þeirra í þessari brottvísun, það var ekkert verið að láta þau fara út fyrst, lögregla mætti inn á staðinn og það voru fullt af starfsmönnum til dæmis hágrátandi og voru í sjokki að þetta væri að gerast af því að lögregla var búin að segja að hún myndi ekki koma hana. Og fyrir í sumar þegar Yazan var á Hringbraut á barnaspítalum þá ætlaði lögreglan líka að koma þangað inn til að brottvísa þeim en það sem betur fyrir mótmæltir í spítalinn þannig að það varði ekki að verkum, gerist ekki en líka þau eru ekki að taka tillit til annarra. Þau eru bara, þetta stefnum þeirra, þau ætla að brottvísa þeim, þeim sama hvað gerist við hérna líka. Þetta er svo heilagt stríð, það sem að allt annað víkur. Það er líka bara náttúrulega gríðlegt áfall fyrir Yazan að lendi þessu en líka bara önnur börn að upplifa bara lögregluofbeldið. Er þetta það sem að lögreglan vill að samfélagið haldi lögregluna? Nú, þú veist, tel ég ekki mikið til lögregluna að koma svona almennt, en hinn almenni borgari, hann er kannski þeirra skoðunar að lögreglan sé til þess að þjóna almenningi. Með svona aðgerðum, svona harkalegum aðgerðum, þar sem að fjöldi fólks verður vitni að bara gríðalegu lögregluofbeldi, þá held ég að lögreglan þurfi svona eitthvað aðeins að fara að skoða og taka til í PR-deildinni. En ég held að þetta sé líka svona dæmi hvernig þessi hópur er tekin út fyrir svega. Vegna þess að við höfum átt frábært samstarf við lögregluna alls konar mál sem varða fatlað fólk og þau hafa sýnt mikla nærgætni og vilja, þú veist, þess að gera eins vel og þau geta þar, en það virðist einhvern veginn bara þennan hóp megi taka út fyrir svega. Og það er náttúrulega, En svo er það líka, þú veist, út frá þessu að raddir, þú veist, þessar einstaklinga oft þegar þá kannski við fatlaða eða flóttafólk eða bæði fatlað flóttafólk að raddir þessar einstaklinga fá engan hljómgrunn, þau fá engan vikt í umræðinni. Þú veist, þannig að einhverju leyti er það líka bara kaldhæðnislegt að við séum að sitja hérna og tala þessa hluti þegar að þú veist, við erum ekki þessu hópur
og þessi hópur þarf bara að fá meiri rödd, meira rými. En við erum líka hluti af þessu samfélagi og þið eru að lýsa að það sé verið að ýta undir svona óvild tilteknum hópi og þú talar að það geti valdið því að einhverju telji sig hafa heimild til þess að ráðast á hópnum og það sé hættulegt. En þú lýsir síðan öðrum afleiðingum sem það að það sé vaxandi tilfinning í samfélaginu að samfélagi sé að þróast í einhvern átt sem að okkur finnst bara óviðkunnanlegt og allt í einu þessi tilfinning sem kemur oft upp ekki í mínu nafni að stjórnvöld séu að fremja mannréttindabrot og níðast á fólki og það gerir það í umboð okkar Allt í einu erum við stödd í ykkur samfélagi sem við kunnum bara ekki við. Já. En mér finnst áhugavert út í að þú segir hvort að lögreglan vilji láta upplifa sig svona að það hafi svo slæm lögreglan eins og í gærnótt að ég held að hún hafi bara búist við því að komast upp með það sem hún gerði. Þannig var aðgerðin sett upp og það eru nú bara til ljósmyndir af hurðinni sem var spörkuð niður og ég fekk sendar lýsingar frá pappa Yasan að aðför að honum. Þú veist þarna koma lögreglumenn með lambúsettur sem að brjóta niður hurðina, snúa niður í jörðina, setja hné í bakan, svo halda honum niðri. Hann veit ekkert hverjir þetta eru, hann að reyna að spyrjast svara og hann fær bara þegið. Engin túlkur. Já, engin túlkur. Og þar fyrir utan þegar lögmaður reyndi að fá úr því skorið hvaða fólk þetta hefði í rauninni verið sem hefði tekið fjölskyldan hann brott og var þannig svo orði bara þegar hann fekk engin svör að hvernig vitum við þá að þetta voru ekki bara einhverjir mannræningar því að þetta voru ómerktir einstaklingar með lambúsettur sem ryðjast inn miðjanótt og taka þarna fjölskyldu höndum, keyra með þau eitthvað í burtu sem enginn fær og tekur á þeim símana þannig að það er ekki nein leið að ná til þeirra. Þannig að þetta er eiginlega svona súrrealísk aðferð. Það er náttúrulega meðferðin sem að ef að því verður að þetta fangelsi fyrir hælisleitendur á Reykjanesinu rísi, þá eru það veggirnir sem eiga að hylja þessa hegðun og þetta er hegðun sem lögreglan vill náttúrulega ekki sýna í almenningi og það er eitthvað sem að í mótmælunum í Skuggasundi var nú svona kannski ákveðið svo sérstakt dæmi að það næst bara á myndband allir gjörningu lögreglunar en lögreglan reynir að gera þetta bak við luktadyr, hún fer þarna miðjanótt, hún reynir að komast hjá allri dokumenteringu á gjörðum sínum sem var nú með hann hvað hét hann, strákunni sem hún var brottvísað að dregin úr kirkjunni þarna? Já, einmitt. Ef það hefði ekki verið fólk með myndavélar þar, þá hefði náttúrulega enginn vitað að þeim framgangi. Líka með því að búa til þetta flóttamannafangelsi, þá eru þau líka að koma í veg fyrir að það verði ákveðin svona blöndun. Það sem er náttúrulega, það sem er sterkasta vopn hælisleitenda á Íslandi er auðvitað að vera með sterk tengslin í samfélagið. Og ef þú sviptir þau því að því að leið og þú hefur tengslinn inn í samfélagið og leið og þetta verður persónulegt fyrir okkur hér sem hér búum fyrir þá verður til eitthvað svona afl og það verður til eitthvað mótþrói en það er náttúrulega ef þú lokar þau bara strax inni eitthvað staðar í einhverju fangelsi að kemst enginn að þeim og þau kynnast engum þá er þannig ein hindrunin farin Mér langar að spyrja ykkur líka bara hvort að ég hafi mögulega eitthvað verið að misskilja bæði viðtal við forstöðumann heimferðardeildar bara stóðdeild ríkislögreglustjóra heitir þetta og svo í framhaldi í Silfrinu þá fannst mér svona vera sett fram einhvers konar orðum að ef við einblínum bara á málið hans Jasans að þau hefði ekki verið samvunnið því er ég eini sem að mér fannst ég heyra það frá tveimur aðilum innan kerfisins, ráðherra og svo starfsmanni lögreglu. Var ég eini sem var að heyra þetta? Þau eru ósamvinnur því. Já. En er eitthvað til í því að ég svo heyri maður lögmann þeirra að tala um að... Hvernig er eitthvað, allir voru að falla ósamvinnu þýtt. Miðjanótt, hann var sofandi. Kannski Kristbjörn, þú sett með eitthvað... Ég hitti fjölskyldunni í gær og þú veist, lögreglan vissi ekki einu sinni hvernig þetta taka hann á klóstið. Hann þurfti að pissa og gat ekki fyrir með hann á klóstið. Það ég gat ekki, vissi ekki hvað þetta gera. Þau eru bæði bakvik, hann er inn á spítala ástöðu, foreldrar hans geta ekki sinnt honum. Þau þurfa aðstöð og núna var verið að taka þau. Hann gat ekki fara á klóstið. Þú veist, sem fyrsta lagi þannig að þau væntanlega sögðu nei, við ætlum ekki að hjálpa honum á klóstið ef við getum það ekki. Bara ekki líkamlega færu það. Engir túlkar, þau tala ekki góða ensku, meiri jafnvel íslensku heldur en ensku. Engir túlkar.
það er erfitt að fylgja og segja hvað maður að gera ef að þau skilja ekki hvað er verið að segja við þau. Þau voru allir með lambhúshættur til dæmis og þú veist, fóru inn í ekki lögreglubíl, þetta var bara eitthvað venjulegur svartur bíl. Þau vissu ekkert hvað pappinn hélt að vera að ræna honum. Af því að sögðu aldrei þetta verið lögreglan. Þau bara brutu upp hurðina og brutust inn og hann er sko brákaður á rifbein, hann er erfitt með að anda, hann er erfitt með að standa. Eftir þetta? Já. Ég fór með hann á spítalanum í gær sko, þetta er alveg, hann er bara, bara erfitt með að taka andan. Komið sjúkrafvottor fyrir þessu? Já, og svo heyrist mér líka og bara leiðrétti mig ef þetta er ekki rétt hjá mér að sko í þessu ferli að þá hafa þau aldrei fengið konkrétt upplýsingar það sko hvenær er mögulega brottvísun á eiga sér stað þannig að þau geti undirbúið sig eða þá hvert er verið að fara. Þú veist, hvernig átt að geta undirbúið heilbrigðisþjónustu ef þú veist ekki á hvaða stað þú ert að fara. Það er einmitt það sem að stjórnvöld gera. Þau, sko, þetta er svona psychological. Þú veit ekki hvort þú voru að fara til Madridar eða Barcelona eða þetta er svona, þú veist, óvissan er algjör. Sko, og þetta er í boði lögreglunar, þetta er í boði ríkisstjórnarinnar. En það er líka búið að koma í ljós, það var búið að segja en við ætlum ekki að koma í rjóðrið, við ætlum ekki að brottvísa þegar hann er ennþá skráður inn á spítala og þau gerðu það samt. Það var undirskrifaður samningur á milli lögmaðurinn og umönnunar aðilarnir voru komnir með samning undirskrifaðan frá lögreglu þar sem kemur fram að Yazan verður ekki sóttur á meðan hann sætir meðferð. Og gleymum því ekki að það er ekkit rosalega langt síðan að samfélagi okkar var gjörsamlega misboðið eftir meðferð á fötluðum manni og þá kannski voru ráðherrar dálítið yfirlýsingar glaðara heldur en þeir eru núna og þá var því nánast heitið að það yrði ráðist í úrbætur og þetta myndi aldrei gerast aftur. En þegar maður heyri lýsingar Kristbjargar, ég var ekki þarna þá, ég þekki ekki Yazan persónlega, en greinilega hafa þau ekkert lært, þannig að sagan endurtekur sig. En er það ekki þannig að ráðherrar reyna bara að lifa af frá fréttatíma til fréttatíma, frá kastljósi til kastljós og svo þegar bara allt í einu þagnað málið og þá bara er ekki viljið til þess að gera neitt? Kannski er það þannig, en þau á móti kemur að við höfum þá skyldu til þess að gleyma ekki og okkar, það er ekki okkar að lifa af frá einum fréttatíma til annars heldur að Það var eiginlega það sem ég var að benda á að það er eiginlega bara venjulegt fólk á götunni sem er orðið aðhaldi sem eftir er. Og við, þá kannski líka það sem má heldur ekki gleymast og veist að afleiðingarnar gleymast ekki svo glatt fyrir okkur. Vegna þess að ég til dæmis og mitt samstarfsfólk er ennþá einhvern veginn að sitja uppi með þá ákvörðun sem hafa tekin í Hussein-málinu vitandi að aðstæður hans eru fullkomlega sturlaðar eftir þessa ákvörðun. Vegna þess að við erum ennþá í samskiptum við Hussein og vitum hvaða afleiðingar þetta hefur. Og við ætlum svo sannarlega ekki að sitja þegjandi hjá og horfa á fatlað barn, Yazan Tamimi, ganga í gegnum það sama og Hussein gerði í boði íslenska stjórnvalda. Mér langar að undirstrika það að þú sagðir yfirlýsingaglaðir ráðherrar þegar það mál átti sér stað með Hussein. Þetta eru sumir ráðherrar, þótt þessi mögulega búin að fara í eitthvað stólaleik. Þetta er sama fólkið. Þannig að þú veist, þetta er sama ríkisstjórnin. Þótt að eins og ég segi, þau séu búin að taka hana tja í kringum einhverja stólar sko. Þannig að þetta yfirlýsingar að við verðum öll að draga lærdóm að þessu að það er setning sem hefur ekkert mikið innihald. Þau eru allavega eitthvað treggáð ef þau eru ekkert að læra af þessu. Ég meina þau eru nú allavega búin að læra það að þeim tókst að taka Yazan á þess að nokkur náði því á myndefni. Það er betra en var senast. Þannig að ef ásetningurinn er að bara standa við ómennskuna þá virðast þau vera orðin hæfari til þess að brjóta mannréttindi og gera það bak við luktardyr. Herðu Kristbjörg, hvað gerist næst? Nú er svona, virðist niðurstaðan vera svo að sjálfstæðisráðherrarnir segja að úrskurðirnir standi, aðrir ráðherrar gefa í svona kynna að það er nú ólíklegt að fjölskyldunni verði vísað úr landi sinni. Líklega er verið að reyna að koma sér yfir eitthvað svona frest þannig að þá fari í gang eitthvað kannski verður umsóknin tekin til meðferðar, efnislegrar meðferðar eins og sagtir á Íslandi. Við vitum þetta ekki alveg, en hvað ætla mótmælendur að gera eða andstaðan við brottvísun Yazans? Við bara höldum áfram að berjast og við gefumst ekki upp þar til að bara Yazan fær að vera hérna áfram. Já, og ég held að það sé allir hérna sammála mér það. En það er náttúrulega Þeir líti ekki svo á að þetta sé svona eiginlega
næstuði komið í höfn, það er ofsnefnt að meta það. Mér finnst ég er... Þið finningu fyrir að þið hafið unnið eitthvað sigur? Nei. Bara mér er bara það sem er búið að gerast, ég er bara allt oft búið að gerast eitthvað, þannig að bara vera brottvísa fólki sem er bara í hræðilegri stöðu, eins og núna fyrir sumar til Nígeríu konum með æxli, ómeðhöndlað æxli, það var ekkert lítið til þess þótt að væri fullt af mannúðarsamtökum sem voru búin að fordæma þessa brottvísun og núna já, það er ekkert verið að taka tillit endilega til sérstakra aðstæðna og þá mér finnst það búið að taka það ákvæði úr lögunum, taka tillit til sérstakra aðstæðna í tilfelli í flóttafólks. Þannig að ég vil vera vongóð en bara vegna reynslu minnar bara og bara minni upplifun þá er ég bara treysti ekki lögreglu eða ríkisstjórninni. Guðmundur Ingi, formaður VG, hann sagði það að sé þetta í fréttum, það komið sér óvart. Þetta var í fréttum út af upplýsingu frá mótmælendum. Lögreglan gaf enga yfirlýsingu. Þannig ef það hefði ekki verið mótmælendur þá hefði fjölskyldan bara verið sett í flugvél og væri komin til Spánar. Við hringdum öll í okkar tengilið. Hringdum í alla endalaust. Ég held að það fór bara eitthvað svona maskina í gangi. Ég held að reiðin sem að nú var ég fann að sofa þegar kallið kemur. Ég sem betur fyrir fæ símtal og vakna við síman og það er eitthvað svona, það verður eitthvað svona kraftur og ég hef sagt það áður að ég er alltaf að tala að reiðin sé svo mikilvægt afl, það er nefnilega búið að svifta okkur reiðinni. Svo oft var alltaf verið að segja okkur að við megum ekki vera reið, við megum að slaka á ef við erum reið, þá eigum við alltaf að róa okkur, en reiðin er nefnilega hreyfiafli sem við þurfum. Og þegar maður finnur þessa reiði einhvern veginn svona ólga innan í sér að nýta hana þá til góðs og vera skapandi einmitt og hringja og fara út á flugvöll og bara einhvern veginn svona akta á hana. Við vorum í 7 tíma eða meira á flugvöllunum með læti allan tíman. Já. Við vorum ekkert að slaka á, þetta var bara og líka láta alla vita á flugvöllunum hvað var að gerast og líka segja bara, þetta var Icelandair sem ætlaði að fljúga með, við vorum að segja fólki hvað var í gangi, bara þegar ríkisstjórnin er að reyna að stytta líf, ætlaði að vera fallarspass og Icelandair er að taka virkan þátt í. En síðan er líka það, ef atriði eins og þetta fær fram að ganga og ríkisstjórnin setur fordæmi það, ekki bara að þetta sé fatlað barn og það sé það sem að sé sjokkerandi. Þetta er barn, þetta eru landslög, þetta eru mannréttindalög sem að ríkisstjórn brýtur og ég veit ekki hvort það sé allir mjög meðvitaður það hversu hættulegt fordæmi það er núna farandi fram í komandi ár og það er bara pólitísk ólga á heimsvísu. Lögreglan er nýbúin að vopna sig með rafbyssum og komið með, stokk af 400 hríðskotabyssum eftir alþjóðafundi. Ef við leyfum þessu fram að ganga þá hvað er næst? Já, við vitum líka núna í núverandi samkvæmt lögreglulögum og stjórnarskrá að þá til þess að viðhalda allsherjarreglu þá getur lögregla beitt 19. grein sem þýðir að hún getur sagt þér að gera hvað sem er og ef þú neitar því þá má handtaka þig. Já, og ef við sjáum núna eins og dómsmálaráðherra sem augljóslega er ekki annt hvorki það að verða lög almennt eða bara réttindi borgara að hún sagði í kjölfar mótmæla að leið og mótmælendur fara gegn skipunum lögreglu þá hætta mótmæla að vera friðsum sem að er ekki rétt því að borgaraleg óhlýðni er friðsum eftir skilgreiningu en ef við sjáum Jasan fara út og það sé brotið svona þvert á þessi lög og við vitum að dómsmálaráðherra túlkar borgaralega óhlýðni sem ófriðsum mótmæli þá megum við búast við því að vera skotin með rafbyssum eða mögulega eftir sjáum hvernig næsta kjörtímabil fer en þessar hríðskotabyssur þær eru ekki að fara að safna ríki, það er ég vissum, þannig að það verður væntanlega bara næsti pólitíski slagur, bara hvaða næsti sjálfstæðis dómsmálaráðherra ætlar að slæta inn byssulöggjöf. Þú ert að lýsa samfélagi sem er svona slæta inn í einhver svona fasisma. Já, ég stend fast á því að við séum komin með aðeins meira heldur en keim af fasisma í samfélagið og undanfarnir mánuðir og ár hafa undirstrikað það frá mér séð. Mér finnst við ekki spegla kjörseðlana sem að kasta var í kassa 2021. Ríkisstjórnin hefur ekki sýnt það og hún hikar ekki við að brjóta á. Og þið finnst andstæðan ekki nógu sterk? Nei, mér finnst það bara samseg. Hvað var Kata Jak að gera? Af hverju Bjarni Ben forsætisráðherra? Hvað er í gangi? Þetta er ruglað atriði.
En líka bara búið að rosalega mörg mótmæli núna í ár, bara á ólíkum vettvöngum, bara það rosalega bara skýrt að almenningur á móti ríkisstjórninni og aðferðum ríkisstjórninni, og nú ekki bara að tala máli Jasans, ég bara að tala Palestínu, ég tala hvalveiðar, þetta bara, það allir rosalega ósáttir. Þessi ósætti með almenning það hvert samfélag okkar að þróast. Já, ég held að sé allir bara hrættir, bara hvert Ísland að fara. Þá erum við ekki einu sinni búin að minnast á það að sko, með stýrivexti bara í botni, þá fólk núna byrjað að selja húsi sín. Ég menna, já, það Ragnar hafði orð á þessu og tölurnar eru verri en til umræðu nú þegar. Að fólk raunverulega bara á ekki efni á útgjöldum lengur, húsin að fara á opinn markað og fasteignafélögin að kaupa þetta allt saman upp. Þannig að almenni borgarar að missa fjárhagslegt öryggi og að verða meira og meira dependent eða reiða meira á auðvaldið, og þetta Þú myndir vilja sjá bara almenn mótmæli gegn ástæðum? Já, helst. Ég allavega. Já, ég meina augljóslega. Sko, sama hvort þú kaust til hægri eða vinstri eða hvað þú ert, það er brotið á öllum nema kannski svona hægri sinniðu auðstéttinni. Ég er samt búin að núna heyra frá fullt af fólki sem alltaf kursu Sjálfstæðisflokkinn að þetta aldrei aftur að gera bara vegna framkomi við Jasan og bara ástandinu núna. Herðu, takk fyrir að koma hingað mótmælendur og takk fyrir ykkar framlag. María Lilja, Kristbjörg Arna, Pétur Eggers, Daniel Þór og Anna Lára. Takk. En hérna framundan eitthvað allt annað í leit okkar að einhverjum skilningi á þessu samfélagi sem við búum í. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var samtal mótmælenda sem höfðu staði fyrir og haldið úti andofi gegn brottvísun palestíska drengsins sem er með ólæknandi hörnunarsjúkdóm og er bundinn hjólastól og heitir Jasan. Svona í framhaldi af þessu samt ekki alveg, það bara vill svo til að það til mannréttindaskrifstofu Íslands sem er ekki mannréttindastofnun Íslands sem var samþykkt lög held ég í lok síðasta þings sem er krafa eiginlega frá Sameinuðu þjóðunum, 30 ára gömul krafa sem Íslands stjórnvöld hafa eiginlega hafnað en á leiðinni að þá ákveður nokkuð félagasamtök að búa til svona mannréttindaskrifstofu sem myndi reyna að sinna einhverja því sem að mannréttindastofnun á að geta sinnt, en auðvitað getur það ekki. Margrét Steinarsdóttir er framkvæmdastjóri þar og þau eru með það svo kallar mannréttindaþing, voru með það í vikunni og þar var verið að ræða hatursorðræðu en líka borgarlóðhlíðni. Og ég fekk Margrét hingað og 2 sem voru að ræða borgarlóðhlíðni. Það er svona meiri áhuga á því líka út af þessum mótmælum heldur en hatursorðræðunni. Og Anna Lúðvíksdóttir sem er framkvæmdastjóri Íslandsdeildar Amnesty International og Ólafur Páll Jónsson sem er prófessor í heimspeki við menntavísindasvið Háskóla Íslands. Þau komu hingað og ræddu borgarlóðhlíðni. Ég heyri það nú ekki en ég virkilega alltaf hlusta á þeim helgina af því að það er alltaf gaman að heyra það sem Ólafur Páll segir. Svona hann kemur dálítið fór með okkur út í skó. Já, til Þóró sem að fyrstur kannski var að ræða svona borgarlóðhlíðni. Notaði hann sem svona fyrirmynd. Þetta var fínt samtal sko. Og það er líka Anna og Margrét, þetta er alveg hörkulið sem hefur tekið sér til og eiginlega bætt upp trassaskap ríkisvaldsins að halda vörðum mannréttindin. Kom líka fram í þessu svona alvara það, þú veist, ef við ætlum að halda uppi hér lýðræðislegu öflugu samfélagi sem að byggir á mannúð og einhverju sem við teljum vera einhver skildi, þá er mjög rík krafa af okkur að gera eitthvað í því, taka þátt í því. Við getum ekki bara látið eins og við séum í einhverju samfélagi sem við erum ósátt við og það er ekki nóg að tuða. Við erum að taka þátt. Og Amnesty International er náttúrulega svona alþjóðleg stofnun sem er með útibú í Íslandi sem hefur nú sem betur verið alltaf verið virkt. Þannig að það er nú líka ágætis, þótt að það sé sko, það er ekkert á vegum neins opinbers valds, en þá er það samt örugglega er ekki svo mannréttindastofnun sem hefur verið svona hefur verið lengst að svona mesta samfellan í þeirra starfi. Já, það eru eins og fleiri sem standa mannréttindaskrifstofunni núna. Og það byggist eiginlega bara alltaf á þessari hugmynd mjög fallegt að
að skrifa bréf að þú sem einstaklingur látir einhvern sem lokaður inni vita af því að hann sé ekki gleymdur sko. Bara þannig að eitt bréf og eitt SMS getur skipt sköpum að því að svo hefur maður heyrt fanga sem losna lýsaði hvaða breytti bara dimmu í ljós að fá eitt bréf. Í gamla dag var maður kannski að handskrifa kort og bréf. Amnesty stóð fyrir svona herferðum og svo núna það mest kannski rafrænt. Ég veit ekki hvort að það hefur sömu áhrif en enga síður þá. Að vera séður. Já. Það ekki því máli. Þetta kom fram í spjallinu þetta mikilvægi að það sé eiginlega í okkar valdi að sömu leyti að hvernig samfélagið og þess vegna þurfum við að vera virkið í því að það ekki bara í myrkrinu þar sem hægt að níðast á fanganum heldur það líka þannig að ef stjórnvöld hafa ekkert aðhald að þá bara vaðu áfram og það sýnir þegar það er ekkert aðhald á þeim þegar fjölmiðlarnir eru veikir eins og staða núna þegar háskólasamfélagið er veikt eins og bara raunverulega það var skammað háskólasamfélagið í hrunskýrslunum fyrir að hafa sofið á verðinum og ég sé ekki að háskólinn hafi neitt lært af því eitthvað smá held ég að einstaka menn eins og Ólafur Páll og svona einstaka menn en ég myndi ekki segja svona háskólasamfélagi yfir heild. Kannski ekki held, ég veit það ekki, nei. Ég veit ekki dæmi að í þessum umræðum sko að ef háskólasamfélagi tækir sig alvarlega svona skyldur sínar að til dæmis í umræðum innflytjendamál og þá væri háskólinn búinn að taka saman einhverja svona skýrslu sem að væri greininga ástandinu og það sem að væri verið að svara öllum þessum grundvallar hugmyndum sem að flæða samfélagið aukna glæpatíðni og þar heldur göttunum, þá myndi háskólinn svara þessu. Og ef við hefðum sterkar stofnanir eins og Hagstofuna eitthvað þess, þá myndi hún svara þessu. En við höfum bara ekki sterkar stofnanir, við höfum ekki sterkar háskóla, við höfum ekki sterkar fjölmiðla. Almannasamtökin okkar eru, sem eru ágætt sko, en þar leiðandi þá færist eiginlega meiri ábyrgð yfir á það sem við getum kallað stjórnmál götunnar, sem eru mótmælendur og aktivistar sem eru oft bara að bera fram eins og í Palestínumálinu, það sem vilji mikils meirihluta almennings og bara afstaða alþjóða dómstólsins og Sameinuðu þjóðanna. Það eru mótmælendur út á götu sem eru að gera það, að menna stjórnvöld eru eitthvað að elta Netanyahu út í eitthvað stórkostlega mýri og ógeð. Herðu, við skulum heyra aðeins umræður borgarlega óhlýðni. Gjörðu svo vel. Já, á morgun verður Mannréttindaskrifstofa Íslands með ráðstefnu hatursorðræðu og borgaralega óhlýðni og kannski eitthvað meira. Og til að ræða það og kannski sérstaklega borgarlega óhlýðni sem að vakti áhuga okkar eru hingað komin Margrét Steinarsdóttir sem framkvæmdastjóri Mannréttindaskrifstofu Íslands, Anna Lúðvíksdóttir sem framkvæmdastjóri Íslandsdeildar Amnesty International og Ólafur Páll Jónsson sem prófessor í heimspeki við menntavísindasvið Háskóla Íslands. Anna og Ólafur verða með erindið þarna en þetta er nú þín ráðstefna Margrét, hvað eru þið að standa fyrir? Við höfum síðust ár, þá höfum við staðið fyrir árlegu mannréttindaþingi og umfjöllunarefni nú í ár, til dæmis í fyrra fjöllum við börn á flótta og núna í ár þá erum við með hatursorðræðu, réttin til að mótmæla og borgaralega óhlýðni sem eru þetta mjög áhugaverð umfjöllunarefni. Já, ekki síst bara út af fréttum þessara viku, þar sem að voru mótmælendur kannski sem að börðust fyrir því að fallaður drengur fekk að vera hér áfram, eða allavega höldu við. Já, til dæmis það. Skila árangri. Og bara nýliðin mótmæli til dæmis vegna Gaza og fleira, að það okkur fannst þetta mjög við eigandi að hafa málþing þetta efni. Já, út af þessum fjölbreytilegu mótmælum sem hafa verið út af Palestínu og Gaza. En hvað er Mannréttindaskrifstofa? Þetta er ekki Mannréttindastofnun sem fer mikið í taugarnar á mörgum stjórnmálamönnum í dag? Nei, sko þannig að Mannréttindaskrifstofan hún var stofnuð 1994. Upphaflega voru 9 félagasamtök sem stóðu að stofnuninni og ástæðan fyrir því var í rauninni að Sameinuðu þjóðirnar gera kröfu innlenda mannréttindastofnun, sjálfstæða stofnun og Ísland hafði ekki sett slíka stofnun upp þannig að þessi samtök tóku sig saman
og nú erum við búin að vera í 30 ár í raunin að berjast fyrir því að verði sett upp sjálfstæð innlend mannréttindastofnun. Og það hefur tekist. Og nú hillir undir það. Já, þótt hún sé ekki byrjuð. Nei, þó hún sé ekki. Og hvað verður þá mannréttindaskrifstofuna ykkar? Já, þá í rauninni höfum við lokið okkar hlutverki því að við höfum verið að starfa og erum með samning við forsætisráðuneytið að starfa samkvæmt Parísar viðmiðum Sameinuðu þjóðanna þessar stofnanir. En við gátum í rauninni ekki gegnt því hlutverki af því að slík stofnun þarf að vera sett á stofn með lögum og hún þarf að vera algjörlega sjálfstæð. En við erum auðvitað bara frjáls félagsamtök sem eru með 17 aðilda félög. Það á meðal Amnesty til dæmis. Þannig að það ástæðan fyrir því í rauninni að það voru sett lögum innlenda mannréttindastofnun. En Anna, þú fjallar hvað? Rétti til að mótmæla og... Já, ég ætla að fjalla borgarlega óhlýðni sem vissulega undir réttinu til að mótmæla. Fyrirlesturinn minn ber heitið Við óhlýðnumst öll og ég ætla svona að fara aðeins yfir hvað borgarlega óhlýðni felur í sér, hvað hún þýðir, hvað ber hafa í huga þegar fólk stundar borgarlega óhlýðni. Líka kannski svona aðeins að fara yfir svona einhver sögulega áfanga í borgarlega óhlýðni því að það mér hefur sýnst að fólk sem hefur stunda borgarlega óhlýðni svona í sögunni, við getum tekið Martin Luther King, við getum tekið Rosa Parks sem neitaði að standa upp í strætó fyrir hvítum manni, var handtekinn í kjölfarið á því og var svona sprettan kannski að ákveðinni mótmæla öldu í Bandaríkjunum til þess að krefjast réttinda fyrir svart fólk. Að í dag alla jafna mikil virðing borin fyrir þessu fólki og það litið til þessa fólks sem að þau hafi náð ákveðnum árangri í að gera samfélagið okkar betra. En á sama tíma, og við berum virðingu fyrir þeim sem hafa stunda borgarlega óhlýðni í sögulegu samhengi, að þá kannski orðræðan aðeins önnur þá sem að stunda borgarlega óhlýðni í dag. Og finnst þér þrengjast að það sé verið að skilgreina mótmæli sem það sé verið að grafa undan samfélaginu, það sem að kannski í eðlilegri skilgreiningu ættu að líta á mótmæli væri það að byggja upp gott samfélag? Já, ég vil gera alveg skýran greinamun á bara svona hefðbundnum mótmæli þar sem að engin lög eru brotin og það bara í rauninni svona friðsamlegar beinar aðgerðir. Það geta verið bréfaskriftir til yfirvalda, það geta verið samkomið þar sem bara fólk kemur saman og með friðsamlegum hætti að kalla eftir einhverjum breytingum. Borgarleg óhlýðni, það felur í sér einhver lög eru brotin og þau eru brotin af samviskuástæðum og þau eru brotin til þess að ná fram samfélagslegum breytingum og lögin sem eru brotin, þetta svona, þetta felur eiginlega tvennt í sér. Þú getur annars vegar brotið lög sem eru í eðli sínu ómannúðleg eða brjóta á mannréttindi fólks og þá ertu í raun að brjóta þau lög til þess að sýna fram á óréttmæti þeirra eins og Rosa Parks gerði í strætisvagninum. Og ég veit ekki íslenskt dæmi sem að kannski ekki jafn svona lituð jafn miklu svona ljóma í sögunni að þegar Davíð Skeving Thorsteinsson keypti bjór. Já, til dæmis. Þegar það voru menn sem að fóru og réru sér til fiskjar gegn kvótakjörinu og voru handteknir þegar komið upp. Já, og svo það þegar að lög eru brotin sem að í eðli sínu brjóta ekki á mannréttindi fólks og það getur þá verið einmitt að trufla einhverja starfsemi, það getur verið að vera með setjumótmæli, loka vegum. Trufla það ráðherra geti keyrt að og frá ríkisstjórnarfundum? Já, þannig að þá verið að brjóta lög sem að svona í alla jafna þá bara samþykjum við að þessi lög séu sanngjörn og réttmæt en þau eru samt sem áður brotin til þess að ná athygli ráðafólks, fjölmiðla og þannig að ákall hópsins verður hærra og sýnilegra og nær til eira stærri hóps. En ég spurði þetta svona hvaða myndu höfum í sögunni og svo hvernig orðræðan í dag hvort hún væri orðin svona harðari en meðal annars út af mótmælum við ríkisstjórnarfundin við Lindagötu og það var svolítið fréttaflutningur þannig að meiddi sig einhver en það var ekki sagt frá því fyrir en seinna að það var ráðherrabílstjóri sem keyrði á mótmælenda og svo voru náttúrulega lögreglan að meiða mótmælendur. Það líka kannast við að þeirra var kastað snjóbolta í bíl
bíl þingmanns, þá var það litið eins og að mótmælin fyrir utan þinghúsið út af Palestínu var að fara úr böndunum, þannig það svona stemming svolítið. Já, ég held að það sé líka mjög mikilvægt að gera síðan aftur þennan greinamun á friðsamlegum mótmælum sem eru varin af alþjóðlegum mannréttindalögum, að meðan ofbeldi ekki beitt heldur þá teljast þau friðsamleg. Það sem ég fannst áhugavert í kjölfarið á mótmælum þarna í Skuggasundi, þar sem að ríkisstjórnar fundi var truflaður eða fólk svona heft för, að það var orðræðan sem fór þarna fram strax á eftir að ráðherra stigu fram og sögðu að þau teldu mótmæli ekki lengur friðsamleg þegar það væri farið að brjóta lög. Og það ekki Amnesty skilgreining og ekki okkar skilgreining á því hvað telst friðsamleg mótmæli. Þarna var einhver ofbeldi beitt, mótmælendur voru ekki beita ofbeldi og þar að leiðandi teljast mótmælin áfram friðsamleg. En þau voru vissulega farin í það að teljast til borgaraleg óhlýðni og borgaraleg óhlýðni einnig varin í mannréttindasamningum. Mótmælastaðan á mánudaginn fyrir utan, nú ríkisstjórnarfundirnir komnir í neðst á Hverfisgötuna, að þá stóðu mótmælendur fyrir þannig að teftu umferð og strætó fóru að ganga bara aðra leiðir og ég sá ekki betur en að allir beygðu sig undir rétt fólks til þess að mótmæla þótt að verði eitthvað tímabundi rask á þeim ástæðum. Já, það var virðist vera svona, ég hef bara fylgst með þessum mótmælum í gegnum fjölmiðlaflutning. Mér fannst eins og þarna hefði verið komin einhver aukaskilningur á því hvað var að fara fram og réttindi þessa hóps til þessa mótmæla og til þessa trufla. Því að mótmæli og borgaraleg óhlýðni sérstaklega, hún gerð til þess að trufla og stuða jafnvel og valda röskun og aftur, hún vernduð. Þannig að yfirvöld og almenningur verður í rauninni bara að sætta sig við þessa röskun sem getur orðið þegar borgaraleg óhlýðni stunduð. Kannski var ríkisstjórnin sáttari við vegna þess að hún var að reyna að lenda málinu í einhverju svona sátt við kröfur mótmælenda á þessu tíma, öfugt við það sem að gerist í Skuggasundinu, þar sem að ríkisstjórnin hafði engan áhuga á því að beygja sig undir kröfur mótmælenda. Það getur verið að sé mismunandi hvernig tekið á mótmælendum. En Óla Páll, hvað ætlar þú að fjalla um? Ég ætla líka að fjalla um borgaralega óhlýðni og svolítið svona byrja aðeins í sögunni, fara vestur haf og heilsa upp á Henry David Thoreau sem að vera svona kannski upphafsmaður orðræðunnar borgaralega óhlýðni. Hann sem sagt hann sem sagt að skrifa þarna eða að halda sína fyrirlestra svona miðja 19. öldina og hann sem þessi afskaplega ljúfi og friðsami maður, hann var settur í fangelsi fyrir að neita að borga skatt og ástæðan fyrir því hann vildi ekki borga skatt var að Bandaríkin stóðu þá í stríði og voru að innlima hluta af Mexíkó og búa til þá nýtt ríki í Suðurríkjunum sem var þá þar með líka þrælaríki. Þannig að hann var bæði á móti stríðsrekstri og hann var á móti þrælahaldi og hann sem sagt neitar þá að borga ákveðin skatt. Sagði þessu félaginu og neitaði að borga félagsgjöld? Já, hann neitaði að borga félagsgjöld sem að segja af því félagi var sem það stóði í stríði og hann sem sagt, þetta nú eiginlega svolítið svona skemmtileg saga því að hann svona frægur fyrir kannski tvennt í dag. Hann annars vegar frægur fyrir að skrifa stóra bók sem heitir Walden eða Lífið í skóginum og svo hins vegar fyrir að hafa skrifað þessa grein eða haldið þetta erind og skrifa grein sem að núna yfirleitt bara kölluð borgaralega óhlýðni. Og hann flytur út í skóg á sínu tíma, þar í 2 ár, 2 mánuði og 2 daga. Og hann segir að hann vildi gera það til að lifa af ráðnum hug, ekki bara einhvern veginn að berast með straumnum. Og það einmitt á þessum tímabili þar sem hann í skóginu sem hann er stungið í fangelsið fyrir að borga ekki skattinn. En síðan þegar hann kemur aftur úr skóginu og inn í samfélagi þá vill hann líka lifa af ráðnum hug sem borgari. Og þess vegna fer hann heldur hann fyrirlestra þetta
og sem sagt, og svona, hvað að segja, formúlerar þessa hugmynd að með svona mjög skýrum hætti að sem sagt frjálsborgari þá getur maður þurft að ganga gegn hinu borgaralega yfirvaldi. En maður geti hins vegar aldrei gert það sko öðruvísi en í samræmi við sko þau lýðræðislegu gildi sem liggja hinu lýðræðislega samfélagi til grundvallar. Þannig að þess vegna getur borgaralega óhlýðin aldrei verið sko ofbeldisfull. Það er algjört grundvallaratriði. Og þetta eru þá líka sko þegar maður eins og hann skilur þetta og ég held að sé rétt að skilja það sem sagt, sko þetta er ekki bara hvaða mótmæli sem þetta eru þetta eru borgaraleg óhlýði, það er að segja sem borgarar, það er að segja sem einstaklingar sem bera ábyrgð á stjórn ríkisins. Þá mótmælum við því hvernig ríkið gengur fram og hann segir eitthvað sem svo að ef við gerum það ekki, ef við bara þá erum við rauninni að samþykkja það sem að ríkisvaldi gerir. Ef við búum í einhvers konar lýðræðisríki, ekki undir konungi eða keisara eða einræðisherra, að þá berum við ábyrgð á stjórn ríkisins. Og ef við erum ekki sátt, þá verðum við að láta það í ljósi opinberlega á friðsaman hátt, algjörlega, og það getur þá falið í sér að brjóta lögin. En þetta er ekki skilyrðislaus undirgefnum að vera borgari í einhverju ríki og beygja sig undir allt sem það gerir. Þetta tekur maður ákvörðun á því bara frá degi til dags og sem maður sætti sig við þá stefnu sem ríkið er að fara og telur að maður sjálfur geti metið það, hvort að það sé í takt við það sem að var stemt eða ég veit ekki hvernig þetta orða. Já, sko, hann náttúrulega svo sem segir líka, sko, við getum ekki endilega sko upprætt allt ranglæti sem við verðum vitni að. Og við erum bara fólk að fást við alls konar hluti í sínu lífi. En við verðum að þá láta í ljósi afstöðu okkar þegar að svona þegar grundvallarmál er að ræða. Og við myndum segja til dæmis að þegar svona mannréttindabrót er að ræða þá er það augljóslega svona grundvallarmál fyrir lýðræðislegt samfélag. Lýðræðislegt samfélag er reist á grundvelli réttaríkisins. En þegar við krafum borgarlega skyldur miklar að þú eiginlega frammi fyrir óréttlæti að þá máttu og liggur við berðir að bregðast við. Já, hann sagði náttúrulega sko eitthvað sem svo að eini staðurinn þar sem að heiðarleg manneskja gat haldið sjálfsvirðingu sinni óskertri í Massachusetts á þessum tíma, hann bjó í litlu þorpi í Massachusetts, það var í fangelsinu sko. Það er að segja annars á meðal þeirra sem eru bornir mestu órétti eða sviptir. Af því að ríkið í rauninni vegna þess að það gengur svona fram gegn grundvallar gildum hins lýðræðislega samfélags, stendur í stríði, stendur fyrir þrælahaldi, að þá er eina leiðin til þess að halda virðingu sinni sem borgari, og hann myndi líka segja sem manneskja, en það er mikilvægt í þessu samhengi að það er sem borgari, það er að styðja ekki við þetta, fara með beinum hætti gegn þessum athöfnum ríkisins, og sem þýðir þá að maður brýtur lög og maður er þá bara settur í fangils og þá bara tekur maður því. Maður er ekkert að pukrast með það, maður er ekkert að reyna að flýja af hólmi. Og ekki væl yfir því? Ekkert væl, maður bara sáttu við að geta haldið virðingu sinni sem borgari. En það er stundur menn og fólk sótt í söguna og þá er oft spurt sko hver væri afstæð hans í dag? Stöndum við frammi fyrir einhverjum slíkum átökum í dag eða er ríkið okkar á svo afvegaleitt að það megi nota þau rök sem hann var með, þar sem hann var að tala um ríki sem var í stríði og viðurkenndi þrælahald, eign eins manns á öðrum. Já, ég meina... Er þetta of drastík dæmi til að segja þetta að flytja hann yfir í nútímann?
Nei, ég held ekki. Við náttúrulega höfum reynt að formúlera hérna svona grundvallar gildi í lýðræðislegra samfélag til dæmis og við erum með mannréttindasáttmálann og við erum með barnasáttmálann og bara þetta nýlega dæmi sem við töluðum áðan að það augljóst að það fer í gegn barnasáttmálanum þannig að það er hérna við erum að fara gegn grundvallar gildum hins lýðræðislega samfélags. Það gera stjórnvöld bara mjög reglulega, segja eitthvað sem svo já og það má vel vera að við erum að stefna þangað og svona en við bara eigum ekki efnaði alveg strax og þess vegna bara gildir þetta ekki því að það er buddans reyður, Ólafur minn. Já, en hérna það er nóg í buddin ef við erum bara aðeins nægju samari sko. Herðu Margrét, það er ekki ástæðan að þið veljið þetta sem umfjöllunarefni? Nei, ekki. Hvað er það í nútímanum sem að kallar á? Er það vegna þess að hefur grunum að það sé svona minni borgarleg virkni almennings? Það er náttúrulega margsins verið talað um það að við setjum lýðræðið okkar í hættu með bara minni virkni almennings í verkalýðshreyfingu, í almennum félagasamtökum, í stjórnmálastarfi og öðru slíku þannig að það er ekki hægt að halda opnu, sterku, lýðræðslegu samfélagi nema með þátttöku almennings og meðal annars með því að grípa til mótmæla annars slíkt. Er hugsunin sú að almenningur mætti vera virkari? Já, jú, tvímælalaust er hugsunin sú og líka bara það að hvað er mikið að gerast núna í heiminum og hvað margt hefur komið upp á og það er alltaf þannig að þegar ástandið er erfitt og nú er ég að tala um loftslagsbreytingar, ég er að tala um ófrið og svo framvegis og bara mikið bakslag svona til, hvað getur sagt, til hægri bara í heiminum öllum að þá reynir svo mikið á mannréttindum og virðingu mannréttinda og virðingu fyrir mannréttindum og mér svona nú tala ég bara út frá sjálfum mér að mín tilfinning er eins og við höfum sofið svolítið á verðinum, við höfum verið svo makindaleg og þetta er allt komið og það vita nú allir hvað mannréttindi eru og svo framvegis, en það er bara alls ekki þannig og akkurat varðandi lýðræðið að mér, nú er ég nú ekki kannski með það mikla innsýn inn í grunnskólakerfi og svo framvegis en bara að kenna ungu fólki hvað lýðræði er að það viti hvað felst í því og ég er svolítið hrædd að fólk ég sé ekki almennilega að gera sig grein fyrir þeirra ábyrgð og hlutverk til þess að viðhalda lýðræðinu í raunni sem að mínum mati er nú það svona besta stjórnarformið þó það hafi galla líka sem að við höfum. En er ekki oftast bara haldið að fólki og börnum líka að lýðræði er að kjósa? Það talaðum í forsetakosningu að það verið mikið lýðræðisvisla. Já, akkurat. En þá eru þetta ekki farið dýpra í það og fólk átt að segja ekki almennilega á því og ég hef alveg svo að verðum bara eins og aðrir að við verðum alltaf að viðhalda lýðræðinu, við verðum að standa vörðum lýðræðið og öll réttindi. Þannig að þess vegna finnst mér og líka bara nýliðnir atburðir eins og bara mótmælin sem voru að nefna svona að þetta er bara mjög mikilvægt að færa þetta upp yfirborðið, fjalla það, fá fólk til umhugsunar og í sumum svona ég hef alveg heyrt orðræðu eins og það að mótmæla sé bara, þetta einhverju kverulandar og vilsingar og svo framvegis og hvers vegna vera að mótmæla og það ági og svo er líka svona þessi skautun við þið og svo framvegis. Þetta er einn liður í því að þetta er svona viðleitni til þess að vekja fólk til umhugsunar, alveg tímanlaust. Það þurfi virka þáttöku almennings til þess að viðhalda. Já, algjörlega. Og að það skilji hvaða ábyrgð það ber og hvaða lýðræði felur í sér. Og við viljum ekki fara yfir í eitthvað annað og verra. Svo maður kannski heldur áfram með Þóró að þá er það sem maður velti fyrir sig þegar maður er að ganga hérna niður frá Hallgrímskirkju eða frá Hlemmi út af í þessum Palestínumótmælum. Þá er það fólkið sem að þú nefnir að sé verið að reyna að segja sig svona kverulandar eða eitthvað svona. Það er fólk sem að miðað við kannanir er að halda málstað sem að hefur mikinn meirihlutastuðning meðal almennings. Er með sömu kröfur og alþjóðadómstólinn það að verði stoppað átökin og að
fullyrðir að þarna séu þjóðarmorð í gangi sem Alþjóðadómstóllinn segir að sé líklegt. Og þetta mjög, hvert fólk til þess að pröfa að gera þetta, að labba sem sagt meðal mótmælenda. Það sem að mótmælendin reyna að halda fram sko því sem að maður myndi telja að væri svona grundvallaratriði sko samfélagsins okkar á meðan að stjórnvöldur ekki gera það. Akkurat. Þetta Það langar líka kannski að koma inn á að Íslandsdeild Amnesty International var 50 ára núna síðastliðna helgi, heldum stóra afmælishelgi og þar kom Agnes Kalamard sem aðal framkvæmdastjóri Amnesty International frá London og hélt ræðu í Norræna húsinu þar sem að Íslandsdeildin var einmitt stofnuð fyrir 50 árum á föstudaginn og hún ræddi það og sýndi vitnaði í skýrslu sem að sýna fram á það að staða lýðræðis í heiminum í dag það bil eins og hún var við fall Berlínarmúrsins. Þannig að þáttaka í lýðræðislegum ákvörðunum og umræðu jafn mikil og jafn heft og jafn auðveld eða jafn erfið eftir hvernig við horfum á það eins og var í kringu 1989. Og þetta auðvitað mjög alvarleg staða við sem að fara aftur og bak í lýðræðislegri þróun og lýðræðislegri þáttöku. Og ég held að svona þegar ég sit auðvitað sem framkvæmdastjóri Íslandsdeildar Amnesty og ég hugsa bara að því miður rosaleg þörf fyrir samtök eins og Amnesty International í dag og bara alls ekkert síður en þegar samtöki voru stofnuð á svona í algjörlega upphafi út í London en þannig að bara það er svo rosalega mikilvægt að fara inn með mannréttindafræðslu ekki bara til nemenda heldur líka kennara í skólunum. Það er svo mikilvægt að koma þessari mannréttindahugsun og hugmynd að snemma hjá börnum þannig að hvort sem að þau verið síðan aktivistar eða aðgerðarsinnir eða þáttakendur í starfinu eða ekki en að seinna meira þá verður þetta fullorðnir einstaklingar sem vita hvað þetta þýðir og vita hvað er mikilvægt að standa vörð mannréttindi alltaf, ekki bara á tyllidögum, heldur alltaf og í öllum sviðum mannlífsins. Þannig að mér finnst þetta bara svo áhugavert að þú varst að tala um stöðu lýðræðis þannig að ég vildi endilega fá að koma þess að. Þá var líklega skólinn að vera lýðræðislegt samfélag? Já. Ég veit ekki. Skólinn þarf að grípa allt sem aflaga fer í samfélaginu. Nei, ég veit ekki að vera það í sjálfur sér þar hann að vera lýðræðislegt samfélag. En það er svolítið athyglisvert að því nú erum við að tala hér mjög eðlilega finnst mér að svona lýðræði og mannréttindi nánast í sama orðinu. En það er hins vegar mjög athyglisvert að 1974 þá verður lýðræði gert að ef svo maður segir bara megin markmiði skólakerfisins og svona það er bara mjög veigamikið stefnu atriði. Það er skrifað inn í lögin, það er útfært í aðalnámskrá og síðan er farið að vinna að breyttum kennsluháttum og námsmæti og allt með þetta að leiðarljósi en það er ekki minnst á mannréttindi. Og það er ekki fyrir en með aðalnámskránu 2011 sem að mannréttindi verða að einhverjum svona megin atriði í íslenskri aðalnámskrá. Þá með grunnþættinum lýðræði og mannréttindi. Fram að því voru mannréttindi algjört aukaatriði. Bara svona smáatriði sem er tekið fyrir í einhver staðar í samfélagsgreinum og kannski einhver staðar í, veit ekki hvað, lífsleikni eða eitthvað. En bara eitt af 1000 viðfangsefnum. Þannig að mannréttindi eiga sér sem svona eitthvað svona megin viðfangsefni mjög stutta sögu í íslensku skólakerfi sem og það er mjög athyglisvert að bera saman þessa sögu. Sögu annars vegar lýðræðis og eins vegar mannréttinda. Margrét, þú nefndir að vera svona hægri bylgja og það er nú hægt að sjá það í kosningúrslitum allavega í Evrópu þó að kannski hún sé kannski mætti alveg halda því fram að hún var eiginlega síður núna heldur en fyrir nokkur árum því að núna það sem við erum að horfa á í kosningaúrslitum það flutningu frá klassískum hægri flokkum, hefðbundnari hægri flokkum eftirstýrsáranna yfir til nýhægrisins. Það er ekki víða hægt að sjá eitthvað straum frá vinstri til hægri eða yfir miðjuna. Þetta breytir náttúrulega valdastöðunni hægra megin að það eru svona flokkar sem hafa verið kallaðir populískir flokkar sem að ná stöðunni. En að þú sagðir svona
það sem hefur náttúrulega líka verið að gerast kannski á síðustu áratugum það að opinber umræða hefur færst yfir á svona vettvang sem í eigu oft hinna ríku. Við þekkjum það bara í íslenskum blöðum að það ekki svo langt síðan að voru alls konar félagasamtök sem voru stjórnmálaflokkar sem áttu blöð og það var vel hægt að fara rök fyrir því að Ríkisútvarpið hafi verið sjálfstæðara svona frá stjórnvöldum og eiga átt til að vera gagnrýnið það bara fyrir 20-30 árum síðan en við sjáum það sama við sjáum BBC veiga minna og það miklu hægri sinnaðar en nokkuð tíma verið. Er afstaða almennings að færa til hægri eða hefur hægri bara ná tökum á umræðunni og umfjöllunni? Já, þetta góð spurning. Ég held að sé nú svolítið til í því eins og segir bara að með fjölmiðlana að nú erum við með auðvitað svo marga og margvíslega fjölmiðla og þeir boða sitt hvað og svo framvegis og byggja oft á eins og nú vinsælt að segja núna fake news og svo, og það er svona svo erfitt oft fyrir fólk að átta sig á í rauninni hvað er rétt og hvað ekki og það sem að mér finnst vera mjög mikilvægt það er að kenna fólki bara eins og í skólum að kenna fjölmiðla læsi að fólk átti sig á og bara hugsa og þá komum við bara alltaf aftur að þessari gagnrýnu hugsun að fólk hugsi gagnrýnið að það sama hvað það horfir á að það taki því með gagnrýnum huga og gangi svo sjálft í rauninni í það að reyna að finna út hvað er rétt og hvað ekki og það er örugglega rosalega erfitt, ég meina það dynur yfir fólk alla daga, það er rosa mikið að vera í samfélaginu og svo framvegis en það bætir aldrei þegar að stórir og sterkir fjölmiðlar eru í höndum ákveðina hagsmunahópa sem að sjálfsögðu viðhafa þá ákveðin áróður og ekki öðrum sjónarmiðum ekki öðrum sjónarmiðum og svona mistúlka sjónarmið og ala á ótta líka, það nú bara því ég nefndi áðan ástandi í heiminum, að nú er þetta aukinn fólksflótti víðum heim undan alls konar átökum og loftslagsbreytingum og svo framvegis og mér hefur fundist svolítið mikið verið af því svona á Vesturlöndum að ala á ótta fólks við flóttafólk til dæmis og þá er það notað svona sem einhvers konar tæki til þá að ná fram breytingu sem einhver öll telja æskileg og þess vegna er svo mikilvægt þetta ég var án að tala að bara allir vissi hvað lýðræði væri og kenna fólki lýðræði og ekki síður að fólk geti nota fjölmiðla að það sé virkilega læst á fjölmiðla það er mjög mikilvægur þáttur líka alveg tímalalaust. Svolítið er bara mjög ókvæmlega þróun auðvitað með gervigreindinni og það er svona deepfake, ég veit nú ekki alveg hvað þetta er kallað á íslensku, það sem að þú hreinlega horfir á myndefni og það virðist einhver vera að segja þetta en það er allt sama gert með gervigreind og einhverjum tölvuforritum þannig að það er farið að vera mjög erfitt að treysta því sem að við sjáum á skjánum og ég held að... En er það ekki bara kostur í lýðræðslegu samfélagi að við séum svolítið skeptísk á það sem verður alltaf fram og við kunnum að deila ólíka skoðanir og afstöðu, það er ekki svo við munum bara öll samilega að finna einhverja eina línu og vera sátt við hana. Nei, en þegar það er hægt að búa til ósannindi og búa til í rauninni bara leikrit það að einhver sé að halda einhverju fram og það er ekki viðkomandi sem er að halda þessu fram þá er þetta ekki farið að vera eitthvað að vera í gagnrýnni umræði þetta heldur það að vera að búa til ósannindi og leikrit þannig að og halda fram bara hreinlega röngum upplýsingum með röngum staðrindum eins og svo sem var gert kannski við getum ekki dæmi bara sósíalistum á síðustu öld. Það var sagt að þeir væru ekki að berjast fyrir hagsmunum verkafólks og tekjulágra. Heldur væri þeir handbendi erlends afls sem væri að grafa undan íslensku samfélagi. Já, auðvitað hefur kannski verið lengi vel. Þetta lifi ennþá. Já, það hefur auðvitað alltaf verið hægt að segja ykkur annars í að segja ykkur ósamöndu þess að en þetta er orðið verra núna, meira sannfærandi af því að tæknin er orðin þetta góð. Þannig ég held að það sé eitthvað sem að við þurfum að varast og vera vakandi með
hvernig verið að blekkja fólk í fjölmiðlum og í öllum þessum samfélagsmiðlum og svo auðvitað eins og þú segir Margrét með óttastjórnun, ég held að það sé fátt sem að heldur fólki betra á mottunni heldur en ef það óttast eitthvað, óttast þið ókunnuga þannig að ég held að ábyrgð ríkisvaldsins svo mikil og ég held stundum veit ég ekki hvort þau átti sig á því hversu mikil hún eða þau notfæra sér það hvað þau bera mikla ábyrgð og hvað orðin þeirra hafa mikið vægi í samfélagslegri umræðu. Ég sé að nefna þetta að sé verið að mála upp að það sé ógn af innflytjendum. Ég sé eiginlega enga þætti íslensk ríkisvalds reyna að mæta því með einhverjum betri upplýsingum og ég myndi halda það að það væri bara háskólinn væri alveg á yfirsnúningi og Hagstofan og fleira við að dæla inn upplýsingum inn í samfélagi til þess að væri þetta draga saman einhverjar raunverulegar tölur. Móta sér eðlilega skoðun í staðinn fyrir að vera alltaf að hlusta á einhverja menn sem ekki þekki þetta og starfi ekki nálægt þessu og vita lítið þetta, vera að fullyrða að eitthvað svona sé þetta í Svíþjóð og þeir hafa eins og lesið á netinu og svona sem bara veður yfir alla umræðu. Já, við sjáum það er oft verið að miða íslensk lög eða svona oft sagt að við ætlum að samræma okkur við Norðurlöndin en það kemur kannski aldrei fram hvaða lög og það svona eins og við sem að reyna að taka neðsta samnefnar og öllum Norðurlöndunum. Svipað var gert þegar skattar voru lækkar hérna á efna fólk. Já og við ætlum að vera bara með neðsta samnefnar allra Norðurlöndun útlendingalögum og státa okkur svo af því að við getum borið okkur sama við nákvæmlega. En ég sé enga ríkisstofnun bregðast við þessu. Nei, kannski Já, við erum auðvitað, Mannréttindaskrifstofnun er ekki ríkisstofnun en svo það málið að það eru ýmsar upplýsingar aðgengilegar varðandi ýmislegt eins og að tölum bara þá mýtu að innflytjendur fremji mun fleiri afbrot heldur en Íslandingar og svo framvegis. Þetta alltaf hrækið, Já, svo koma áskýrslur ríkislögreglustjóra sem segja að innflytjendur séu miklu löghlýðnari og Pólverjar séu löghlýðnastir allra. Þannig að það eru til ýmsar upplýsingar sem að hrekja alveg þessar fullyrðingar. En svo líka eins og það sé bara ekkert hlustað á það. Og það finnst mér líka alveg magnað og það finnst mér að líka færist í vöxt síðust ár bæði hér á landi og erlendis að það bara slegið fram einhverju sem svo augljóslega rangt. Það bara getur ekki, ég nefni bara sem dæmi þegar Trump segir þegar hann settur í embætti, það var aldrei verið annar eins fólksfjöldi viðstaddur eins og þegar ég var settur í embætti og svo var sýnt yfir hópinn og það var bara einhver svona smáhópur, svona miða við það sem hefur verið hingað til. En þessi slegið fram og alveg fjöldi fólks tekur þessu sem heilugum sannleik og þetta sem ég að meina, það er eins og að fólk láti bara mata sendalaust, kannski af því að því hefur ekki verið kennt nógu vel að lesa á fjölmiðla eða bara þeir koma kannski svolítið aftan að okkur og þeir eru orðnir svo margir og allsstaðar aðgengilegir og svo framvegis. En þetta er ákveðið bara vandamál og ég segi líka bara aftur að við höfum örugglega verið of værukær og við erum auðvitað núna að reyna að bregðast við og vonandi gengur það. Þetta var kannski ekkert breyst, kannski var Þóró í skóginum að lesa blöðin, þar sem hann var að tala að þetta veri heilagt stríð til berjast fyrir bara tilverurétti Bandaríkjanna og þess vegna bæri öllum sönnum Bandaríkjamönnum að styðja þetta stríð, alveg eins og við heyrum í dag að við erum að styðja stríð og það alltaf heilagt stríð. Já, öll stríð eru heilug stríð, og öll stríð eru frelsisstríð. Það er ekkert síður ríkisvaldið sem heldur fram rangindum. Já, og þess vegna er nauðsynlegt að geta risið upp gegn ríkisvaldinu og það getur verið borgaraleg skylda okkar akkurat. En ég held að þetta með vandinn við falsfréttirnar og það allt saman, hann er ekki nýr en hann er ýktari núna en hann oft áður og málið er ekki að markmið þeirra sem eru svona iðnastir við kólan í falsfréttunum er ekki að koma fram einhverjum villandi upplýsingum, heldur í rauninni bara grafa undan sannleikanum. Þannig að hugmyndin sannleika sé bara einhvern veginn ónýtt.
og Orwell skrifar þetta og Hannah Arendt skrifar þetta og ég held að þetta sé mjög mikilvægt að sko ef að hugmyndinum að eitthvað sé satt allt í einu orðin einhvern veginn komin á flot þá hægt að halda hverju sem fram sko, og þá er ekki hægt að hrekja neitt og það auðvitað sjáið það sem Trump gerir að hann heldur bara fram einhverju vitleysu og hann veit alveg að hann ekkert að fara endilega samfæra fólk það en markmið bara einhvern veginn að eyðileggja sannleikann en við sjáum þetta líka, við séum þetta alveg í okkar umræði hér á Íslandi og það til mjög góð bók sem að ég mæli með hvern sem heitir Sögukennslu skammdegið það sem farið yfir sko umfjöllun í fjölmiðlum og á Alþingi deilur menntamál sem voru hér 83 til 84 það var frá eitthvað nóvember og fram í febrúar og það var endalaust verið að leiðrétta hreina staðreyndavillur og það var bara brugðist við því með því að halda þeim fram aftur og aftur og þannig að þessi vandi ekki nýr en hann ýktari núna. En við ræddum hérna hvernig stytting framhaldsskólans var komið á og það var þannig að fyrst var tillagan lögð fram og hún var gagnrýnd harðlega og hlegin út af borðinu svo kom hún bara aftur fram og þá var líka andstæðan aðeins veikari og svo kom hún aftur fram og það bara rann hún í gegn þannig það var ekkert sem að tók tilliti til sko ábendinga hvað væri að við vorum síðasta fundi Seðlabankastjóra hélt það fram að vaxtahækkanir kæmi ekki við heimilin í landinu ég held allir sem að hlustu á það og sá að þetta væri bara þvæla við hlustum á stjórnvöld segja það að við höfum aldrei haft það betra að hér séu hæstu laun í Evrópu svo erum við líka það hér séu hæstu vextir hæstu skattar í Evrópu og þá líklega til þess að megi ekki hækka skatta á fjármagn og fyrirtæki en það veit allir að þetta ekki rétt Já, svo komin orkuskortur líka þessi orkuskortur, þannig að það er eiginlega sko Trump allstaðar Já, en þú veist, og þá getum við spurt sko, hvað til ráða og ég held að það eitt af því sem tengist bæði lýðræðinu og mannréttindunum það almannarýmið held ég, skiptir mjög miklu máli og við erum að standa vörð það og ég held að það sé að vissan hátt verið að þrengja mikið að almannarýminu það er að segja sko hvað líklegast til þess að fá mann til dæmis að skipta skoðun á segjum á fólki sem lítur öðruvís út með annan húðlit eða eitthvað það er bara að hitta það og þú veist, ef maður bara horfir í augun á svartri manneski og þú bara allt í einu sér maður að hún bara horfir tilbaka og brosir og ég man nú, það var nú svolítið skemmtileg saga af því þegar Einar Olgeirsson kom einhvern tímann í heimsókn á Strandir, afi minn var eini kommunistinn þarna en hann langaði til að fara út í Eyjar og skoða æðarvarp hann hafði aldrei séð slíkt og það var bóndi sem lét til leiðast að flytja hann út í Eyjuna sína og sína honum varpið en hann var mjög hræddur að vera einn á báti með honum því að hann var náttúrulega bolséviki hættulegur maður og svo var þessi bóndi mjög hissa eftir á að þetta var bara virtist alls ekki vera mjög ofbeldis neyður maður en það er stöðugt verið að þrengja almannarýminu og mér skilst nú þegar nú verið að ræða hér borgarlínuna áðan ef við veltum fyrir okkur hvernig okkar dagur við erum sífellt, við eigum okkar heimili og það er bara svona okkar prívat griðastaðu þar sem að við hittum engan nema við bjóðum honum í heimsókn og við auðvitað veljum það fólk vanlega það er vinir og fjölskylda svo förum við upp í bílinn okkar og keyrum til vinnu og vonandi rekast við ekki á neitt á leiðinni því að ef maður á bíl þá veit maður einmitt ekki rekast á neitt og svo hittum við fólki í vinnunni og það er líka við náttúrulega kannski veljum okkur vinnustað og einhver leiti vinnufélaga og svo þegar vinnunni lokið þá kannski förum við í ræktin og setjum eitthvað í eyrun og hlaupum okkur sveitt á einhverju bretti og svo erum við komin heim þannig að kemur við í búðinu og ferð á sjálfsafgreiðslukassa ferðu sjálfsafgreiðslukassan eða ég bara kannski ef ég bara meira að segja pantað heim en jafnvel á afgreiðslukassanum þá eiginlega valla er nú hægt að segja að maður hitti manneskunni sem afgreiðir mann
Þannig að sko við erum ekki að taka þátt í samfélagslífi og þetta aðeins öðruvísi ef maður fer á hjólinu sínu, þú veist, ef ég hitt einhvern á leiðinu þá get ég bara stoppað, við erum ekki á það mikilli ferð og eitthvað svona og kunningi minn eitt sem varð fyrir því árið að bíllinn að spilaði, hann rakst á henni búð og hann segi, heyrðu, ég bara aldrei áttum á því hvað óhollt að vera á bíl en þá meinti hann sko félagslega þegar leiðinni heim úr vinnunni þá hafði hann komið í bókabúð og þar hafði hann hitt einhvern og svo hann hitt einhvern annan, þannig að hann hafði hitt fullt af fólki þannig að við erum svolítið að Þannig að það er í þessu samfélagi sem rakna upp Já, við erum með svona mjög skipulegum hætti í nafni þæginda erum við hætt að hitta fólk Ég held að félagssamtök svona bara eins og Amnesty og önnur samtök sem að byggja svolítið á því að það sé þáttaka þessi almenna borgara í ungliðastarfi eða hvaða starfi sem er. Ég held að flest þessi samtök við sammælumst það að það verður sífellt erfiðar að ná til fólks og fá þau til að gefa sko tímann sinn. Við finnum það hjá Amnesty það við njótum gríðarlega mikils velvilja út í samfélaginu og mikill fjöldi sem að styður við okkur mánaðarlega með fjárframlögum og tiltölulega auðvelt að nálgast fólk til þess að fá það til þess að taka þátt í slíkum stuðningi en að fá fólk til að mæta, taka þátt og gefa tíma sinn það er mjög mikil áskorun í rauninni því að einhvern veginn því meiri þægindi sem við höfum í einrúmi er eins og það verði sífellt erfiðar að komast út fyrir þann ramma fólk bara einhvern veginn einangrast meira og vill bara meira vera eitt virðist vera. Kannski þetta benda á að þetta er besta sjálfstyrkinganámskeið sem fólk getur farið í að taka þátt í félagsstörfum með öðrum að sameiginlegum markmiðum, spegla sjálfans í öðrum og deila baráttu huganum. Það er bara mæli með ykkur laglu sko. Fínt að fólk sé í leigjendasamtökunum Amnesty en það má líka sig í kór. Já, ekki í kór, Herðu, takk fyrir komuna. Ráðstefnan, mannréttindaþingið, er á morgun á Hilton Hotel sem er gamla Hotel Asia fyrir þá sem eru gamlir og byrja kl. 1 á morgun á 50-daginn. Og þar verður auku ykkar, þá verður Davíð Þór Björgvinsson, prófessor með fyrrverandi dómari við Mannréttindadómstólinn með erindi sem heitir Hvað er hatursorðræða? En síðan er Margrét Pétursdóttir leiðsögumann með erindi sem heitir Þekkt eða óþekkt. Já. Hvað er það? Já, Margrét er nú reynda líka fyrrverandi formaður stjórnar Mannréttindaskrifstofunnar og þegar ég baði hann að flytja í erindi þá sagði henni bara að mér langaði að fá hana til að koma og tala við okkur af því að hún hefði sýnt óþekkt. Hún hefur reynslu af borgaralegri óhlýðni. Þannig að ég hlakka mikið til að heyri henni. Óhlýðin og óþekkt. Já. Ok, herðu Margrét, Anna og Ólafur Páll, kæra þakkir. Takk fyrir. Ég sitt hins vegar hérna áfram og ætla að fara svolítið afturbaki tímann til 1948. Það eru Ólympíuleikar í London. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Þetta var svona eitt af þessum pallborðum sem við höfum haft hérna í vikunni, að fá hérna einhvern hópa fólki að ræða saman og þú varst með hérna frumkvöðla á 50-daginn. Uppfinningakonur, frumkvöðlakonur, brautryðjendakonur sem eru tilnefndar til verðlauna fyrir, það eru svona alþjóðleg samtök sem eiginlega eru að ég komið kannski ekki alveg nógu mikið að í spjallinu sjálfu að þessi samtök þarna Global Win, þau eru líka mjög mikið að hvetja svona konur í þróunarlöndum og konur sem að eiginlega eru ekki kannski ekki mjög séðar talandi það eða heyrðar til þess að komast inn í einhverja samræðu sitt samfélag og kemur í ljós líka að svona það sem einkennir konur í frumkvöðlastarfi er að þær halda mjög sterkt saman og svona deila mjög mikið sínu tengslanetum og það er ákveðin svona samhjálp. Sisterhood. Já. Mér varst það koma mjög sterkt fram í spjallinu og líka þörfin á því, maður bara spyrir sig, er ennþá þörf fyrir það og er þetta eitthvað tímabært að vera
styðja við konur sérstaklega sko. Er það ekki í þessu? Og sérstaklega eitthvað styðja nýsköpu núna, þú veist, er það eitthvað tíman, en þá, það er umverulega, þetta er allt saman svona frumkvöðla hugmyndir sem eru í svona takt við tímana dálítið, að bregðast við breyttum aðstæðum, en í smáum atriðum sko, en samt að geta verið lykilatriði sko, þannig að þetta er allt frá því að vera einhver flugrannsóknar módel sem að bara Boeing er að kaupa og svoleiðis, niður í lítil sárasmyrsl sem eru mjög græðandi fyrir spítala, þannig að þetta er svona, þetta var mjög vítt svið og gaman fannst mér að sjá svona hvað var það sem kannski, og þyrfti að halda áfram með umræða, hvað var það eiginlega sem að svona hvar eru ljónin í veginum gagnvart slíku starfi sko, því allar þessar konur voru greinlega búin að vera, þær voru búin að vera að berjast lengi fyrir því að fá viðurkenningu og brautagengi sko. En að þið erum að tala konur og svona ólík sjónarmið, af hverju segirðu frá Boeing niður í sálasmyslið? Er ekki sálasmyslið sko hápunktur menningarinnar sko? Jú, já, en Boeing eitthvað... Þetta er rosalega vond líking hjá mér, það er alveg rétt hjá þér. Og þið kunni ekki svona búa til fluglar sem hangi í himninum. En ég ætla að svindla út úr þessu og segja að því, ég var ekki að setja hierarki í þetta, heldur bara að því flugvélin er upp í loftinu. Og svo er sárasmyslið er eitthvað jurtir úr jörðinu, þannig að ég var nú bara, það var ekki raunverulega... Herðu, við svona hafa það í huga. En hérna koma konur sem eru allar frumkvöðlar og hafa verið verðlaunaðar fyrir það. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Og hingað eru komnir frumkvöðlar, frumkvöðlar, 4 konur og það eru nokkrar fleiri sem eru tilnefndar til verðlauna sem heita, mjög virtra verðlauna sem heita Global Win, og þetta er Global Win 2024 og mér langar til að biðja þær að segja mér aðeins frá þessum verðlaunum og fyrir hvað þær eru tilnefndar á eftir. Fyrst langar mig til að svona aðeins að fara með þær út í djúpið, að því ég byrjaði þetta í kynningunni og í spjalli við Gunnar Smára að segja að þetta væri hugsanlega, eða mér langar til að spyrja hvort þetta væri eitthvað 2007 að vera að tala nýsköpun og hvort það væri bara einhver grænþvottur og svoleiðis, óþarf að vera að tala eitthvað sérstaklega konur í því samhengi. Ég raunverulega ruglaðist að það er eiginlega 2008 samt. Þetta er ekki 2007 því að það var eiginlega eftir hrunið sem að áherslan á einmitt frumkvöðlastarfið og það byrjaði. Og af hverju þurfum við ennþá að vera að ítreka það. Til mín eru komnar Sumsé Heiðdís Einarsdóttir, hársnirtimeistari, förðunarfræðingur og leiðsögumaður. Ég var að spyrja titla og þeir eru allar með svolítið marga titla sem er áhugavert og frumkvöðl þá. Og Hrönndís Guðmundsdóttir, ilmolíufræðingur og skófræðingur. Björg Árnadóttir, ritlistakennari, framkvæmdastjóri Stílvopsins, rithöfundur og frumkvöðl. Blaðamaður, já. Og Elínóra Inga Sigurðardóttir, formaður Kven og hjúkrunarfræðingur, fjölmiðlakona og jarðfræðingur með meiru líklega. Já. Og verið velkomnar, takk fyrir að koma. Viltu kannski, getur þú byrjað, Elínóra, ég held að þú sért alveg fullkomið kandidatið í að svara þessari svona stóru vondu spurningu þarna. Af hverju þarf svona að gera mikið úr konum sem frumkvöðlum í dag? Sko, konur, það er bara að fá minni upphæðir, færri styrki og miðaldra konur eins og við erum allar, þær eru ekki inn svona venjulega sko. Ef þú hugsar frumkvöðla þá er það yfirleitt ungt fólk, það er verið að hygla þeim og háskólamentað. En þannig að ég held að það sé aldrei of oft gert að klappa fólki á baki fyrir það sem það er að gera góða hluti í sambandi við nýsköpun. Það er svona mitt mat. Og þú varst mjög aktív þarna eftir hrunið og það var þá sem að þið stofnuðuð Kven? Nei, við vorum búin að stofna 2007 en ég var búin að vera formaður fyrsta uppbyggingafélags Íslands sem að héti Landssamband höfuðsmanna, heitir núna Samtök frumkvöðla höfuðsmanna. Og þar voru við konur í miklu minni hluta. Það hefur verið svona 10% af konum sem að
titluðu sig sem uppfinningakonur og mér fannst við þurfa að fjölga í okkar ranni og komst fljótlega þannig að ég var kosin formaður 1998 þessa félags og komst í erlend samskipti strax og norræn samskipti og þar kynntist ég í fyrsta skipti fjöldanum allum af uppfinningakonum sem að hafa verið svona mínir mentorar síðan og í kjölfarið þá sem sagt stofnum við líka Kvenn. Og Kvenn er stytting á konum í, fyrir hvað er? Það er bara konur í nýsköpun, félag kvenna í nýsköpun og Kvenn er, það norræna félagi hét Kvinn, eða heitir Kvinn, kvinnlega uppfinnari í Norden og Kvenn var svona bara íslenskaða orðið yfir Kvinn og ég kynntist líka Bólu Óla Bisi 2002 þá fór ég með FKA til Barcelona og við smullum saman svona eins og flís við rast því að hún var þá nýbúin að stofna bæði Global Win og breska tengslanett fyrir konur í nýsköpun. Veitu hvað heitir hún segir? Bóla Óla Bisi. Bóla Óla Bisi, það er hún sem er stofnandi Global Win. Já. Hún hefur staðið að þessum verðlaunaafhendingum í 24 ár og við höfum sem sagt unnið saman alveg síðan 2002 að því að tilnefna konur til þessara viðurkenninga og ég er búin að tilnefna yfir 100 íslenskar konur til þessara viðurkenningar og þar á að hafa 86 fengið verðlaun. Wow. Og fyrsta konan til þess að fá gullverðlaun hjá Global Win það var Þuríður Guðmundsdóttir fyrir græðandi smyrsl sem hún hefur verið að gera í meir en 30 ár og hefur verið notað í og er notað á Landspítalanum og svo höfum við tvisvarsinnum átt svo kallar overall winners eða sem sagt uppfinningakonur ársins, það var 2017, það var Sandra Mjöll Bús Jónsdóttir og svo 2019 það var Margrét Vilbjörg Bjarnadóttir fyrir Pay Analytics, hún er með svona jafnlauna vottun á netinu. Þannig að okkur hefur gengið mjög vel miðað við höfðatölu eins og alltaf. Ég tók viðtalið mitt í fyrra við Guðrúnu Hallgrímsdóttur og matvælaverkfræðing þörunga sem framtíðarfæðu mannkins sem hún fekk. Já, við höfum verið með Global Win hátíðina tvisvar á Íslandi. Fyrra skipti var að 2011 í Hörpu og svo í fyrra í Hörpunni og verðlaunaafhendingi í gamla bíó sem að þetta tókst alveg ljómandi vel. En er þetta fyrsta skipti þá sem þú sjálf ert tilnefnd eða hvað? Nei, ég er bara stjórna þessu á Íslandi. Nú, þú ert ekki tilnefnd, já, ég skil. Já. Ég er sem sagt í framkvæmdanefnd Global Win og svo er ég forseti Evrópusamtaka kvenna í nýsköpun og svo er ég líka varaforseti alþjóðasamtaka hugvitsfélagi þannig að ég er með alls konar titla svona ellendis. En kemur ekki að því að þeir sem einmitt halda tengslanetunum saman að það sé skilgreint sem frumkvöðlastarf? Jú. Þið kannski ættu að tilnefna hvora aðra einhver tímar svona undir lokinu. Kannski endar hann því að ég verð tilnefnd á Íslandi. En er það ekki svolítið kvenlegt einmitt, svona innan gæsalappa eða ekki innan gæsalappa að sem sagt konurnar komi saman í viðtöl og séu saman, sem sagt séu að huga að tengslanetinu en ekki bara að sína eigin nýsköpun heldur séu svona virkilega að starfa í. Já, því að við getum við eigum svo margt sameiginlegt. Við erum að ganga í gegnum það sama, hvernig fær maður fjármagn og hvernig, við höfum svo margt að tala og bara styðja hver aðra og það er það sem að tengslanetti gengur náttúrulega út að það er að lyfta hver annar upp og sjá okkur blómstra. Það er eitthvað sem að... Og hvernig upplifið þið hinnar þetta að vera svona að komast inn í eins og þetta samhengi? Breytir það einhverju fyrir ykkar starf fyrst ykkur? Mér finnst að breyta öllu. Já. Að einhvern veginn að komast í þetta tengslanett og finna hennar stuðning. Þannig að það skiptir sköpum þegar maður er að fóta sig í því
að vera að stofna fyrirtæki og eins og við erum að gera að fara inn á markað sem rosalega viðkvæmur, þá skiptir þetta öllu máli að hafa þennan stuðning. Þið séu það líka þannig? Algjörlega, sko, maður fyllir stolta yfir sjálfur sér, sko. Maður þarf svolítið mikið á því ofta að halda þegar maður frumkvöld, sko. Það fá svolítið gott klapp á bakið, sko. Hafið þið upplifað að þetta hafi verið svona erfiður róður eða svona að þetta sé eitthvað sem að þið einmitt þurfið að berjast mjög mikið fyrir einhvers konar viðurkenningu á starfinu eins og þú Hraundís? Já, það er náttúrulega vissuleyti, já. Það hefur verið stundum svolítið erfitt að koma sér áfram. Það hefur það viðurkenna það, sko. Þú ert búin að vera að búa til þínar eigin ilmkjarnaoljur, íslenskar úr íslenskum grenitrjám eða hvað og eða skó? Já, aðalega úr bara trjám, já, en samt líka aðeins úr íslensku, meira úr náttúrunni. Blómum líka, blómplöntum. Og það er bara, þú hefur eiginlega þurft að svolítið að finna svolítið upp hjólið þar, er það ekki, á Íslandi? Það hefur ekki verið mikið gert af þessu á Íslandi? Nei, ég fór til Arizona 2015, byrjaði það til að læra eima, en svo uppgötja það líka að það er bara svo merkilegt með plöntur að þær haga sér bara mjög mismönd eftir veðri og hvar það eru stattar í heiminum og í hvernig jarðvegi það standa. Þannig að ég hef þurft að vera svolítið fyrir mikil frumkvöðli því að læra hegðun plantnanna. Það hefur tekið mjög mikinn tíma og ég held ég stundum að hugsa að ég verði sennilega aldrei búin að læra almennilega á þessar plöntur hvernig það hega sér. Sérstaklega sem er mjög stóbilt og skrítið svona veður ofta á Íslandi, sko. En þessi þekking sem að þú eiginlega safnast upp eiginlega í þínu starfi, getur þú miðlaðinni, finnst þér hérna innanlands, ertu í virkri samræði við aðra skógafræðinga eða finnur þú svona svolítið fyrir vöntun á ekki bara áhuga heldur samt kannski líka og skilningi heldur líka bara á þessu samræðu eða formi? Já, ég reyndi að segja það svo oft, sko, þegar ég fær að tala að eimingarnar hjá mér og svona virkni oljuna, þá skilur mig aldrei nokkur matur hérna í Íslandi. Það veit enginn hvað ég er að tala Ég fór í svona framhaldsnámskeið í Washington í fyrra og ég bara, yes, hópa fólki, allir skildi mig, bara, yes. En það er svona, já, það er samt gaman kannski líka að vera þannig að vera svolítið einn í sínu þannig, en já, það er samt líka einmannalegt. En það er svolítið mismunandi hvernig fólk tekur svona nýsköpun, það er bara þannig. Margir sumir hafa ekki trú á þessu en það er náttúrulega samt bara líka mikið að jákvæðu og flottu fólki sem kaupir aftur og aftur vöruna hjá manni og hafa mikla trú á þeim, sko. Og það heldur manni gangandi. Hvað segir þú, Björg? Þú ert svolítið á öðru sviði, svona, þú ert ekki með kannski neina vöru sem þú ert að kynna. Varan er... Nei, og ég gerði aldrei neina viðskipta áætlun eða neitt slíkt. Ég þekki ekki þann veruleika. Ég bara byrjaði. Ég er sko búin að kenna ritlist í 40 ár, en í 10 ár hjá fyrirtækinu mínu, Stílvopninu. Og ég byrjaði á þessu af því að það urðu breytingar í lífi mínu og ég var að finna mér eitthvað að gera og þá myndi ég að ég kunni þetta og fór bara, og það var líka að því að samfélagsmiðlar komu og það varð allt í einu svo auðvelt að auglýsa sem er orðið erfitt aftur en hérna, þannig að þá gæti ég bara svona hendin auglýsingum fyrir eitt og eitt námskeið og svo gekk það vel og þá datt mér í huga að ég geti kent þetta líka og svo bara vatt það ofan á sig og nú er ég komið með bara alveg heilan skóla eiginlega og á þess að hafa nokkuð tíman þú veist, sest niður og skipulagt hvað ég ætlaði mér, þetta hefur bara gerst Þú hefur nú verið svolítið virk, veit ég, í svona alþjóða samstarfi og samstarfi bara á Norðurlöndunum Ég tekið þátt í 21 samstarfsverkefnum erlendum og þannig að þú ert reyfilega búin að vera í því, í mjög mörg ár að búa til einhvers konar tengslanett sem þetta rillistarkennara og svona skapandi fræðum En hverju breytir þetta núna, finnst þér þetta tengslanett? Er þetta svona þá, er þetta eitthvað svona eins og meira á viðskiptalags? Já, það er nefnilega, ég hef búin að vera svo ólíkir persónleikar í gegnum tíðina, var í náttúrulega fyrst í listnámi í myndlistahandíðaskólanum og var alltaf byrjast við að vera listamaður og svo fann ég að ég var kennari og var lengi kennari, svo var ég í 15 ári í Reykjavíkurakademíinu og þá fannst mér að vera fræðimaður, en svo fór ég í sjávarklassan
og held þar til núna og þá bara breytist ég á einni nóttu í frumkvöðul þótt ég hafi reyndar alltaf verið frumkvöðul að ég get aldrei gert hlutina eins og aðrir en ég bara kann mjög vel við mig í frumkvöðla hlutverkinu En það er kannski það sem ég langaði sem þið myndi að spurja hver er munurinn á raunverulega því að þeim bara hugsa orðin svo nýsköpun og brautriðjandastarf brautriðjandastarf er náttúrulega mjög svona vítt svið einhver bara sem riður braut á einhverju sviði sko en svona kannski frumkvöðlar og eins og þú nefnilega uppfinningakonur er ekki uppfinningakonur það er aðeins kannski þrengra er það ekki ef er uppfinningakona það er svona, maður tengir það nú við svona vísinda rannsóknir einhverjar eða hvað Já, en samt ekki sko því að það nefnilega sko farið að finna út orðin eins og nýsköpun og frumkvöðla þú ert frumkvöðla og bara opnar verslun út á horni sko þannig að þegar það var byrjaði að kalla alla frumkvöðla þá svona nýfti ég í fólk að segja, ertu ekki að meina athafnamann eða athafnakonu en frumkvöðl það er náttúrulega eitthvað sem að gerir eitthvað nýtt tekur uppfinningu eða uppfinning getur verið alls konar það getur verið ný þjónusta, ný vara, ný tækni og frumkvöðl gerir eitthvað með þessa uppfinningu kemur hann á marka þannig horfi ég á frumkvöðl En þá getur nú samt verið hægt að segja að margir sem stunda fræðimennsku og listafólk er allavega að rembast við að reyna að gera eitthvað nýtt. Já. Þannig það er alveg nýsköpun. Já, þá er það nýsköpun. Það er að skapa eitthvað nýtt. En þú ert samt raunverulega þrengjandi niður í það að vera að búa til einhvers konar vöru eða þjónustu og eins og mér hefur svona aðeins skilist af því að kynna mér þessa allavega þær konur sem eru tilnæmdar alþjóðlegu konur, þá er þetta mjög oft svona til einhvers konar almannaheilla. Það er óvinnur mikið af tilnefningu núna sem að kallar social innovation eða svona nýsköpun á eins og Björg er í þeim samfélagsleg nýsköpun. Það er óvinnilega mikið af því núna í ár en lítið af uppfinningum. En það var nú var ekki fyrra líka, þá var konan sem að fann þarna blindapunktinn einhvern til að hafa fyrir flugslýsa rannsóknir. Lahu Keita sem var fyrstu, hún var sem sagt uppfinningakona ásins í fyrra 2023 frá Frakklandi og hún hefur gengið furðanlega vel miðað við það að vera bæði lituð og kona. Þannig en hún er komin í samstarfi Boeing en hún er líka búin að vera að í 20 ár svoleiðis. En er það er ekki endilega skilir þetta sé eitthvað svona sem nýtist fólki almennt sko ég meina mætti hafið þið stundum verið að tilnefna einhverja sem hafa gert eitthvað bara eitthvað brandar, eitthvað fyndið eða brandara eða jafnvel prakkara uppfinningu einhverja? Ekki sem ég man í augnablikinu. Nei, ekki. Nei, ég var líka að reyna að muna sko hvað ég var að meina. Þú veist, ég er að meina einhvers konar uppfinning að ég hugsaði bara eiginlega kjarnorkusprengjuna eða þú veist, eitthvað svona sem hægt er að nota eiginlega til íls, þú veist, eitthvað nýtt vopn eða eitthvað svoleiðis. Það er náttúrulega sko það má misnota alla hluti til illra verka, það er ekki það. Eins og til dæmis konur frá Malasíu, þær eru alveg, eru með mikið af uppfinningum sem eru einmitt tengdar svona rannsóknir og þróun. Það maður tekur alveg eftir því, það er aðalatrið, það er að uppfinningin komi úr úr háskólaumhverfinu. Ég vil mitt markmið er að beina sjónum að alls konar nýsköpun óháð menntun eða aldri eða kyni eða uppruna sko. Það er hugmyndir kvikna allstaðar og náttúrulega í þínu næru umhverfi og við á Íslandi við erum farin að einblína allt og mikið á háskólaumhverfið að það sé
eini staðurinn sem að á sér stað nýsköpun, en það er líka af því að það var skortur á að það kæmi eitthvað út úr háskólunum með, sko, sem vörur. Þannig að þess vegna er náttúrulega verið að lyfta því upp þar. En við megum ekki þar með gleyma öllum hinum, af því að fólk er að gera góða hlutum út allan bæ. Og það þarf að taka eftir þeim líka, sko. Og hvernig þá fylgistu með? Ertu þá bara mjög mikið að kynna fara kannski í skólastofnanir og fara á einhverja sýningar eða ertu bara í strætó eða hvernig? Já, ég fylgist alveg vel með og reyna að mæta á fundi og svo við erum ekki allar í FKA eða svona með annan fótinn? Flestar allar, já. Er það félag kvenna í atvinnurekstri? Já. Nei, atvinnulífinu. Já, í atvinnulífinu. Og svo er náttúrulega það sem að birtist í blöðunum og svo í viðtalsþáttum eins og ykkar og svona þannig að ég reynir bara að hafa augun opin og svo kannski nippar einhver í mig eins og með Hraundísi þá Þuríður sem að fékk hann að gullverðlaun 2007. Hún benti mér á Hraundísi og sagði þú er að tilnefna hana sem ég gerði og hún þáði. Þannig að bara... En ég hef alltaf lagt þann skilning í nýsköpun og svona frumkvöðulshátt að allavega það sem er verðlaunað eigi að vera öllum til heilla. Ekki bara eitthvað engaflip. Já, einmitt. Og að tengslanetið þá nýtist einmitt fleiri konum og það er þá ákveðin svona hvatning kannski fyrir aðrar konur að raunverulega láta í sér heyra og láta vita af því sem þær eru að gera. Þetta er svona, markmiðið er náttúrulega að skapa fyrirmyndir, þannig að við getum speglað okkur í hver annari. Svo komum við náttúrulega allar saman hingað að því við þurfum að kynnast svolítið áður en við förum út. Það var nú mjög gott. Góður vettvangur kynnast bara í samræðinni. Og hvert farið þið út? Hvar er verðlauna afhendingin? Við erum að leiðin til London. Nú. Já. Hvenær er afhendingin? 3. október. Við förum 1. október og það er ástefna og náttúrulega verið að koma konur, það eru tilnefndar 75 konur frá 23 löndum og þetta er náttúrulega gífurlegt greiðalegt tækifæri fyrir að efla tengslanetið þegar maður mætir svona og það er lagt upp úr því að fræða konur og að það kynnist hver annari og geti kynnt sína nýsköpun á þessum stað. Hvernig eru Íslendingar svona, hvernig finnst þér samanburður þá með heiminn? Eru íslenska konur mjög svona miklu frumkvöðlar? Já, mér finnst það. Hugmyndaríkar og uppfinningasamar? Alveg til fyrirmyndar. En mér finnst það. Já. Með að við höfðatölu, það ég myndi segja að við höfum staðið okkur bara mjög vel hingað til. Hver eru helstu ljónin í veginum? Svona, ef þið segið okkur aðeins frá ykkar fyrir hvað þið eru tilnefndar, þið eru fleiri saman. Við erum 3 ár saman sem að eigum og rekum fyrirtæki sem heitir Askabæ og Örns og við erum að framleiða duftker fyrir ösku látina og þau eru, vil svo skemmtilega til, ég meitt Sýnd okkur. En kerin okkar eru gerð úr endurunnum pappír og eru 100% niðurbrjótanleg og það var svona það sem við lögum upp með að við værum í endurvinnslu hagkerfinu en líka vinna vistvænt. Þannig að við erum með græna sjálfbæra lausn fyrir þennan markað eins og ég nefndi áðan að þetta er viðkvæmur markaðar að fara inn á en okkur langar líka að koma með nýtt útlit þannig að Dögg Guðmunds sem er ein af 3 sem á þetta fyrirtæki hún hannaði kerið og svona vísar í íslenska náttúru þannig að við vildum svona toga svolítið Ísland inn í þetta líka. Þetta er eins og Stuðlaberg. Já, þetta er eins og Stuðlaberg. En svo er þetta líka eins og Býflugnabú. Snjókorn. Náttúran, hún hefur tilhneigingu til þess að búa til svona hringláform og þá endar það oft svona sem 5, 6, 7, 8, 9 kantur. Þetta er svona lífhermun. Já, algjörlega. Varst ekki með fleiri liti þarna? Jú, við erum með þessi 3 liti, við hefum hvít. Svo er náttúrulega eitt sem er eins og Stuðlabergið, svona grátt og svo erum við líka með svona náttúrulega lit. Þannig að þetta er svolítið svona, við erum svolítið líka þarna að vísa í náttúruna, við erum að vísa í jarðveginn, við erum að vísa í bergið og við erum að vísa í ísinn, í jöklan okkar. Þannig að þið eru
hugmyndin komin, framleiðslan byrjuð. Fyrirtækið 2 ára gamalt. Við stofnum fyrirtækið fyrir 2 ára síðan. Við látum framleiða fyrir okkur á Spáni. Við höfum gjarnan vilja að finna framleiðanda á Íslandi. Það bara gekk ekki. Við fundum engan sem gat í rauninni gert þetta eins og við vildum gera þetta. Þannig að við endum í fangin á 130 ára gamlu fjölskyldufyrirtæki í Barcelona sem að held ég að vera mikið gæfa fyrir okkur að finna. Þannig að en eins ég segi, þetta er lítill markaður hérna heima og við erum lukkulega hraust og langlíf. Þannig að við ætlum í framtíðin að horfa út fyrir landsteinana. Það hefur verið markmið okkar frá upphafi að það að skoða fleiri markaði. Og það eru ekki margir á þessum markaði erlendis eða hvað? Jú, við erum ekkert að finna upp neitt hjól hérna. Það er náttúrulega búið að vera að brenna líkanslegar fólks í langan tíma. Þannig að við erum ekki að finna upp hjóli þar, en við erum kannski, viljum svolítið svona keyra á svona okkar íslensku sérstöðu sem er hönnunin og svona að fyrirtækið íslenskt, kemur frá Íslandi. Hönnurinn íslenskur, þannig að við ætlum að fljóta svolítið á þessu íslenska. Já, einhvers það lítur nú frumkvöla hugsunin að vera líka. Og þið eru frumkvöla hér á landi, það ekki? Með svona alveg endurnýjanlega... Duftker, já. Ég veit ekki betur en að við séum eini framleiðandi að svona duftkeri sem 100% niðurbrótanlegt úr 100% endurunnu efni. Þannig að, við erum frumkvölar í því. Það er mjög ánægulegt. Algjörlega. Það er náttúrulega þurfum að hugsa hringrásina. Við þurfum að hugsa hringrásina. Þið eru svona við dauðanstyr eða þannig. Og við þurftum svolítið að hugsa út í að náttúrulega hér á Íslandi eru rosalega stífa reglur varðandi meðhöndlun líkanslefa fólks. Og þannig að við þurftum svolítið að hugsa út í og hugsunum fyrst og fremst að þetta ker til greftrunar. Þannig að það samlægist náttúrunni rætt og vel. Voru það einhverjir staðlar, var þetta svona einhvern veginn erfitt að komast í gegnum einhverju svona... Nei, alls ekki Nei. Það í sjálf þó að reglurnar séu mjög stífar, þá eftirliti svo sem ekkit endilega neitt sérstaklega stíft. Það enginn að fylgjast með því hvert askan fer En ég segi alltaf svona að þú mátt hafa snata upp í hillu en ekki ömmu. Þú mátt vera með ösku gældjörna þinn upp í hillu en ekki ömmu. Hún þarf að fara annarkvort í jörðu eða dreifa á svæði sem að má dreifa ösku. Já. Þannig að maður sér svona ameríska bíómyndir, þá ekki fólk oft með svona einmitt duftker upp á hillu og fer með það í flugvél og Já. Þetta er gólfið. Já, en við búum ekki við það. Frelsi hér í rauninni að eiga svolítið meðhöndla ösku ástvinna frjálsara, þannig að reglurnar eru stífar, þannig að við þurftum að hugsa út í það með svona vöru. En þetta fer samt vel upp í hillu. Já, en svo en hvað þá svona helstu erfiðleikarnir hjá ykkur? Svona varðandi það að vera bara hreint út sagt, þá hefur okkur gengið ekkert neitt sérstaklega vel að finna styrki. Það hefur gengið frekar illa og mögulega kannski að því að þetta kannski ekki vara endilega sem að fólk að horfa í að vinna með. Nei. Þannig að það svona okkar stærsti þröskuldur hefur verið fjármögnun. Við höfum gert það bara sjálfar bara úr eigin vasa. Við erum 3 ár þannig að og við tökum bara lítil skref, við erum bara í litlum skrefum. Þannig að við myndum gjarnan vilja stökkva, taka stærri skref, en þau verða það bara í framtíðinni. Eftir Londonferðina þá bara við leggjum allt okkar traust á það. Já. Eftir útsendingu þáttarins. Já, og líka það. En við erum í rosalega góðu samtali við útfararstofur hérna heima, þannig að við erum nú þegar í góðu samstarfi. Þannig að það er ekki fordóma gagnvart í að setja sína ösku sinna ástvina í eitthvað sem pappír en ekki eitthvað varanlegt. Nei, það er ekki sá hugsunarháttur sem alls ekki. Við við höfum eingöngu mætt mjög jákvæð viðmóti þegar að fólk veit hvað þetta og þetta sé endurunnin vara, sé vistvæn, niðurbrótanleg, og það eru bara ofboðslega margir sem segja bara ég vil þetta.
Þannig að ég býð kerinn alltaf bara strax, þú getur bara átt upp í hillu og vilt. Tilbúið. Það er tilbúið. En Hraundís, hvaða svona áskorum hefur þú mætt helst, myndur þú segja? Fyrir utan bara svona fólk veit ekki alveg hváir og veit ekki hvað ilmkjarnaoljur eiga að gera. Þú hefur verið svona, er það ekki svolítið ötulega að tala hvað þetta sé mikilvægt, er það ekki sem valkostur við lyfjanótkun og eða þú kannski fyrir ekki tala það er allavega það sem þeir sem nota ilmkjarnaoljur tala það, að þetta sé mjög mikilvægt fyrir okkur sem svona heilsufarslegt atriði. Já, það geta nefnilega oft komið svona í staðin fyrir lyf, það er ekki lyf samt sko, en það er svona hægt að nota ýmsar olíu til þess að ég notaði til þess að lækka blóðþrýstingin. Þær hafa algjörlega hjálpt mér þannig, ég þarf ekki að taka lyf við honum. Meðan að systur mína 3 ár byrjaði alla löngu fyrir fertugt að taka lyf við blóðþrýstingi. Ég hef þrjóskast áfram og náð honum sjálf alltaf niður. Og það er eins og maður að fá kvef, ef maður er nóg snöggur, ef maður að byrja að finna fyrir því að maður fá kvef og nota það sem eru bakteríudreipandi þá sláðar á kvefið. Þannig að það eru mjög góðar við að nota við ýmsum kvillum. En svo er eiginlega svolítið risastórt vandamál að ilmkjarnaoljur eru alltaf verið að vinsælla á Íslandi. 80% af þeim sem verið að selja er drasl. Það eru sett unnar á rannsóknarstofu eða búið að blanda við þær salíksýru til þess að drýja þær. Þetta er stóra vandamálið í heiminum í svo mörgu og þarna í þessu olíuheiminum líka sko. Hvað er salíksýra? Er það raunverulega eitthvað svona það er efni sem er í eins og sumum ilmkjarnaoljum í svolítið magni sko, svo ef það blanda saman við olíurnar þá svona magnast upp sko lyktin, þannig að það er hægt að setja þetta selja hana þá mikið ódýrara og setja ýmislegt samveðina líka, þannig að hann haldi lyktinni sko. Og þar hefur hann bæði sko minna lækningagildi eða svona kjarni hennar þinnist út, en líka er það ekki að stundum þessi svona viðbótarefni eru dálítið ertandi fyrir astmasjúklinga og margir sem eru með ofnæmi fyrir salíksýru sko. Og svo er mikið þessi bara búið til á rannsóknarstofu og hefur ekkert með plöntur eða virkni að gera sko. Þannig að þetta er svolítið flókin heimur og þess er svo mikilvægt eins og að læra ilmoljufræðina, þar læri maður efnafræðina. Ef ég kaupi til þess ilmkjarnaolíu sem ég er að nota fyrir mig eða í mína vörur erlendis, þá fer ég alltaf fram á að fá efnagreiningu á vörunum, þannig séu hvort það séu ekta eða ekki sko. Og hvað getur ráðlagt okkur svona þegar við lítum bara á einhverja ilmkjarnaolíu, er eitthvað svona sem við getum... Já, það sem getur kveikt á perunum er það þegar þær eru mjög dýrar og sérstaklega þegar þær kosta allar það sama. Vegna sem ég fæ frá sko tek til dæmis eimingatæki að maður fyllið að birki, þá fæ ég kannski svona 40-50 millilitra, svo fylli ég að síbríðin og þá fæ ég 1,5 lítur. Þannig að munurinn er svona og svona sko, nei mikið meira svona og svona olíu sem ég fæ sko. Þannig að það er aldrei hægt að selja ilmkjarnaolíunar á sama verði, af því það er svo mismunandi sem maður fær. Maður verður alltaf að selja mismunandi verði til þess að fá rétt verð fyrir það sko, fyrir kostnaðanum. Þannig að það er oft þannig og sérstaklega svona blómabúðum og svona þú sér svona alveg rauða ilmkjarnaoljum og þar kosta allar það sama. Það er pottitt búið til að rannsóknarstofa. Það er alveg garanti á því sko. En við erum ilmoljufræðingar og eimarar svona í heiminum, erum nú með Facebook síðu og tölum mikið saman og þekkjari fólki hér og þar í heiminum. Og það er eitt sem er alveg frábær í Bandaríkjunum, hann er efnafræðingur, ilmoljufræðingur, hann kaupir ilmkjarnaoljur af fyrirtækjum, efnagreinir þær og lætur svo vita síðan hjá sér, ekki kaupa þessu fyrirtæki, ekki ekta. Það er alveg gegga sko. Okkur vantar svona í matvælaðina. Eitthvað sem maður nennir að leika sér að þessu og láta maður okkur vita bara matarolíu sem við erum að nota til að steikjur og svona við getum ekkert alveg treyst hvað við erum að borða sko. Formaður Neytendasamtakanna er einmitt komið í spjall hérna á eftir, hann hefur nú verið einmitt mjög duglegur að bara að halda vöku sinni gagnvart svo merkingum og þessi réttar og þessu upplýsingum sem neytendur þurfa. Það er rosalega mikið flutt inn af vörum. Það er svakalega mikil vinna að halda utan um allt saman. Svo vera kvart af núna í blöðunum að það eru snirtivörur í búðunum sem eru mjög vondar fyrir húðina sko. Þetta er mjög erfitt að fylgjast með þessu. Sumt sem er innflutt, það er verið að tala um að sumt sem er svona keypt á netinu og svo leiðis ég bara beinleinis
bara baneitrað sko. Algjörlega. Og það sé einhver rotvarnarefni utan föt og svoleið sem séu bara ekki mjög holl. Þannig að krafturinn... Það er bara mjög gott að þessu umræða sé bara upp á borðinu. Já, algjörlega. En þannig er þú þannig er þú raunverulega svona ekki bara eiginlega kynna þína sérstöku einstöku vöru, þínar olíur, heldur ertu líka eins og að vekja fólk til vitundar mismunandi gæði, munin á því að eitthvað sé ekta og eitthvað unnið frá grunni sé ekta, frá grunni frá upphafi til enda. En sé ekki bara svona svindlað og sagt að sé ekta og það er eins líka með sjálfbærni sko. Það er sama með það er verið að ganga á ýmsar tegundir til þess að framleiða kjarnolíur. Þannig að mann finnst það mjög mikilvægt að það sé hugað því sko. Ég nota auka hráefni frá úr skónum til þess að ég fer ekki bara felli heilan skó til þess að hafa olíu sko. Ég er í stjórn Skógræktarfélag Borgarfjarðar og var starfsmaður skógræktarinnar mörg ár. Ég svona þekki til í skóginum, þannig að ég nýti það sem þeir verið að fella eða þeirra þarf að laga til í skóginum. Og hvernig byrjaðir? Varstu skógræktarfræðingur og fannstu bara þennan yndislega ilm og ákvaðst að... Nei, ég lærði fyrst ilmolíufræði og var alltaf draumurinn að fara að gera íslenskar ilmkjarnolíur af því það hafði ekki verið gert. Og var alltaf svona með hugan að því ákvað svo fyrir skógfræði. Svo ég búin að því þá sagði ég, nei, nú fer ég að stað. Og ég var svo heppin, ég fekk styrki til að fara að stað. Ég þurfti að fara til Arizona, ég kunni ekkert að búa þar til, þó ég kunni að nota þær sko. Þannig ég fekk styrk til að fara til Arizona og læra og svona koma mér að stað. Það er rosalega munur að maður fær styrki til þess að leggja af stað. Þá svona fær maður meira að trúa líka sjálfur sér á verkefninu sem er að fara af stað með sko. Það er mjög mikilvægt. En það er eitthvað svona, það er styrkjakerfi á Íslandi, það er einhver vitundum mikilvæg nýsköpunar og svoleiðis, en finnst ykkur hafa verið svona stöður uppgangur eða finnst ykkur hafa verið einhvers konar bakslag? Nei, það er búið það er alveg verið að veita styrki en en eins og ég sagði að það bara vantar styrki fyrir konur og tala nú ekki að það eru miðaldra ekki í háskólanum. Það sem að við höfum kannski rekja okkur á að því við erum með vöru er og við fylgjumst mjög vel með á sem styrkjamarkaði eða markaði, hvað kallar maður þetta, er að allar tæknilausnir eru að fá styrki. Það er mjög erfitt að fá styrki varðandi vöruframleiðslu. Öppin eru inn og svo reyndar tískubylgjur í þessu. Allir sem hafa verið að gera eitthvað þara hafa undanförnu fengið. Þar er rosa mikið inn sko. Og þetta upp og þetta svona tækni. Það ekki þetta með þara kannski. Það er hægt. Já, en það er rétt. Þarin hefur verið mjög mikið í tísku. Þetta er svolítið tískubylgjur. Fiskróð. Já. Og hún aðeins tilvíðina kent stundum kannski. Svona eins og tískubylgjur. Já. Ef mann finnst tískubylgjur en kannski þannig er hægt að rekja þær eitt hvert, ekki satt? Jú. Til einhverja þátta. En Björg, núna sagði Elínór að það væri svona óvinni mikið af, hvað heitir þú, samfélags uppfinningakonum. Já, samfélagslegri nýsköpun. Já. Og þín svona ritlistar kennsla fellur undir það svið líklega. Já, ég hef svona verið að sérhæfa mig í valdeflandi og inngildandi kennsluaðferðum sem ég hef verið að læra í öllum þessum verkefnum. Og en má ég líka svara spurningunum sem þú spurðir þær hindranir? Já. Það hljóta nú ef þú ert að leggja áherslu á inngildandi og valdeflandi ritlistarkennslu, þá hljóta nú að vera einhver svona ljón í veginum. Já, en mér finnst samt helsta hindrunin vera þegar maður rekur skóla af þessari stærðargráðu að þetta er ekki gróðrafyrirtæki. Þannig að svona persónulega fyrir mig er það helsta hindrunin og vinkonum minn segir að þetta sé nú bara tómstundabúskapur hjá mér og ég get alveg eins verið að hokra með nokkra kindur sko. En og líka sko fólk ég hef einn titil í viðbót, ég er námskrárfræðingur þannig ég lærði kennslufræðin í myndlistahandíðaskólanum og svo tók ég meistarapróf og þá valdi ég námskrárfræði og námskrá þýðir í rauninni stóra skilgreiningin er
allt annað sem við kemur skólastarfi. Já. Allt fyrir utan kennsluna. Og svo hef ég stofnað og stýrt 3 sem sagt opinberum fræðslufyrirtækjum og stofnað 2 viðbútt, þannig að ég kann þetta sko og ég legg svo mikla vinnu í að gera þetta að alvöru námi og alvöru skóla og fólk stundum hefur samband við mig og segir það getur nú ekki kosta svo mikið að rigga upp einu 12 tíma námskeiði, en það bara rosalega mikil vinna á bakvið það. Og svo fæ ég svona, það eiginlega alveg búið, en í upphafi var ég alltaf að fá svona vandlætingu, einkum frá eldri mönnum og ég þurfti að passa rosalega hvað ég skrifaði í auglýsingar. Ég man eftir einum sem að ég hafði sett skráningar hafnar og þá fekk ég að segja, væri nú ekki réttara vænan að skrifa skráning hafin? Og þá sagði ég ég svaraði öllu sem að ég fekk. Ég sagði, já, ég skil hvað þú meinar af því að það hefur hlaupið ofvöxtur í fleirtölu í íslensku tungu, ég skil hvað það meina, en nú það svo að ég sé sjálf skráningar og þess vegna sé ég þær í fleirtölu og og þá bara var þann að smjöra og sagði, já, það svo frábært sem þú ert að gera vinnan og en þetta alveg búið. Já, þetta líka búið, en það líka svolítið búið að það þurfi ekki að kenna fólki að tjá sig, það þurfi ekki að kenna fólki að skrifa. Já, mér var sagt í upphafi að þetta væri ekki hægt sko, það væri bara, þú veist að vænan að það ekki hægt að kenna að skrifa. Annarkvort þetta meðfætt gáfa eða ekki. Já. En það líka, fólk lítur ekki þannig á það lengur. Nei. Ég meina það alveg sagt að kenna fólki að skrifa eins og smíða stól sko. Hvort tvekja þarf maður að hafa í sér á einhvern nátt, en það hægt að læra tæknina. Læra tæknina líka, þetta ekki að fá bara hugrekkið eins og þú síðan í þín, þess að þú hefur verið að vinna líka með jaðarhópum að bara virkja fólk sem hefur einhvern veginn mist málið og mist hugrekkið. Til þess að gefa því einhver svona tól og tæki og hugrekki til þess að það snýst eiginlega, þetta snýst að mestu leyti það hjá mér sko. Og það á saman áskeiðinu getur verið fólk sem hefur aldrei skrifað neitt áður og útgefnir höfundar og það læra bara allir af þessari samsköpun. Fólk læri hvert af öðru og fyrir útgefin höfund getur verið mjög mikilvægt að heyra hvað hinir segja það sem þeir eru að skrifa. Ég hef lagt mikið upp úr því að vera með blandaða hópa. Það svolítið erfitt að ná í karlmenn en það hefur verið alltaf því helmingur karlmenn, það gerist og svo vil ég helst hafa allan aldur, en ég finn að nemendahópurinn eldist með mér sem mér finnst leiðilegt. Auk þess sú sem að hjálpar mér að auglýsa stundum á Facebook, hún segir af því að það eru mest miðaldra konur þá áttu bara að auglýsa fyrir miðaldra konur en það finnst mér svo rámt. Þannig að þið farið núna og farið til London og hittið aðrar miðaldra konur, væntanlega. Já, það á öllum aldri. Á öllum aldri, já. Reyndar. Ég veit ekki á hvað aldri. En ég að meina bara það líka þetta valdeflandi, það mæta á staðinn, það ekki? Og bara gera sér ferð og svona þetta verðlauna, maður getur til dæmis verið svolítið skrítið ekkur alltaf að gefa einhver verðlaun, en í þessu tilviki þá það greinilega bara mjög jákvætt að þetta bara hvatningar. Já, þetta svona hugsa sem klappa bakið og ég tek eftir, ég veit að þú ert að gera góða hluti og mér langar til þess að tilnefna til þessara verðlauna, það svona mín hugsun á bakvið og bara efla konur í að standa saman og bara miðla hvort til annarar, þú veist, maður veit aldrei í hvað tengsl maður kemst í svona hóp. Það eru 23 lönd og 75 konur sem eru tilnefndar sko, þannig að þú bara að komast í svona tengslan, þetta ómetanlegt. Og hljóta líka bara fólk lítur stundum að fara að vinna saman, ekki að einhverju nýsköpun, ég vil bara ólíkum löndum og það alveg til í dæminu. Ef að segja þetta
gott í bili og svo kannski gefið okkur fréttir frá þessu verðlaunaafhendingunni, hver fekk verðlaunin og vonandi verður það nú einhver af ykkur. En mér langar kannski að koma því að hönnuðurinn, hún Dögg sem með ykkur, hún líka tilnæmd sko frá Danmörkur hliðinni að því hún býr í Danmörku og hún tilnæmd fyrir hvað heitir A Peaceful Place, það Legsteinn. Já, það Legsteinn sensi. Það svona hönnun A Place for Peace. Já. Þannig hún með 2 tilnefningar. Já. En þið eru 7 og svo það Þórhildur sem með ykkur. Já. Hversdóttir? Þórhildur Einarsdóttir. Og síðan það þá... Svo Ólöf Rún Tryggvadóttir, hún tilnefnd fyrir Eilíf. Hún að búa til fæðubótarefni úr íslenskum vörum eða hráefnum og svo það Heiðrún Ósk Sigfúsdóttir sem tilnefnd fyrir Kate Cut og hún að nota gervigreind í tengslum við fatasíður eða þú veist online og til þess að þú þurfur ekki að skoða 20.000 eintök af fötum þá kannski minkar hann í 500 mögulegar föt sem að þú passar í. Það væri líka gaman að segja frá þinni upphaflegu uppfinningu sem gerði þig á uppfinningamanni. Já. Höfum við tími í það? Já, þú verður að. Já, ok. Þakkaði fyrir Björg, ég ætlaði að spyrja á það en svo fór það fram hjá. Já, ég fekk sem sagt hugmynd þegar ég bjó í Svíþjóð árunum 86-90 að það var að nota fiskiróð fyrir hundasnakk af því að nágrannahundurinn hann fekk alltaf fiskiróði þegar við vorum búin að éta harðfiskinn og þegar ég kom heim 1990 þá fór ég að svona spyrja hvað verið að gera við fiskiróðið af þorskinum sem við vorum að senda út frist í blokkum og því var bara hent í gúanó eða bara hent hreinlega. Þannig að ég sá auglýst námskeið hjá Landssambandi hugvísmanna, ertu með hugmynd og veist ekki hvernig átt að byrja og ég fer á það og þar kynnist ég manni sem tengdur fiskvinnslu og að úti fiskvinnsluvélar og hann tengir mig við fiskvinnsluna og þannig byrjar að trúla og maður minn bjó til heimasíðu royalnatural.com 1998 og bara fljótlega þá fer boltinn að rúlla og það maður í Bandaríkjunum sem tekur eftir þessu og hann að byrja með svona netverslun fyrir gæludýr og hann byrja með Elinora's Royal Natural Snack, þurrkað þorskróð og þurrku nautstippi. Þá eru þessar 2 vörur sem hann byrjaði á fyrir hunda og þessi einstaklingur ennþá að kaupa að mér. En ég hef aldrei fengið neina styrki í þetta eða neitt en ég hangi á róðinu. Hangi á róðinu og já. Minnust ekki á tippið. Nei, ég gerir það ekki. En við skulum segja þetta gott í bili og ég bara segi góða ferð til London og vona að þið komið bara gullverðlaun tilbaka núna eða næst eða hvernig sem og svo allavega komið reistunni ríkari með stærra svona frumkvöðla tengslanett fyrir okkur öll á Íslandi. Takk. Það Heiðdís Einarsdóttir, Hraundís Guðmundsdóttir, Björg Árnadóttir og Elínóra Inga Sigurðardóttir. Kæra þakkir fyrir komuna tilnæmdar til Global Win 2024 frumkvöðlaverðlaunanna. Takk fyrir. Og við höldum áfram eftir smástund við Rauða borðið. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta voru frumkvöðlakonur sem Oddný Eir ræddi við á fimmtudaginn og voru að ræða stöðu kvenna og nýsköpunar. Það búið að vera að ræða svolítið svona liggur á samfélaginu umræðum það, þú veist, hvort að við sem að missa samfélagið einhvern veginn út í skurð og við vorum náttúrulega með svolítið af slíkri umræðu í vikunni. Viðar Halldórsson sem er prófessor í félagsfræði
skrifaði grein fyrir eitthvað svona 2 vikur sem hann fór mjög víða og hann hefur verið víða í spjalli núna. Hann nú oft komið hingað og verið að tala þessa sömu hluti sko félagslega töfra og svona þessa hugmyndum að samfélagi náttúrulega samskipti okkur á milli og ef við fækkum þeim, bæði í svona smáum hlutum eins og að við sjáum engan sem við verum að versla við í stórmarkaðnum í staðin fyrir að fara út í til slátrarans eða fisksalans og yfir í svona það að við erum alltaf í skjánum og erum í svona óbeinum samböndum við fólk og að hann hefur áhyggjur af því að hann hluti af þessari minni samkennd sem er mæld og kannski tilfinningu fyrir meiri hörku í samfélaginu og meiri grimmd og svona tilfinningu fyrir því að samfélagi sé ekki lengur á mannlegum skala heldur eins og sé að vera að þröng okkur til þess að búa í einhverjum svona grimmum grindum af einhverju sem á að vera eitthvað svo snjallt. Hann hefur oft komið að tala um þetta, þannig að ég fekk hann hingað, en þá var ég að spyrja hvað ber að gera? Hvernig ég var að vinda ofan þessu? Til hvað aðgerða ég var að grípa? Og hann var ágætur í því að svara því, bæði fyrir okkur svona persónulega, meldi með því að við ræktuðum samskipti, við ólíka hópa, töluðum á milli kynslóða og þarfmyndagotan. Og létum okkur líka samfélagið varða, stæðum vörðum þá mælikvarða sem að, það sem að öllu heldur það sem að raunverulega skiptir máli, einhverja mennsku og mannúð í samfélaginu en létum ekki blekkjast yfir því að vera alltaf að meta samfélagið í krónum og aurum og hvað væri skilvirt eða hagkvæmt og svona heldur væri bara eiginlega flest sem að skiptir máli við að, ef við kunum ekki að meta það og kunum ekki að orða það hvað það er og hvað skildið er að þá náttúrulega hættum við að ding, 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 ding peningamaskínan hún bara yfirvinnur allt því hún er svo frek, hún er svo hávaðsum. En koma með eitthvað praktist þú veist, bara ræða saman og þetta er bara náttúrulega stórkostleg greining en hann er kannski meira í flottri greiningu bílanagreiningu eða þannig. Þetta er svipað og raunverulega var í samtali sem við spilum áðan borgarlega óhlýðni sem er eiginlega, ef við ætlum að hafa gott samfélag, þá verður bara að vera virk í því. Samfélagið er eiginlega ekkert annað en sem við leggjum inn í það. Hljóma bara eins og Kennedy. Ekki spyrja hvað samfélagið getur gert fyrir þig, spyrja hvað þú getur gert fyrir samfélagið. Jú, en það var nú líka í þessari seríu þegar ég talaði við Robert Jack sem hefur unnið á menntavísindasviði og raunverulega myndaði samtal svona milli hans og Ársæls og Viðar að þá var hann með nú svona líka þetta auðvitað bara að ræða saman, rækta tengslin, hlusta á sjálfa sig en líka dálítið svona praktískar leiðir inn í skólakerfunum til dæmis og sem eiginlega miðaði að því að í staðin fyrir alltaf að grípa til þess að fara þegar við sjáum eitthvað að þá erum við þá hendust við í að auka öryggisgæslu, auka lögreglulið, setja nokkar málumleitatæki, öryggismyndavélar, hafa meiri einhvers konar, ég veit ekki, mælikvarða á lestran og vera duglegir að lesa, þessi dugnaður og hann fór eiginlega alveg þveröfuga átt. Við erum á suðmörguleiti líka, bara ef það er ekki alveg fráleitt að fara að elda Bandaríkin, því það er bara ljóst að það er ekki góð leið. En við skulum bara hlusta á þessi bæði viðtöl, við skulum byrja á Viðari Halldórssoni, prófessor í félagsfræði, að tala hvað ber að gera til þess að félagslegir töfrar, félagslega net sem að samfélagi búið til rakni ekki upp. Við ætlum að halda áfram að ræða ástandi í samfélaginu, þennan svona grunum að samfélagi sé einhvern veginn að rakna upp, að það sé meiri einmannaleiki, kannski afrakstur af einstaklingshyggju liðinna ára. Viðar Halldórsson, félagsfræðingur, hann er nú oft komið hingað og skrifað greinar, meðal annars grein í Vísu daginn sem vakti mikla athygli og tekið þátt í þessari umræðu þetta. Og af því að þú nú búin að ræða þetta svona greininguna á ástandinu og hvernig birtingarmyndirnar eru hérna við rauðaborðið á því sem að spyrja þau núna bara ef að það er staðan að við séum einhvern veginn að missa samfélagið og ekki bara á okkurum stórum level heldur líka bara í svona venjulegum samskiptum fólks og þetta er ekki bara tæknilegt vandamál í sambandi við farsímana eða við takmörku þá lægist allt eitthvað. Þetta er eitthvað djúpstætt sem er í menningu okkar. Og þá er spurningin, hvað er að gera í þessu?
Það auðvitað ekkert eitt einfalt svar, sko. Samfélagið er samansafn af samhangandi hlutum. En það sem ég hef verið að reyna að benda á að við erum haldið svona athyglisblindu gagnvart í hvernig við byggjum upp samfélag. Og áskorunin sem við stöndum frammi fyrir og verkefni sem ég er að reyna að varpa ljósi á hvernig samfélag verður til og hvernig samfélag verður heilbrigt. Og þá verðum við að gera okkur grein fyrir því hvernig svona hversdagslegar og svona oft svona okkur finnst réttmætar athafnir okkar móta svo samfélagið. Samfélagið smíðað úr félagslegum samskiptum okkar. Já, samfélagið smíðað og daglegum athöfnum okkar sem við teljum kannski ekki vera mikilvægar eða merkilegar, sko. En þegar þær safnast uppsöfnuð áhrif þeirra búa til samfélagið. Og við erum haldin svona athyglisblindu gagnvart þessu og það var einhver hagfræðingur sem talaði sko svona tyranny of small decisions, sko, eða svona harðstjórn smávægilegra svona ákvarðana og athafna. Og við svona, gerum okkur ekki endilega grein fyrir því þetta eins og bara með mataræði. Ef við borðum óhollan mat, það er bara voðalega gott og þægilegt að kaupa skyndibitamat, en það hefur neikvæð áhrif á heilbrigði okkar, líka með heilbrigði til lengri tíma litið. Ég hef verið að tala þetta í skólunum þegar það er svona auki streymi og fjarkennsla, sko, að því það er rosalega þægilegt fyrir alla að bara senda kennslu út í gegnum skjái og allir eru heima hjá sér. En uppsöfnuð áhrif þess verða, fólk hættir að mæta í skólan og þá kannski deyr háskólasamfélagið. Og hefur líka áhrif á fólki sjálft persónulega? Já, fyrir utan það, sko, fyrir utan það. En ég er að tala um svona þessi uppsöfnuð áhrif bara í hvernig byggjum við samfélag. Svo sjáum við þetta líka í bara, hvernig við notum skjái og allt þetta, sko, og bara þurfi ekki að fara í bankann eins og við höfum rætt hérna áður og þetta er allt bara í einhverju appi og allt þetta og þá kvarnast upp úr samskipti fólk í samfélaginu þegar það hittist og tekur þátt í samfélagi með öðrum. Þessu svona tilvinnalega kendu hversdagslegu samskipti við annað fólk. Já, og við lítum á þessi, þannig við sjáum ekkert endilega hvernig og áttum okkur ekkert endilega á því hvernig þessi samskipti og þessi hversdagslegu atburður safnast upp og verða þá einhverju öðru og meiru en viljum halda. Eitt ágætis dæmi, ég er búinn að hugsa þetta síðustu dögum til að reyna svona að skýra þetta. Það er bara bílaumferð. Og þessi sjálfsögðu þægindi sem við erum orðin svo vön í samfélaginu. Þetta á alltaf að vera svo þægilegt og sjálfsagt, mikil einstaklingshyggja, þetta er alltaf að vera gott fyrir mig hér og nú. Og ég er í Garðabæ og er að fara að keyra niður í háskóla á morgnana, og ég fer upp í einkabílinn minn, og er einn í bíl og bara þægilegt og bara rúla niður eftir. Það er svona einstaklingsbundið þægindi, hversdagslegar athafnir. En í umferðinni þá áttar maður á því að þegar ég er komin af stað, þá lendi ég bara í traffík og lendi bara í umferðarteppu. Það sem að það eru fleiri en ég sem eru að gera þetta nákvæmlega sama. Og þannig verða uppsöfnuðu áhrifin af einstaklingsbundum athæfum okkar sem okkur þykir sjálfsagt að fara í einkabílinn og keyra í vinnuna. Þarna birtast þau okkur. Það verður bara umferðarhnútur sem gera það verkum að ég verð pirraður, ég verð rosalegt fórnarlamb, sko. Hvað er allt þetta fólk að gera hérna? Ég fer að agnúast út í borgaryfirvöld fyrir að byggja ekki ykkur brýr og veit ekki hvað og hvað, sko. En samfélagi aðlagi sig ekki að einkaþörfum mínum. Já. Það veitum við að ég aðlagi mínar þarfir að samfélaginu. Nákvæmlega, þetta er svona einstaklingshyggjan, sko, og þannig að, sko, að það er kannski ágætt að við lendum í þessari umferðarteppu vegna þess að hún kannski er ágætið svona birtingarmynd þess hvernig uppsöfnuð áhrif hversdagslegra athafna birtast, sko. En ég geri mér ekkert endilega grein fyrir því þegar ég er að agnúast út í umferðinu og borgaryfirvöld í umferðinni, ég geri mér ekkert grein fyrir því að ég er hluti af vandamálunum. Og þetta við allt sem við gerum, það við þurfum að átta okkur á því að hversdagslegar athafnir okkar þegar að safnast upp, þá móta samfélagið, sko. Og þá þurfum við að spyrja okkur hvernig erum við að lifa lífinu, hvernig neysluhegðun okkar til dæmis, sko. Það sem við neytum miklu meir en við þurfum, sko. Við erum að kaupa alls konar hraðtísku fatnað og ég veit ekki hvað og hvað sem er fluttur hérna með einhverjum gámaskipum frá hnattrænarsörinu, skilur, og allt þetta sem hefur áhrif á jörðin okkar og allt, sko, og það er kannski þessi athyglisblinda sem við þurfum að byrja að átta okkur á hvaða áhrif hún hefur til lengri tíma þegar hún safnast upp. Samfélagið sé byggt á athöfnum okkar í samfélaginu.
Það sé til eitthvað, það leikur við að mér langi til að vitna í Margaret Thatcher sem sagði að það var ekki til eitt samfélag, heldur bara safnhaugur af einstaklingum. Og þá var það hugmyndin að við eigum ekki að ræða hvernig samfélagi á að vera á millum okkar. Heldur eigum við bara, það er bara verið besta samfélagi ef ég hugsa bara mínar langanir og þú þínar og út úr þessu verður til besta samfélagið. Ef við förum að hugsa það hvernig við ætlum að hafa samfélagi á millum okkar, þá lendum við ykkur svona vanda. Og við erum náttúrulega að koma út úr nýfrjálsík tímanum sem var svolítið með þessa hugsun. Þannig að umræðan það hvernig samfélag við vildum hafa á millum okkar hefur ekkert verið svo sterk, sko. Nei. En það sér það í pólitíkinu, hún hleypur strax í einhverja svona tæknilega lausnir og á í erfiðleikum með að vera til dæmis að ræða það hvers konar framtíð við viljum. Við frekar að vera að verja okkur fyrir einhverju. Þannig að kannski erum við ekkert svona sérlega vönd í núna að ræða samfélagið sem eitthvað sem við búum til með virkni okkar. Nei. Og það eitt sko eins og við varum að tala með einstaklingana, að sko eru það stjórnvöld og fyrirtæki. Hver samfélagslega ábyrgð þeirra? Og þá eru oft líka kannski svona ótilætlaðar afleiðingar af athöfnum og nú sjáum við að stjórnvöld eru að innleiða tæknina í allt sko, bara krafum rafræn skilríki. Maður kemst ekki áfram í daglegu lífi nema að vera með rafræn skilríki. Sem þýðir það að ég þarf alltaf að vera með snjalltæki með mér. Sem ekkert endilega það sem allir vilja, en það verið að þvinga okkur alltaf inn í þessar lausnir að við þurfum að vera í tækninni en hún hefur einhverjar svona safnast upp einhverjar svona afleiðingar þeirra athafna. Það er líka ýtt á þig ef þú átt ekki samskipti við stofnanir og á líka við fyrirtæki eins og tryggingafélög sem náttúrulega stofnanir þótt þessu einkareknar að það er verið að ýta þér í því að eiga samskiptin á netinu. Ég vil ekki fá því heimsókn. Alveg klárlega, það verið ýta okkur í það og bara þú veist, samfélag er alltaf að ýta okkur í þessar áttir og bara 2 dæmi, bara smá saga, ég var út í Helsingi daginn með konunni minni. Hún var að ráðstefnu þar og eitthvað. Svo vorum við að fara heim og vorum á hóteli og löbbuðum ykkur 4-5 mínútur á veitingastað og ætluðum svo að taka leigubíl. Og það var leigubílar fyrir utan veitingastæðin. Og á hliðinu á leigubílnum stóð stór auglýsing, kostar 35 evrur að fara út á flugvöll. Við tókum leigubílinn og stökkpum við á hótelinu sem tók svona 5 mínútur og fórum svo út á flugvöll. Og svo komum við þangað og þá kostaði leigubílinn 73 evrur, en ekki 35. Og þá bara, ákveður það, já, þetta er bara úr pantari gegnum appið. Skilur, þá verið að þrýsta okkur í það að downloada einhverju hlaðinu appi fyrir eitthvað fyrirtæki til að fá þessi kjör. Svo komum við á Leifsstöð og fórum í fríöfnina. Og ég er mikill svona stuðningsmaður þar á kassa. Það er svona einhver samskipti og augnsamband og það er einhver svona sameiginleg tilvist. Nú er búið að breyta svolítið þar inni og það er komin fullt af sjálfsafgreiðslukössum í fríöfninni og bara einhverju 2-3 svona afgreiðslukassar. Og það var bara einn opinn sem sé. Og það var einn afgreiðslukassi opinn og það var búið að setja svona strappa fyrir eitthvað, þannig að það var ekki ætlast til að maður færi hann. Það var samt einhver þar á kassanum. Og svo er eitthvað fólk þarna sem er að fara, einhver erlendi ferðamann sem er alltaf að fara á kassan og kemur einhver starfsmaður. Bara eru þau að borga með peningum, paper money, sko bara, nei, þá farið ég þarna. Skilu, það er alltaf verið að þrýsta okkur þangað af yfirvöldum, af fyrirtækjum og allt það, með hugmyndur með eitthvað svona hagræði, skilu. Og ég segi sko að samfélaginu miklu meira stjórnað á efnahagslegum forsendum heldur en á manneskjulegum forsendum. Það hefur verið hluti af þessu sem þessu samfélagssáttmála sem hefur verið ríkjandi hérna, sem er byggður á einstaklingshyggju. Hann er líka byggður á því að leiðin til þess að finna réttu lausnirnar séu það sem er skilvirkast. Já. Það sem er mest arðsemin. Þannig ef við reynum að trimma allt niður þannig að oft er það þannig bara svo sem áða geti grætt mest, þá er það raunverulega það sem stjórnar ferðinni. Já. Og það er það sem ég verið að tala um sko, þarna verða þessir félagslegu töfrar hversdagslífsins, þarna fara þeir þverrandi og þá dregur úr samúðarskilningi og samvinnu og samvitund og öllu þessu sem ég var að ræða. En þannig komstu líka nú punkt að ég segi sko samfélagi er í svona ákveðni svona keppni ákveðna póla. Það er annars vegar svona sérhagsmuna og almannahagsmuna. Og þetta sem þú varst að minnast og er akkurat part hluti af því að
sko sérhagsmunir snúast það að það þurfi að spara og það þurfi að græða meira og þess vegna erum við sendið í appið í leigubílnum sko allt það og látum gera svona áskrifendur að einhverjum vörum frá fyrirtækjum. Og veit til þess að kannski er afslátturinn bara til þess að hlaði niður appinn og sett ekki með önnur leigubíl app og verður háður í að nota þetta og þá skrúaði bara verðið upp aftur sko. Það er ekki þannig að þú sett að fá kostnaðar það sem að sparast, þú ert ekki endilega að fá það í afslátt, þetta færðu afslátt fyrst til að lokka því í viðskipti. Já, nákvæmlega. Og svo Volt þegar kom hingað þá gaf það bara að vera reikjað með tapi í einhverja mánuði þá til að fólk voru vandi að panta hjá Volt. Já. Og þetta er náttúrulega alveg svo samfélagsmiðlarnir sko, sem að voru bara, þú veist, svona Facebook og Twitter og allt þetta. Nú er byrjað að selja svolítið aðgang að þessu sko, alveg svona sem komu inn og voru með svona göfugar hugsunir að styrkja tengsl og bæta heiminn, en hvorugt hefur átt sér stað vegna þess að það er ekki raunverulegur tilgangur við þeirra. Sko. Þetta eru fyrst og fremst fyrirtæki á markaði sem snúast það að græða peninga og öðlast völd. Og þá erum við komin með það hvernig þessi sérhagsmunaöfl sem vinna ekkit endilega með almannaheil, þau hafa náð svona tökum á samfélaginu. En annars í fullyrðingum það að þeirra hagsmunir og þínir hagsmunir fara alltaf saman. Já. En það bara virkar ekki þannig sko. Þessi fáið sem trúið því ennþá, en þannig var það raunverulega innleitt að það væri alltaf sameiginleg hagsmunir, því meira sem að fyrirtæki græddi, því betra að vera fyrir samfélagið og einstaklinga. Já, en það er held ég löngu búin að sýna fram að þetta virkar ekki þannig í reynd sko. En þessi sérhagsmunaöfl, þau eru að ná og eru búin að ná samfélaginu á sitt band. Og almannahagsmunir sem sé líða fyrir það. Við sjáum nú bara kannski nýjasta dæmi það sem að ein svona risi á matvörumarkaði á Íslandi er farin að dreifa áfengi heim til fólks í heimsendingu. Sem er akkurat svona ágætis dæmi um þetta, sem eru bara svona sérhagsmunir þessa fyrirtækis en hafa mjög slæm áhrif á almannaheill. Og er gegn vilja mikils meirihluta þjóðarinnar. Já, og þetta er bara lýsandi dæmi á hverju staðinni er sem hún er. Og nú erum við að tala um samfélagi, hvernig byggjum við upp samfélag. Og þá þurfum við kannski að taka betur höndum saman að krefja fyrirtæki samfélagslega ábyrgð. Sem að þau eru ofta tíðum ekki að sinna, eins og þetta dæmi kannski sýnir. Og bara, þú veist, í tengslu við þetta til að setja þetta í samhengi. Núna erum við að verða vitna alveg hörmulegum atburðum, trekk í trekk. Bara hörmungar, einstaklinga, fjölskyldna, fólk bara alls konar, það eru komin morð, barnamorð, sko, sem að maður bara nær ekki orðum yfir. Og Margrét Valdimarsdóttir, afbrotafræðingur og félagsfræðingur var einmitt að tala um þetta í Morgunblaðinu í morgun að það er svona óvenju mikið að gera sem er ákveðin merkjum að eitthvað í samfélaginu. Morðtíðni, sko, þú veist, það er mjög flókið fyrirbæri og margt sem kemur þar aðra, en hún sagði sko það er tvennt sem að einkennir samfélög sem að eru fyrt að þessu leyti og eru haldin þessum sjúkdómi, má segja. Annars vegar það er mikill ójöfnuður, það sem að mikill sem sé munur milli þeirra rík og fátæku. Það er eitt og það sem vímuefnaneysla er mikil, skilur við. Og í þessa umræðu þá er þessi matvörurisi að fara af stað með þetta og þetta eru svona uppsöfnuð áhrif á svona starra stigi, ekki bara við sem einstaklingar heldur þegar að fyrirtæki eru farin að standa fyrir eitthvað svona og í eigin hagsmunum sem hefur slæm áhrif á heilsu þjóðarinnar, á heilbrigði þjóðarinnar, á sem sé bara, þú veist, á öryggi íbúa þjóðarinnar til lengri tíma, sko. Og við erum algjörlega svona haldin svona athyglisblindu gagnvart þessu og því okkur er haldið uppteknum með öðrum hætti, kannski, þú veist, eins og Marx talaði með óbyggum fólksins, sko. Okkur er haldið uppteknum í snjalltækjunum okkur og með einhverju afþreying og alls konar dægurþrasi, sko. Og þannig að við sjáum þetta ekki endilega og þetta er það sem að ég gerði þessa bók sem til sjáum samfélagið. Og það var einmitt til að reyna að hjálpa lesendum að átta sig á hvernig smávægilegar athafnir, þú veist, okkar, hvernig auglýsingar, hvernig stjórnvöld alltaf, hvernig svona litlar og virka saklausar og kannski ekkert óeðlilegar sem sé ákvarðanir geta haft langtíma slæm áhrif þegar þau safnast upp. Og þess vegna er ég að tala um að við þurfum að sjá samfélagið og við þurfum að átta okkur á
bara hvernig daglegar athafnir okkar hafa áhrif á að móta samfélagið og mynda hann. Þannig við erum að sjá samfélagið, við líka sjá það frá öðru sjónarhorni. Ég býst við að, ef við tökum bara dæmi af Hagkaup, að þeir sem að stýra því trúa því kannski að það sem er gott fyrir Hagkaup sé það hvernig næsti ársreikningur lítur út. Það er nú frægt og fólk úr viðskiptalífinu bent sjálft á það að það vantar alla framtíðarsýn inn í viðskiptin því að þetta er hort til svo skammstíma í einu að það er þess að skammtíma hagsmunir Hagkaupa séu jafnframt hagsmunir samfélagsins og einstaklingar sem að búa í því og þeir trúa því og það eru heilar dómkirkjunar í kringum þetta og það er verið að mæla alls konar hluti og peningarnir er mjög sterkur mælikvarði það eykur hagnaðinn og svona mikið, þetta er allt saman mælt en síðan ertu kannski með ýmislegt í samfélaginu sem hefur gildi félagslega eins og handaband ef við heilsumst erum við hittust það er ekki skráð í Hagstofunni og það er ekki skráð í efnahagsreikningana en kannski er það mikilvægast að augnsamband, kannski er það mikilvægast sem að byggja upp samfélagið hér og þá er kannski veltum að fyrir sér hérna vantar ekki páfana og postulana sem halda fram mikilvægi þessa samfélag sem að Hagkaup lifir í en kannski hitt samfélagið sem er ekki mælt og kannski mjög erfitt að mæla og kannski verður svolítið hjómi þegar að vera að ræða gildi þess við hliðin á hinu sem er bara hardcore peningar og heyrðist bara ding, ding, ding þegar krónurnar í kassanum að kannski erum við bara búin að missa málsvara þessa samfélags. Já, klárlega, þarna kemur að kjarna málsins, akkurat, við stjórnumst af skammtíma hagsmunum, og við stjórnum líka af því sem er meira mælanlegt og það er auðveldar að mæla peningar í kassanum og efnahagsreikning heldur en heilsu fólk, vegna það tekur lengri tíma og óræðara að mörgu leyti og áhrifin koma kannski seinna og sérhagsmun og öflin þau kannski nýta sér þetta. Ég er þeirra skoðunar að fólk í samfélaginu er gott. Ég held að einstaklingur séu góð, það vilja allir vel. Það vilja allir gera gott fyrir sig og sína, hvort sem maður er í fyrirtækjarekstri, í þessari Hagkaup eða á Alþingi. Ég held að fólk sé gott upp til hópa. En það sem gerist er þetta að það eru svona mælikvarðar í kringum okkur og umhverfi sem að ýtir okkur í okkur áttir. Fyrir þá sem að eru í fyrirtækjum, þá eru þeir í umhverfi og menningu sem gengur út á þetta að það þarf að sýna hagnað og það þarf að gera þetta ef ég ætla að halda starfinu mínu eða fyrirtæki ætlar að vaxa og það er ákveðin svona mantra í kringum það. Í stjórnmálum er mjög áhugavert svið hvað þetta varðar líka. Stjórnmálin eiga að passa upp á almannahagsmuni. En það er bara ekki þannig. Nei, þeir eiga að passa upp á almannahagsmuni, en vandi stjórnmálana held ég að sé ekkit endilega einstaklingarnir almennt sem er í stjórnmálum, heldur kerfið. Stjórnmálakerfið byggir á þessu og við erum með stjórnmálaflokka sem að byggjast á því að þeir þurfa að viðhalda sjálfum sér og stækka. Það er atriði númer 1, 2 og 3. Það þeir þurfa fyrst og fremst að hugsa sjálfa sig áður en hugsa almannahag. Og núna til dæmis erum við og reyna að lifa frá skoðanakönnun til skoðanakönnunnar. Já, og núna erum við með 3 stjórnmálaflokka sem eru búin að vera í ríkisstjórn sem að ég held að vilji einhvern veginn enginn veri í, Maður heyri það innan stjórnarflokkana, það var einhvern sem vilji ekkert veri í þessu stjórnarsamstarfi. Stjórnarandstöðuflokkarnir vilja ekki þessa ríkisstjórn, þjóðin vill ekki þessa ríkisstjórn. En samt sem áður ætla þessi flokkar að halda áfram til að reyna að efla eigin hag fyrir næstu kosningar, til að standa betur fyrir næstu kosningar. Og þetta er eðli kerfisins og þetta er galli kerfisins vegna þess að meira segja aðilarnir sem eiga að passa upp á almannaheill, þeir eru ekki að gera það. Almannaheill, ef við varum að hugsa almannaheill, þá myndum við vera að búa til kosningar bara strax, rosalega stór mál í gangi og þetta er bara eðlilegt það var eðlilegt ef stjórnin er búin að missa traust þjóðarinnar þá er eðlilegt að þjóðin velji sér nýja stjórn. Það var eðlilegt, en kerfið er einhvern veginn þannig að það ýtir fólki, venjulegu fólki, og ég held að þetta sé ekkert bundið við þessa flokka, þetta á nánast alla stjórnmálaflokka, að þeir þurfa að viðhalda sjálfum sér og það er bara vandi kerfisins sem gerir það verkum að það er ekki endilega sem er best fyrir þjóðina, mann þarf bara að halda kosningar og bara gefa upp á nýtt og bara hvað viljum við og hver er staðan og allt það, heldur á að reyna að halda út í þessu til að efla eigið til að standa betur í næstu kosningum. Og þannig bara komið svona frábært dæmi um það hvernig sérhagsmunir
taka alltaf yfir almannahagsmuni vegna þess að þeir sem eru... Taka alltaf yfir. Getum við ekki búið til samfélag þar sem meiri gæsla á það að sko sérhagsmuni fá ekki að valda yfir almannahagsmuni? Ekki til svona eitthvað tricks eða eitthvað aðferðir eða eitthvað svona form og það til dæmis með því að hafa sko öfluga andstöðu og aðhald og það til ýmislegt sko til þess í svona fjölbreytilegu lýðræðislegu samfélagi þá ætti háskólinn að vera með aðhald verkalýðshreyfingin og allt þetta en svo það kannski meira og minna svolítið veikt í dag. Og það akkurat þetta og þá sko hvernig ætlum við að bæta samfélagið? Við þurfum að fara í kjarnan. Við þurfum að sjá samfélagið, við þurfum að átta okkur á einstaklingsbundnum athöfnum okkar, við þurfum að átta okkur á hvernig þetta virkar, við þurfum að átta okkur á að stór fyrirtæki á samskiptanum, Facebook ekkert að gera heiminn að betri stað, þetta fyrst og fremst til að græða peninga, og við þurfum að átta okkur á að svörin, hvernig byggjum við samfélag, liggi alltaf hjá okkur sjálfum, hvernig við hegðum okkur, hvað við gerum, hvað við kjósum, hvernig við eigum samskipti og einstaklingshyggjan sem orðin mjög ríkjandi, finnst mér, og skjávæðingin hefur ýtt okkur meira út í svona allt það, hún dregur okkur í sundur, hún dregur samfélagi í sundur og eins og ég segi, við þurfum að fara að gefa meira til samfélagsins en við tökum frá því. Við þurfum að tala meira við fólk. Ekki spyrja hvað samfélagi getur gert fyrir þig. Já, kannski. Við þurfum að spyrja fólk hvernig við hefur það. Við þurfum að tala við ókunnuga, við þurfum að láta ykkur, við þurfum að taka þátt í sjálfboðaliðastarfi. Við þurfum að taka þátt í björgunarsveitum og íþróttastarfi og öllu þessu. Við þurfum að láta okkur kveðið því. Robert Putnam, frægur bandarískur félagsfræðingur, gerði þessa frábæru bók árið 2000 sem heitir Bowling Alone, keilað einn, það sem hann var að benda á firringu bandarísks samfélags að það og bara vaxandi einstaklingshyggju, við erum að fara að gera allt einn sem að græfi undan samfélaginu sem fyrirbæri og byggði á þessu að bara þátttaka í félagsstarfi, hún fór niður á við, sko. Við vorum ekki að taka þátt í nær samfélaginu, nær umhverfi okkar með öðrum. Það sem við tengjumst öðrum, sköpum, það sem við kallar félagsauð, social capital, sem að byggir á trausti, byggir á öryggi, byggir á samhjálp og öllu þessu. Félagsauður fer þverrandi og það sem hann var að tala í bók sinni árið 2000 sem hefur allt ræst í Bandaríkjunum og Bandaríkin eru kannski ekki, það ekki svo leið sem við viljum feta að fara í slóð Bandaríkjana en við erum bara á þeirri leið vegna þess að það sem hann var að tala þar í bóksinni 2000 sjáum við allt að gerast í Íslandi akkurat í dag. Þannig við þurfum að læra af reynslunni og átt okkur á þessu að það þetta félagslega sem bara grunnbindiefni samfélagsins, sem grunngerð samfélagsins byggir á en við erum haldin eins og ég segi í athyglisblindu, það sem við sjáum ekki þessar daglegar athafnir okkar að séu mikilvægar, það ekki smælanlegar, það virka réttmætar, jú það auðveldar að gera bankaviðskiptin á netinu og auðveldar að fara í skólan með Zoom en þetta hefur uppsafnaðar afleiðingar og við þurfum að átta okkur á þeim. Þetta minnir mig á, ég bjó skammarstund í París og hafði þá svona áhuga á mat og tók þá náttúrulega eftir því að það eru tvenns konar dreifingakerfi á mat í París. Það er annars vegar það sem við höfum sem eru svona stórmarkaðir og það sem þú lappar inn með kerruna þína og þú sérð aldrei kaupmanninn, þú sérð kannski einhverja dreng eða stúlku sem að vinnur á kassanum. Þú sérð ekki þá sem að framleiða matinn og þeir sem eru á því að tala við þig í gegnum sko umbúðunar, 30% afsláttur, engin fita, misa heitir hreisti og maður áttar sig á mjög fljótlega á því að þetta er bara höll lýgingar þar sem það er engin sem horfir í augun á þér sem að þú áttur í viðskipti við og þegar það er komið, þegar svo fjarlægð er komin, að þá er þetta eiginlega svæði þar sem að má eiginlega segja hvað sem er sko. Og hins vegar er gamla dreifikerfi sem er ennþá til í París og víða í Frakklandi og það er þannig að þú fer í ostabúðina og skiptir við hjóni sem reka það sem að eru með góð sambönd við Britann og eru með sérstaklega osta þar og smjör þaðan en síðan líka við Byrgja sem aftur er með tengst þar. Svo ferðu til sláturarans og þar fram til götunum og grænmetissalans og þú hittir alltaf kaupmanninn.
og kaupmaðurinn hann hitti sína birgja og jáfnvel sína bændur og fleira og þá fattar maður að inn í þessari veröld að þar engin síðasta dagsetning, þar engin innihaldslýsing því að þar byggir raunverulega kerfið allt á trausti einsmanns til næsta, þetta bara svona traust keðja sem það en inn í stórmörkunum það búið að rjúfa þessa keðju og þar verður lygin stjórnlaus og ég ætla aðeins að bæta við þess að ég labbaði frá París til Bordeaux og labbaði gegnum marga bæi og borgir og þorp þar sem að stórmarkaðurinn hafði komið hann var hann yfirleitt settur í útjaðri bæjarins þannig að fólki sem kom úr sveitunum fór ekki inn í bæinn og þar lendi dó miðkjarni bæjarins þar sem hafðu verið ostabúð og bakari og slátrari og grænmetisali og allt það og svo sá ég það fljótlega að í þessum bæjum var fólki líka bara feitara vera á sig komið af því það þarf allir að fara á bíl yfir í búðina og inn í stórmörkunum ekki verið að selja besta matinn, það bara ekki þannig það miklu líklegra að ef ég að selja þér fiskinn eða kjötið að ég get ekki gabba þig því að þú kemur aftur ég bara missi þið sem viðskiptavinn þú ert að horfa í augun á viðskiptavinnum og standa fyrir kannski 1% af fólki sem getur logið og horft í augun á fólki en ég segi eins og þú, fólk bara almennt mjög gott og bara fæstir ráða við það og þannig að slíkt kerfi það sem svona einhverju á mannlegum skala einhverju mannlegri keðju ekki til hjá okkur. Við erum bara inn í stórmarkaðanum þar sem að við sem manneskjurnar göngum inn í kerfið sem hefur verið hannað út frá okkur allt önnum sjónarmiðum mannlegum skala. Þetta ekki svæði sem okkur líður vel í, ekki sem gott fyrir okkur. Þannig að þessi krafa að við sem virkar í þáttakendur að þá erum við líka inn í kerfi sem umverulega svolítið ómennst. Já, ekki spurning og líka það bæti við, ég alveg sammála þessu, líka bæti við að við erum farin að eiga meira viðskiptum okkur í gegnum skjámiðlan okkar sem eru búin að sem sé muna kortanúmerun okkar og ef við förum í stórmarkaðinn þá borgum við jafnvel með úrin okkar og alltaf þegar það svona lengra á milli þá áttum við okkur ekki endilega á nákvæmlega hvað við erum að gera og það kauphegðun okkar byggist á þessu því einfaldari sem hún verður því meira kaupum við. Það líka verið að kræki okkur þar. Þannig að vera með kortið sitt í úrinu eða snertilausar skjáir og allt það. Þetta gerir það bara merkum við eyðum meira líka. Og þarna líka... Það er líka lagari vöru. Já, og þetta svona fjarlægðin á milli. Hún verður alltaf meir og meiri og þetta bara eins og í stríðsrekstri. Þú veist, það er eitt að drepa mann í stríði, stingan með einhverju byssusverði eða eitthvað. Það er annað að vera eitthvað staðar í allt öðru landi og senda dróna á eitthvað, Það verður miklu... Eða verður hersöðingi sem að sigar einhverjum... Já, einhverjum öðrum. Þeir sem taka ákvörðuna ekki þeir sem á ívillinum. Nei, en það er einhver kannski sem ítir á takka á tölvu sem sendir sprengju á eitthvað fólk einhvers staðar og því lengra sem verður á milli fólks, því minna verður trausti, því ómannúðlegri verður athöfnin og allt þetta og þetta tengist hvort sem við áttu að tala um stórmarkaðin eða bara stríðsátök og samfélagið og kerfi samfélagsins að færast þangað, það verður alltaf ómanneskjulegra, það sem ekki sömu tengsl á milli athafna og afleiðinga og við þurfum að fara að sjá tengsli milli athafna og afleiðinga og ég held að það sé lykilatriði í svarinu sem við erum að sækjast eftir, það er ekki einfalt, en að við áttum okkur á þessu og mér finnst núna, ég að vonast til þess að við séum kannski aðeins að opna augun. Oft þarf hörmungar atburði til þess að við áttum okkur og núna hafa þeir verið bara hérna í hrönnum sem gera það verkum að umræðinni í samfélaginu núna mjög sterk. Ég er búin að finna gríðarlega fyrir því í mínum málflutningi og fæ bara endalaust að skilaboðum og finn það að fólki finnst samfélagi bara vera á vondri vegferð og eins og ég sagði það hefur týnt sjálfu sér og ég finn rosalega sterkan hljómgrunn með þessu. Ég vona það að við þurfum ekki fleiri hörmungar atburði til að við svolítið opnum augum og sjáum hvað að gerast. Það okkur samt líkt að oft í samfélaginu þá gerist eitthvað, það verður svona mikil umræða svo deyr hún og hverfur hún, En ég bind vonir við það og þess vegna ég svolítið út allt að reyna að tala þessa dagana og það margir að taka upp og margir hafa stíð upp. En við þurfum að sjá samfélagi, við þurfum að átta okkur á athöfnum og afleiðingum, stórum sem litlum og það finnst mér vera svona stóra atriðið. Við þurfum vitundarvakningu
hvernig við byggjum upp samfélag. Þú vilt hafa mjög breiða vitundarvakningu að sko samfélagi sé einhvern veginn rakna upp vegna þess að það vefnaðurinn sem að samfélagi ekki búið til úr öðru, heldur vefnaði samskiptum okkar. Og ef við erum kærulaus með það, þá bara rakna samfélag okkur upp. Umræðan svona eins og hefur verið undanfarnir ár og áratugi, þá líklega að þetta leiði út í umræðu einhverjum svona snjalllausnir á tilteknu vanda vanlíðan ungmenna eða aukið ofbeldi. Þú sást að fyrstu viðbröðum voru bara að setja málmleitatæki við skólaböll. Já, bara plástra á sár. En þú ert að kalla á að nú tími til þess að við skoðum bara samfélag okkar í heild og hvernig það að rakna. Já, og ég held líka að við höfum tækifæri til þess vegna þess að við erum smáþjóð, við erum eyjaþjóð og við erum með þessi hverfi og bæjarfélög og það auðveldara fyrir okkur að vinna í okkar nær umhverfi og nær samfélagi heldur en kannski í stórborgum, þar sem að þetta svo gigantíst og bara þessi félagaformlegi svo risalega sterk og stór. Hérna höfum við aðgengi af fólki kringum okkur. Við getum búið til félagsstöð, við höfum aðgengi að stjórnmálamönnum sem eru bara vinir okkar og ættingjar okkar og í tengslanet okkar og allt þetta, eða sum okkar, skilurðu. Og það þessi 1 gráðu fjarlægð milli fólks, þú veist, það frekar auðvelt að ná sambandi svona almennt séð við fólk. Þannig við höfum kannski meiri tækifæri til að breyta samfélaginu hér og bregðast við þessum hörmungum sem að sko, fólk að upplifa með einum öðrum hætti, hvort sem að fátækt, hvort sem að andleg líðan, hvort sem að ótti, hvort sem að öryggis, allt þetta. Og við höfum tækifæri vegna þess að við getum gert ýmislegt. Við getum stuðlað að því að bæta nærumhverfi okkar og byrja á að gefa meira til nærumhverfisins okkar heldur við tökum. Georg Simmel, félagsfræðingur, sagði sem sko félagslindi gjöf einstaklingsins til samfélagsins. En þá þurfum við svolítið að láta aðeins af þessari einstaklingshyggju. Við þurfum aðeins að... Ekki spyrja alltaf hvað fæ ég út úr þessu? Já, nákvæmlega. Taka þátt í sjálfbóli. Þú fær bara betra samfélag. Já. Og við þurfum að sko að átt okkur á þessu að samfélagið verður það sem við látum inn í það, svolítið sko. Þegar við söfnum saman og gerum það, þá getur eitthvað stórkostlegt gerst. Og við þurfum að átta okkur á þessum hlutum. Það náttúrulega líka með virkni í samfélaginu, þá eru fleiri sem eru að taka ákvarðanir hvert samfélagi þróast. Við höfum verið hérna í þessi vikunni verið að fjalla mótmæli og svona, þar sem að mótmælendur til dæmis í andofinu gegn brottvísun í Jasan voru líklega að endurspegla miklu betur samvisku þjóðarinnar heldur en stjórnvöld. Og það fólk náði hérna fram einhverjum árangri í því, þannig að það gerist stundum. Já, og talandi það með bara mótmælendur sko. Mótmælendur eru að sko lyfta grettistaki og geta lyft grettistaki sko. Fá ekki alltaf það kredit sem eiga skilið. Nei, við erum að tala um þau sem grafund á samfélaginu þegar eru raunverulega að byggja samfélag. Já, og eru reyndar bara sko talsmenn þess sem við erum svolítið að tala um, að það þurfi að átta sig og vera að veita aðhald fyrir einhverju sem ekki í almannaheill, skilur við, og mannúð og allt þetta sko. En aðeins að því að hljómar eins og þú sett að mæla til þess að ákvarðan sem teknar svona í augliti til auglitis, að það sé betri. En maður finnur það alveg í samfélaginu, bæði í heilbrigðiskerfinu og menntakerfinu, þá er rosalegu þrýstingur á það að ákvarðanir uppbyggjum kerfisins séu teknar einhvers staðar annars staðar og kerfið eigi að, þú veist, það er mikil vantrú á því að kennarar geti byggt upp skólakerfið, sem ég veit ekki hvað kemur svo hugmynd að akkur það er svona mikil háski því að þú kannast við þetta. Og ég nefndi það nú að því í síðustu viku var ég með mikla umræðum skólamál hérna og þá var verið að tala um launamál og samanburð við almenna markaðin og þá pröfa ég að segja það við kennarana. Veistu akkur fólk á almenna markaðinu með svona stjórnendur í almenna markaðinu fá svona hátt borgað? Það er vegna þess að þeir eru að taka ákvarðanir sem að stríða gegn sko launafólkinu eða viðskiptavinnum. Þeir fá svona mikið borga fyrir að, þú veist, að taka ákvarðan sem er mjög erfitt að taka. Það
það er mjög erfitt að vera alltaf að þrengja að sko starfskilyrðu þínum eða þinna út misum eða hvað sem er. Þess vegna fá þau svona mikið borga því að gera svona ómannlega þætti. Þannig að við ættum kannski ekki að gera kröfur að kennararnir fengi líka borgað á sama skala, heldur frekar bara, eigum við ekki bara að fara að fólk fái bara sæmilega borgað, en sé að taka ákvarðanir sem eru í frið við samvisku þeirra, sko. Og líka þessu tengt, sko, bara við, þú veist, hæstu launin eru fyrir þá sem taka þessar ákvarðanir og snúast peninga, sko. Þú veist, þú fær miklu meiri laun fyrir að vera í starfi sem snýst peninga. Það er oft gegn samfélagshagsmunum. Frekar heldur en sem snýra að félagslegu heilbrigði, skilurðu, þú veist, og við hefum verið þar, við hefum verið að stjórnast á efnahagslegum forsendum frekar en svona manneskjulegum og ég minnst á í þettum daginn sko bara stytting framhaldsskólans, var dæmi þetta, sem bara hvernig hægt að spara peninga í kerfinu, skilur, og það var ekki verið að ræða endilega með kennara eða þá sem eru á gólfinu, sko. Þeir andmæltu svo allir, sko. Já. Það kom fram að það var, fyrst þetta var lagt fram að þá var þetta bara gagnrýnt og hlegið út af borðinu, svo var þetta bara lagt fram aftur og þá var aðeins minni gagnrýni, svo var þetta lagt fram í þriðaskipti, þá var andi gegn. Og það er akkurat þetta, við erum að taka ákvarðanir sem að byggja á efnahagslegum forsendum frekar en á félagslegu heilbrigði. Og ef við gerum það, þá verður samfélagið firrtara og verra og óheilbrigðara, ómanneskjulegra, skilur við. Og mér finnst þetta svo sjálfsagt að þetta ætti ekki að koma neinum á óvart. Og þess vegna er ég kannski í þessu málflutningi að reyna að vekja athygli á þessu, að þetta félagslega heilbrigði byggir á því að við sinnum því og nærum það og veitum þá virðingu sem það skilið og eins og við segir að tala við fólk í feltinu, skilurðu, sem að hefur skin in the game eins og Nassim Taleb talaði sko. Það, þú veist, en samfélagi bara í einhverjum ógöngum á forminu. Formið einhvern veginn ekki að vinna með okkur, en ég held að það sé ekki verk einstaklinga og heldur þurfum við bara að endurskoða hvernig byggjum við upp samfélag, hvernig form, hvernig eru stjórnmálin, hvernig menntakerfið, hvernig, þú veist, hvernig þessu háttað, þessari formgerð sem við lifum í sem einstaklingar. Hún eitthvað skökk, það eitthvað að henni. Kannski þurfum við ekki að breyta svona manngildishugmynd okkar að kannski minnst af mér inn í mér en mest af mér á milli mín og annars fólks. Og það er það sem að ég get ræktað ef ég vil stækka og verða öflugur einstaklingur. Að þá það besta leiðin sem ég get gert að rækta samband mínu við annað fólk og samfélagið í heild. Það er lykilatriði, gefa meira á okkur heldur við þykjum. Og þér finnst þetta mikilvægt, en þér finnst þetta líka áreiðandi. Maður heyrir það alveg að þið líkar ekki alveg sko hvert samfélag okkar að þróast og við erum á tímapunkti sem nú verðum við að bregðast við. Já, og ég var að gera þetta bók Sjá samfélagi og það var einn kunningi minn sem sagði sko mér þykir sérstakt sagðan að félagsfræðingur sjá sig knúinn til að skrifa bók til að sýna okkur á samfélagið til. Skilur við. En það er akkurat það sem var. Ég sá mig bara knúinn til þess að gera bók til að sýna samfélagi verið til og úr hverju það væri gert. Og ég byrjaði á þessari bók fyrir nokkrum árum og hún var að koma út sem gerir það verkefni og núna erum við kannski að sjá allt þetta og þess vegna kemur þetta inn í umræðuna núna. Alla þessar hörmungaratburði sem fólk að finna og upplifa, skilur við. Þannig og það er kannski svona það sem ég sé mig knúinn til að gera og finnst þér að skylda mín gagnvart samfélaginu eins og það hefði verið skylda ýmissa í háskólasamfélaginu fyrir efnahagshrunið að stíga fram og benda á fílinn í stofunni sko. Og ég hérna að benda á fílinn í stofunni og bara, þú veist, við höfum félagslegu hruni. Já, félagslegt hrun, við höfum átt okkur á hann. Herru, Viðar, kærar ekki verið að koma, alltaf gaman að tala við þig. Takk fyrir. En við setjum hérna áfram og reynum að skilja þetta samfélag sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var Viðar Halldórsson, félagsfræði prófessor, að tala hvað ber að gera til þess að bæta og styrkja félagslega net sem að samfélag okkar byggt upp úr. Og þú talaði við Robert Jack sem hefur starfað á menntavísindasviðinu. Já. Og eins og þú lýstir hérna aðeins áðan að var hann með svona praktískar lausnir á því
hvað væri hægt að gera, bregðast við þessari auknu fjarlægð á milli fólks, meðal annars í aðgerðum í skólakerfinu. Já, hann sá svolítið að það var sama. Hann er í kulnun bara og er í veikindaleyfi og í staðinn fyrir raunverulega bara alltaf að vinna betur og meira að þá einhvern veginn ákvað hann aðeins að svona skiptum gír og sá þá líka að það væri eiginlega akkurat það sem skólakerfið þyrfti líka að gera sko, að svona fara í alveg allt aðra átt sko. Lausnin er ekki að fara hraðar, heldur kannski að fara bara aðeins hægar og gera það sem virkilega skiptir máli. Jaðraði við lausnin hans sko, jaðraði við bara eitthvað kærleiksríkt sko stjórnleysi sem að ég sá fyrir mig bara algjört stjórnleysi sem að síðan myndi verða en það var ekki sko, hann tók nú fyrir það var ekki Mér finnst alltaf að menn nefni það. Menn eiginlega nefna það. Ég sá að var eitthvað svona tilraunir sem eru gerðar einhvers staðar í manni ekki, það er ekki í Bandaríkjunum, þar sem er byrjað að reyna að hafa vinnustæði án yfirmanns. Já, þetta var svolítið þannig pælingar líka, að hlusta allir eins og kennarana og að kennarnir hefði meira svigrúm sko og raunverulegt svigrúm, ekki bara Þessi hugmyndum að reka alltaf eitthvað niður og ofan, en náttúrulega og líka bæta við nokkrum lífsleikni eða heimsbyggikúrsum en raunverulega breyta aldrei sjálfu fyrirkomulegu þannig að endanum geti börn hafi ekkert pláss til þess að tala sín mál og sína líðan og sína tilfinningatjáningu. Það sé eiginlega ekkert, við höfum aldrei tíma til þess að pæla í því hvernig okkur líður og hvað okkur finnst. Stundum er það þannig að við jöfnum okkur ef við fáum að vera í friði. Þannig kannski að leggja það til. Látið skólana í friði. Gæti Robert Jack sagt en ég veit ekki. Við skulum hlusta á viðtalið. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til mín er kominn góður gestur, það er Robert Jack, heimspekingur og dósent á menntavísindasviði í veikindaleyfi. Tek það fram vegna þess að það er svolítið gaman að biðja fólk stundum að koma hingað til samræðunar, ekki endilega sem einhverju tilteknir embættismenn, heldur líka, eiginlega fyrst og fremst sem svona borgarar, virkir borgarar í þessu okkar samfélagi og borgarinn getur þá bæði vísa til sinnar persónulegu reynslu og til sinnar faglegu reynslu. Já. Vel orðað. Þakka þér fyrir. Já, það er ágætt að nefna líka í síðu veikindaleyfi að ég er smá laskaður sko, þegar mér líður þannig. Og það er kannski líka það sem við ætlum að ræða sko, að þú ert kannski ekki alveg sá eini sem ert laskaður. Það er að segja þetta svona, við hefum verið að ræða mikið þetta menntakerfi núna undanfarið og oft og allar götur en sko núna undanfarið hefur áherslan verið svo mikið á líðan barna og unglinga og ungs fólk svona og þetta líðan okkar allra en svona áherslan á líðan barna út af þessu ofbeldi öllu sem að af einhverjum ástæðum kemur okkur svona í opna skjöldu. Og svona sérfræðingar eru kallaðir til og það bera sama brunni, það er alltaf talað að verða auka tilfinningatjáningu barna. Það verða hjálpa börnum til dæmis að tjá tilfinningar sínar og spurningin er þá bara hvernig förum við að því? Getur þú svona, hvað finnst þér þá niðurstöðu? Jú, mér finnst hún bara mjög góð. Ég meina, hún er bara mjög eðlileg og hún er búin að vera eðlileg mjög lengi, finnst mér. En mín tilfinning er að það hafi ekkert verið mikið svona hlustað á það, ekki nægilega mikið. Þess að við kannski, mér finnst þetta, ég hef verið að kenna lífsleikni á menntavísindasviði, eða þess að kennarnemum og það er þetta bagalegt að vera ekki sjálfur alveg inn í kerfinu þegar maður er í háskólanum þá reynir maður að hafa einhverja tengingu en maður er ekki alveg sjálfur inni en mín skynjun er að það sé fjallað vel þetta sumstaðar og kannski bara óvæntum stöðum líka, ekki það sem maður er endilega að vona því en þetta er bara ekki nógu veigamikið þáttur í skólastarfi. Nei.
það bara ekki nógu mikið hugsað að gera þetta vel og faglega, eða með leiðildi orðið faglega, það svona af því að ég held að þetta sé ekkit endilega eitthvað sem að við þurfum öll eitthvað að læra eitthvað svo mikið, við þurfum ekki að fara og fá próf í þessu, skiljiði, það ekki aðalatrið, heldur að við stillum okkur inn á bara líðan og tilfinningar og tjáningu á þessu og það verði einhvern veginn hluti af því sem við erum að gera í skólan og fáum rými fyrir. Þannig að það er svona kannski alveg það sem að mér finnst það skipti máli, sko. Ég meina, já, en ég ætla ekki að tjá mig með einstök mál þannig að því að, þú veist, ekki að því að eða bara því að ég er ekki alveg inn í þeim, skilur. Nei, en við erum nú að tala kannski almennt svona, en sko það er í stundaskrá í grunnskólum núna, víða allavega, lífsleikni, er það ekki, og vinátta til dæmis, bara þetta lítur rosalega vel út og ég hef heyrt alveg sumstaðar sé þetta er mitt bara mjög vel gert, en þetta er ennþá eins og einhvers konar bara eitt fag, þetta er kannski ekki svona eins og þetta er ekki svona almenna viðþorf kannski sem að þyrfti kannski að gegnsýra allt, er það ekki, eða ekki gegnsýra en svona einkenna allt skólastarf. Það er þetta, líta þetta á þetta með mörgum hætti, ég meina ein leiðin og sem ég er alveg aðhyllist þá hugmynd að við látum skólan snúast meir hið góða líf, bara hvað er það að lifa góðu lífi, hvað þurfum við að gera til þess og það að hjálpa nemendum einhverjum hætti til þess að vera hamingjusamir í lífinu, að það er að vera grunnstef í skólanum, það er bara að halda utan skólan. En það eru bara ekki allir sammála það og skólinn í dag er ekki byggður á þessum grunni, hann er byggður á einhverjum öðrum grunni. Þar sem að við erum bara svo upptekin af tölum læsi og ég veit alls konar skiluru sem að mér finnst renni stundum bara alveg hjákátlegt af því að þetta er eitthvað svo ég veit ekki, mér finnst þú bara ekki vera rétt leið til þess að nálgast mannesku, að vera greinana í tölum. Ég meina við verðum hysterísk yfir tölum sem koma úr skólanum, yfir út af einhverjum prófum og við reynum að jafnvel að fegra tölurnar og einhvern veginn, en þá tala þegar börn komið einhvern já, þú veist, þú veist svo PISA-kannanir, þú veist alveg bara allir verða bara alveg allt fyrir yfirum og ég held við höfum yfirleitt farið bara í þveru eða sko, mín hugmynd er að við þurfum að slaka á og ég held að það ákall hjá mjög mörgum að vera mitt alveg þveru öfugt, sko, að við núna þurfum að fara að spýta í lóana og við þurfum að fara að herða tökinn og þú veist, við þurfum að vera þú veist, að börnin er ekki læs og við þurfum bara að vera að bjarga þessu þú veist, þetta gerist ekki svona, það bara er þannig. Þú veist, og líka hvort að einhver er orðin eitthvað fluglæs, þú veist, einhvern tímann, ég veit ekki hvenær hann á að vera orðin fluglæs, en sko, það er bara ekkert að fara að segja það hvernig manneskja það verður. Ég meina, ég gat valla að lesa neitt, ég var 10 ára, ég tók doktorsprófi í að túlka og lesa texta, skilur við, það var mín doktorsritgerð, það var að lesa. Þannig að vissuleitt er ég algjör sérfræðingur í því, en 10 ára var ég eiginlega ekki læs. Og ég held að þetta sé sko, já, við þurfum aðeins bara að hitta krakkana, sko, og aðeins að anda, sko. Veist, ég held að það sé fyrsta að því að ég held að vandinn sé svo mikið pressan og stressið í kerfinu, þú veist, það ljómar svona rosa stórt, sko, en hvað er ég að tala um? Ég held að streita í kerfinu er bæði fyrir nemendur og kennara yfir alls konar hlutum sem að við höfum að vera að gera, við höfum að vera að klára. Veist, við höfum með aðalnámskrá sem segir og erum nú að drífa því þessu og svo framvegis og
það bara ómikið pressa þetta, það ómikið streita. En ekki líka ómikið pressa þá á kennarana, því maður hefur líka heyrt það, þeir eru sko undir svo miklu álagi og eru bara komnir í kulnun eftir 2 ári, ég man ekki hvaða tölur einmitt þar liggja, eða sagt, eru þær svolítið svona slæm statistík það hvað kennurum eru, sko, hvað þeir eru bugaðir yfir og þá kemur vist svolítið margt líka það ákveð agaleysi í börnum og einhver úrræðaleysi í skólanum og þessi streita þurfa að standa sig á svo mörgum vígstöðum samtímis, klára einhverja námskrá en líka vera að hlusta á alla, kenna öllum að tala, kenna öllum að lesa, kenna öllum að vera vinir, þetta verður bara of einhvern veginn. Já, það verður of mikið, það er svo mikið af þessu kemur utanfrá sem það sem þú átt að gera og þú veist, og þú átt að gera þetta og þarft að gera þetta og þú tekið öll þessi box og það er sko, ok, ég veit ekki hvar ég á að byrja sko, en ég held að kannski sé gott bara að einmitt að byrja að tala kennara og að því að sko kennarar gleymast líka svo oft það er svo áhugavert að ég man svo vel eftir svona tilfinningunni það er þetta svolítið síðan en mér finnst, ég veit ekki hvort það hefur breyst ofboðslega mikið en það er oft þessi hugmyndum kennara þessi bara svona einhver þjónustu fólk sem á bara að gera það sem búið ákveða að gera. Það verður svolítið þannig hugmynd. Þannig að ef það kemur inn nú á að gera vináttuverkefni, nú á að gera þetta starffræðiverkefni eða náttúrugreinar eða eitthvað og þú veist það verður svolítið svona eins og kennararnir eigi bara að vinna þetta. Og það er það sem bara tökum lífsleikni sem dæmi. Það er oft það hefur verið sett, sko lífsleikni að því lífsleikni hefur ekki alltaf gengið vel og ein af ástæðunum held ég að sé að það hefur bara verið sett á einhvern að sinna lífsleikni og þetta er bara svo óbáslega röng nálgun á því hvernig góð kennsla fer fram. Þú veist, þetta er bara svona svolítið eins og við þurfum að fá okkur til að vaska upp, skiluru, ægilega allir geta vaskað upp, nú bara þið vaskið, þið tvö þarna, sjáðum að vaska upp, skiluru, lífsleikni kennsla, starffræðikennsla, það er engin kennsla er svona. Þú verður að hafa áhuga á þessu, þú verður að skilja hvað þú ert að fara að gera og þú verður að hafa rými til að undirbúa þig og svo framvegis. Þannig að það er eitt. Getum við aðeins fyrir ekki að setja svona, ég er að hugsa hlustendur og áhorfendur sem kannski veit allir hvað lífsleikni er en ég bara veltaði fyrir mig samt, þetta er svona svolítið nýtt, þetta er ekki svo starffræði. Getur nokkuð sagt svona bara hvað er lífsleikni í stuttumáli? Já, sko, ok. Sem fag, eða þú veist. Ok, það er eiginlega svona kjarnin í kannski, þetta er góð spurning sko fyrir til þess að kjarna kannski aðeins það sé alltaf að segja eitt sem er vandamálið. Sko, ok, ég ætla núna að tala út frá samfélagsgreinum, það er svona mitt sjónarhorn, þú veist, tökum samfélagsgreinar, í aðalnámskrá er kafli samfélagsgreinar, lífsleikni er hluti af samfélagsgreinum og samfélagsgreinar eru margar, eða skilur það er saga, þú veist, það er trúarbragðafræði, það er lífsleikni, það er heimspeki, það er landafræði, þjóðfélagsfræði, skilur þetta eru svona einhverja greinar. Og þetta er mjög margar greinar og mismunandi. Það er taka á öllum samfélagsmálum, það er taka á, þú veist, líka á svona hvernig maður, einhvers konar sálfræði eða lífslist eða hvernig maður lifir góðu lífi, þú veist, lífsleikni á að fjalla eitthvað slíkt. Þetta er líka inn í samfélagsgreinum. Í aðalnámskrá kemur fram að það er svona einhver viðmiðun að stundaskrá hvað á að kenna mikið af hverju og þar kemur fram að það er kenna rúmlega 10% rúmlega 10% af stundaskráni eigi að vera samfélagsgreinar. Samfélagsgreinar fyrsta lagi eru samfélagsgreinar mjög vítt svið sem gerir það verkum að það er mjög erfitt að ákveða hvað á að vera í þessum 10% af því að 10% er mjög lítið. Þannig að, og bara lífsleikni, ef þú skoðar bara
efnið sem til lífsleikni sem hafa verið gefið út af ríkinu, þá það mjög vítt, þú veist, það umferðarfræðsla, þú veist, það kynfræðsla, það eitthvað tilfinningar og líðan og alls konar hluti. Og vandamáli sem kennarar standa frammi fyrir að þeir eru með aðnámskrá sem segja þeim að gera alls konar hluti sem mjög, fyrsta lagi mjög erfitt að skilja nákvæmlega hvað af því að líka lýsingin á samfélagsgreinakaflanum frekar ruglingslegur, það alls konar stór og falleg hugtök en það ekkert hvernig maður á orðinni almennilega að gera þetta. Hvað ég að reyna að segja? Ég reyna að segja samfélagsgreinar og lífsleikni þeir illa lýst í aðalnámskrá því þá að taka mjög stuttan tíma og það verður engin, þú veist, það ekki þetta að vinna almennilega með þetta, þú veist, það ekki skýrt hvað að gera og þetta verður svona einhvers konar hálfgerður ruglingur, þannig að þú veist hvað á maður að gera í lífsleikni. Ég segi alltaf við mínu nemendur í lífsleikni, það ekki skýrt í aðalnámskráðin eins staðar hvað að gera, þú eiginlega bara að ákveða það og þá það henni á herðum kennarans að ákveða hvað að gera, sem gott, finnst mér, af því að ég vil dreifa valdinu til kennara, en það erfitt fyrir kennara að taka þetta að sér, vegna þess að það mjög margt annað í gangi og svona, þannig að... En varst þú ekki einn af þeim sem varst einmitt fenginn á sínum tíma fyrir mörgum árum? Var ekki þú og Ármann og fleiri sem voruð að búa til fyrsta námsefnið lífsleikni? Nei, ég var ekki Nú, þú varst ekki því? Nei, ég var ekki því. Við vorum einhvern tímann að búa til einhverjum svona lýsing á einhverjum heimspeki áfengum sem átt að vera eitthvað. Nei, það var fyrir framhaldsskólann þess að. Já, ég ruglast. En var þarna, en samt hvernig þú myndir skilgreina lífsleikni? Hvernig þú kennir það samt, ok, já. Þetta í aðalnámskrá, það greinilega bara einhvern veginn vöndun og definísjón, þannig að það mjög erfitt að framfylgja því. Já, það mjög erfitt að framfylgja því og sem reyndar, ef ég bara má klára það, það reyndar ágætt að það sé erfitt að framfylgja því. Þannig að þess að ég vil bara mér finnst miklu betra að fólk finni sjálft hvað þarf að kenna og vill kenna. Kennar fagfólk, við höfum að treysta þeim til þess að kenna. Og það mjög óheppilegt að vera og það eitt af því sem ég finnst aðalnámskránni, hún að reyna að segja fólki hvað það á að gera, það illskiljanlegt, og það að fara tvær leiðir, af því það illskiljanlegt, þá getur verið að reyna alveg að gera allt til þess að skilja og túlka hann texta og útfæra hann, sem þá bara, það þá eitt vesenið. En ef þú sér bara í gegnum þetta er óskiljanlegt, ég veit ekki hvernig ég á að fara að þessu, þá gerur þú bara það sem hendar þér og það náttúrulega bara miklu skárara, skilur. En það mjög óþægilegt að þurfa að hafa þetta plagg þarna sem ekkert eiginlega hægt að nota. En ef þetta svona stuttu tíma og ef þetta svona stórt svið sem kennari, maður getur ímyndað sér ef þú þarft að ákveða hvort þú ætlar að kenna börnum að umferðarreglurnar eða að tjá tilfinningar sínar, þú veist, ef þú hefur bara smá stuttan tíma og þarft að velja milli, þetta ofboðslega svona ólík svið og kynfræðslu eða vináttu, eða þú veist, þetta einhvern veginn, mann veit, eins og þetta hljóta að fara allt saman. En hvernig skilgreinir þú það? Já, ég meina, þú veist, auðvitað sumt að þessu svolítið aldursbundið, skilur, en þú getur talað tilfinningar alls staðar. Þú veist, en það sem ég hef lagt áherslu á bara svona tilfinningahliðin, skilur, að tengjast sjálfum sér og svona kannski fjallum á með því kalla dygðir, svona einhverja svona að reyna að skilja hvernig gott að haga sér, vinátta náttúrulega bara æðislegt viðfangsefni og þú veist, hvernig maður hugrakkur og alls konar svona, já, það er þessi svona vinkil sem ég hef meiri áhuga á sem lífsleikni kennsla. Ég held að það sé meiri skortur á því og meiri vöndun og þarna finnst mér líka sem að aftur kristallar svolítið í þessari aðalnámskrárpælingu að aðalnámskráin einhvern veginn að tekur á okkur eða vantar í hana þetta rými til þess að við fáum að stjórna sjálf, þú veist, og þetta á bæði við nemendur og kennara.
Við eigum að vera að gera eitthvað, það er búið að segja okkur, við eigum að vera að gera eitthvað, við vitum ekki alltaf hvað það sem náttúrulega mjög streituvaldandi, en þó við vitum hvað það þá það líka streituvaldandi, þá erum við að keppast við að reyna að gera það. Og ég held að skólinn er bara að vera opnari. Ég held að skólinn er að vera, meira frelsi fyrir nemendur og kennara að tjá sig og finna hvað þeir vilja að gera. Og ég held til dæmis sumir nemendur eiga bara að hreyfa sig meira en aðrir og sumir eiga að lesa meira en aðrir, að þeir vilja það. Og þá er það bara samræðan líka. Þú náttúrulega hefur skrifað hversdags heimspeki og þar ertu með kafla einmitt það sem þú ert að tala tilraunir til að koma á heimspeki kaffihúsi. Já. Það sem svona fyrir almenning, það sem raunverulega verið að virkja svona þetta gamla svona gríska módel að fólk komi virkilega og ræði hlutina og það sé kannski einhverjir sem að hjálpi til við það, það ekki að svona leiða samræðan áfram eða? Jú, það er ein leið sem ég hef stundum notað í háskólakennslu og ég notaði framhaldsskóla líka. Það er svona tjáning okkar er rosa mikilvægt. Það er rosa mikilvægt að við finnum einhvern veginn, það er kannski svolítið stórt að segja að maður finni sjálfan sig, en það mín reynsla af því að vera háskólakennari er að það er ansi stór hópur af nemendum sem ekki hafa fundið röddina sína, sem ekki hafa fundið leið til þess að spyrja sig, hvað finnst mér þetta? Þessi rödd og fá okkar svar. Allavega því ég spyrði þá kemur svolítið lítið stundum, skilur þið. Við hefum oft frábærar samræður og ég kvart ekki skilur við nemendum, en það er samt stundum eins og þetta vanti og mér finnst eins og það hafi verið þaggað niður. Þannig að samræða er rosa mikilvæg og hlustun er rosa mikilvæg. Það er rosa mikilvægt að við finnum einhvern veginn, og ekki bara í orðum. Ég meina, kannski bara vil ég bara smíða, skilurðu, eða mála mynd eða hlaupa eða eitthvað. Það er einhvern veginn að ég geti tjáð þína líðan í verki eða samræðu og einhvern hátt og samt verandi með öðrum og í þessu samfélagi þá sem skólinn er. Skólinn er náttúrulega samfélag, hérna er ég að tala það er náttúrulega mjög mikilvægt en það er einhvern veginn eins og svona að það sé eitthvað frírými í skólanum þar sem við getum þar sem hver og einn hefur stjórn á því hvað hann að gera. Já, en þá er náttúrulega kannski komið einmitt að lykilmáli þetta með stjórnina hver á að stjórna eða ef ég skilur rétt þá ertu svolítið að segja að það er oft verið við tökum okkur tæki við verum að stjórna þessu betur en kannski vantar aðeins upp á að leiðbeina nemendum það hvernig þeir geti stjórnað sér sjálfur og þannig að það vantar þessa sjálfstjórn og sjálfsábyrgð eða hvað? Nei, ég vil segja þetta öfugt það er það vantar að láta gefa eftir rýmið til nemenda og mjög oft. Mér finnst það oft vera eins og í samræðu það er það sem að ég líti svoleiðis á ég hitti nýjan hóp eða þá vil ég reyna að hjálpa fólki að nemendum að skilja að við berum sameiginlega ábyrgð á rýminu og þá vil ég reyna að sleppa tökunum þannig að ef einhver segir eitthvað sem að bara allir hvað hann að segja skilur þú veist að þá vil ég halda róminu og segja þú segir það, af hverju segir það? Skilur, ég vil gefa öllum færi á að vera það sem þeir þurfa að vera á þessum stað, á þessum tíma. Já, ég skil. Þannig að það sem ég orðaði, ég sagði að kenna fólki sjálfstjórn, það er að segja að stýra fólki til þess að stýra sig sjálfu og það er umverulega mótsögn og þú segir nei, það þarf bara að gefa eftir stjórnina. Það kallar á einhvers konar stjórn samt það að ákveða að gefa eftir stjórnina og búa til einhvers konar rými en samt að búa til rými og þar kom þetta með líka eins og þetta fyrirbæri frímínútur að því þar á sér stað mesta eineltið, þar á sér stað mesta ofbeldið í skólanum virðist vera og svo koma menn bara aftur úr þessum frímínútum og þá kannski eru sumir að segja kennaranum
sem kallast að klaga og allt þetta og þá er eiginlega bara skólakerfið alveg að sökkva, þú veist, þá raunverulega virðist kannski þurfa heilan tíma sem á að vera kannski starffræði eftir frímínútur, þyrfti að vera bara heil tími þar sem er verið að gera upp allt það sem gerist í frímínútunum og ræða það, en þá er það kannski bara, það er ekki svigrúm fyrir það. Já, sko, ég get nú ekki kannski alveg leist hérna fyrir þig vandamáli með einelti í frímínútum, en ég held að hluta því sé ástæðinni sé bara, þú veist, sko pressan, eða þú veist, eða einhvern veginn, ég veit við að þú veist, kennarar aðeinslega fólk, skilur, og ég þekki þá, ógeðslega marga, og en það er einhvern veginn aðstæðan sem við settum í er rosa oft að vera að reyna að halda loki á einhverju og stýra því einhvern veginn í eitthvað farveg. Og rosa margir af nemyndunum vilja ekki fara í þennan farveg, skilur við. Það hendar þeim ekki einhvern veginn. Og þegar þeir komu í frímínútur þá einhvern veginn fer allt kannski bara, þá springa þeir kannski. Og þá er kannski það uppskrift á alls konar vesen líka, skilur við. Þannig að ég held að ég sé, sko, ok, ég ætla að reyna að útskýra. Eitt hérna sem að mér finnst, sko, ég var einu svona kenni í skóla og það var á Bifröst og hérna þetta var svona háskólanám eða hvað þetta var svona undirbúning fyrir háskólanám og það var hefð þarna að það væri rosa mikið vinna í náminu. Þú veist, það var rosa mikið að gera, nemendur fengur rosa mikið af verkefnum og þeir voru rosa mikið að skila verkefnum. Og svo fékk ég það verkefni að kenna heimspeki og einhvers konar og ég hérna fór að láta það hugsa, sko, og ég fór að láta það hafa svona spurningi, já, hvað finnst þú, hvað er réttlæti og svona, og eitthvað svona. Og bara allir, og það var bara panik í hópnum, þú veist, og bara, hvert er svarið? Við viljum vita hvar við finnum svarið. Skilurðu, ok, þetta er ekki diss á nemendur eða, skilur, en þetta er smá diss á þetta fyrirkomulag, en þess að nemendur voru bara vanir að, þú veist, við fáum verkefni, við verum að drífa okkur og við bara finnum svarið eitthvað hérna á þessari blaðsíðu eða þarna á netinu og þú veist, við skrifum það og skilum verkefninu, skilur Svo allt í einu fengum við eitthvað svona verkefni þar sem við bara, já, nú ætlum við bara að pæla í þessu og það bara kunni ekki að fást við það, skilur Það er það sem gerist oft í svona kerfi þegar þú ert alltaf í einu fari eða það verður alls ráðandi þá ef þú ætlar að fara að gera eitthvað annað, þú ætlar að fara að slaka eitthvað á þá verður bara allt brjálað, skilur Þannig að ég vil meina að sko vandamáli sér svona djúpstætt skilur, þannig að það er svona að vera alltaf að lappa upp á eitthvað sem er ekki í lagi þú veist, það er bara erfitt. Já, manni líður aðeins þannig núna þegar ég hugsaði mér, svo gengur þetta hjá sko, þú veist, þetta hérna það var svona hræðilegt atvik að það hérna slys í miðbænum með hnífum, morð, bara missir og þetta er svona vekur okkur öll til hérna svona vitundar að það sé eitthvað að og við erum öll einmitt á því að það sé eitthvað að og það eru kallaði til sérfræðingar og það eru þetta bara lítur að vera af hinu góði eins og líka þetta hruni þegar það var, þú veist, það er alveg séns, ég trúi því, við getum alveg kannski breyta þessum stefnu en spurningin er þessi, hvar mitt er samt svigrúmið til þess eins og þú ert að segja, ef það er raunverulega ekki innbyggt í skólakerfið á það þá að vera bara á heimilunum, þú veist, á eftir er þetta foreldrarnir, segjum sér svo núna að við getum ekki breytt skólakerfinu bara fyrir áramót. Já. Hvar getur þú svona séð hvernig hvar getum við byrjað á að svona koma þessari tilfinningatjáningu til dæmis, eða virkja eða örfa eða... Já, við þurfum að hlusta á alla, skilur við, og börn líka, skilur við þurfum að hlusta á börn, við þurfum að leyfa þeim að tala og leyfa þeim að vera vitlaus og leyfa þeim að segja alls konar skrípá og við þurfum bara og líka taka þau alvarlega, veist, í því sem þau eru að gera og þegar sem þeim finnst alvarlegt og
það þessi nálægð við, þú veist, við manneskjuna sem að skiptir einhvern veginn öllu máli, þú veist, í svona. Þú veist, ég ekki, þú veist, einhver sem að dregur upp hníf í aðstæðum og þú veist, það er eitthvað að, skilurðu. Þú veist, það er eitthvað mikið að. Ég veit ekki, ég þekki ekki sögun eins af neinum sem við erum að fjallum í fjölmiðlum, en þú veist, það er bara, ég trúi því að allt svona hegðun og svona sem af þessu tagi eigi sér rætur í bara áföllum og erfiðleikum sem að, þú veist, ekkert alltaf þetta, já, ég veit ekki hvernig að orða það, hvort það að koma í veg fyrir það. Stundum þetta bara í uppeldi okkar, vegna þess að við vitum ekki betur. En svo er bara heilmikið, þú veist, krakkar sem eru inn á heimilum sem einhver skilgreindur vandi, skilur, það er bara ógeðslega erfitt. Og þau þurfa bara nálægð, skilur. Þau þurfa að fá tækifæri til þess að tjá sig, þau þurfa að fá tækifæri til þess að vera reið, þau þurfa tækifæri til þess að finna einhverju ekki væntu þau og svo framvegis, þú veist. Þetta er bara það sem við þurfum að gera sem manneskjur, það er svona einhvern veginn, já, við þurfum einhverja faglega þekkingu, ég meina, við þurfum bara að vera mannleg, skilur við, það er fyrst og fremst, þú veist, mér leiðist rosalega þetta að við þurfum alltaf einhverja fagmenn, þú veist, ekki að dissa fagmenn, en ég bara að segja, ef enginn gerði neitt að því að hann væri að bíða eftir fagmanni, þá gerðist ekkert í heiminum, skilur við, þú veist, við þurfum ekkert fagmennsku til þess að vera manneskileg og sína kærleika, skilur við, það er bara hluta því að, þú veist, vera manneskjur, við þurfum að skilja, þú veist, að sumir eiga erfitt, suma dag og meir en aðrir og bara eins og, já, þú þarft ekki að vera fagvinur, þú ert bara vinur einhvers, þú ert í vináttu sambandi og og ástarsambandi og slíku, þetta er náttúrulega rosalega áskoranir, vináttan og ástin og sem að við verðum að þjálfa okkur í, sko, en sem við getum alveg þetta fengið hjálp frá fagfólki, ég verð nú að segja það er mjög gott ofta að fá hjálp, sérstaklega ef það eru mikil áföll og allt þannig, en þetta bara já, hver er það þá að foreldrar og allir bara, kannski bara að við gefum okkur það meiri tíma ég meina, þetta er náttúrulega til þess að hlusta á aðra kannski og spyrja hvernig einhverjum öðrum líður og hlusta þá til enda og að biðja einhvern að hlusta okkur einhvern vin okkar og ekki og kannski engin afsökun þótt að það séu þetta verið að segja núna, það er efnahagskrísa og fólk er bara svolítið bugað líka, hefur lítinn tíma og er meira að vinna og getur kannski minna lyft sér að svona dvelja með börnunum sínum í þessu svona rýmum sem eru óskilgreind, svona frírými. Já, ég meina þetta er það eitthvað svona klísja, skilur, að við þurfum að hlusta á börnin og þetta, en það er bara einhvern veginn satt og við þurfum líka að hlusta á okkur, að þú veist, eins og segir, getur þú hlustað á mig, skilur, til dæmis, kannski bara að því að það er ótrúlega áhugavert þegar maður heyrir, eða þegar maður stundum hefur gefið einhverjum færi á að tjá sig, sko, og finnum að hvað fólk hefur mikla þörf fyrir það. Það er rosa margir sem að greinilega ekki að fá að tjá sig neitt, mikið. Og þú veist, að segja hvernig þeim líður og hvað er að gerast og hvað er að hugsa og eitthvað svona og þetta er oft, það er rosa mikið náttúrulega sem við förum í að finna lausnir, sko, ef þetta er eitthvað, en oft það er bara hlusturinn er fyrst, það er bara aðalatriði. Við vitum oft ekkert hvað við að gera fyrir fólk að bara hlusta og leyfa því að kannski finna lausnirnar sjálf. En sko það er eitt í þessu, sko, kannski sem að við getum samt eins og í skólum og aukið og svona, að það er alltaf að koma betur og betur í ljós og við erum að sjá það að það er að koma bækur út þetta og sálfræðingar og aðrir eru að tala það að, sko, hvernig til dæmis áföll í lífinu breyta viðbragði manns við hlutunum. Þess að maður verður ef maður verður fyrir áfalli þá verður maður öðruvísi manneskja. Það er einhvern veginn
verður maður verrið eitthvað? Nei, ég meina, þú veist, maður ennþá manneskja og maður á skilið allan kærleika og allt það, en maður bregst öðruvísi við, þú veist, og þetta alveg skiljanlegt, þú veist, maður veit að maður lendi í bílslysi og það kemur bíl nálægt manni, þá kannski bregður manni, og þetta bara mjög svipað í lífinu. Og eitt af því að maður lokar á sjálfa sig, maður lokar á tenginguna við sjálfa sig. Þess vegna svo sko mikilvægt að reyna að opna hana til þess að við getum haldið einhvers konar þræði, einhverju tengingu. Og hvað meina ég? Þá meina ég bara, hvað vil ég? Skilur, hvað vil ég? Hvernig líður mér núna? Þannig að ekki bara hvað finnst fólki það hvernig mér á að líða. Vilja foreldrar mínu að ég sé núna glaður? Þú veist, það snýst ekki það, heldur hvað ég vil. Og þú veist, meðvitund þetta gagnleg, skilur, bara fyrir alla. Og eða viðurkenning til dæmis á því að fíkn á rætur í áföllum. Það svo stór hlutur. Leið út farin að skilja það, fíkn eða erfið hegðun á rætur í áföllum fólks, þá allt í einu, já, kannski þessi manneskja að kalla hjálp, kannski hún að flýja, skilurðu, kannski, fattaru, það verður allt í einu, hún ekki bara vond, eða... Já, en Íslendingar nú kannski bæði orð, það nú svona fleiri og fleiri sem tala og viðurkenna áföll sem svona orsaka þátt bara í sinni líðan og sínu lífsmunstri, en mann finnst kannski við vera dálítið líka svona hörð, ja, þessi svona, maður finnur bara hjá sjálfum sér svona að það hefur nú allir verið orðið fyrir áföllum, hvað þetta nú verið einhvern veginn, þetta nú ekki aðeins svo mikið að vera einhvern veginn að hanga í þessu tali áföll og hvernig skilgrunum allt í nóg það orðið áfall, að bara þetta heyrir maður nú alveg líka, sko, það allt í nóg áfall fyrir börn bara að fá ekki PlayStation 12 eða þú veist, þetta verður svona, áfalli verður allt í nóg svona gengisfelst svolítið, en þú ert að náttúrulega tala svona tilfinningalegt áfall. Jú, já, ég meina það þá tilfinning, það getur alveg verið tilfinningalegt áfall að fá ekki PlayStation 12, sko. En ég meina það áfallið ekki atburðurinn, þú veist, það eitt sem að mjög mikilvægt að skilja, áfallið ekki það sem gerist vegna þess að ef að einhver fær ekki PlayStation 12 og það rosalega vont dæmi samt, já. Nei, en ég meina við getum tekið einhver, þú veist, það getur eitthvað gerst sem erfitt, það getur einhver öskrað eitthvað, og fyrir einn verður áfall vegna þess að viðkomandi nær ekki að fást við það enginn sem að getur ekki tjáð sig það fær enga hjálp í því og það getur átt við það var náttúrulega sérstaklega börn. Ef það barn sem að nær hins vegar að tala við eitthvað fullorðinn, það var öskra á mig og skilur hún að tjáða og fær kærleiksríka fær faðm til þess að kúra í og svo leiðis. Þá kannski verður þetta ekki áfall, skilur hún. Þetta verður ekki áfall sem að erfist áfram eða fólk heldur í. En þú veist, þannig að áfallið alltaf eitthvað sem að inn í manni, skilur, það ekki atburðurinn sjálfur. Þetta líka marklaust að bera saman áföll, þar að segja út frá þessu hvað gerðist, það var ekkert sem henti þig miðað við það sem henti hana og svoleiðis, það svolítið svona kapplaup, áfallakapplaupið kannski stundum. Já, það svolítið ofbeldi, sko. Já, það ofbeldi, af því að þetta svo mjög góð skilgreining að hugsa þetta einmitt út frá því áfall eitthvað sem verður til innra með þér ef að þú færð ekki nærið eitthvað en ekki að vinna úr því. Já, nákvæmlega, þú nærið ekki að vinna úr því, þú nærið ekki að koma heill út úr því, þú einhvern veginn ferð að skammast þín fyrir sjálfa þig, þú ferð að hafna hlut af sjálfum þér, þú nærið ekki að haga þér eins og þú hefðir gert áður. Þannig að, já, og það mjög mikilvægt, en þetta með að bera saman áföllin, þetta mjög mikilvægt að þú veist, við erum öll að fást við eitthvað sem manneskjur. Það allir að fást við eitthvað. Ég bara trúi, ef við værum ekki á þessari jörð, þurfum ekki að fást við eitthvað, skilur. Veist, og jú, sumir bera þyngri krossar en aðra, skilur, það svona virðist ljóst, sko, en þessi samanburður ekki gagnlegur, sko. Sumir eru
sumir eru kannski athyglisjúkir að fara með í fjölmiðla en sumir eru líka bara taka það sem sína svona missjón að tala það og reynilega gefa gott fordæmi sko. En það, mér finnst líka vanta svolítið þetta að við gefum því gaum að tala og tjá okkur að það sé þess virði að tala eitthvað þótt að sé kannski ekkert eitthvað svakalegt sem gerðist. Mér finnst það svona svolítið við þurfum að kenna börnum það líka. Já. Ekki bara, ég alltaf að klifa því, mér finnst svona svolítið skakt hvað bara morðsögur seljast mikið á Íslandi og hvað eru margir sem skrifa morðsögur. Já. Og hvað eru margar fréttir morð og svona mikil umræða og þá hugsa bara með sér, fá börn þau skilaboð að það fær engin athygli nema að gera eitthvað svona svakalegt. Já. Já, það er áhugavert. Að maður þurfa að gera eitthvað svakalegt til þess að fá athygli. Já, ég meina það er náttúrulega skelfilegt. Ég meina maður ætti að geta fengið athygli bara, ef maður að fást við eitthvað, skilur, þess vegna það svo mikilvægt að við ekki að dæma það, ok, ef að krakki kemur og hefur lent í einhverju sem að þið finnst lítilsáttar og þú skynjar að kannski mun ekki valda stórkostlegum skaða, þá er það allt í lagi, þá getur kannski einhvern veginn reynt að koma því til skila, en maður verður að virða tilfinninguna sem kemur. Það er það sem skiptir máli. Tilfinningin er eitthvað sem býr í manni og maður verður að fá að tjá hana, að maður verður að viðurkenna hana. Því að ef maður hafnar henni að þá fer hún undir niðri eins og Freud talar hún felst og kemur út einhvern veginn síðar Oft sem ofbeldi eða sjálfskaði eða skaði á einhvern veginn. En er þá hægt að segja bara kannski að þú myndir sjá fyrir þér skólakerfi sem væri byggt upp eins og svona bara eitt stórt heimsbyggikaffihús eða eitt stór áfallamiðstöð eða sem sagt einhvern hátt þar sem að væri rými til þess að bara nemendur að læra eitthvað en kannski í staðin fyrir að lífsleikni og tilfinningatjáning sé bara svona 5-10% á stundatöflu að þá sé það eitthvað sem er grundvöllur skólakerfisins. Það er að hjálpa krökkum að tjá sig það sem efnið, það sem er að læra en líka sína líðan og líðan kannski gagvart efninu sem er að læra. Já, það er kannski er þetta einhver leið til, en ég held að skólinn náttúrulega kannski verður ekki staður þar sem fólk endilega fæst við áföllin, ekki nema einhverju sérstöku tilföllum, skilur ekki stóra áföll eða svoleiðis. Skólinn getur verið staður þar sem er hlusta á þig, skilur þar sem að ef eitthvað kemur fyrir þig að þá getur þú tjáða og það er hlusta á þig. Og þar sem þú getur unni með það sem er inn í þér einhvern veginn. Þú getur treyst í að ef þú ert að gera eitthvað að þá fáir pláss til þess eða það tekir mark á því. Þið vantar að gera þetta núna. Ef þú getur ekki verið þarna inn í þessum tíma og þú ert að urlast inn í þér, skilurðu, af vanlíðan, að þá sé skynjun á því, þessi einstaklingur getur ekki verið þarna. Við verðum að leyfa honum að vera einhvers staðar annars staðar. Skilurðu, annars ert að kenna honum að hafna sjálfum sér. Þú ert að kenna honum að standa ekki með því sem hann finnur að er það sem hann þarf að gera. Fattarðu? En þá þarftu náttúrulega starfsmann til að fara með honum eitthvað annað og það er svelt skólakerfi þannig að þá... Já, ég meina, ég veit ekki, það er rosa erfitt að sjá fyrir sér eitthvað svona drauma skólakerfi. En eitt sem mér finnst ógeðslega skemmtilegt að hugsa það er skóli sem heitir Sudbury Valley skóli í Bandaríkjánum. Það sem er bara nemendur alveg frjálsir og svo það er einhverjir kennarar. En í grunni er þetta þannig að þeir eru einhverjir kennarar og svo eru bara nemendur og nemendur gera bara það sem vilja. Þeir þurfa ekki að læra neitt, það er ekki svona námskrá. En ef þeir vilja eitthvað læra, til dæmis starffræði, þá fara og finna einhvern kennara sem gæti kennt þeim starffræði. Sem dæmi. Þannig að þeir geta verið þarna í 10 ára þess að læra neina starffræði, þeir vilja það ekki. Og þeir bara læra að lesa, þeir vilja að læra að lesa. Þannig að, en mér skilst nú
með þær heimildir sem ég hef þá læra allir einhvern tímann að lesa sko, en það er ekki mjög mismunandi sko, það getur verið 8 ára eða 6 ára eða 10 ára eða 12 ára, skilur eitthvað. Og fara einhverjir úr þessu skóla til í framhaldsnám eða? Já, þeir gera það. Hvað er þessi skóli séru? Sudbury Valley. Og mjög áhugavert hugmynd og ég er ekkert með einhverjar margar og miklar eða ekki rannsaka þetta óbáslega mikið, en það er mjög áhugaverð lýsing á þessu sem ég hef lesið og það er einhvern veginn svona nemendur verða bara svona algjörlega sjálfstæðir, þú veist, þeir sjá bara og líka bara áhugavert hvað eru fljótir að læra sko bara námsefnið þegar þeir virkilega ætla sér að gera það. Þú veist, þannig að það tekur það kannski nokkra vikur að mánuði að læra ég segi mánuði nokkra mánuði að læra allt að starffræðiefni í grunnskólans, skilurðu? Af því að þeir ákveða bara, þetta er það sem við viljum gera og við viljum gera það núna. Og ég held við séum oft, það er rosa mikil tími sem fer að hjakki einhverju svona og svo bara einhvern tímann þar segir nemandinn, já heyrðu, ég þarf að læra þetta því ég er að fara í verkfræði eitthvað, þá bara drífa þessi að læra það. Og þannig að allar þessar rosalega áhyggjur að við séum að dragast aftur og nemendur, við erum að bregðast nemendum því að við erum ekki búin að pressa á þá til þess að læra þetta, þeir eru þarna, þú veist, ég bara, mér finnst lífið ekki vera svona sko. Þetta er ekki eins og verksmiðju framleiðsla sem við þurfum að tryggja einhverju grunn framleiðslu afurð sig í lagi Það er 100 ár síðan að bréf til Láru eftir Þórberg kom út núna í ár og hann var nú að gagnrýna skólakerfið mitt fyrir að vera svona eins og verksmiðju framleiðsla á einhverjum einhverju sem var gersamlega gagnslaust en eftir 100 ár þá getum við kannski eitthvað þurfum að lesa Þórberg aftur. En þegar þú kemur úr veikindaleyfi og fer að starfa sem dósent á menntavísindasviði Háskóla Íslands, ætlar þú þá að reyna svona að leggja þitt að mörkum að breyta skólakerfinu í þarna svona stjórnlausan skóla þar sem að þetta er það muni ganga? Sko, við erum náttúrulega á háskólastíð erum svona hluti af einhverju svona kerfi, sko. Nei, það gengur ekki vel, ég meina að við erum í kerfi þar líka sem er ákveðið og það er líka þar pressað svona hluti sko, til dæmis að vera í góðu samtali við alnámskrá og þú veist þannig að það er þetta bara hluta minn í kulnun, skilur, það er svona pressan hvernig maður á að vera og hvað maður á að gera sem háskólakennari já, ég meina auðvitað er það bara mikilvægast að finna, en þú veist, það er líka spurning sko, ok, ef ég færi að segja það, ef ég ákveða að það fara að predika, já nú ætlum við bara, ég vil bara að við gerum þetta eins og í Sudbury Valley. Þú veist, það náttúrulega, þú veist, maður verður líka að taka eftir því að sko, það er ákveðið mikið stór stökk þanga, sko. Þú veist, og til þess að það verði þá þarf að ansi mikið og rosa mikið af fólki að sleppa tökunum, sko, á hlutunum. Og það, ég meina, til dæmis eitt sem að þeir segja, við viljum ekki kennari í Sudbury Valley sem að ætla að fara að bjarga eða hjálpa börnunum að eitthvað, skilurðu, nei, þú bara láta börnin vera, sko, bara láta þau í friði, þú bara treysta því að börnin, það sé eitthvað inn í börnunum, og umhverfið þeirra, sem hjálpa þeim að skilja hvað þau þurfa að gera í lífinu, hvað þau þurfa að læra núna og í framtíðinni. Og ég myndi vilja segja það að minnsta kosti, sko, við verðum að sleppum aðeins tökum, treystum til dæmis kennurum. Þetta er eitt af, þú veist, þetta er bara stjórnumlegt atriði, þú veist, það er einhvern veginn einhver hugmyndum að yfirmenn viti best hvað undirmenn eiga að vera að gera. Þetta er ekki bullshit, þetta er bara bullshit. Ég meina, undirmenn eru í aðstæðunum, þeir vita hvað er að gerast á gólfinu, hvort sem þau eru kennarar eða einhverjir aðrir, kennarar vita hvernig það er að vera þarna. Og svo er fólk einhvers staðar á skólaskrifstofum eða háskólum að segja því hvað það á að gera. Þú veist, og hvernig það á að haga sér. Það er bara, við erum að drukna já, en þið, skilur, fattaru? Jú, ég skil, en svo er líka þetta með að sleppa takinu, er það ekki stundum svolítið miskilið eins og að bara afsala sér ábyrgð? Það er að segja, mér stundum þegar verið að segja við verum bara að láta börnin í friði
og leyfa þeim að leika og hérna kom heimspekingur og tala hinn frjálsa leikhúsuleið sko, sem mjög mikilvægt en svo samt þetta sko ofbeldi sem á sér stað á skólalóðinni og þá virðist ekki vera neitt kannski ekki svo, það er ekki tiltæk eyru eða einhverjir til þess að taka mér finnst þar ekki að sleppa takinu, þú veist, að leyfa krökkunum bara að beita ofbeldinu í friði, sko. Nei. Þetta sé fallegt hjá þér, finnst mér fallegt trúa að við höfum öll innra með okkur einhverja farsældar hugsun okkur sjálf og aðra, en þá náttúrulega líka samt þessi bara því miður, vanlíðan og ofbeldi, þannig að mér finnst einhvern veginn að sleppa takinu. Ég finnst svolítið mikilvægt ekki að gera greinamun á því að ekki afsela sér ábyrgðin, þú ert þarna til staðar samt það ekki ef eitthvað kemur upp á í þarna Sudbury. Jú, sko, já. Og ef einhver biður þig hjálp, þá ertu til staðar. Algjörlega, ég meina, þetta Sudbury eitt og svo íslenskt, þú veist, hvað gerist í íslensku skólakerfi, eins og ég lýsti áðan því að tala kennslun í Bifröst, þú veist, það einn punktur sem ég vildi segja þetta sem hún nefnir. Sko, leið og þú sleppir tökunum á fólk í pressu, undir pressu leið og sleppir tökunum þá einhvern veginn bara þá bara fólk bara annarkvæmst slakar á og bara gerir bara þú veist, eða það bara loksins þurfum ekki að gera neitt, skilur einhvern veginn, og þá gera það ekki neitt, skilur af því að það er búið að vera undir svo mikil pressu, það er bara tíma til að slaka á, þú veist, kannski það kulnun mín, líka minn sagði bara Robert, nú ætlum þú ekki að fá neina orku en þess að þú er bara búin að vera undir ómikilli pressu þannig að við ætlum ekki að gefa þér orku til þess að starfa skilur, ég held það þú veist, þannig að þá bara allt einu gerir fólki eða þá verður bara allt brjála, skilur aðrir bara fara og hlaupa og já, þess að lemja þar og eitthvað svo leið, skilur, þannig að það að sleppa tökunum þegar pressan er búin að vera mikil allt öðruvísi heldur en þegar fólk alið upp við að hafa frelsi annað sem er mikilvægt leið og þú gefur fólki frelsi en þar sem það en frelsi þannig að fólk segjum bara krakkarnir á skólanámi eru vanir að láta ekki sko, þeir eru vanir að það sé hlustað á þá þeir eru vanir að taka sjálfa sig alvarlega skilur að því að þeir eru teknir alvarlega að þá miklu minni líkur á að þeir láti eitthvað yfir sig ganga skilur, einhver getur gert eitthvað að sjálfsögðu en þá mun hann fara og fá hjálp eða bregðast við skiluru, fattaru. Þannig að þetta er alveg langt ferli sem við verðum að byrja en þá líka ég verið gagvart þess að þú segir yfirmennir mér það er líka í hug þegar segja bara gerið þetta bara eins og þið viljið þarna lífsleiknina bara þið með bara gera það sem þið viljið það getur náttúrulega komið bara út sem auka álag fyrir undir mennina kannski þá líka eins og bara verið að afsala sér ábyrgð að það þarf að gefa þessum kennurum meiri tíma, miklu meiri tíma til að kynna sér, til að undirbúa sig til þess að taka þess á sínum tökum væntanlega. Ég held það. Ég veist, það þarf að búa það rými til og búa þann vana til. En svo þetta verður að líka þannig að veist, það verður til einhverjar hefðir í einhverjum ákveðnum skólum. Ég meina, þannig að og kannski ef þetta það vel, ein byrjun á þessu bara einfallega að gefa einhverjum hópum af kennurum bara valdi yfir því hvað þeir gera. Þú veist, kennarar sem kenna tungumál eða eitthvað staðar að það sé ekki deildarstjóri eða eitthvað heldur þeir skipti með sér verkum og ákveði hvernig þeir gerir hlutina þá er svona einhvern veginn venjast þeir að stýra þessu sjálfur þú veist og það þarf að fylgja þá ég meina það deildarstjórinu með eitthvað deildarstjóralaun þá þurft að dreifa því á hópinu eitthvað slíkt sko en svona upplýst kærleiksríkt anarki en samt ekki anarki, þetta er bara öðruvísi. Nei, en ég meina sko, ég að tala bara eitthvað sem er til í fyrirtækjum. Já. Þú veist, þetta er til. Það er eiginlega enginn sem er meðvitaður það er til og það tala allir eins og það þurfa alltaf að vera að stjórna fólki. Þú veist, eins og þú veist, eini sem hafa áhuga á því að það sé góð menntun það sé skólastjórinn. Þú veist, það er svolítið svona oft hugsunin, þú veist, ég veit þetta ég að þess að íkja skilur auðvitað, en það er samt svona, það er alltaf einhvern veginn yfirmaðurinn sem þarf að sjá til að það er eitthvað skrítið þetta það er eitthvað, og eða þá yfirmaðurinn hafi vita á aftur því sem er að gerast á gólfinu hefur hann ekkert vita á því hann veit ekki neitt það það er bara einfallega þannig og svo hann að vera eitthvað svona forustu það sem er að gerast á gólfinu sem hann veit ekki neitt og þetta verður eitthvað svona algjör brandari
Þannig að við þurfum þá öll bara að byrja allavega á okkur sjálfum og okkar tengslum við og svona okkar eyrum og hlusta, er það ekki? Ef því tíminn löpum frá okkur að þessu sinni, í þessu heimsbyggi kaffihúsi. En þú kannski kemur til okkar hérna seinna og segir að það er ýmislegt sem ég ætlaði að spyrja það líka einhverja tilraunir, tilraunir sem þú bjóst til og svo leiðis. Já, gaman að tala. En ef þú ekki bara hvetja hlustendur og áhorfendur til að svona byrja smátt, smátt og smátt að hvernig voru það, byrja smátt og smátt að... Já, svona hlusta á sjálfa sig og svona hvernig líður mér og fatta, þú veist að já, það er gott að hlusta á sjálfa sig og það er líka gott að hlusta á aðra, skilur og hérna bara svona taka utan eitthvað annað. Það segir nú bara Robert Jack, heimspekingur og dósent á menntavísindasviði í veikindaleyfi núna og svo líka átti eftir að ræða við þig föðurhlutverkið og fleira. Fáum þið kannski seinna til okkur að rauðaborðinu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, þetta var Robert Jack og það er eitt svona viðtalið til hann, hálfgerð sirpa viðtalið við Robert Jack og Viðar Halldórsson og svo kemur Ársæll Arnarsson og hann er prófessor í sálfræði og Björn Þorláks talar við hann svolítið út af þessari svona ástandi sem í samfélaginu og svona ótt og hugga sem að foreldrar heyra oft hjá börnum sínum og Björn var eiginlega að leita ráða hjá Ársæli hvernig við ætlum að tala við börnin okkar og í kringum þá umræðu kom náttúrulega vel fram svona það ástand sem að er í samfélaginu og hvernig hver er Ársæll greinir að sig orsakir þess ef ekki bara hlusta á það viðtal núna. Já, komið í sæl og blessuð. Við ætlum að ræða samfélagið, andlegu hliðarnar í samfélaginu. Það eru reglulega gerðar rannsóknir á líðan barna, ungmenna og einhverja rannsóknir eru til hvernig okkur líður líka bara Íslendingu frá degi til dags. Við höfum verið svolítið upptekin af myrkrinu síðustu daga. Það eru mjög vond mál sem hafa komið upp. Við erum hrædd öryggi barnanna okkar, það er hnífaburður. Við erum örvilnuð vegna þess að 3 börn hafa látið lífið í ofbeldisverkum og það er svona margt sem segir okkur að krökkunum líði ekki nógu vel í skólanum. Það er einhvern veginn, maður er hálfdofinn, maður veit ekki alveg í hvaða landi maður býr og maður veit ekki hvert stefnir. Og þegar okkur líður þannig þá er nú gott að skyggnast aðeins yfir í fræðin. Hvað segja fræðin? Hvað segja rannsóknir? Og hingað er komin Dr. Ársæll Arnarsson, prófessor á menntavísindasviði Háskóla Íslands. Vertu velkomin til okkar. Takk fyrir. Það er væntanlega ekkert sem kemur þér óvart í því sem að ég var að telja upp núna í inngangnum að við erum svolítið týnd. Já, algjörlega. Það er auðvitað, maður finnur fyrir svona djúpum trega í samfélaginu vegna þess að maður hefur verið að gerast og það er auðvitað augljóst að nokkru leyti að þá eru við ekki á góðri vegferð með ákveðna hluti og við þurfum að grípa inn en ég held að við þurfum samt að horfa á að þarna eru auðvitað miklir harmleikir, alveg óskiljanlegir harmleikir sem að eiga sér stað en þeir eru kannski ekki alveg jafn lýsandi fyrir samfélagi sem við búum í. Harmleikir einstaklinga en ekki harmleikir þjóðar? Nei, þetta verður auðvitað harmleikur þjóðar þegar svona gerir. Við finnum öll gríðarlega til en þetta er fyrst og fremst einhvað sem að kemur upp og ég held að það er auðvitað auðvelt að fara að benda á einhverja kerfislega þætti en við komum aldrei til með að geta smíðað kerfi sem að algjörlega gera okkur
frjáls undan svona atburðum. Þetta gerist, þetta skelfilegt, en við komum ekki til með að geta búið til einhvað kerfi sem að kemur í veg fyrir alla svona hluti. Nei, ég var í Bridge-klúbnum mínum í gærkvöld. Þar yfirleitt svona bara mjög veraldleg og hófstillt umræða á milli spila. Þá bar svo við að það vildu allir spyrja hvort ég hefði einhverjar upplýsingar lát 10 ára gömlu stúlkunar og það voru ofboðslega margar útgáfur af erlendum mafíum í umræðinni og öllu því og allir að spyrja hvort ég vissi eitthvað meira því ég blaðamaður. Ég fann bara svona hvernig, ég hugsaði bara með mér, ég hef aldrei upplifað svona mikinn ótta í áhugamálunum mínum sem að spila bridge. Ekkert í svona gögnum af því að þú hefur verið að rannsaka lýðheilsu eða andlega líðan aftur í tíman. Ég var með forvarnafulltrúi hérna í vikunni sem hélt að landadrykkja væri að koma aftur inn og eitthvað svona og hvað að marka tilfinningar okkar, óttan og svona einstaka heimild sem stígur fram og segir það alltaf að fara til fjandans. Hvernig samband veruleikans og umræðina? Ég held að það samband sé ekkert sérstaklega gott. Nei. Og ég held að við sem samfélag erum orðin alveg óskaplega full af ótta og það sem er skrítið að því að sko það hefur sennilega engin þjóð nokkuð tímann haft það eins gott eins og Íslendingar í allri mannkyns sögunni skiljiði. Og við sitjum hérna í okkar góða samfélagi og segjum, já það allir innviðir bara hrundir. Þetta allt bara komið á fótum fram sko. Og maður bara, hvernig getur þú sagt svona? Það þetta fullt af hlutum sem við þurfum að takast á við. Það fullt af fólki sem á verulega bátt sem við þurfum að hjálpa. En að halda því fram að sko hér sé allt bara í kalda koli, það einhvern veginn bara engin, sko, það bara merkjum enga raunveruleika tengingu. Og það sem hættulegt, sko, það alltaf mjög hættulegt þegar að óttinn fer að stjórna samfélögum. Af því að við þekkjum alveg dæmi úr sögunni sem að sýna á hvaða vegferð þau fara. Og það sem þetta býr til, sko, það alltaf verið að selja okkur einhvern skort. Okkur skortir þetta, þetta ómögulegt, þetta hrunið. Og sko tilfinningin sem að fólk fær alveg gríðalegt óöryggi. Þú veist, þú að passa og þá fer fólk auðvitað í það að reyna að passa sitt. Passa upp á sína og sitt. Og það gerir það verkum að við fáum samfélag sem skortir örlæti. Það verður skortur á örlæti, það verður skortur á sko, hugsunum almannahag og þess áttar. Og þetta bæði sko, hægri og vinstri sem hefur spilað þetta. Ég meina við getum sem dæmi sko, hægri skortina þá það sko, að það sé raforkuskortur á Íslandi. Það bara þvæla, skilur. Það bara verið að búa til einhverja auka eftirspurn sem að enginn var að biðja sko, og þá orðið skortur, skilur. En það sama með sko, þú veist, öll okkar kerfi og hvernig við ræðum það. Þannig að þú veist, við fáum einstaklingar sem að verða hræddir, þeir þora ekki að takast á við, þeir eru upplifa vanmátt og þú veist, þú vilt ekki fara að vinna í grunnskólakerfinu vegna þess að grunnskólakerfið alveg hrunið, þar líður öllum illa. Þú vilt ekki vinna í heilbrigðiskerfinu vegna þess að það líka hrunið, alveg ómögulegt, skilur. Þannig að þú veist, hvert erum við að fara, skilur? Við erum að hræða gjörsamlega líftóruna úr fólki. Það þú veist, ég ekki að gera lítið úr því, það ákveðnir hluti sem þarf að taka á, það að taka á þeim með festu. En við skulum líka átt okkur á því hverslags forréttinda fólk við erum og hvað við höfum mikið að gera og hvað við getum gert mikið sjálf. Við getum ekki alltaf sagt bara, já þetta bara ríkinu að kenna eða þú veist, þetta þeir sem að ráða. Við berum ábyrgð á þessu samfélagi. Við búum í lýðræði samfélagi, skilur. Þetta okkar fulltrúar sem að stjórna öllu apparatinu. Þú veist, vissulega misjafn sauður, sko, en enga síður. Við þurfum að taka ábyrgð á því sem við erum að gera.
Sennilega sko einhver hluti á þessum ótta ekki bara byggður á vondum tíðindum sem hafa skekið þjóðina, heldur sko óttin við paradísar missi, að við séum að missa þetta góða samfélag út úr höndunum á okkur. Það virðist tengjast að einhverju leiti hugmyndum okkar útlendinga, vaxandi rasisma. Það bara best að henda því á borðið. Ég held að sé bara nokkur ljóst að þar hafa margir fundið einhvern óvinn til þess að skella skuldinni á, en það fleira. Það sko í upphafi ársins, þetta ár það byrjaði á banaslýsa hrinu og menn höfðu bara aldrei séð hana eins. Og það eru ansi margir sko viðmælendur núna í seinni tíð sem hafa rætt spennuna í samfélaginu. Það sé sitthvað sem bendir til þess að við ökum aðeins hraðar, umferðin sé aðeins villtari, það náttúrulega verður líka alltaf fleiri og fleiri bílar sem að berjast réttin að komast leiðar sinnar á höfuðborgarsvæðinu og verður alltaf meira og meiri pirringur út af því. Og svo náttúrulega höfum við þessi skelfilegu sakamál sem hafa komið upp. Og við höfum líka svona oft umræðu í þingsal það að unga fólkinu líði illa, það verið að skrifa bækur banvænan einmannaleika, það verðist vera auðvelt að týnast í tækninni og einangrast. Sko, ég held að það hafi verið rannsókn sem þú gerðir sem sýndi að árið 2022, það ekki langt síðan það var, þá sagðist aðeins fimmta hver stúlka í grunnskólakerfinu, hún sagðist vera hamingjusöm. Þannig að ég svona reyna að rökræða aðeins við þig hvort þetta allt svo frábært. Nei, algjörlega, en sko aftur og þá þú veist, þetta byggir auðvitað rosalega mikið á foreldrunum. Og það sem við höfum verið að gera og þú veist, er ofta að vekja ótta foreldra. Þú veist, ég held að sko það að vera að tala að vandamáli sé kvíðin börn. Jú, það alveg einhvað til í því, en á baki því liggur líka rosalega mikill kvíði foreldra. Og þá fer maður að hugsa, við höfum bæði börn, þú veist. Og hvað varst þú gamall þegar þú átti síðasta barnið þitt? Ég var alltaf gamall, bara östuð síðan. Ég meina, þú vissir það nákvæmlega hvernig heimurinn þú vissir það alveg að það þú veist, hvert líf sem að kemur inn í hennan heim á eftir að mæta erfiðleikum, höfnun og ósangirni og þú veist, sjúkdómum, missi og endanum dauða, en samt ákveðu það að já, þetta á einhverja aðra mannesku leggjandi. Ég ætla bara að fæða þessa mannesku inn í heiminu og hún verður bara að takast á við þessa hluti. En svo þegar við fáum þessa einstaklingi í hendurnar, þá einhvern veginn kveiknar þessi rosalega þörf til þess að vernda þau fyrir öllu. Þú veist, og við viljum bara ekkert slæmt komi. Ég rifjaði upp sko að ég var að fara með litla barnabarni 2 ára á leikskóla daginn, hann fekk að vera hjá mér yfir nótt og þegar við komum í leikskólan þá byrjaði hann að væla. Hann vill ekki fara í leikskólan, hann vill bara vera hjá mér og ég fann alveg svona hvernig... Hvað gerir maður þá þegar maður afi? Já, nákvæmlega, það þetta kramdi í mér hjartað, skilurðu, og ég rifjaði upp að svona hafði mig liðið með öll mín 4 börn, skilurðu. En málið er að þú veist, þetta samt eitthvað sem að barni verður að gera. Ég get ekki alltaf tekið það í fangið og farið með það burt frá öllum áskorunum lífsins vegna þess að þú veist, þannig virkar það ekki. Ég þarf að styrkja barnið, þú veist. Ég þarf bara að horfa raunhæft á það að ég setti þessi börn mín inn í heiminn, vitandi nákvæmlega hvernig heimurinn Og þú veist, í staðin fyrir að ég get ekki tvenda þau fyrir öllu, ég verð bara að búa þau sem best úr garði, þannig að þau geti tekist á við alla þessa erfiðleika sem og alla þessa, þú veist, við þurfum öll að upplifa bara hræðilega hluti, við þurfum bara að geta tekist á við þá og það merkilega við þetta það að einmitt í allri sorginni, öllum áföllunum, þar liggur aðal tækifæri til vaxtar.
þú veist, það enginn sem að við horfum aldrei á fólk sem að hefur siglt tiltölulega lignan sjó og hugsa bara já, þetta nú einstaklega þroskuð og merkileg manneskja. Við horfum alltaf á fólkið sem að hefur virkilega þurft að hafa fyrir hlutunum og það er fegurðin í þessu og þegar ég horfi til dæmis á þetta hræðilega morð þarna á menningarnótt að þú veist, það hafa alltaf verið til ódæðismenn sem að gera hræðilega hluti sem að valda óafturkræfum skaða og þetta er svo tilgangslaust og hræðilegt. En sjáðu þessa stelpu sem að verðu fyrir þessu, þú veist. Ég bara horfa á hana krakka og ég hugsa bara, þú veist, þessi krakki, hún hefur meiri mannkosti í litlaputtunum heldur við báðum til saman, skilur, þú veist. Þú veist, það sem að lesa hana, það sem fólk að skrifa hana, þú veist, situr þarna með vini sínum í bíl sem flóttamaður frá Palestínu og þú veist, sér einhverja mannesku sem í stórkostleira hættu og hvað gerir hún? Hún bara stígur upp og bara, þú veist, reynir að bjarga manneskinu, skilur. Þú veist, það er málið. Þetta er bara Nýja testamenti saga. Já, ég meina þetta, þú veist, þannig að þú veist að fyllast af einhverju hatri og drunga yfir þessu það er ekki, mér finnst það bara ekki verið að heiðra minningu svona stórkostleira mannesku eins og ég bara, þú veist, ég þekki hann ekki. Þetta er góða punktur. En vá, þú veist, hvað þetta er stórkostleg manneskja og þessi, þú veist, það er til svona ungt fólk er til, skilur, sem einhvern veginn á tímum sem við heyrum svo ofta þau hugsi bara sjálfa sig, einstaklingshyggjan sem búið að útrýma allri sameiginlegri velferð og því öllu Þannig að þetta, svona fólk náttúrulega auðvitað, maður á að heyra minningu þess með því að fyllast bjartsýni og hugsa bara, þú veist, ég verð að gera betur, ég verð að vera betri, Það er alveg rétt, við höfum náttúrulega í flestum tilvikum eitthvert val það hvort við horfum inn í ljósið eða myrkrið. Algjörlega. Og það er, en er það val, Nei. Það er ekkert val, það er í raun og veru ekkert val. Við vitum alveg, þú veist, við vitum hvernig heimurinn er. Við verðum bara að taka honum eins og hann er og við verðum auðvitað bara að stíga upp, gera okkur í brók og gera betur. En það fæst ekkert út úr því að vera í einhverju sjálfsvorkun og drunga með einhvað, þú veist, getur fundið fyrir mikilli samúð með öllum aðstandendum sem að mistu þennan frábæra einstakling út úr sínu lífi. En ég meina að ég fara að þú veist, hugsa að, þú veist, einhverju útlendingar ætti ekki að vera hérna eða, þú veist, það ætti að taka upp dauðarefsingar eins og maður hefur bara heyrt, það er bara svo, mér finnst að vera svo andstætt þessum karakter sem ég les út úr þessari stelpu. Já. Þú veist, það er bara ekki, þannig heiðra maður ekki minningu svona fólks. En svo er líka alltaf einhver hópur okkar sem að í rauninni hefur hag af því að tala vandamálinu upp og jaga myndina. Þannig að það getur verið svolítið erfitt að átta sig á því hvað er bara propaganda og hvað er staðreynd. En til dæmis bara í þessari viku þá hefur við þetta rauða borð, þá hefur komið hingað fólk til mín og það hefur talað að það séu vísbendingar að land að drykkja sig aftur, að verða vandi eftir að hafa legið í láginni ansi lengi, söfnun ungmenna án eftirlits. Það sé vandi sem sé aftur að koma upp eftir mjög miklar bragabætur í þeim efnum. Í Mosó funduðu foreldrar held ég í fyrrakvöld vegna þess sem gerist á útihátíðinni þar var visst töluvert slæm unglingadrykkja og þar kom upp hnífamál og það eru þessi hnífamál sem við erum öll alveg skítrætt við og bara finnst alveg hrikaleg.
af því að þú ert búin að vera rannsaka svo lengi hérna hvernig í rauninni íslensku börnin okkar, ég túlkaði það ekki rétt, bara hafa alltaf orðið betri og betri núna töluvert skeið við útrýmdum nánast unglingadrykkju og óbáslega margt sem að hérna hefur verið til bóta. Er það einhver staðreind núna, sýna einhver gögn það hjá þér að við séum að fara niður í einhver dal? Nei, ekki dal. Nei. Við höfum svona, við höfum ekki náð kannski að viðhalda, þessu, þetta er ekki að hverfa, unglingadrykkja er ekki að hverfa, það tikkar upp nokkur prósent, og við þurfum auðvitað bara, eins og góðu vinur minn segir alltaf, forvarnir eru ferskvara. Við erum alltaf að fá inn nýja og nýja árganga, skilur, og það þarf alltaf að gera, maður lifir ekkert á fornri fræð, við þurfum alltaf að gera, sömu vinnuna. Og kannski það sem að ég hef svona, að þið út að tala um þetta að við svona hluti af samfélaginu lifir af því að búa til vandamál, við erum báðir í því, skilur, þú í fjölmiðlunum og ég í fræðunum, skilur, við erum svona hei, hérna er nú ákveðið próblem sem það er að ræða og ég skal taka það af mér, skilur, þetta er og það er alveg, það er valid, ef maður bara gerir það í stóru myndinni, En það er ekki þannig að krakkar séu, að það sé alltaf fara til andskota. Það er lengi verið talað um það, til dæmis að kannabisneysla sé alveg stjórnlaus, það er bara alls ekki rétt, Það er ákveðin hópur sem að reykir kannabis mjög mikið, mjög oft. Það er mjög slæmt. En heildarfjöldi af fólk, krökkum sem hafa prófað kannabis hefur ekkit aukist. Nei. Skiljiði. En hefur þetta ekki meira verið þannig að þeir sem eigi í vanda, þeir eigi meiri vanda? Já, það er svona ýmislegt sem að bendir til þess. Og við þurfum auðvitað, og þá kemur að því aftur að við ætlum að búa til kerfi, við byggum til rosalega fínt kerfi sem minnkaði unglingadrykkju þannig að eftir var tekið út allan heim. Það var kerfi, skilju. Það eru eyðileggja núna, til þess að hagkaup með því að fara að selja. Já, algjörlega, það er náttúrulega bara, Hvað finnst þér það? Já, ég meina mér finnst þetta skref hjá hagkaupum finnst mér mjög dapurlegt. En það lýsir þessu þessari afstöðu okkar sem við höfum til áfengis. Við þekkjum öll fólk sem hefur hreinlega dáið eða orðið bara að vesalingum af neyslu áfengis. Skilur, og eyðilagt allt í kringum sig. En við erum samt svona á sama tíma er ekki allir að fá sér, skilur. Og reyndar bara búið að vera ég er nú löngu hættur að drekka, en ég á vini sem segja að þeir hafi einhvern veginn aldrei, eins og bara síðastlið sumar, þeir hafa aldrei verið jafn oft í aðstæðum þar sem að er verið að nota áfengi. Nei. Þannig að það er margt sem bendir til þess að lífstílinn núna sé bara gegn sósa í áfengi. Já, að því að við erum að tala um úlingana og úlingadrykkjuna, þú veist, horfðu á tölurnar yfir drykkju fólks 60 ára eldri. Einmitt. Þú veist, þar eru stóru fréttirnar. Þar er faraldurinn í gangi, skilju. Þannig en við erum alltaf svo upptekin af unga fólkinu sem er auðvitað bara gott að við gleymum að horfa til þess að aðrir hópar eru í miklu verri málum, þú fordæmir hagkaup. Já, ég held að það sé ekki gott skref. Ég held að aukið aðgengi, meira brennivín hefur aldrei verið gott svar við neinu vandamáli. Nei, og það hefur verið litið til okkar eins og kannski aðeins komst inn á aðan sem ákveðna fyrirmyndar í forvörðum vegna þess árangur sem náðast hefur. Og aðgengið áfengi er klárlega mikilvægur liður í forvörð. Já, það er líka þetta að við vitum að áfengi getur verið rosalega hættulegt og við vitum það bara tölum að það bara drepur alveg óskaplega fjölda fólks á hverju einasta ári á
Íslandi pluss það að sko leggja sko fjölskyldur í rúst og fólk bara einhvern veginn getur aldrei sko unnið úr þeim skaða sem áfengisneysla veldur. En svo finnst okkur einhvern veginn að allt í lagi að fá okkur og þarna verður til svona bara tvískinnungur, skilur það sem að, og svo vælum við yfir því að sko, já, en þú veist, ríkið ætti nú að setja meiri peningar í meðferðir og svona, skilur þú veist, það sem vandamálið er það að við normaliserum ákveðna hegðun. Ég segi oft sögu að við félagarnir vorum einhvern tímann á 20-aldri að fara eitthvað út á land, snemma á laugardegi og fyrir utan einhvern stað situr kona með hvítvínsglas. Þetta var laugardegi hádegi. Við vorum 20, það er langt síðan. Og við vorum á leiðinni á djammi, sko. Og við vorum algjörir djamhundar. En þetta fannst okkur alveg skelfileg sjón. Þú veist, þarna var bara manneskja að drekka vín í hádegi á laugardegi. Við bara náðum ekki utan þetta, þú veist, og bara vonuðumst til þess að þessi kona ætti ekki börn, sko. Já, þetta væri bara skelfilegt, sko. En nú er þetta orðið alveg viðtekið, skilur. Þú veist, kippir sér enginn upp við þetta. Þannig að við erum að horfa á það hvernig normaliserum við, sko, neysluna. Og þegar við erum farin að, sko, geta, sko, haft aðgengi að þessu bara hvar og hvenær sem er, 24 tíma sólarhringsins helst, að þá verður neyslan normaliseruð og áfengisneysla er alltaf hættuleg. Já, en sko eldra fólkið sem er að fá sér, er ekki margt sem bendir til þess að það sé að fá sér út af vanlíðan, einmanaleika og... Jú, eflaust er það auðvitað vantar strúktúrn oft, þú veist, þú gerir ekki greinamun á hvaða dagur er, skilur, það er bara alltaf frí og þá vitum við það auðvitað, við verðum svona, þú veist, bara svona einhver struktúrlausari þegar þannig er og þá auðvitað er áfengisneysla einn fylgifiskurinn og þess vegna skiptir auðvitað, þú veist, það skiptir auðvitað máli að við hugsum fólkið í kringum okkur, skilur, ekki bara fjölskyldun okkar, heldur líka bara fólk sem er í kringum okkur. Það er alveg rosalega mikið af mjög einmanna fólki á Íslandi. Það er það. Svo höfum við átt ansi fallega spretti sem þjóð, sem maður fari nú líka aðeins yfir það því okkur veitir ekki, eins og segir sko, okkur veitir ekkert að því að sækja svolítið í ljósið og kannski er það bara ekkert val eins og þú nefndir að ef allt er í lagi hjá manni þá er myrkrið ekki val, þá hlýtur maður að fara í ljósið. En af því að við erum að tala svona kvíða hjá börnum, það hefur verið mikið rætt tengslarof, einmanaleika og allt þetta, þá hafa líka komið frábæra fréttir frá Íslandi eins og fyrir nokkrum árum þegar við mældum það að samband barna við feður sína var eiginlega best hér á landi. Og það náttúrulega segir okkur að heilmikill árangur hefur orðið. Ég hefði nú bara lýst mínu sambandi við föður minn sko sínum tíma þegar ég ólst upp sem þannig, jú, það var mjög gott en ég sá hann eiginlega aldrei því að hann var bara alltaf í vinnunni, elsku kallinn. Og en bara svona, já, hvað er það sem að, ég veit ekki hvort þú manst þetta eru ekki nýjar niðurstöður, en hvað er það sem gerir svona íslenska feður skárri í dag en var áður? Já, ég held að það sé auðvitað svona jafnréttis áherslan sem hefur verið á Íslandi og þarna aftur erum við komin með sko, við búum til kerfi sem að virkar vel. Við tökum upp fæðingarorlof fyrir báða foreldra og það sem að máli skiptir þar eru þetta þessi svona frumtengsl sko, að feður fái sem sagt pláss á fyrstu dögum, fyrstu mánuðum, fyrstu árum. Það ræður öllu. Veist, og við erum auðvitað bara að sjá árangurinn af þessu fæðingarorlofskerfi skila sér í þessu. Það er reynda þannig að sko íslenski feður skara fram úr í þessum rannsóknum
framar öllum þeirrum, þeir eru samt lagari heldur mæðurnar. Já. Íslenska mæður standa sér miklu betur heldur en íslenski feður þegar kemur að tengslum við börnin sín, en við höfum þokast mjög í rétta átt þarna og þetta skiptir miklu máli. Það skiptir máli að foreldrar taki allir virkan þátt og þegar við erum að horfa á þú veist flestir þeir sem að lenda í vesinni og valda ógæfu eru auðvitað fólk sem að kemur frá brotnum fjölskyldum. Það eru undantekningatilfelli en lang stærsti hópurinn hefur lent í einhverjum vandamálum eða alist upp við aðstæður sem að eru ekki í lagi sko. Það bara þannig. Og þá kannski, þú veist, við getum nota kerfi til þess að hjálpa en við þurfum líka alltaf að vinna þetta á einstaklingslevel og það sem að við þurfum að passa okkur á í þessu að ef við ætlum að fara að búa til einhverja kerfislæga breytingar að passa að áherslan sé ekki á yfirbygginguna heldur á fólkið á gólfinu. Það það sem að skiptir, það það fólk sem að býr alltaf til árangurinn í kerfinu og það svolítil svona hætta alltaf, þetta er ekkert með ríkisrekstur eða engarekstur, ég hef unnið hjá risastórum einkafyrirtækjum sem eru að glíma við nákvæmlega sama vandamáli að yfirbyggingin verður of stór. En til dæmis þetta, hvernig ég var í úthlutunarnefnd fyrir sjóð hérna út í bæ og þar var lögreglan að sækja fyrir samfélagslöggæslu. Lögreglan þarf að betla pening í sjóði út í bæ fyrir samfélagslöggæslu. Nú þegar við erum búin að lenda í þessum hræðilegum málum að þá það orðið eitt af helstu markmiðunum. Lausnin felst í samfélagslöggæslu. Já, lögreglan hefði geta sagt þetta fyrir mörgum árum. Þeir eru búin að vera að ganga hérna með betlistaf í hendi bara árum saman og biðja pening í þetta verkefni. Það rosalega blóðugt að það þurfi svona atburði til þess að við vöknum. Annað eru til dæmis eins og félagsmiðstöðvarnar. Þú veist, það eru félagsmiðstöðvar sem að taka við rúmlega 100 krökkum á kvöldi úr hverfum. Þetta að því að við vorum að tala skipulagt frístundastarf skiptir gríðarlega miklu máli og þarna eru allir velkomnir. Þetta ekki eins og í íþróttunum þar sem þú þarft að borga heiminhá þáttökugjöld og kaupa búning og allt það. Þarna eru allir velkomnir og þetta skiptir alveg höfumáli að krakkar komið þarna inn, fá að rækta félagshæfnina sína vegna þess að þú ert ekki að fylgja neinum þjálfara, þú ert bara mættur á staðinn til að gera það sem þú hefur áhuga á með félögum þínum. Þetta hefur gríðarlega áhrif. Af þessu kerfi erum við búin að vera að kroppa endalaust. Miklu minni opnunartími hjá félagsmiðstöðu núna heldur en var og þarna þurfum við bara að gera betur. Sundlaugarnar, bókasöfn. Já, nákvæmlega. En málið það að það verður ómikil yfirbyggingin í kerfinu og ég svolítið hræddur við að þær aðgerðir sem verður farið í dag verði fókuseraðar á yfirbygginguna, á bjúrókrasið í staðin fyrir að horfa á fólki á gólfinu. Og þú veist, það ekki hægt að reka samfélag á Excel-skjali. Ég hef alla mína rannsóknir, alla byggðar á tölum, en tölur eru algjörlega gagnslausar ef þú hefur ekki samhengið. Þú veist, bókasafn aldrei að fara að líta vel og út í einhverjum talna leikfimi. En við vitum bara að bókasafn bara, þú veist, það ekkert verðmætara í mínum efnislegu eigum heldur bókasafnskortið mitt, skilur. Það bara, þú veist, það þvílíkur dýrgripur, Já, aðgengi að bók og lestur einnar bókar, bara ein málsgrein
hún getur búið til stórkostlega mannveru sem glæðir samfélagið óendanlega mikið. Algjörlega. Það bara þannig. Við þekkjum það örglega báðir sko að bara, þú veist, ég hékk á bókasafni alveg endalaust þegar ég var krakki, þú veist, og það er bara einhvað sérstakt sem að maður upplifir á svona stöðum. Ég las upp allt bókasafn Mývetninga. Já, nákvæmlega. Einhverja þætti sko 100 ára aftur í tíman. Já. En hérna Sæli, sko, þetta með sundið líka, og hérna ég kallaði Sæla þegar við erum gamli kunningar. Sko, sund er svo ofboðslega sárt í rauninni, sko. Það er hérna eins og með sundið. Það tóku klukkutíman. Já. Maður á ungling, hann vill vera í sundi á kvöldin. Já. Það er ekki til betri staður fyrir börn heldur en sundlaug. Nei. Það eru starfsmenn, það er hellingur af fullorðnu fólki, það er allir að fylgjast með fyrir opnum tjöldum. Sko, eitthvað segir manni að við séum bara ekkert rosalega góð við börn og við séum það í orði en við séum það ekki á borði. Hér var kona daginn að tala að við látum bjóða börnunum okkar að vera í gámi, jafnvel alla grunnskólagöngum. Miklu áhrifin á litlu lungunum þeirra, við vitum ekkert. Nei. Hvernig loftið er í sumum af þessum byggingum sem eru ekki gámar. Nei. Og það er tilfinningin sem ég hef núna. Ég ætla að fara úr þessari bjartsýni aftur yfir í hérna sko, ekki beint yfir í skuggan, heldur yfir í álitefnin, yfir í spurningarnar. Að hérna, mér finnst margt benda til að við höfum týnt okkur sem sko samfélag fullorðinna instant hugsandum daginn í dag án tenginga aftur og fram og sem sagt að það er frábært að íslenski feður hafi skorað hæst allra feðra. Það er áhugavert að samt eru íslenski feður ekki að standa sig jafnvel í tengslum og skildum og mæðurnar. En bara er ekki eitthvað sem bendir til þess að við þurfum sko þrátt fyrir þína jákvæðu áru og uppbyggilegu svona nálgun. Er ekki eitthvað sem við getum gert til þess að reyna að komast aftur á stíginn vegna þess að mér finnst sumt benda til þess að við höfum farið út í kant. Já, sko, ég meina hvenær áttu við síðast gott tímabil? Ég myndi segja til dæmis í COVID. Þú veist, við sýndum alveg, íslenska þjóðin sýndi alveg ótrúlega samstöðu. Fólk getur haft alls konar skoðanir á því hvað við gert og allt það. En það var bara þannig að þjóðin kom saman og bara gerði þetta, bara, þú veist, alveg var grjóthart og bara lét allt ganga og fólk bara tók á sig, þú veist, heilbrigðiskerfi bara vann á yfir snúningi, skólarnir náttúrulega alveg bara stóðu sig eins og bara snillingar sko, þú veist, með að láta allt þetta ganga í þessum erfiðu aðstæðum. Það er ekkert lengra síðan en það að við sýndum úr hverju við erum gerð sko, þú veist. Nú erum við hins vegar kannski svolítið að uppskera áhrif þessa faraldurs, þú veist, og það var svo sem það var alveg búið að benda á það að þetta gæti valdið einhverjum hnjaski síðar meir og ég held að það sé alveg rétt og þá auðvitað bara rífum við okkur upp aftur og bara, þú veist, hættum að væla og bara gerum þetta, tökum ábyrgð á sjálfum okkur og öðrum og þú veist, bara mætum óttanum bara, þú veist, af mennsku, ekki karlmennsku, heldur bara af mennsku. Það er eina leiðin til þess að mæta honum og við gerum bara betur. Við þurfum, og það er auðvitað bara þannig, til dæmis, ég meina, þú veist, það er ofsalega erfitt að standa í sko ríkisrekstri á Íslandi vegna þess að, þú veist, ef þú talar um hagræðingu eða sparnað, skilur, þá verður allt vitlaust. Auðvitað þarf að hagræða og spara í sko risastóru kerfi. Ég meina, þú veist, við hagræðum og spörum
endalaust í fyrirtækjum og heimilum og allt það. Það þarf að færa til peninga. Það þarf að, þú veist, skrapa fituna af öðru hvoru. Það er ekkit óeðlilegt við það. Og við, þú veist, við getum ekki, þú veist, ég veit að þú ert hættur að reykja. Þú ert ekki ennþá að kaupa sígarettur það? Nei, það er bara vegna þess að sígarettur eru orðnir óþarfu hlutur hjá þér. Og það, þú veist, en ríkið er ennþá að kaupa sígarettur, skilur. Þú veist, það er ennþá að, sko, fjármagnum hluti sem að, sko, eru orðnir obsolít og þú veist, það þarf stundum að vera ákveðin til þess að geta nýtt fjármagnin þar sem að mest þörfin er. Það þarf að skera fitu, það er bara alltaf. Það er alltaf. Við höfum ekkert rætt tæknina, svona rétt í lokinu væri kannski gaman að ég hef ekki farið á námskeiði hjá þér, þú hefur svolítið verið að tala við Íslendinga listina og ábyrgðina sem felst í að vera leiðilegt foreldri. Algjörlega. Og svona mig grunar það að þar sértu aðeins að líka að ræða hömlur og tæknina. Algjörlega. Er það ekki? Jú. Já. Það eru þetta, þú veist, sko, við þurfum auðvitað að taka tæknina eins og hún kemur. Hún er partur af okkar veruleika og gerir ýmislegt gott en við þurfum auðvitað að setja ramma utan það. Sko ég hef í sjálfu sér engar áhyggjur af því þó að sko krakkar spili tölvuleiki eða sé að skoða einhverjar síður, svo lengi sé að séu ekki einhverjar óþörra síður en það er ekki mitt áhyggjuefni. Mitt áhyggjuefni er það að það taki of mikinn tíma af öðru. Skilur, og þá sérstaklega þessum sko, tíma sem þau hafa með öðrum börnum, skilur, og að þessi svona, og þess vegna fáum við svona þessi minni félagsfærni einfallega út af því að þau hafa ekki eins mikinn tíma til þess að reyna sig áfram og það er drullu erfitt að vera í félagslegum samskiptum. Það er ekkert alltaf næs. En ef við ætlum að sko geta, þú veist, eignast vini, haldi góðum samskiptum við fólk, þá verðum við að læra það og við verðum ofta að læra það með erfiðum lexíum. Þannig að það, þú veist, þegar að krakkar eru farnir að leita kannski meira í það að vera bara heima í tölvunni heldur en að standa í þessum erfiðu samskiptum að það er auðvitað slæm þróun vegna þess að við þurfum alltaf að takast á við þetta erfiða verkefni. Já. Þegar mann líður eins og maður þurfa að segja nei, skiptir það miklu máli hvernig maður segir það? Já, algjörlega, en sko það eru auðvitað þessi upplifun allra barna, skilju, við eignuðum börnin okkar og við ætlum að vera svo, þú veist, happy go lucky og við ætlum að vera svo skemmtilegir og allt það, sko. Það tók stundum. Já, auðvitað, það er ekki spurning, en þú veist, manni finnst stundum að sko algengustu orðin sem maður segir við börnin séu nei eða ekki. Veist, og þá hugsa maður, þetta er nú ekki alveg romantist eins og ég ætlaði en þetta eru mjög mikilvæg orð og sko þegar maður, þú veist, það var mjög skemmtilegt þegar ég fór á stað með þetta námskeið endurmenntunarlistin að vera leiðilegt foreldri að þá sagði einn vinur svona minn sko, pabbiðin er bara að bulla hann, þú veist, hann lætur allt eftir þér. Hann er ekkert leiðilegt foreldri. Nei, hvað er hann að reyna að selja, skilur? Og það er alveg rétt. Ég er mjög eftirlátt saman við börnum mín, en ákveðna reglur gilda. Skilur, og þær gilda bara, þú veist, það þarf ekkert að spurja það. Þannig að þú veist, það er bara rammi. Þú veist, ég hef bara búið til ramma utan það sem er, sko, boðleg hegðun og það sem er ekki og innan þessa ramma er rosalega margt skemmtilegt í gangi en þú veist, það er ekkert þú veist, það má til dæmis ekki meiða annað fólk. Nei. Það er bara bannað, sko. Já, vandamáli sem ég sé við þetta kerfi sem að þú ert væntanlega að kynna þarna er að maður þarf að vera svo ansi góð fyrirmynd sjálfur. Já, ég er nefnilega ég er að kenna þetta námskeið ekki vegna þess að ég sé svo frábært foreldri heldur vegna þess að ég hef gert alla vitleysundar í uppeldinu sem hægt er að gera. Nýtir þér reynslu? Ég nýti þá reynslu og maður þarf að vera góð fyrirmynd, maður þarf að sko, til dæmis hvernig eru samskiptin inn á heimilinu
þú veist, tala maður af virðingu aðra fjölskyldumeðlimi, tala maður með virðingu annað fólk bara yfir höfuð, skilur erum við að sýna eina hlið þegar við erum í öruggu skjóli og aðra út á við, skilur þú veist, auðvitað breytum við svona aðeins en sama, þú veist, erum við heilar manneskjur. Ég að taka til mér nótur núna, ég sé að ég get sjálfur gert betur. Nei, ég meina að sjálfsög og það eru auðvitað dásamlega við að vera manneskja, við erum svo innilega ófullkomin en við verðum að hafa þessa löngun til þess að vera betri. Mér finnst það mikilvægast af öllu því góða sem þú hefur sagt við mig núna, það sko áminningin að í mótlætinu verður til tækifæri til þroska. Algjörlega. Já. Ég aldrei betri, ég hef aldrei tekið betri ákvarðanir heldur en þegar það búið að berja mig á og ég bara sitt á rassinum, flötum beinum. Þá það sko svona moment of clarity sem maður fær og hugsa bara, herruðu, við þurfum eitthvað að athuga þetta, við þurfum eitthvað aðeins að breyta og það sko erfitt fólk sem gerir ekki það sem maður vill getur verið manns allra bestu kennarar sko. Það bara þannig og maður verður að, veist, ég á vin sem mjög trúaður sem að segir alltaf sko allt sem gerist annarkvort lexía eða blessun, lærdómur eða blessun. Og þetta hljómar eins og einhver svona Pollyannu heimspeki en þetta rosalega öflugt, þú veist, ef að hlutinni ganga illa þú veist, þá það maður að bara hvaða lærdóm ætla ég að draga af þessu, þú veist, það ekkert annað í boði, skilur, þú verður að vaxa af annarkvort ert að fara að vaxa af erfiðleikunum eða þú ert að fara að minnka, þú veist, hvort velur þar, það ekkert val, þú veist, þú verður að draga lærdóm af öllum erfiðleikunum og svo þetta líka hitt sem líka mjög mikilvægt, sem það að átta sig á því að allt hitt blessun, skilur, þú veist, það við hittumst hérna blessun, þú veist, við höfum að vera þakklátir fyrir það, þú veist, þakklátur fyrir svo margt sem á eftir að gerast í deginum vegna þess að sko ef við erum alltaf vanþakklátt og erum alltaf að upplifa það að okkur skort eitthvað þá verðum við mjög óhamingjusum og við gerum annað fólk í kringum okkur óhamingjusamt og þetta ekki spurning það að maður átti allt yfir sig ganga og sé bara eins og maður sé á einhverjum lyfjum sko, það alls ekki þannig, maður á að stíga fast til jarðar stundum og standa með sjálfum sér og standa með fólkinu sín og allt það en maður verður að hafa þessa von og jákvæðni það ekkert val. Nei. Þetta var góður kafli. Takk fyrir hann. Takk sömuleiðis. Dr. Ársæll Arnarsson, prófessor, kæra þakki fyrir að koma til okkar og svona, glæða efnisleg atriði andanum líka. Það held að segja hansi gott að við reynum að tvinna þessu tvennu saman. Það bara nöðsilegt. Já, kæra þakki fyrir komuna. Takk. Og við förum nú yfir í allt aðra sálma. Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Já, þetta var Ársæll Arnarsson, prófessor. Við vorum með 3 viðtöl í röð sem að fjölluðu svolítið svona tilfinningu margra fyrir einhverjum háska í samfélaginu. Það var Viðar Halldórsson, Robert Jack og Ársæll Arnarsson. En ég ætla að skjóta núna inn viðtalið sem ég tók við Ásgeir Brynjar Torfason. Það var ráðstefna sem að VFR hélt í vikunni. Buðu hingað Klöru Mattei, hagfræðiprófessor frá Ítalíu, sem að hefur skrifað bók sem að mætti kalla sko auðvaldsskipuleið, eða capitalist order, hvernig nýfrjálshyggjunni var breytt eða sveltistefnunni, niðurskurðarstefnunni var breytt og hvernig hún eiginlega opnar veginn fyrir fasisma, bók hennar.
og hún var meðrindi hérna, en Ásgeir Brynjar var svona með, þannig að ég fekk hann til þess að svona segja mér aðeins frá Klöru. Okkar maður á staðinu, það er mikill lúksus að fá bara raunverulega fá skýrsluna frá honum. Já, ég hef mást gert það hérna, hann er svo duglegur að mæta víða, en þarna var hann nú sjálfur meðrindi. Þannig hann sagði okkur frá Klöru, hann sagði okkur frá bókin hennar og hann sagði okkur frá svona sínum vangaveltur hérna tengst þessa við íslenskt samfélag. Og svo ég held að Ásgeir Brynjar sé sá gestur sem ofta komist hérna við rauðaborðið, þannig að við erum búin að eiga samtal í fleiri klukkutíma, líklega viku hérna í heildina, þannig að út úr þessu verður oss svona samtal okkur á milli. Hann er mjög örlátur í uppfræðslunni. Já. Herðu, við skulum hlusta á Ásgeir Brynjar tala sveltistefnu. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Herðu, við ætlum að ræða sveltistefnu eða niðurskurðarstefnu. Kannski erfitt að finna svona orð sem er sátt í íslensku samfélagi við það sem er kallað austerity á ensku og hefur mótað okkar heimshluta og Ísland ekkert síður en önnur lönd í Vestur-Evrópu og Bandaríkjunum. En VR var með ráðstefnu þetta fyrirbrigði í gær og þá kom meðal annars til landsins Clara Mattei sem er hagfræðiprófessor á Ítalíu og talaði þar ásamt Ásgeiri Brynjari Torfasyni sem er ritstjóri Vísbendingar og er hingað kominn. Herðu, hvað voruð þið ekki í vandræði með nafngiftin á þessu fyrirbrigði? Já, þetta hefur verið þýtt sem niðurskurðarstefna eða niðurskurðarhyggja austerity en það nærði ekki alveg að því að einmitt stór hluti af skilaboðunum hennar í bókinni Klöru Mattei sem var hérna aðalfyrirlesarinn í gær að það er annars vegar þrískipting hugtaksins austerity og síðan ef maður ætlar að tala það á íslensku þá er sko niðurskurðar hlutin af því bara einn partur og nú er ég ekki ensku sérfræðingur en ég lagði til nokkur önnur orð ekkert af því nærði nógu vel en aðhaldsstefna sko það er stundum talað taumhald á peningastefnunni. Það er þá orð sem að þeir sem að beita stefnunni vilja kannski frekar nota. Já. Á meðan að sveltistefna sem ég var að nota hérna áðan er það sem að stefnan bitnar á. Já, einmitt. Þetta er svona einmitt aðhald eða halda aftur af eða setja bönd á eða herða sultarólina eða svelti. Þá verið hugmyndum að sameiginlegir sjóðir og framkvæmdar armur lýðræðisins eins og ríkisvaldið eða sveitarfélögin sé eitthvað sem að verður hemja. Já og sko það sem að Klara gerir í bókinni. Þetta er ekki aðhald gagnvart sko einkarekstri. Þetta er ekki aðhald gagnvart. Nei, og kaupum Samherja og öðrum útgerðarfyrirtækjum. Þetta er oft dýrara. Ég meina eins og við höfum rætt hér áður það þegar ríkið selur einhverja eign og leigir síðan húsnæði til staðinn. Það er ekki séns að rekna það til að það verði til bóta fyrir ríkið. Nei, það er miklu dýrara. En það er hins vegar þjónar eigendum kapitalsins óskup vel því þeir fá örugar leigugreiðslur fyrir húsnæði, skrifstofu skattsins eða vegagerðarinnar eitthvað þess að það rík. Herðu þá hérna ef ekki bara reyna að skilja þetta hvað austerity er, þú segir þetta sé eins og Guðs, þríein stefna. Já, nú er ég bara svona enduróma úr bókinni, ég mæli náttúrulega með bókinna, hún heitir The Capital Order, How Economists Created Austerity and Paved the Way for Fascism. Það er að segja skipulag kapitalsins, hvernig hagfræðingarnir bjuggu til sveltistefnuna, aðalstefnuna, niðurskurðarstefnuna og þannig ruddu veginn fyrir fasisma. Og hún er uppaflega, hún lærði reyndar heimspeki eins og ég uppaflega, við vorum í doktorsnámi á svipuðum tíma og hittumst ofta á ráðstefnum þá hjá New Economic Thinking, hérna svona endurhugsun hagfræðinnar og við kendum bæði sama sem er fyrirbrigði sem að George Soros startaði ekki?
Já, hann var einn af styrktaraðilunum þar, já, eftir fjármálahrunið 2008, þannig að þetta var 2009 til, já, 2013 við vorum að vinna í doktorsritgerðum okkar á svipum tíma á mismunandi sviðum. Hún frá Ítalíu, hún útskrifaðist frá Grenoble og Pisa, en að skoða sagnfræði, sögu, hagfræðikenninga og hagsögu og tekur 2 dæmi í þessari bók af Ítalíu og Bretlandi sem mjög lýsandi fyrir 100 árum, þar að segja fyrir heimsstyrjöldina, að þá í raun og veru verður þetta til. Og það svolítið mikilvægt þegar maður hugsa söguna að sagnfræði að horfa ekki á hana út frá okkar sjónarhóli, því að fyrir heimsstyrjöld sem var kölluð The Great War, hérna stríðið mikla, að þá vissi náttúrulega enginn að það myndi síðan verða annað heimsstríð. Og við vitum það núna, en þarna var kapitalismin, hins svokallaði laissez-faire kapitalismi, búin að vera blómstrandi lengi, ég veit ekki hvað maður segja, frá iðnbyltingu 1600 eitthvað, 1700 eitthvað, og svo kemur þetta mikla hrikalega stríð og þá eins og gerist í stríðum líka eftir seinni heimsstyrjöld og líka að hluta til COVID-tímabilið svona stríði við veiruna með viss líkindi, þar að segja að þá fer ríkið því að gera allt sem þarf að gera. Það þjóðvætt, fyrirtækin vinna bara fyrir ríkið. Já, svona konur kom út af vinnumarkaðin til að halda vestmenn og gangandi kallarnir fara að drepa hvern annan í stríðinu. Og eftir stríðið, þannig að 1920 og 22 eru haldnar 2 hagfræðaráðstefnur sem hún segir frá og búin að greina sem sagt úr komnum gagnasöfnum eða skjalasöfnum. Þá í raun og veru í fyrsta sinn sem það gerist að ríkisstjórnir fá svona hagfræðinga sér til ráðgjafar og þarna verður til þessi hugmyndum að það sé svo mikilvægt að koma böndum á kerfið að því að kapitalistanir átta sig á því að fólk farið að endurhugsa kerfið. Fólk sér kapitalisman í raun og veru komin að þrotum þannig eftir stríðið. En þá verður breyting í fyrir stríði að það rekinn stríðskapitalismi svo kallaður í öllum löndum þar sem að ríkis umsvifur stóraukinn, traktorverksmiðum breytti í skriðdekaverksmiður og svona eins og sagt það sem að gerist á stríðstímum. Þannig að það hafði breytt svolítið eðli að þetta laissez-faire stefna, þessi frjálshyggjustefna sem áður hafði verið, að hún eiginlega lögð af í stríðinu. Og svo þarf líklega horfa auðvaldsinnar líklega á það að það að vinda ofan í því eftir stríð. Er það ekki líka tengt því að skrúa ofan af miðstýrðum stríðskapitalisma stríðsárana? Jú, að vissu leyti, en og þú ættir eiginlega að fá kannski hann Svein Mána sem hefur skrifað grein 100 ára afmæli niðurskurðarhyggjunnar á Íslandi. Já, ég hef fengið hann. Já, þú fengið hann, já, frábært. Þannig að ég ætlaði að skjóta hérna inn að hann hefur bent á það að það sem þú ert að tala það sem hagfræðingar komu og fóru að innleiða niðurskurðarstefnu út í heimi 22, að ég held að séu fjárlögin 2024 á Íslandi bera öll merki þess að það er bara heiftarlegu niðurskurðarþingið var það kallað og það voru íslenskir fulltrúar þarna á þessum fundi í Genúa og Brussel og þetta verður til Jón Þorláksson sem fyrsti formaður Sjálfstæðisflokksins var þarna stóð fyrir þessu á þinginu og andstæðingarnir kölluðu þetta Sláturfélag Suðurlands nr. 2 en aftur til að setja smá sögulegt samhengi þar eftir stríðið tvöfaldast íslensku fjárlögin
held ég tvisvar ár eftir ár, það fær ekki búa hér til vegi, ríki að borga mönnum laun í vegavinnu. Ísland dettur inn í svona nation building gýr. Já, og sko sama... Skiljanlega eftir 1918 þegar eru komin hérna völd til Íslands, að þá fara Íslendingar í það sem önnurlönd höfðu gert löngu áður, sem þetta er kallað nation building, ég veit ekki hvað kallað á Íslandi, það sem ríkisvaldið nota til þess að byggja upp öfluga atvinnuvegi, öfluga innviði, mennta fólk og byggja upp heilbrigðiskerfi, kemur miklu seinna hingað en var að byrja þarna. Já, og klára fyrir við það í bókinni líka, sko, hvernig velferðarkerfið eru búið til í Bretlandi þarna á þessum tíma, eftir 1920 og það sem að sko gerist og hún lýsir voða vel með í fyrri hlutunum á bókinni að spila fram þessum tveimur sögum frá Ítalíu og Bretlandi og ég færi aðeins rök fyrir þarna í mínu innleggja á þinguna, hugsalega gæti Ísland orðið svona þriðja keysið í útgáfu 2 af bókinni eða ef við hérna crowdfundum hérna þýðingu á henni, það var nú gert í Svíþjóð, hún var að koma út hún hefur verið þýdd held ég á 12 tungumál núna þessi bók og í Svíþjóð var bara að safna saman penningum til að fjármagna þýðinguna en það var auka út úr það sem hún sko sýnir fram að fyrirlutunum er þessi sögulegu dæmi og tekur í raun og veru sko, Ítalíu og Bretland og sko að því að þar er Ítalía þannig á þessum tíma svona fasíst hérna sko stjórn Mussolini er að koma og síðan ertu með eitt elsta þingræðisríkið í heimi Bretland og svo verður rosaleg sko uppsveifla verkalýðsbaráttunum til dæmis í Torino þar sem að Fiat-verksmiðjurnar eru, Skotlandi á Bretlandi þannig og sko fólk á svona tímum eftir stríð og ég meina við sáum þetta vissuleyti í Bandaríkjunum eftir COVID sérstaklega, það er 15 miljón manns held ég sem bara fóru ekki aftur út á vinnumarkaðin, bara ég ætla ekki að vera að vinna í þessu láglauna starfi, þú veist, COVID breytti hugmyndunum og þannig þess vegna er þar búið að vera skortur á vinnuafli og samhengi við að þeir byggðu líka vegg við hérna landamærin suðurinu þar sem að var mjög mikið að vinnuafli að koma og þannig að þetta hristir upp í kerfunum og það sem gerist og hún lýsir vel í bókinni er að sko kapitalistanir, þeir eigendur kapitalistin verða hræddir og fara og sko skipuleggja sig til að verja sína stöðu og austerity eða þessi hugmynd niðurskurðarhyggjuna eða sveltistefnuna kemur þaðan í raun og veru til þess að verja kapitaleigendur og þess vegna kallar hún bókina líka The Capital Order. Það er svona samfélagsskipulag auðvaldsskipan auðvaldsskipulagið og við þurfum að muna að sko kapitalismi er frekar ný hugmynd í sögu mannkyns og það sem hefur tekist á þessum síðustu 100 árum að láta fólk trúa því að raun og veru sé þetta eina skipulagi sem gangi og þó það sé ekki í hennar rannsókn hennar bók, ég meina eftir seinna stríðið síðan kemur náttúrulega nýfrjálshyggjan með Montpellier Society-inu þú veist og baráttan kalda stríðið við að útrýma sósíalismanum í heiminum til því það sé hérna hættulegt. Þú segir þetta sé viðbrögð sem byggði á ótta auðvaldsins gagnvart uppbyggingu verkalýðshreyfingar og það er náttúrulega almennu kosningaréttur er svona að byrja að hafa áhrif á pólitíkina á þessu sama tíma. Við þekkjum þá sögurskýringu að eftir stríðsárunum eftir seinni heimsstyrjöldina að þá hafi auðvaldið kosið eða neyðst til að láta undan kröfum verkalýðshreyfingarinnar með því að byggja upp velferðaríki af ótta við það að missa völdin að þeir þyrftu í staðinn fyrir að mæta sósíalískri verkalýðsbaráttu af hörku eins og þeir sömuleyti gerðu að þá eru þeir að gefa eftir af ótta við það að annars er því bara völdin tekin af þeim. En þannig er þetta að taka dæmi af sko sveltistefnan sem er notuð sem vörn af ótta við það sama en er eiginlega þver öfug leið. Hvernig gáttu menn talið sér trú það að þetta yrði
leiðin. Við getum ekki að tala Íslands sem dæmi, þetta eru fjárlögin 24, 27 missa borgaraflokkarnir völd á þingi og það verður minnihlutastjórn Framsóknarflokksins studd af Alþýðuflokknum sem að fer einmitt að innleiða ýmsar aðgerðir í menntamálum og heilbrigðismálum sem að hafði verið gert fyrr í öðrum löndum. En hvernig, eftir fyrra stríð þá taka þeir sjálfstæðisstefnuna, eftir seinna stríð þá taka þeir svona, ég veit ekki hvað er að kalla þetta, svona kristilega demokrata línuna að taka þátt í því að byggja upp velferðarríkið samkvæmt kröfum verkalýðshreyfingarinnar. Já, kannski hafa menn orðið hræddir við fasismann. Ég er ekki alveg, ég kann ekki þessa sögu nóg vel, ég hef ekki stúderað hana sko, en ég er búin að lesa þessa bókina hennar Klöru vel og það er áhugaverð pæling og framhalds rannsókn. Ég var líka að ræða það við Svein Mána þannig gæra eftir á að sko Marshall-aðstoðinu sem kemur hingað og uppbygging þjóðfélagsins með þeim peningum í framhaldinu er mjög áhugaverð að skoða í sögunni að því hér er náttúrulega mjög svona sterk trú á mikilvægi þess að vernda kapitalið og að fólk, verkalýður eða skuldarar þurfa að taka á sig byrðarnar eins og við erum að sjá núna meðan að það er áliti nánast sem skilgreiningaratriði að króna með ekki rýrna. Þess vegna er verðtryggingin svona fastbundin hér en er ekki til staðar í öðrum löndum og það er í raun og veru bara mjög sterk vörn kapitalegandana á að þurfa aldrei að tapa en fá síðan allan gróðan alltaf og það er það sem Klara er að fara yfir í bókinni með sögunni af hvernig austerity verður til að því að þá er jafnvel búin til ekki kreppa en samdráttur tímabundin samdráttur til þess að hræða verkalýðin til hlýðunni og tapa smáis að því þú græðir meira í heildina. Aftur hér samanburður, ég meina það að selja eignir ríkisins og leigja í staðinn, það er mjög einföld bókhaldsleið að sjá að það er dýrara en það er hins vegar mjög hagstætt fyrir kapitaleigendunar og sama þarna og við heyrum þess að orðræðu núna frá seðlabankunum í heiminum í verðbólgunni síðan eftir COVID það þarf að kæla vinnumarkaðina því að hann er of heitur, það þarf að fá fólk til að spara eðsluna sína, draga úr og vinna meira og hraðar til þess. Og kæla vinnumarkaðin líka með því að hafa það sem að byrja að nota í nýfrjálsíkjutímanum að væri náttúrulegt atvinnuleysi, temmilegt atvinnuleysi sem að væri þannig að væri svona 5% þannig að fólk óttaðist vinnu sína og hegðaði sér vel. Og þá verða launakröfur ekki of háar, þá verða launahækkanir ekki of miklar. Og þar leðandi getur auðvaldið haldið eftir stærri hluta af kökunni og þar síður að skipta þeim öðrum. Nákvæmlega, að því þetta er í raun og veru bara, þetta er annars vegar ríkisvaldið og tengsl þess við kapitalið og síðan vegar ríkisvaldið og tengt þess við vinnuaflið og síðan er það þessi það þarf ekki að vera að deila eða tókst þetta, það er bara þessi skipting á milli, hver stóran hluta á kökunni fær kapitalið og hver stóran hluta fær vinnuaflið og það er hægt að lesa eins og ég hef bent á í vísbendingum Seðlabankinn skrifar það þegar hann var að verja að hér var ekki græðgisverðbólga fyrir hendi að það var nú bara 3,6% hækkun á hlutdeild kapitalsins eða hagnaðarins í þjóðarkökunni en það fór úr 36 upp í 40 eða 39, og það er 10% hækkun á því sem kapitalinn er til sín. Og skerði þar leiðandi kjör launafólks sem því nemur að þau fái minni hlutdeild af
aukin í landsframleiðslu sem kannski verður að hafa í huga þegar við vorum að tala hvernig kapitalistar eigna sér framfarir og fleira. Þetta verður til svolítið í innbyltingunni þar sem að leysist úr læðingi geta til meiri framleiðslu, líka notkun og jarðefna, eldsneyti og öðru slíku. En þá verður til svona auka arður. Og síðan hefur baráttan staðið það að hver á þann arð og það náttúrulega frá sjónarhóli kapitalistana þeir telja sig eiga þetta, þeir hafa búið þetta til, þeir hafa fundið upp olíuna og fundið upp allt sem að einhverju máli skiptir og er alltaf reyna að samfara okkur það, en þeir eru náttúrulega fyrst og fremst þau sem að ná til sín arðinum af tæknibreytingum, af samfélagsbreytingum. Já, og einmitt eins og kemur fram í bókinni, hún sýnir fram á hvernig jável hægt að tala kapitalistana af því það var komið með einhvern veginn svona neikvæða ára á sig það orð og þá fara að tala frumkvöðlana og fjárfestana. Adam og skáld, sagði Matti Jó. Við vonum að finna eitthvað skára orð. Og þetta er sem sagt, það er að læra af sögunni þetta og það er í raun og veru svolítið, þegar maður les það núna, bókin kom út fyrir tæpum 2 árum þannig og það var mjög hressandi að endur lesana núna því ég las hana þegar hún kom út og hún er eiginlega og þess vegna er hún búin að fara svolítið sigurför heiminn og þýdda mörg tungumál af því að hún er sagan, þessi 100 ára saga er mjög relevant í dag út frá mörgu sem við sjáum verðbólgunni líka og baráttunni við hana en ég þarf eiginlega að koma inn í umræðuna kjarnin úr síðan punktunum hennar austerityð, sveltistefnan, hún er ekki bara niðurskurður á ríkisútgjöldum. Þess vegna er það hugtak svolítið vandasamt. Hún talar þríþætta sveltistefnu en austerity. Það eitt er fiskal, svona niðurskurðarstefna og opinbera fjármála. Aðalstefna á ríkissjóð og sveitarfélög. Við þekkjum þetta hér að það er sett svona mörk á því hvað ríkissjóður má skulda og hvað sveitarfélög megi skulda. Það er bæði gert með þeim hætti til þess að vilja draga úr mætti almannavaldsins því að í sjálfum sér held ég að sé erfitt að færa rök fyrir því í hagfræði að það sé vont fyrir ríkið að sveitarfélög að skulda mikið ef að fénu hefur verið varið til svona nation building eins og voru nefna áðan til þess að byggja upp innvið og grunnkerfi sem eigur afl hagkerfisins og samfélagsins til þess að búa til meiri auð í framtíðina. Það er búin til svona bremsa á það til þess að veikja raunverulega ríkisvaldið, til þess að þrótturinn í samfélaginu sé meira auðvaldsmegin og ríkisvaldið og sveitarfélagin leiti til auðvaldsins að byggja hér upp innviði eða grunnkerfi, taka yfir rekstur skólakerfisins eða heilbrigðiskerfisins og þar af undir götunum. Og við höfum bara nýlega dæmi frá undanförnum árum, bæði Grikklandi sem ég stundum minnst á hér og líka Ítalíu, því að hún kemur frá Ítalíu. En þar náðist að reka ríkissjóð fyrir ofan nullið mjög lengi, en samt hækkar skuldahlutfallið af því að það austerity, sú sveltistefna á að þetta var talið frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum og framkvæmdastjórn Evrópusambandsins að Ítalía yrði, að því hún væri með svo mikið skuldum, hún yrði að sína ábyrgð þannig í rekstrinum til þess að fjárfestar myndu vilja kaupa ríkisskuldabréfin og til þess að ná niður skuldahlutfallin. En það sem gerist við svona mikið niðurskurð sem síðan hagvöxt sem ekki verður að þá skuldirnar óbreyttara því að bætist ekki við þar að því þú rekur ríkissjóði plús. Niðurskurðurinn dregur úr hagvexti. Já, og þar með hækkar skuldahlutfallið og þarna aftur sem ég hef margoft nefnt hér hjá þér að það skiptir máli í hvað penningunum eitt. Við hér í lúksusnum með hinn mikla hagvöxt sjáum skuldahlutfalli lækka sjálfkrafa bara af því að hagvöxturinn búin að vera svo mikill, það er að segja og óbreytta skuldir eða jafnvel aðeins hækkandi skuldir. Það er eitt á móti sem að koma fram svolítið núna að aukin verðbólga, aukin hagvöxtur og aukin verðbólga saman og ríkissjóður sem ekki með halla leiðir til hækkunar á vöxtum sem að eigur þá skuldabyrði eða vaxtabyrði ríkisins sem er komið upp í 300 milljarða 300 milljarða. Og það kemur náttúrulega
fjármagnseigendunum mjög vel. Þeir sem eiga skuldirnar fá vel borga fyrir þær og íslenski ríkissjóðurinn líka svolítið sérstakur með það að eiga mikið af verðtryggðum skuldum, þannig að höfuðstóllinn hækka líka. En þetta var aukaútúrdúrinn með þennan fyrsta þriðjung eða einn þáttinn af þremur varðandi niðurskurður. Loforðið það að það bæti stöðuna til lengri tíma með því að minnka skuldabyrðina en þú ert að segja að það mörg dæmi þess að það gerist ekki vegna þess að niðurskurður dregur úr hagvexti sem að þá eykur hlutfallslega skuldabyrðina sömu skuldir verða hærra hlutfall minnkandi landsframleiðslu. Og svo þar auki getur þetta verið bara lífshættulegu niðurskurður, getur bara drepið fólk. Já, en þetta bara það sem að orðið niðurskurðarhyggja gefur fyrsta tenginguna við niðurskurður og opinberum gjöldum. Síðan hins vegar er líka monetary austerity, þar að segja peningamálastefnuleg niðurskurðarhyggja. Og hvað þýðir það? Hún felst í því að hækka vextina, til dæmis sjálfstæði seðlabankana hugmynd sem kemur þarna fram á þessum tíma og að þeir hækka vextina, og þetta hefur við séð hér, til þess að lækka verðbólgu segja þeir og við sjáum hversu mismunandi það gengur. En það í raun og veru bara verið að færa fjármagnseigendunum meiri ávöxtun með hinnum hækkuðu vöxtum og leggja síðan sveltistefnu eða aðhaldsaðgerðir á skuldsett fólk og heimili og fyrirtæki náttúrulega líka, þannig að þar Þannig að megin verkefni í Seðlabanka í okkar heimshluta eru að verja auðinn og þó það kosti samfélagið gríðarlega sársauka eins og við erum að upplifa núna með hækkun vaxta. Já, og þá verði ég aftur að útskýra verðbólga levelbreyting, hún ekki gríla eða hún ekki eitthvað óstjórnlegt eða hún ekki eitthvað sem heldur áfram endalaust. Nema reyndar hér á landi heldur hún áfram ótrúlega lengi vegna fákeppni og fleiri þátta en það ekkert óeðlilegt eftir stríð eða stríð við veiru, eftir öll hinn miklu útgjöld að það komi verðbólga. Ég tala nú þegar það verður síðan innrásarstríð í Úkraínu og orkuverð fer upp og það hins vegar spurning hvernig brugðist við til að fá hana niður og ein leið til að borga fyrir stríðið, hvort sem það fyrri heimsstyrjöldin eða seinni heimsstyrjöldin eða kostnaðurinn á COVID, það sem að flæddu peningar úr ríkissjóði meðal annars til fyrirtæki til að styðja þau og fólk til að fólk myndi ekki missa vinnuna eða til að fólk heldi vinnunni að hluta til greitt af ríkinu, hlutabótalegin. Þetta allt snjallar, góðar hagfræðilausnir til að lifa af faraldurinn efnahagslega eða lifa af stríðið efnahagslega, þú varst ekki í baráttunni. En það sem verðbólgan gerir, og það talaðum á ensku, það aldrei talaðum á íslensku, það bara verðbólgu skattur. Þetta í raun og veru skattur á kapital, fjármagnseigendunum. Þeir borga skatti með rýrnuninni á sinni. Ef að Seðlabankinn gripi ekki inn í. Já. Ef að Seðlabankinn gripi ekki inn í þá kæmi bara út af auknum útgjöldum og þá kæmi verðbólga sem að myndi draga úr verðgildi eigna. Já. En til þess að verja það sem að megin hlutverk Seðlabankans í undir auðvaldsskipulaginu að verja auðinn, að þá fara þær að hækka vextina til þess að láta skuldara greiða þeim sem eiga fjármagnið það sem að þeir annars hefðu tapað. Já. Það ekki? Jú, þetta meiri sé hægt að taka þetta ennþá lengra eins og eftir, það reyndar ekki bókinni á henni en eftir seinna stríð þá var í Bandaríkjunum mjög mikil útgjöld og Marshall-aðstoðin var reyndar ekki skattekjur senda til Evrópu heldur bara peningur búin til en fyrir uppbyggingu og þar með verður það ekki endilega verðbólga því þú ætti að byggja nýja vegi alveg svo hér 1920 það var bara fyrirbyggði atvinnuleysi og að fólk raunverulega myndi svelta til dauða að það fikk vinnu í vegavinnu hjá ríkinu og ríki gat alveg borga þau laun og við eigum ennþá þessa vegi að það aðeins búið að brekka það og hækka það og malbygga það en þeir eru jafnvel stundum á sama
sama stað og voru gerðir þarna fyrir 100 árum að því að var að koma úr réttunum, maður keyrir svona einhverja beygjur á vegum sem eru mjög furðulegar. Það er á bara meir en 100 ára sögu og kannski allt frá því að hestvagnar eða einhverja kindur gengur. En þetta er uppbyggingin. Í Evrópu það sem út að keyra raunverulega á Rómaraugunum en það. En þetta er hvernig hún byggir upp og útgjöld ríkis sem fara í að byggja upp samfélag og innvið þetta stundum kallað og þeir geta verið físískir, sjáanlegir eða ósýnlegir eins og í tækni og þess að það og líka í grunnkerfunum í menntakerfi og heilbrigðiskerfi og það sparar til framtíðar mörg ár miklu meir en ríkisbókhaldið nær utanum og það býr til sko ekki bara hagvöxt sem allir eru alltaf að eldast við heldur betra líf, ég meina á margan hátt, menntun, menningu, heilbrigði og það er það sem við sjáum út úr þessu. Við getum ekki bara dæmi í umræðu dagsins kannski óskýrum aukin framlög til geðheilbrigðis þjónustu við ungmenni. Það er alltaf sýnt fram á að hver einasta króna sem er sett í slíkt skila sér sko 20, 30, 40, 50 fall tilbaka í minni kostnað til lengri tíma, aukinni virkni fólks og öðru slíku. Eftir sem áður er þessu alltaf hafnað að við eigum ekki efna á þessu og það er gert með rökum sveltistefnunar eða niðurskurðarhyggjunar og það er ekki hort á sko fjárfestingu til lengri tíma vegna þess að það er eiginlega búið að taka af okkur þetta nation building hugsun þar sem að við værum í sameiningu að byggja upp betra samfélag. Já. Þannig að þetta var númer 2 hérna peningaleg monetary austerity í viðbót við fiscal austerity eða sem opinberu fjármála niðurskurðarhyggjuna að peningaleg niðurskurðarhyggjan er að verja kapitalið frá þessari hlið og með að eins og við hér förum lengst í með að verðtryggja það og síðan hinnir háu vextir sem eru komin núna og háu raunvextir sem að nýtast fjármagnseigendunum mjög vel til að verja sína stöðu. Þriðja austerity er síðan industrial austerity eða sem iðnaðarstefnu sveltistefna eða atvinnustefnu sveltistefna sem að industrial policy varð bannorð eða svona atvinnustefna eða iðnaðarstefna undanfarna áratugi en eftir fjármálahrun og sérstaklega eftir heimsfaraldurinn er verið að tala það út allan heim, ekki alveg eins mikið hér í þessari einangruðu eyju okkar en það snýst að sko hver er atvinnustefnan í landinu hér hjá okkur er bara laissez-faire eða algjört frjálsræði bara oft vísa mér í stjórnarskrána atvinnufrelsi, við þurfum bara að leyfa athafna skáldunum að fara í firðina og setja upp eldisstöðvar og fara upp á hálendið og reisa vindmyllur og svo reynum við kannski að setja einhverja reglur eða eftir á en við verðum að leyfa þeim að blómstra því þeir færa okkur auðin og auðleðina og velsældina bara með því að fá að ganga þarna. Og fyrst setjum við bara Villa Vestri í gang og svo er búin til reglur í kringum það eins og braskararnir vilja hafa þetta og það eru mörkin á milli hins opinbera eða almannavaldsins og einkageirans. Það er það sem að einkageirinn markar sér. Og þú getur fengið tímabundin mikinn hagvöxt út úr svona. Og sérstaklega þú reiknar ekki tjónið sem að þetta veldur en önnur lönd sem er aðeins hérna svona siðvættari í nútímalegum skilningi setja sér stefnur og reglur hvernig atvinnulíf viljum við byggja upp. Kórea er þekkt dæmi, við getum tekið líka Finnland frá því að sko járntjaldi féll þegar Nokia er svona klassísk saga það sem hérna var svona iðnaðarfyrirtæki sem var að búa til gúmmístígvél og dekk og hérna og það er bara sett Japan eftir stríð Japan eftir Evrópa eftir stríð og Bandaríkin á fyrstu áratugum síðustu aldar og það er alla þjóðir gengið í gegnum það var engin auður það væri ekki öflug ríki ef ekki hefði verið tímabil þar sem að ríkisvaldinu og miðstýrða aflinu var notað til uppbyggingar á samfélaginu og það er ákveðið eins og sagan frá Finnlandi við ætlum að setja í tækni
þróun, tækni menntun, tækni uppbyggingu, því við ætlum að verða góð þar. Kórea býr til Samsung og Kia og Hyundai, þú veist, bara bílaiðnað og hagkvæman, svolítið herma eftir Japan. Kína að gera í dag. Já, og þetta bara kostar náttúrulega gífurleg útgjöld frá ríkinu í að byggja upp einhvern kompetens, byggja upp þekkingu í samfélaginu og hæfileika og byggja umgjörð þannig að það geti blómstrað og búið til nýjungar, nýsköpun, framleiðslustörf og við erum í hinni leiðinni, við erum að leggja niður nýsköpunarmiðstöð og við erum að raunverulega flytja þetta til fyrirtækjana, þess að við höfum ekki trú á því að það sé hægt að byggja þetta upp svona miðstýrt eða út frá ríkisvaldinu eða almannavaldinu og þessi stað erum við að gefa fyrirtækjum orkustyrki og nýsköpunarstyrki og þróunarstyrki Já, það er ótrúlega sterk tiltrúin hérlendis á það að það sé svo mikil sóun og kostnaður við útgjöld ríkisins og að það sé allt miklu betra og miklu meiri verðmæti sem skapist í einkageira heldur en opinberum geira. Það er mjög sérstakt á Ísland, kannski stærsta atvinnuuppbyggingun á síðustu öld var uppbygging sjávarútvegs og það var mikið innspýting sem kom frá ákvörðunum ríkisstjórnar, nýsköpunarstjórnarinnar eftir stríð. Til þess að byggja upp sjávarútveginn, byggja upp frystihús hringinn ykkur í landi. Það er eiginlega svona formgerð á byggðinni eins og hún hefur verið fram á okkar tíma. Það sem er höfn og félagsheimili og kirkja og togari og frystihús og saltfiskverkun. Þetta var byggt upp með af atvinnuuppbyggingu ríkisins og fyrst og fremst byggt upp í gegnum bæjarútgerðir og svo samvinnuútgerðir. En á þessu tíma þá var miklu meiri gróði í heildsölu og slíku, þannig að einkafjármagni vildi ekki hætta fé sínu í uppbyggingu sjávarútvegs. Þannig að það er eiginlega stórkostlegt að Matta Jó og félögum hafi tekist að skipta út þeirri sögu í hausnum á Íslendingum. En það hafi fyrst og fremst verið athafnaskáld sem hafi byggt upp sjávarútveg á Íslandi. Tekið þessi dæmi þess að fáu enga útgerðir sem að voru, Alli ríki og Einar ríki og Einar Guðfinnsson í Bolungarvík. Því að megin uppbyggingin fór fram í bæjarútgerðum, í samvinnuútgerðum, ýmsum hætti, bæði frá samvinnuhreyfingunni sjálfri en líka í svona samvinnu félögum útgerðamanna eins og var á Neskaupstað og víðar og kaupfélagsútgerðum svo að bara örlítið brot var raunverulega, þessi örlítið brot af þessu uppbyggingu fór fram í einkageiranum. Þess vegna er eiginlega alveg stórkostleg áróðurs afrek auðvaldsins á Íslandi að sannfæra Íslendingum það að félagslega uppbyggð útgerð sé peningasóun á meðan að enga útgerð sé einhvern veginn það sem að geti blómstrað. Já, ef ég má færa þetta bara yfir á nútíman, ég meina ferðaþjónustan, uppbyggingin á hálendinu, á skálum og göngum og ég tók nú þátt í þessu bara með föður mínum og vinnum hans að byggja göngubrýri yfir jökulár. Þetta var allt gert í sjálfboðavinnu og allir skálar ferðafélagsins og fleiri ferðafélaga og svo allt í einu núna er náttúrulega fjöldi, margfaldaður fjöldi ferðamanna að nýta þetta, en það mátti ekki gera hálendisþjóðgarð. Ég hef ekki séð neina nýja gönguleið verið gerða eða nýja skála nema þegar Þú drukkar í svo að þú leggur bara einhvers staðar að þá getur þú fengið 6.000 krónur í heimabankaðinn yfir að hafa stoppað einhvers staðar nálægt einhverju náttúruperlu. En þú sérði enga uppbyggingu. Það er bara verið að taka peninga. Ég var nú alveg sáttur við að borga eitthvað smáveit innjanda þegar það er búið að setja upp þurrklósettar. Það er einhvern veginn til að sleppa við fyrir að stíga en förum ekki þangað heldur. En stefnan er samt eins og þú veist að segja áðan að það er verið að bara opna þetta, leyfa alls konar brask og svo eiga reglurnar að koma á eftir. Og ég er að benda á að
þannig þú veist, lausnin þarf ekki endilega að vera að fara út í bæjarútgerð eða byggja út bæjar ferðarþjónustu ég reyndar að skrifa í vísbendingu dæmið á Bútan. Heldurðu að fiskeldið í Patreksfirði væri ekki betra ef það væri rekið eins og bæjarútgerð? Að það væri bæjarbúar sjálfur sem myndu gæta að eigin verðmætum og fengi arðinn af rekstri í fiskeldi í firðinu sínum inn í sitt bæjarfélag frekar að vera flutt til Noregs? Jú, ég ætla ekki að ég var bara að flytja þetta frá bæjarútgerðinni í gamla daga og það getur vel verið ef að það hefði komið miklu betur út. Við værum einfallega bara, hefðum ekki náð að bjarga okkur frá fátækt ef ekki hefði verið fyrir bæjarfélag. Nei, ég veit, en ég bara var að reyna að færa þetta yfir í ferðarþjónustinu nútímana því að ég er að koma ofan af hálendinu Smölun og það nú gangnamannakofar upphaflega sem eru búin til að sækja fjalli. Síðan eru einhver svona áhugamannafélög, samvinnufélög eða bara áhugamannafélög sem byggja upp svona innviðina sem felast í því að komast upp á hálendi hjá okkur. En síðan fær öll ferðarþjónustan hinn einkarekna aðgang að þessu og bókar þetta jafnvel upp bara bróði en enginn hefur hvatan af því að gera nýja göngulega hálendinu eða að byggja nýja skála og nema þá eins og við sjáum í einhverju fara með díselrafstöður og vélsegir og gera götun í hólur og Það er uppbygging í Þórsárdal eða ekki? Kerlingarfjöllum? Jú, það er alltaf sama félaginu runnið held ég, svo uppbygging. Þannig að þar er dæmi einkaframtak sem kemur og fær í gegnum skipulags en dæmi, þú veist, þetta þyrfti að vera að ræða og sjálfsögðu undir, eins og við setjum kvótakerfi til að veiða gjallan fiskinn, undir einhvers konar hálendis þjóðgarðs eða hvernig ætlum við að vernda hálendu okkar, svo að allir geti ekki fara að setja upp skála og göngulegðir þess og kruss og þú getur ekki átt að eitt, skilur, ekki frekar en einhverja hólum. En í kvótakerfinu þá höfðu við þannig að nú á Samherji og skildfélög kannski þriðjungina hálendinu verið það í þjóðgarðinu? Þannig fór kvótakerfis. Já, en ég ætla að segja söguna sem Klara sagði frá Ítalíu, þar sem búið að loka bílaverksmiðju, ekki sem gerði einhverja parta í bíla. Einhverju 3 bókstafi sem ég man ekki núna, en það er dæmi síðan sem að fólkið sem átti bara að segja upp, það er raun og veru bara búið að taka yfir verksmiðjuna og það er farið að framleiða þar núna sjálfsbrottið svona reiðhjól til flutninga, svona léttaflutninga, þú veist, einhver ný tegund af hjólum sem vantar. Við þekkjum Kristjaníu hjólinn frá Danmörku, þar sem getur verið með börnin eða innkaupapokann svona framan á þér, en það pluss rafmagnshjól pluss einhverju aðeins betri tækni þannig að þú getur flutt miklu meira á hjólum rafmagni og mannafli. Og þetta er bara fólk að gera þarna í þessari niðurlögðu verksmiðju sem að tapa og þetta er dæmi svona sjálfsprottið og jável þróað út frá þörf að því að kapitalismin er ekkert endilega alltaf bestur í að finna og uppfylla þörfina, hann getur búið til allskinn þarfir og jável gerfið þarfir. Við erum alveg með heimsmet í hér að kaupa einhver léleg föt, duði ekki til að fá H&M hingað, heldur erum við núna farin að kaupa ennþá dýrar og ennþá lélegra frá Kína gegnum einhverjar sendingar, framhjá reglu eftirliti Evrópusambandsins, þar sem gætir þess svona að þetta sé ekki eiturefni eða barnaþrælkun, en þú veist, það er svona dæmi frjálsan kapitalisma sem framleiðir eitthvað eins og út í takti til að uppfylla einhverja vanlíðan eða þörfhjáður til að kaupa meira meðan að við ættum að vera út frá hringrásarhagkerfinu og svona umhverfismáni að vera að nýta allt betur og setja upp kannski fleiri viðgerðarstofur fyrir föt eða þess að til að nýta auðlindir jarðar og það sem við erum búin að kaupa vanda og dýrar. En eitt dæmið bara þannig að mörgum er þetta til þess að í raun og veru að ná boðskapnum í lokin út úr bókinni hennar Klöru er að þú veist við erum að lifa svolítið núna
eins og þennan sögulega tíma sem hún að lýsa, að það hægt að endurhugsa hvernig skipulagið ef maður hefur hugrekki til að þora að sjá fyrir sér að sko samfélagsskipulagið út frá skipulagi kapitalsins ekki náttúrulögmálslega gefið og ein svona lygin, ef ég má nota það orð sem hún sýnir okkur fram á í bókinni þannig að sjólega að það búin til hugmyndunum að lýðræðið og kapitalismin sé einhvern veginn samtengd. Ég hef nú nokkur sinnum minnst að það hér hjá þér að munurinn einmitt sá að í kapitalismanum þá 1 króna eitt atkvæði en í lýðræðinu þá 1 manneskja eitt atkvæði og það er áhugavert líka út frá sögunni hér sem ég vísa aftur í Sveinmána að þú veist að fyrir sparnaðarþingi miklega fyrir 1920 þá voru innan 15% þjóðarinnar með atkvæðarétt gátu kosið en breytingin þarna við kann ekki ástölu nákvæmlega kringum 1918 og að þegar að það er komin 45% þjóðarinnar sem með atkvæðarétt það ekki alveg allir en einhverja konur og einhverjir sem voru ekki eignamenn þú veist ímyndaðir það var bundið við það að vinnuaflið þar á þeim tíma var bara svona eins og Klara sýnir í bókinni að var kallað, hún fyrir í skjalasöfnin þetta voru kölluð svín og hjá Ítölunum vinnuaflið og það þarf að láta þau kaupa sér minna af víni og kekskökum, þau eyða svo miklu þú veist, þetta alveg nýr á þennan tristandi fyrir peningum, það nú ennþá að tala það bara í dag, það aldrei talað það að þú getur fengið allar þessar nefndir ríkisstjórnarinnar fátækt það hvergi bent á það sem að fátæku vantar eru peningar þau ekki að láta það bara fá peninga það alltaf verið að tala að þau fari illa með fé og hvort að við getum sett þau í fjármálalæsis námskeið eins og fátæki sé ekki læsastur allra á verðmæti peninga Þannig að þetta eimir ennþá þessu í dag. En við erum á svipuðum tíma og hún horfir til og áranna eftir fyrri heimsstyrjöld þegar að sveltistefnan keyrð í gegn og við erum náttúrulega búin að lifa það núna að hún eiginlega ríkjandi hugmyndastefna og búin að vera það undanfarin 40 ár, svo gott sem, og við búum í dag ég leyfi mér að kalla það alræði auðvaldsins, hún kallar það capitalist order sem bara auðvaldsskipulagið og það felst í því að það ríkjandi hugmyndafræði þjónar auðvaldinu það þríeina sveltistefna sem niðurskurður á ríkisútgjöldum og aðalstefna án þess þó að hækka skatta á hinn ríku heldur lækka skatta á hinn ríku og sömuleyti mætti rekja sögu síðustu 30-40 ára í því að okkur var selt svo hugmynd að við myndum lækka skatta á hinn ríku að þá myndi leysast úr læðingi slík sköpunar afl að samfélagi allt myndi liftast upp það engin merki það hagvöxtur á mann á nýfrjálsíkjárunum næstu bara helmingurinn af því sem var kannski á sambærilegu tímabili á undan en þá átti að vera aukin umsvif í samfélaginu myndi skila jafn miklum eða meiri skattatekjum út frá minni skattprósentu og þá getum við byggt upp og viðhaldið velferðarkerfi svo kom í ljós að það gekk ekki og þá var farið í það að skera niður selja eignir til þess að fjármagna raunverulega skattaafsláttinn til hinna ríku og endanum var allur almenningur skattlagður langt umfram það sem áður var sem að borga fyrir þetta þetta er svona niðurskurðarstefna og hún talar einmitt, ég glemdi þeim búndi talar regressive tax system. Þú veist, progressíft skattkerfi, það hækkar skattin eftir því sem fólk tekjuhærra og aftur hér... Bæði út af réttlætissjónarmiðum en líka út af svona skynsemissjónarmiðum því að ef þú hefur það ekki þá endar það með því að þú flyttur alla nauð til hinna allra ríkustu og það bara eyðileggur lýðræðið, það verður örfáir aðilar sem hafa allt og mikil völd í samfélaginu og bara lýðræðið hættir að virka og stjórnmálin byrja að þjóna þessum örfáu og það bara eyðileggur, það er mjög skynsamlegt. Og þetta er lagt upp þarna með
þetta regressíva kerfi og við erum held ég ágætis þriðja dæmið inn Ísland það að þegar ég var að kenna fjármál og var 6 þrep á tekjuskatt í Bandaríkjunum en samtímis var orðræðan hér að þetta væri nú svo vont með hátekjuskattsþrepið, það það einfalda kerfið og en svo reyndar tókst nú þegar að menn fóru að skoða kerfið og það voru allir komnir að því að það voru ekki verðtryggð persónuafslátturinn og mörkin að þá var bætt við einu þrepi hérna fyrir neðan en samt ekki hækka það. Við munum með þessa umræðu þar sem að markmiðið átti að vera að hafa skattkerfið einfalt, ekki hafa það réttlátt, ekki hafa það þannig að nýttist samfélaginu eitthvað. Kerfið, það var eitthvað krafum, kerfið einfalt, það var náttúrulega til þess að lækka skatta á hinn ríku. Og þetta svolítið sýnidæmið falsið í austerity stefnunni að ef að menn myndu raunverulega vilja það sem þeir segja ná jafnvægi í ríkisfjármálunum þá auðvitað myndu þeir skattleggja meira þar sem eru meiri peningar. Það er bara engan áhuga á því. Nei og þú veist bara nýleg skýrsla 2 hagfræðiprófessora fyrir LIU eða hvað sem það heitir núna að auðlindagjald geti verið bara skaðlegt og þú þarft bara að horfa svona til næsta lands Noregs það sem verið að opna ný söfn, þeir eru að opna núna lest norður eftir á næsta ári fyrir túrista með norðurljósa gluggum og umhverfisvænan ferðamáta ég bjóð þar fyrir 25 árum, þá voru þeir búin að gera lest út á nýja flugvöllin sinn við bara, þú veist rífumst bara flugvöll, getum náttúrulega alls ekki gert lestangað, erum bara með einhverja díselrútur að keyra þangað, getum ekki einu sinni sett rafmagnsrútur. Það eru eigu fjölskyldu forsætisráðherra. Og við getum rífist borgarlínu eða eðlilegar almenningssamgöngur innan Reykjavík meðan að ríkið niðurgreiðir rafmagsbíla og það fjölgar bílum á götunum og fátækari lönd eins og Aþena í Grikklandi og Torino og Ítalíu byggja neðanjarðar lestarkerfi bara eins og í Kaupmannahöfn á þessum 10 árum meðan við erum bara að rífast þetta af því þetta sé svo dýrt og mikið fara í þetta og það sé ekki til. Þetta er niðurskurðurinn, síðan erum við náttúrulega með eina þann seðlabanka í heiminum sem harðast ver auðvaldið með háum vöxtum. Það eru með 4-5% raunvexti á stýrivöxtunum sem er fáert í heiminum og sem leiðir til þess að það eru gríðarlegir peningaflutningar frá þeirrum sem að lítið eiga eða ekkert til þeirra sem að mikið eiga. Og svo erum við með atvinnustefnu sem byggir á því að fyrirtækjaeigendur megi bara gera það sem við vilja að við trú stjórnvalda að stjórnvaldi ekki hafa atvinnustefnu heldur eigi þau bara ekki vera fyrir þeim sem að vilja að búa til fyrirtæki en þó fyrst og fremst hefur ríkið ekki atvinnustefnu á því leyti að þeir sem eru stórir á markaði hafa bara frjáls spil með að éta hina litlu stunda hér fákeppni og einokun og mjólka eins mikið út úr samfélaginu það getur. Og þetta gerist náttúrulega ekki nema að auðvaldið er búin að ná öllum völdum á ríkisvaldinu. Kannski var þetta hugmyndabarátta að þeim tókst að selja sveltistefnuna eða niðurskurðarstefnuna þannig að hún varð ríkjandi hugmyndafræði. Ef við förum aftur til upphafsins sem að þú varst að rekja eftir fyrir stríð að þá var andstaðan við þessu að sömuleyti var sveltistefna sem var beitt þarna átti sinn þátt í að það kom kreppa og erfiðleikar á eftir en þetta leiddi líka til þess að með almennum kosningarétti og uppbyggingu verkalýðshreyfinga að það náði almenningur með samtakamætti sínum að verjast þessu og eftir stríðsárunum að þá neyddist auðvaldið til þess að deila völdum af því þeir líta svo þeir eiga bara hafa öll völd þeir eiga reyka ríkisvaldið og þeir hafa auðvaldið á að reyka ríkisvaldið neyddist til þess að deila völdum með stjórnmála armi verkalýðshreyfingarinnar og það leiddi til uppbyggingar velferðarkerfisins í Evrópu og að sömuleyti vísir að því í Bandaríkjunum að mikið svona innviða uppbygging og annað slík sem eiginlega hefur ekki orðið á nýfrjálshyggjutímanum en síðan nær auðvaldið vopnum sínum og nær raunverulega aftur
öllum tökum á ríkisvaldinu og nær að beygja undir sig stjórnmálin sem við erum ekki lengur með stjórnmálaarm verkalýðshreyfingarinnar og þingi eins og var, heldur eru það flokkar sem hafa einhvern veginn kosið það einhvern veginn í sögunni að slíta sig þar frá og þykjast að vera að vinna bara fyrir svona almennar hugmyndir og annað slíkt af því að ég er nefnilega að koma að spurningunni af því að þú segir að Klara sé að tala að við séum á svipuðum stað og við vorum eftir fyrri heimsstyrjöld og þá það líklega þannig að þetta hefur gengið svo langt að það verður að koma eitthvað svona viðbragð en viðbragði sem var þá byggðist á skipulagðri verkalýðsbaráttu skipulegri stjórnmálaþátttöku að kristalltærri skilgreiningu á því að við verum annars vegar með almannavald og hins vegar auðvald og við gætum ekki byggt upp gott samfélag nema almannavaldið myndi halda utan ríkisvaldið, auðvaldinu eru haldið utan þess að ef við hleypum auðvaldinu inn í ríkisvaldið þannig að það fái að stjórna uppbyggingu samfélagsins að það leiði til tortímingar, það leiði til bara niðurbrots á samfélaginu og ef ég má bara benda á það að eins og í Bandaríkinu er svona nýlega uppbyggt samfélag hérna þó þeir hafa verið aðeins undan okkur þar gætt þess að pólitíska valdið í Washington en fjármálavaldið í New York það aðgreint og ég var bara það nú ekki aðgreindar en svo að Wall Street bara á já, ég er að tala þegar að menn búa landið til. Þá vissum ennum ógnina og hafa þá aðgreint á milli. Ég meina Milano er fjármálaborg í Ítalíu, Róm er stjórnmálaborgin. Þú veist, bankarnir í Milano eins og bankarnir í New York en politíkin í Washington. Og Westminster og City nú dæmi sem aftur fyrir kapitalisma. Og meira í Noregi, ég var að sjá bara áminningum það var þegar Seðlabankinn í Noregi var stofnaður, að þá var hann settur í Þrándheim. Og ég kann nú ekki söguna nóg vel hvort að Noregur tilheyrði þá Svíþjóð að einhverju leyti en þú veist, og Oslo hitt Kristjaníu, en sem pólitíkin var í Stokkólmi og Kristjaníu eða í Oslo, en þú setur þá þegar þú stofnar Seðlabankann þegar Noregur að verða, vantarlega að rífa sér frá Stokkólmi og verða sjálfstæð þjóð eins og við rífum okkur frá Kaupmannahöfn og verðum að það er einn liðurinn í að verða sjálfstæð þjóð er að fá Seðlabanka en þarna höfðum en þó fjarlægð á milli og hún fer aðeins yfir það í kaflanum Bretland hvernig það hvort að Englandsbanki eigi að vera í opinberi eigu eða ríkiseigu, það er nú bara mjög nýlega sem að Englandsbanki varð aftur í opinberi eigu og stjórn þannig að þetta er bara mjög mikilvægt að átta sig á þessari sögu og skilja hina sögulegu þróun til að fatta stöðuna sem við erum í svo það náttúrulega að hugsa upp nýtt. Það verður aldrei þótt góð hugmynd nema bara á allra síðustu árum að eiginlega sameina auðvaldið og ríkisvaldið. Þannig að auðvaldið eigi að reka ríkisvaldið. Nei, það er raunverulega staðan sem við erum í dag. Og ég hef bent á það dæmi og sagt við fólk svona, ég nefndu bara það sem að þingið er að afgreiða. Þú ert með það sem að auðvaldið fer fram á, lagabreytingar. Svo eru svona sjálfsagðar réttarbætur fyrir almenning og þær komast ekki inn í þingið. Af því að við erum með svona kerfi sem hættir að virka og það kannski er það í þessari hugmyndabaráttu en kannski er það út af einhverju öðru en náttúrulega auðvald er gríðarlegt vald og fólk getur bara reynt að ímynda sér það hvernig fólk hegða sér í kringum auðugt fólk að það bara hallar sér einhvern veginn upp að því og ég meina stór hluti af menningunni er á vappi þar í kring og allir að bíða eftir ykkur af því að peningar eru gríðarlegt vald og þess vegna hefur verið í gennum tíman að aðgreina þetta tvennt. Það verðum að hafa ríkisvald sem að getur beislað auðvaldið ef við getum ekki sett það yfir. Þú getur séð einkavæðingu bankana í þessu ljósi líka og hversu mjög það liggur á að koma öðrum ríkisbankanum alveg í einkaðalaðina og þú sér það á hvernig er hægt að láta
ávöxtunarkröfun á ríkisskuldabrifunum spila inn í þar og þetta er náttúrulega bara samspilið á milli sem ég var að tala um hér hjá þér áður með hlutverk Seðlabankans annars vegar sem bankana og hins vegar sem banka ríkisvaldsins og já, þetta er bara mjög svona skýr birtingamynd þess sem við erum að horfa upp á núna, hversu mikið velferðaríki kapitalsins Íslandi með sinni verðtryggingu og uppbyggingu á fjármálakerfinu og gjaldmiðlunum og síðan hugmyndafræðilegri trú á bæði hvað peningar eru, að því það í raun og veru það sem Klara er að gera með bókinni, Capital Order. Kapital social relation, hinn kapitalíska uppbygging eins og hinn samfélagslega uppbygging og kapitalið ekki neitt nema vegna samfélagslegu umgjörðarinnar sem skapar það, alveg eins og markaðurinn ekki neitt ef að ríkisvaldi sér ekki til þess að það vernd einkaréttarins, eignaréttarins, að það sé gjaldþrotaferli, það séu dómstólar. Ef þú tekur allt þetta burtu, að þá virkar ekkert á neinu markað. Ef þú hefur ekki reglur og eftirlit samkeppni, þá virkar það ekki. Þannig að þess vegna þetta samspil á milli. Hvað ríkið og síðan þá markaðurinn og vinnuaflið. Ég held að séu nú raddir meðal hinna allra ríkustu í heiminum sem eru að bara fara út úr þessu kerfi. Það sem að til dæmis þegar Elon Musk að tala Bitcoin og slíka myntir, þá var hann að tala að taka seðlaprentunarvaldið af ríkisvaldinu og flytja út á markaðinn. Og það telur hann vera svona eins og lýðræðisaðgerð, því að óvinnurinn almannavaldið og ríkisvaldið og þannig hann eiginlega að boða svona Mad Max veröld, þar sem hinn ríki bara ræður öllu. Þannig að þær raddir finnst mér vera ansi sterkar núna. Þannig að þetta með það að þú veist að það voru skattar sem að byggðu upp Rómaveldi og allt það skipulagið og New Deal og allt þetta að til þess að hafa blómlegt atvinnulíf og blómlegt samfélag að þá verðum við að efla ríkisvaldið og innviði og annað slíkt. Ég held að sé bara við sem komum svo langt í nýfrjálshyggjunni og þess vegna kannski hún að tala um fasisma eða eitthvað leys að við erum að fara út úr þessu kerfi sem eftir stríðsárkerfið yfir í eitthvað annað, gæti verið fasismi, gæti verið bara auðjöfra anarkismi. Hún vitnar í þannig ræðu Mussolinis þar sem hann að segja í sinni pólitísku baráttu, við getum ekki gefið öllum allt, ég verð að lofa því að eyða minnu því að það hinn ábyrga stjórn og kapitalistanir elskuðu Mussolini. Já, Jón Þorláksson tók upp slagorð Mussolini í stétt með stétt og hefur það einhvern orðið í Sjálfstæðisflokksins sem að margir í Sjálfstæðisflokknum eru að biðja að þetta fasíska slagorð verði nota oftar. Já, við verðum að fara að varlega með F-orðið en þetta vel þess virði að fara yfir þessa sögu og skilja hvernig þetta verður til og síðan í nútímanum að skilja hvernig hins samfélagslega uppbygging tengd uppbyggingu kapitalsins og þá þurfum við að skilja eðli peningana líka því þeir eru líka eins og kapitalið samfélagslega úr sáttmáli hugmynd, þeir eru ekki gull eða hlutur og verðbólgan og allt það hangir saman við það það hlutverkið að hjá ríkisvaldinu að deila byrðunum eða því hlutverki bara úthýst til Seðlabankans og það rétt efnahagsstefna að verðbólgan muni koma niður við það að hækka vextina eða kæla hagkerfið og við erum með einstaka tilraun í gangi hjá okkur hér núna því að verkalýðshreyfingin samdi raunlaunalækkun út á trúna á það að verðbólgan myndi koma niður við það
og það verður mjög spennandi að sjá hvernig það gengur. Það bara ekki að ganga, ég get alveg sagt það. Það eru bara forsendurnar sem að sko verkalýðshreyfingin taldi sig vera að semja í síðustu áramót. Það eru bara ekki að ganga eftir, það ennþá sama vaxtastig þetta. Og það ekkert að sjá að ríkisvaldið eða ríkisstjórnin ætli að vera með einhverja aðgerði til þess að lina þjáningar launafólks sem að verða fyrir sko verðbólgunni og vöxtunum. Klara vitnar frá þessum tíma í Bretlandi þegar að það eru svo brjálæðislegar hugmyndir að jafnvel að hækka stýrivextin upp í 10% þar sem að þóttu nú alveg sko rosalegar hugmyndir þar, en við erum kannski svo stutt síðan að við vorum með 18%, þannig að okkur þykir 9,eitthvað bara sæmilega þolanlegt. 18% voru bara í skamman tíma eftir hrunið ekki. Herðu, Ásgeir Brynjar, takk fyrir að koma og segja okkur frá ráðstefnu VFR sveltistefnu? Niðurskurðarstefnu? Niðurskurðarhyggju, komast að niðurstöðum hvað þetta á að heita? Og þakka Höllu Gunnarsdóttur fyrir að ná Klöru til landsins. Klöru Mattei, hagfræðing frá Ítalíu. Mælum með bókinni við alla. En ég ætla að sitja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli eftir augnablik. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var Ásgeir Brynjar að tala sveltistefnuna og það var náttúrulega dregin upp mynd af þeirri efnahagsstöðu sem við erum í og af hverju við erum í henni. Þetta náttúrulega, við erum undir það sem að Klara Mattei kallaði kapitalist order eða auðvaldsskipulegt. Það sem að auðvaldið hefur eiginlega öll völd og rekur hér stefnu sem að mörguleyti ekki á svona, mér finnst þetta ríma nefnilega við viðtölum sem vorum áðan svona mannlegan skala og í kringum hvað erum við að byggja samfélag okkar. Það ætlum við bara að byggja upp arðsemi sem peningarnir sem ríku geta tekið til sín. Þannig að fá ekkert samfélag. Það bara þannig. Þannig mér finnst þetta tengjast. Já, þetta úrval raunverulega bara sko heill háskólakúrs hérna. Já, og þá kemur annað viðtal sem að ég held að tengjast þessu hinum einn við sem ég talaði við Breka Karlsson, formann Neytendasamtakanna. Hann var meðal annars að tala miklar hækkanir á orkuverði og hvernig það einhvern veginn rafmagnið hefur hækkað 16% á einu ári. Ég held að fólk átti sig alveg á þessu. Og það alltaf verið að samfara okkur að sé einhver samkeppni í gangi, en það sem að gerðist með því að það eru svona þykjustu samkeppni hérna sem að snýra þér, en hinum einn konur einhverju svona heilsalar og millileiðir sem eru bara einhver orkubraski svipað og Enron var í Kaliforníu á þessum tíma. Ástandið bara hrikalegt og ég var svo glöð að heyra þetta viðtal að Breki sem nú stendur í sín og alltaf að stendur vaktinu. Mér finnst hann alltaf að verða sterkari og sterkari talsmaður. Já, og núna bara hvernig hann einhvern veginn fór að tala þetta mál sem að væri auðvelt, sko hann gæti auðveldlega dæmt út af sínu borði og sagt að þetta væri nú bara eiginlega mál sko stjórnmálanna og umhverfisvernda sinni. En þetta auðvitað eins og útskýrið, auðvitað þetta rosalegt hagsmunamál neytenda. Hann talaði hann talaði líka það sem alltaf verið að rukka okkur fyrir að við leggjum bílnum einhvers staðar, ég fylgði það sem enginn veit, hann hafi verið í einhverju viðskiptasambandi við einhvern, allt í einu færa bara rukkun frá manni ekki hvort það séu Sanni landvættir eða eitthvað sem er að tína peninga fólki vöruskerðingu sem það að þú kaupir vöru, svo bara allt í einu minna í henni en fyrir sama verð og margt fleira sem að myndi sem að Breki dregur upp og svolítið hvað er mikilvægt fyrir okkur að hafa sterk neytendasamtök til þess að veita þeim sem er að selja okkur vöru og þjónustu aðhald, annars bara að svindla okkur, þannig að það, við skulum hlusta á Breka. Herðu, þá að komið að neytendamálum. Breki Karlsson, formaður Neytendasamtakanna, verður velkominn. Takk. Ég veit ekki hvort það sé neytendamál en það var á forsíðu Moggans var könnun sem Samtök atvinnulífsins hafði gert, ef ég tók rétt eftir, vilja almennings til virkjana. Þetta neytendamál? Sko, kannski verð á orku til heimila neytendamál og verðið hefur núna hækkað 13% á einu ári, þar af 3% milli mánaða frá í ágústmánuði. Á rafmagni? Á rafmagni, já. Af hverju? Og þetta náttúrulega því að rauninni öll svo nýja orka sem hefur verið
komið til, þær virkjanir sem hafa farið í gegn, reyndar mest smávirkjanir, hafa verið, sú orka, raforka hefur verið seld til Bitcoin verksmiðja og því líks iðnaðar. Og með því náttúrulega verið að búa til orkuskort í rauninni. Þá á ég líka að nota þetta orða því það hefur verið að ofselja. Það er búið að selja meira á raforku heldur en kerfið annar og þess vegna verður orkufall. Og þetta er náttúrulega bara alveg galið. En ég er eldri en þú og mér minnir að það hafi verið svona dýll í íslensku samfélagi sem tengdist álverinu í Straumsvík. Að það var að við fengum held ég Marshall aðstoð til þess að byggja Búrfellsvirkjun og það var til þess að byggja svona stóra virkjun og það var einn stór kaupandi sem var raunverulega fjármagnarna til lengri tíma en þetta myndi tryggja okkur ódýrt og öruggt rafmagn. Ég bara það væri bara eitt af einkennum íslensks samfélags, ódýrt og öruggt rafmagn. Og það má ég segja það, að þetta hafi verið dýllinn, samfélagssáttmáli að við fengjum raforku á því sem næst kostnaðarverði og við erum hjá Neytendasamtökunum, höfum ályktað þetta oft og iðulega og við erum með þá hugmynd að sett verði arðsemisþak á þann hluta raforku sem seldur til heimila. Heimilin nota bara 5% af þeirri orku sem notið á Íslandi. Og það ætti ekki að vera afgangsstærð, það ætti að vera innst inni. Ætti að vera forgangsstærð og ætti að vera með arðsemisþaki og við þekkjum það er lagðar þær skyldur á sveitarfélag að afhenda öllum heimilum í sveitarfélagi kalt vatn og með að taka af því 2% arðsemi. Það sömu sveitarfélög verða að afhenda að sjá til þess að heitt vatn sé afhent öllum heimilum og þar er 7% arðsemis þak. Meira að segja á flutningi rafmagns er 5% arðsemis þak og við þekkjum þetta er ekki bara þetta er ekki bara heimild heldur ber okkur skylda til þess í alþjóðlegum skuldbindingum. Í fyrsta orkupakkanum segir bara að aðildarríki skulu tryggja að allir viðskiptavinir sem kaupa til heimilisnota þeir fái rétt á alþjónustu, þar að segja orku af tilteknum gæðum á sanngjörnu verði sem auðveldlega og greinilega er samanburðarhæft. Þetta gildir ekki hér. Og án mismunar. Þetta gildir ekki hér. Þetta gildir ekki hér. Í allri Evrópu er búið að setja þak á orkukostnað, það er gas þar inni falið. Til heimila. Það er búið að setja nokkurs konar þak á sömu orkusölu til heimila í Bretlandi. Fari orka yfir ákveðið verð, þá er sett windfall skattur sem nemur 80%. Þannig að orkufyrirtækin eru ekkert að selja á hærra verði. En hér á Íslandi er á eftir, skulum við segja, á eftir að setja þessi lög. En hvar kemur þessi hækkun, þessi 30% hækkun, því að maður sér það í auglýsingatímum þegar maður rekst á sjónvarp að þá er alltaf verið að einhver orkufyrirtæki, allir byrja að selja orku einhvern veginn, bara olíufélögin og hinn og þessi byrja að selja orku, gott ekki bara símafyrirtæki eitthvað, ég er bara hættur að skilja þetta. En þetta myndum að halda, já, þannig er komin gríðarleg samkeppni þannig að verðið fer niður. En það gerði það tíma, en núna er komin milliliðir á markað, svona markaðsaðilar, það sem fyrirtæki geta keypt orku fram í tíman. Ég get til dæmis keypt alla þá orku ef ég væri fyrirtæki geta keypt orku til dæmis í desember. Segjum svo að og þetta gerðist í Noregi að menn fóru að spekulera og í þessari spekulásjón Enron var í þessu í Kaliforníu en þeir bjó til þar bara orkukreppu í Kaliforníu. Algjörlega sama í Noregi, menn fjórfölduðu, fimmfölduðu raforkuverð til heimila á nokkrum mánuðum í kjölfar innrásar Rússa inn í Úkraínu og menn sáu þar einhverjir markaðsspekulantar sáu sér leik á borði og keyptu upp þá orku og svo byðu þeir bara og seldu hana síðan þegar hún var búin að hækka í verði og það hefur komið í ljós að það voru ekki raforkuframleiðendurnir sem voru að fá hærra verð fyrir
orkuna, heldur voru það milliliðirnir sem þannig að við segjum að raforka ekki eins og hver önnur markaðsvara. En það ekki hugmyndin á baku þessu orkupakka að þetta einmitt að vera að markaðurinn einhvern veginn leiði alltaf til besta verðs? En með þessar undantekningu, það bara hér, þú segir bara í 3. grein fyrsta orkupakkans að það verði að tryggja neytendum, heimilum og reynda litlum fyrirtækjum skilgreind líka þar inn í á sanngjarnu gegnsæju verði. Og við segjum að sanngjarnt gegnsætt verð, það hlýtur að vera þá með einhverju sanngjarnu arðsemisálagi eins og þeim sem á vatni, heitu vatni og flutningi rafmagns. Og síðan þegar það búið og við segjum að á sama tíma afstaða braskarans og neytandans hvað sanngjarnt mjög ólík. Nei, þar kemur náttúrulega þá ríkið inn í eins og í heitu vatni, það sem ríkið segir að það sé 7% og köldu vatni sé 2%. Og einhver stað þar á milli væri kannski og við hljótum að líka ná samfélagslegri sátt þær virkjanir sem þarf að fara í ef að þær virkjanir sem farið verður í séu skildaðar til að láta 5%. Við erum ekki að tala stóran hluta á því sem næst kostnaðarverði. Það má alveg vera smá örlítið taknaður. Það er eðlilegt. Ekki svo mikið. Svo með braska í bitcoininu. Já, svo með braska með hinn 95%. Og það er bara, en málið staðan í dag er svo að heimilin í landinu að keppa við bitcoin-verksmiðunar bæði að fá afhent rafmagnið en líka í verði. Og við viljum láta setja afhendingar öryggi til heimila en líka verð öryggi. Og það verður að setja einhvers konar þak eins og gert í öllum nágrannalöndum okkar. Þannig að núna munurinn á því að vorum að vísa í söguna að uppbyggingu innvið á Íslandi sem Landsvirkjun sem er rafmagn á landsvísu. En svo var náttúrulega til líka rafmagnsveita Reykjavíkur sem Reykvíkingar byggðu upp sitt rafmagn og svo var það selt almenningi. En núna ekki bara komið þarna N1 og þessi sem að selja mér orkusalan eða hvað það heitir. Það er mjög gaman að hvað þið gera við rafmagnið sitt. Heldur líka komin annar milliliður á milli þeirra og orkuframleiðandana sem eru með svona framvirka spákaupmennsku að það sé sniðugt núna að kaupa kannski verði í desibel til þess að geta kannski skrúað að pínlítið upp. Nákvæmlega. Og engar hömlur á þessu? Nei, það er engar hömlur á því og núna er stefnan að allt rafmagn skuli fara á þennan markað og að þar skuli verð myndast og það er bara engin leið fyrir Jón Jónsson út í bæ að keppa við risa fyrirtæki út í heimi hvorki afhendingu á rafmagni nýja verð. Og þess vegna verðum við að setja einhvers konar samfélagslega reglur og komast að einhvers konar samfélagssátt að orkan, það er nógu erfitt að búa á Íslandi og við höfum alltaf stært okkur á því að vera með heitt vatn, ódýrt heitt vatn, ódýrt kalt vatn og ódýrt rafmagn og við hljótum að ná samfélagslegri sátt það að svo verði áfram. Já. Og manni finnst það að vera hlýtt í íslenskum húsum og göturnar vel lýstar í skammdeginu og það sé bara hluti af... Og líka það að það sé að heimilin sjá hagsinn í því að fara út í orkuskiptin, að kaupa, að fá sér rafmagnsbíla og nota rafmagn og við, eins og ég segi, íslensk heimili nota ekkert stóran hluta af því rafmagni sem framleitt þetta er bara 5%. Og almenningur á auðlindunar? Já, eiginlega horfa á þetta sem einhvers konar afgjald af notkun á auðlindunum, hvort sem það er vindur eða vatn eða jarðorka. Hér sé ódýrt rafmagn. En af hverju eru neytendasamtökin þetta ekki að vera, ég man fráfarandi orkustjóri var að ræða þetta og taldi að verið slys að ekki hefði náðst frumvarp í gegnum síðustu áramót. Þannig að hún hefur svolítið verið að benda á þetta. Já. Við reyndar lögumst mjög hart gegn því frumvarpi af því að það átti að tryggja öryggi en það átti ekki að tryggja verð og við segjum það að þegar að þú tryggir afhendingar öryggi án þess að tryggja verð það býður bara hættinu heima því þá er hægt að ýta upp verðinu alveg endalaust og það er ekkert afhendingar öryggi í því að þú hefur ekkert efni á að kaupa raforkuna.
Þannig að þetta verður að almenn skynsemi segir bara að afhendingaröryggi og verðöryggi verður að haldast í hendur. Ég spyr aftur, akkur neytendasamtökin með þetta sjónarmið? Með þetta sjónarmið sem manni finnst þetta að vera bara í verkalýðshreyfingunni, í öðru hvorum stjórnmálaflokki og... Þetta er náttúrulega út frá verðinu að við erum að sjá þessa gífurlega hækkun á raforku og við spáðum þessu fyrir áramót. Stjórn Neytendasamtaka ályktaði í desember í fyrra að það yrði að tryggja verðöryggi á sama tíma og afhendingaröryggi væri tryggt. Og þess vegna út frá sko bara almennu neytendasjónarmið, út frá verðsjónarmið, þá er þetta náttúrulega neytendamál. Við þurfum öll að nota rafmagn, við þurfum öll að nota heitt og kalt vatn. Ég er ekki hvort yfir að þið séu með þetta, ég er eiginlega að furða mig á því að það sé ekki fleiri sem eru með þessu áhrif. Ég vona það að okkur berist liðsauki núna á næstunni og að fleiri hoppi á vagnin og enda er þetta bæði þjóðþrifamál og líka almenn skynsemi. Og líka stríðir svona gegn því sem við kannski teljum að sé eitthvað svona samfélagssáttmáli. Nákvæmlega. Herðu, ég sá eitt stundum kíkja inn á Facebook og ég sá hann Egill Helgason hafði stoppað einhvers staðar og verið að skoða, ég með einhver foss held ég, einhvers staðar norður í landi. Svo veit hann ekki annað en að allt í einu bara ding, dettur inn í heimabankan hans rukkun frá einhverju fyrirbrigði sem heitir sannir landvættir. Sem ætti náttúrulega að heita sannar landvættir af því landvættir eru kvenkyn, en það heita einhverju hluta vegna sannir landvættir. Já, þetta það virðist vera komið einhvers konar brostið á einhvers konar gullæði í bílastæðamálum. Ekki bara út á landi, heldur líka hér í borginni. Það er eitt sem er ekstra á Hverfisgötunni, því ég bý á Hverfisgötunni. Það er eitthvað svona, eitthvað skilti og ég skil ekki hvað er verið að segja mér. Er að vera að segja mér að ég megi bara ekki staldra hana við og þá verið ég rukkaður? Það er mjög, ég þekki það nú ekki tiltekna dæmi ekki, en þetta er mjög misjafnt og mjög misjafna reglur sem er gilda. Til dæmis að þú ferð undir Hörpu og keyrir aðeins svo langt, þá ertu komin í eitthvað annað fyrirtæki og ef þú leggur þar og borgar vitleysu við aðila þá ertu bara komin í hringavitleysu. Það er svo margt í þessu sem er skoðunarvert og við erum með núna í þar næstu viku kemur út Neytendablaðið nýtt og þar erum við með allsherjar úttekt á þessu. Við höfum bent á það að eitt er það þegar þú leggur í stæði þá má ég segja að þú gangir í einhvers konar samband eða viðskiptasamband eða samkomulag við eiganda stæðisins. Óaðvitandi stundum. Já, en gott að þú verður þá að vita hverjir skilmálarnir eru og það verður þá að vera mjög skýrt af hendi þess sem er að innheimta gjald fyrir bílastæði og svo verður að taka til þess að samningsskilmálarnir mega ekki vera ósanngjarnir, það er bara samkvæmt lögum, þá verður þeir að vera sanngjarnir. Þetta verður að vera skýrt, en svo má líka benda á það að við erum með innheimtulög að brjótur gegn samkomulaginu ef þú gleymir að greiða á réttum tíma þá erum við með innheimtulög sem segja til að þú meir leggja á dráttarvexti. En við höfum verið að sjá vanskilagjald sem við höfum ekki séð síðan bara við vorum í smálánabaráttunni fyrir nokkrum missinum að margfaldast upphæðin í einu vetfangi og þetta teljum við ganga í berhögg við lög. Við höfum úrskurð danska umboðsmann skuldara, umboðsmann neytenda því þeir eru í svipuðu dæmi. Þetta er ástæðan fyrir öllum þessu gullgrafara æði í bílastæðamálum er náttúrulega að það er komin upp sem áður þú þurftir að vera með tíkalla mæli við hvert einasta stæði. Það var tiltölulega dýrt, þurftir að hirða það upp, en núna er þetta bara allt í gegnum app og á að vera lítið mál. En danski umboðsmaður skuldara. Maður hefði alveg getað séð fyrir sig að þetta væri bara rekið á bílastæðasjóði eða eitthvað þess. Já, þú ert náttúrulega með alls konar eignir. Ef þú ert til dæmis með 8 lóð þá þarf það ekki að láta bílastæðasjóð sjá það. Það fyrirkomulega gæti verið. Það getur verið lagt það inn í bílastæðasjóð. Það er ekki bara gjald þar. Til dæmis. Það er ekkert fráleitt í venjulegu samfélagi. En við erum svolítið í villta vesturinu núna með þetta og við eigum eftir að komast að einhvers konar niðurstöðu í samfélaginu hvernig
hvernig við viljum haga þessu og þetta náttúrulega eins og þú segir sko, þetta eru fleiri fyrirtæki, fleiri hinga og þanga og þau eru innheimta og það sem danski umboðsmaður neytenda komst að var að þessi innheimta, þetta vanskilagjald vangreiðslugjald, það ætti að heyra undir innheimtulög og væri óheimilt að hafa það eins hátt og menn hafa verið og við höfum séð, ég veit nú ekki til fellið Egils Helgasonar en við höfum séð sko alltaf sko 7.500 króna vangreiðslugjald sem langt umfram það sem gengur og gerist langt umfram það sem lög heimila í lögum innheimtu. Og svo kannski borgar fólk ekki að því að dettur inn einhver rukkunin í heimabanka og þú veist ekki hvað þetta kannast ekkert við að stunda viðskipti þetta fyrirtæki? Það einmitt annað og það mjög erfitt að eiga í samskiptum við þessi fyrirtæki oft og mjög erfitt að leita einhverja leiða. Þannig að það þarf og ég veit að Neytendastofa með 11 eða 12 svona mál til umfjöllunar og ég vona bara í framhaldinu verður settar einhvers konar reglur þannig að þetta verði nú ekki svona eins og Ég lenti í svona talandi eiga samskipti, þá var eitthvað af þessu fyrirtækjum sem voru á bara venjulegum bílastæðum í Reykjavík, eitthvað svona app og ég hafði fengið mig það niður af því það var til þess að geta lagt og svo nota ég bíla heila ekki neitt sko. Þannig að allt í nú dettur inn eitthvað held ég minnið að vera 350 krónur frá þessu fyrirtæki og ég reyna að finna upp að þá kemur í ljós að þetta sænskt fyrirtæki gekk mjög erfiðlega með að ná okkur sambandi við það að þá þetta þannig að þeir rukka ef ég nota ekki þannig ef ég hefði notað þetta en af því að ég notaði ekki þá kemur eitthvað svona mánaðargjald yfir að vera með appið og ég lærði það sem ungur blaðamaður af Jóni Oddsinni heitnum lögmanni að vera bara með fulla hörku í svona þannig ég skrifaði bréf til ríkissaksóknara og kærði þá til tilnefnd til fjárdráttar með afriti á dómsmálaráður og borgarstjóra og eitthvað fleira og losnaði þannig við viðskipti við þetta fyrirtæki en ég fór að velta fyrir mér hvernig stendur á því að sko borgin leyfir svona fyrirtæki að vera með viðskipti með bílastæðin sem með svona furðulega viðskipti Nákvæmlega, það annað líka sem kemur að þá skipulags yfirvöldum og sérilagi út af landi að það ekki bara hægt að setja upp eitthvað app og eitthvað skilti og segja, heyrðu, allir borgi mér það verður að þá vera á skipulagi þá heimil til atvinnustarfsemi það þarf að vera heimil til og það þarf að þá vera einhver þjónusta líka bæði það einhvers konar myndi maður ætla aðstaða fyrir þann sem að koma og leggja í stæðið eða á svæðinu og líka svo þjónusta skýrt og líka að fólk geti sko leitað einhver til þess að kvarta því við erum að fá í hverri viku fleiri svona mál sem varða bílastæða æði sem ríður yfir Já, þess vegna nefndi ég þetta bílastæði þarna fyrir utan Extra á Hverfisgötunni þarna í gamla fjósinu því ég skil ekki þegar ég missi oft þolinmæðina þegar frammi fyrir svona eyðublöðum einhvern veginn en ég skil ekki sko, ætlar að rukka alla sem fara inn í búðina bílastæði, ég bara skil það ég skil ekki sko skilabóðin sem eru þarna. Herðu, ný lög shrinkflation í Frakklandi. Já. Frakkandir eru svolítið oft góðir í svona lagasetningu. Þeir eru beita búðir miklu maga til þess með matarsóun og annað slíkt. En hvað þetta? Shrinkflation eða magnskerðing, það er þegar að framleiðendur minnka magn vöru. Við höfum dæmi Toblerone sem jók bilið á milli toppana í Toblerone og urðu svo reyndar fyrir miklu aðkasti neytenda og hætti því en við erum með til dæmis ekstra tyggjó það sem áður voru 25 tyggjó í hverjum pakka en eru núna 21 sama verð og fleiri dæmi magnskerðingu og sérilagi í salgætis í salgæti. Og hvernig nær almannavaldi í Frakklandi utan þetta? Þeir bara skylda allar búðir sem eru yfir ákveðinni stærð svona stórmarkaði til þess að merkja það í 3 mánuði eftir að vara hefur verið skert. Hafi magn minnkað þá þarf að merkja það með skýrum svona appelsínugulum merkjum að varan hafi verið merkt
En ef að segjum að, ég veit ekki hvað þú þekkir þetta í hörgul, en segjum að ég væri ekstra og myndi fækka niður í 21 en lækka verðið, þá þarf ekki að gera það. Nei, það er ekki, ef það er til samræmis við, ef það er samsvarandi lækkun á verðið og þá þarf ekki að gera. Ef það er svona verið að minnka magnið en halda sama verði, þá er 3 mánuðir og það er eitthvað fælingamáttur í þessu líka. Það er náttúrulega fælingamáttur og líka bara að upplýsa neytendur og neytendur eiga náttúrulega alltaf skiljusan rétt á að vera upplýstir og það sem þeir eru að kaupa. Því að þetta er í raun og veru falin verðbólga að ef þú ætlar að kaupa ákveðið magn af einhverju vöru þá allt í hún umbúðurnar eru minna tangrím í túfunni. Já, nákvæmlega og þetta er náttúrulega svona verðbólga sem ekki mælist í neinum verðbólgumælingum. Ég nefndi þetta því að fyrir einhverjum árum að það var mikið verið að tala matarsóun og fleira og hvar hún ætti sér stað og fleira, þá settu frakkar lög sérstaklega miklu harðari á stórmarkaðina og það er bara kultúrist hjá þeim að þeir eru náttúrulega með sitt eigið svona sérstakka matadreifingakerfi sem er annars konar, svona eldra og svo eru með þessa stórmarkaði en það var harri kvaður á þeim og þá var það þannig að hver stórmarkaður hann varð að gera samning við góðgerðarfélög að taka sérst matinn sem að gekka af svo væri þetta að endurdreifa honum til oftast fátakra eða eitthvað svoleiðis, þannig mætti ekki eyðileggja eða henda mat eða hella klóri við mat eins og hefur verið gert til þess að hindra það að fullkomlega boðlegur matur farið til fólks og síðan ef að þau voru staðin að þessu þá ég kann ekki tölunar ennþá en sko refsingarnar það voru kannski á svona skala kannski Hagkaups eða Bónus voru bara 20 milljónir og svo bara mánuði seinna sko 40 milljónir og það var ótrúlega harðar aðgerðir til þess að stoppa þetta sem er náttúrulega fáránlegt mein í samfélaginu að sem verið að henda mat og er náttúrulega sumriti gert til þess að halda upp í verði. Einmitt. Og eða þá að það er í kerfinu er einhver svona gríðarleg sóun en síðan við sem neytendur láttir að borga kannski 30% hærra verð til þess að fóðra eitthvað klúður í einhverju dreifingu eða það að allar gulrætur þurfa að vera sömu stærða því að það er einhver spekulant sem hefur reiknað það út en það er náttúrulega kostnaðurinn á þessu sóunarkerfi leggst bara á okkur. Alltaf á endanum. Herðu, en þið hafið verið með stór mál í gangi. Þeir eru með þarna, þeir eru náttúrulega í langri deilu eða baráttu gegn smálána. Já, það eiginlega svona eitt af því fyrsta sem ég leit mig varða fyrir 6 árum þegar ég tók við sem formaður hjá Neytendasamtökunum. Það var baráttan gegn ólöglegum smálánum. Og hún var nú löng og ströng og tók marga óvænta sveigjur og beygjur og það var mörg lög sem þurfti að fletta ofan af og fyrirtækin breyttu sér og fóru til Danmerkur eða ekki á tímabili og út allt þóttist vera dönsk og alls konar og svo stemdu þau bæði Neytendasamtökunum og mér persónulega fyrir meiðyrði og unnu það í héraði en ég var sýknaður í Landsrétti þannig að ég má segja að mér hafi þótt þessi fyrirtæki vera glæpafyrirtæki og vottorð upp á það? Ég með vottorð upp á það og við vorum að taka saman þessa baráttu og vorum að birta langa samantekt á netinu hjá okkur bara svona til þess að við gleymum þess ekki til þess að við getum dregið lærdóm af þessu og svo eru þarna margt sem ennþá stendur út af eins og til dæmis að innheimtulögin þarf að algjörlega taka í gegn og endur skrifa. Það er ekkert eftirlit með innheimtustarfsemi lögmanna eða fyrirtæki í eigu eins lögmanns og í skjóli þess gat lögmaður innheimt fyrir þessi glæpafyrirtæki að nánast eins og honum sýndist og síðan var það þannig að þegar hann var veitt áminninga frá lögmannafélaginu þá bara stemdi hann skjólstæðingi Neytendasamtökanna og fekk, sem ekki tók til varna því málið var honum ekki skylt og fekk bara þá niðurfellda þessa áminningu. Það er bara alveg galið sko. Og lögmannafélagið vildi ekkert eða gat ekkert eða taldi sig ekkert geta gert neitt eða vildi ekki einu sinni taka til varna.
Þannig að þetta þarf að vera en sko stóru fyrirtækin, innheimtufyrirtækin, þau lúta þurfa starfsleyfi frá fjármálaeftirlitinu og lúta eftirliti fjármálaeftirlitsins og það er eitthvað sem öll innheimta þarf að gera, sko. Það þýðir ekki að undanskilja einhverjum hundum á fátækasta fólk á Íslandi. Og við erum með dæmi núna að stóru innheimtufyrirtæki séu með undirverktaka sem eru þá fyrirtæki í eigu eins lögmanns sem eru svona innheimta fyrir sig, þessar sko kröfur sem eru svona myndum að kalla væntanlega sem þær vilja ekki gera, þessar stóru innheimtufyrirtæki vilja ekki gera sjálfur. Þannig að það er líka kallar á svona endurskoðun. Þannig að fátæka fólkið sem neyðist til að taka smálán og það er þannig að þú tekur ekki lán á þessum kjörum nema þú hafir ekkert annað að leita. Þetta er bara baráttunum að eiga fyrir mat eða einhverju. Þetta er eitthvað svona dæmi að eins og stundum er verið að draga upp að það sé fólk sem er einhvern veginn bara ræður ekki við sig og er alltaf að versla og sjálfs tilsvistdæmi en það eru, ég held að meginþórinn er bara að reyna að lifa af með einhverjum hætti. Stundum fólk sem er í einhverjum vandræðum. En það er engin vernd fyrir þetta fólk að þegar þessi lán eru komin í vanskil að þá getur einhver svona lögfræðingur bara nánast eins og gerist í þessu dæmi eða þessum dæmum þá eru sendar sko löginnheimtu bréf og rukkað sko fleiri þúsundir og jafnvel tugir þúsunda fyrir hvert einasta bréf og kostnaðar var fljótt komin upp í sko algjörlega stærðfræðilegar upphæðir sko. Annað mál sem að þið eru með það eru, hvað er að kalla, vaxtamálið? Sem hefði ýmist vinnið eða tapið? Já, það er nú bæði, sko, við stöndum í 6 dómsmálum gegn bönkunum 3. Það er einhverja niðurstöðu komnar? Og það er einhverja niðurstöðu komnar í héraði. Og við höfum... Það eru misvísandi? Já, það eru það. Er það vegna þess að málin eru ólík eða er það bara mat dómarana er ólíkt? Sko, við völdum þessi 6 mál með það fyrir augum að fá svona víðtækasta svona ljós á hvernig málin lægju sko, fyrir sem flesta sko. Og þetta snýst það að bankarnir þeir breyta skilmálum? Nei, þetta snýst skilmála breytilegra vaxta, þeir breyta vöxtunum og við teljum þá ekki bankana ekki breyta vöxtunum á löglegan hátt. Og ef þú ætlar að vera með svona breytileika í skilmálum vexti þá þarf að vera eitthvað skýrt hvernig við hvaða aðstæður og hvernig þeir breytist. Það er ekki bara þú sem ákveður heldur á ég að geta sem lántakandi séð fyrir mér að því að neysluvísitalinn hækkaði svona eða lækkaði svona þá má ég reikna með þetta verði svona en það virðist ekki verið að sá taktur hjá bönkunum. Í skilmálum bankana er orðfæri eins og ávöxtunar krafa á markaði, arðsemiskrafa eigenda og svo framvegis meðal annars og þannig að það er bara alls ekki skýrt hvernig vigtar arðsemiskrafan, hvernig vigtar hitt og þetta þannig að við teljum það að vera ólöglegt og í 2 málum og þetta er aðalega, kannski má skipta þessum málum í 2, annars vegar mál lán sem hafa verið tekin fyrir 2017 þá gengur við gildi ný lögum fasteigna lán til neytenda og lán sem voru tekin fyrir og eftir það og þau lán sem voru tekin eftir það þeim málum var vísað til EFTA-dómstólsins og hann var algjörlega sammála okkur og núna bíður bara héraðsdóms bæði í Reykjanesi í tilfelli Íslandsbanka og Reykjavíkur í tilfelli Landsbankans að úrskurða aðalmálsmeðferð verður í núna í haust vonandi, það er ekki komin dagsetningar ennþá á því og innan 4 vikna frá aðalmeðferð þá er að vænta niðurstöðu eða dóms í því og að öllum líkindu verður því áfrýjað og við erum að vonast til þess að bara að fá áfrýjað þessu beint til Hæstaréttar að því þetta varðar svo marga og svo háar upphæðir. Bara í hálfsársuppgjörum bankana þá gera þeir ráð fyrir sjálfir að þetta muni kosta þá 43,5 milljarð króna. Við teljum reyndar að neytendur eigi rétt á
mun hærri upphæðum í endurgreiðslu, en þeir eru væntanlega að róa því öllum árum að sem mest af þessar upphæð fyrnist, og þess vegna hvetjum við alla lántaka að leita réttarsins til þess að slíta fyrningu, að því að bankanum muni tefja málið eins og geta. Það getur gert með annarkvort að skjóta málinu til kærunefndar eða fá lögfræðingi í málið. Við erum með allar upplýsingar þetta. Þetta tiltölulega einföld skref á vaxtamálið.is. Það er bara að passa það að mitt mál fyrnist ekki, að ég hefji eitthvað svona... Hefjir aðgerðir og tilkynir á sannarlegan hátt bankanum það, og það er allar upplýsingar þetta á vaxtamálið.is. Þessi mál eru bara 6 einstaklingar, ekki? Jú. Þetta er ekki hópmálsókn. Nei, það er nú annað í þessu. Þannig að niðurstaðan gæti verið svo eins og þarna var það ekki í olíumálinu, þar sem var einhver einn maður sem hafði geymt alla kvittanir og hann fekk borgað tilbaka eitthvað 30.000 skall eða eitthvað. En þrátt fyrir að vera augljóst að olíufélagin hefði verið að svindla neytendum marga milljarða og 10 milljarða, þá þurftu við ekki að borga neitt af þessu. Er ekki hætt við að þetta mál verði líka þannig? Sko, við teljum reyndar að þegar að það liggur fyrir niðurstaða Hæstaréttar í þessum 6 málum, þá ætti að vera nægjanlegt fordæmi til þess að bankarnir bregðast við, en auðvitað reyna þeir miðað við þá reynslu sem við höfum, þá eru þeir að tefja málið eins og þeir geta og leggja steina í götu okkar, og þess vegna verða allir lántakar að bregðast við og slíta fyrningu. Þá lántakar sem eru með lán og breytilegum vöxtum? Já. Og þetta eru svona háar upphæðir og þú telur að vera hærra heldur en 43 milljarðar. Við teljum að þetta getur verið bara tvöfalt sú upphæð sem við horfum til, en eitthvað því náttúrulega getur fyrnst ef að fólk bregst ekki við. Og þá er þetta að tala upphæð sem að bankarnir hafi tekið af skuldurum sem eru ómálefnarlegar hækkanir umfram það sem að eðlilegt má teljast út af aukinni verðbólgu. Umfram það sem löglegt og þess vegna er svolítið, þetta er runni þýfi. Má líta á þetta sem þýfi, falli málsvextir falli málin eins og dómar eins og við ætlumst til og teljum, þá má eiginlega líta á þetta sem þýfi og sem þeir tóku á frjálsri hendi og eru þá að reyna að skila sem minnstu af því tilbaka til neytenda, sem er náttúrulega alveg galið og alveg galið, og þetta er náttúrulega eins og þú segir með hópmálsókn. Lögin hópmálsóknir á Íslandi eru ágætt, en dómaframkvæmd er þannig að ef að málin er ekki alveg eins, nákvæmlega bara samkvæm, þá er þeim vísað frá, og í þessum málin náttúrulega er fólk ekki að taka lána nákvæmlega sama degi, þetta er ekki nákvæmlega sem skilmálar oft, þannig að það þarf að breyta líka lögum hópmálsóknir þannig að það er virki í raun og séu þá líka fælingan máttur fyrir fyrirtæki, þannig að þau séu ekki og það er náttúrulega galið að fyrirtæki hagnist á því að tefja mál eins lengi og þau geta. En Neytendasamtökin hafa bent á mikilvægi þess að breyta lögum hópmálsóknir. Já. Og þetta er svona dæmi það sem að maður myndi ætla að vera í svona bara sjálfsagt mál til þess að bæta svona almannahag í baráttunni við sérhagsmuni, og þetta er svona víðast í kringum okkur og miklu betra. Hérna er þetta sérstaklega vont. Samt bara þingmennið bara náðu þess ekki gennum þingið. Okkur ekki. Það er bara meiri hagsmunir á móti. Það er greinilega miklir hagsmunir sem eru á móti þessu, en aftur eins og hvað var það raforku, þarna eru almannahagsmunirnir og rödd almannahagsmuna heyrist bara því miður ekki eins hátt eins og rödd sérhagsmunana. Við sjáum það til dæmis í afurðastöðva málinu, þar sem sérhagsmunirnir fengur bara að skrifa. Það rennur ekki ennum þingið, ég byrja að taka dæmi að þessu að sérhagsmunamál, þau bara renni ekki ennum þingið, en það er bara virðist að vera þannig að ekkert mál sem tengist almannahagsmunum kemst ekki ennum þingið. Já, þú veist, einhverja bara eðlilega réttabætur, einhverju eðlilega vörð, til dæmis, við erum að taka skuldara í smálánunum, að þeir fá einhverja vernd, það er dæmi að leigjendur fái vernd gagnvart okurleigu, bara allar svona réttabætur sem eiga að bæta stöðu almennings gagnvart sérhagsmunum, það er bara komast ekki í gegn.
Það verður verið allan mörg þessara mála sem við erum með mála skrá bara sem og ég hitt þingflokkana á hverju ári. Allir segja bara já og amen. Fáum alltaf þétt handtak og Guðs blessun en síðan er svona var ekki spilaverki sem söngum emdirnar og nefndirnar. Já. Það kannski annað mál, það eru neytendasamtök Alþingis, það heyrið ekki alveg undir ykkur. Það er Breki, gaman að fá þið hérna og fróðlegt. Takk kærlega. Bestu þakkir. En við setjum hérna áfram og reynum að skilja þetta samfélag sem við lifum í og kannski okkur sjálf í leiðinni. Næsti kafli er eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Já, þetta var Breki Karlsson sem er formaður Neytendasamtakanna. Það er ég fekk hana Þórdísi Gísladóttur þýðanda til þess að segja mig frá bókinni Þessir djöfulsins karlar. Og mér finnst það skemmtilegt. Ég ætla að skjóta því inn í núna. Þannig að mér langar að fá nokkra konur til þess að lesa þessa bók og halda þessar umræðu áfram. Af því að þetta er frásögn uppkomin drengs, eða uppkomi barns einstæðamóður sem að hann á okkur fósturpabba og svo kemur tímabil í ævi hans sem hann á 7 uppeldispabba á 7 árum. Og að sömuleyti fjallar það en fjallar náttúrulega líka stöðu konunar og svona reyna að skilja móður sína af hverju hún er alltaf að reyna að draga upp einhverja vonlausa karla og bjarga þeim og svo af hverju þessir karlar láta sækjast í það. Þetta er náttúrulega mikið til karlar sem að reynast þótt að í fyrstu þá virðist þeirra vera einhverju draumaprinsar þá reynast þeirra bara að drullu svo hverju þeirra upp á reynir. En þetta er áhugavert mál. Þetta tengist nú líka fyrir umræðuhöfnum. Eða svona við erum alltaf að reyna að púka upp á eitthvað drullu sokkakerfi, þannig séð. Þannig að við þurfum líka að taka þetta út frá svona alveg Við erum ekki alltaf að draga upp nýjan flokk, mennari. Nei, draga upp nýjan drullu sokk í því. En ég væri nú alveg til að vera, mér langar mjög mikið til að lesa þessa bók, hún er mjög góð, náttúrulega rithöfundur hún Þórdís og afbragðs þýðandi. Þannig að við verðum að fá þá útgáfuna til að lána okkur bækur því að mér skilst að sé biðruð á bókasöldunum. Þetta var metsölubók í Svíþjóð og þess vegna langar mig til að fjalla svolítið þetta bara snemma því ég held þetta sé svona ekta bók sem að gætur orðið svona fyrir jólabóka flóðs umræðefni. Þannig að við skulum reyna það þetta er nú skemmtilegt mál á fjallum. Ég veit ekki hvort að skemmtilegt, já, þetta er dálítið svona nöturlegt en áhugavert. Já, í þeim anda stundum er skemmtilegt að tala dauðan. Alveg rétt, já. Þórdís Gísladóttir þessa djöfulsins karla. Það er að koma út þýðing á bók eftir Andrew Walden sem er fyrsta bókhöfundar en hefur verið svona undanfarið ár mikið umfjölluð slegið í gegn, eins og sagt er í Svíþjóð og hún er strax komin hingað á vegum Benedikt Forlags og það er Þórdís Gísladóttir sem að þýðir og hún er hér. Bókin heitir Þessi djöfulsins karlar sem er nú kröftugur titill. Og er þetta þá svona, er þetta kynjabók vandræði kynjana á okkar tímum? Nei, ég held það hljómar of mikið svona eins og eitthvað sanns. Þetta er skáldsaga? Hann segir þetta sé skáldsaga en fer ekkert í gráðgötu með að þetta er saga hans. Hann aðalpersonan heitir Andrea og systkini hans held ég heitir bara sínum eigin nöfnum og mammans og pappans. En hann breytir eða hann kallar þessa pappa sem hann átti bara á hverjum titlum sem hann býr til. Það er sem sagt bara einn heitir Jurtagaldrameistarinn, einn heitir Presturinn, það er Morðinginn, eitthvað svoleiðis. Og vinir hans heita svona einhverjum dulnefnum bara svona til að hlífa þeim. En hann er barn fráskilinna foreldra. Já, hann sem sagt kemst að því. Og síðan er alin uppi á einstæðri móður. Já. Og inn í hennar líf koma þessir 7 karlar á 7 árum og sagan hefst á því að hún er að leita að ástinni en finnur hún ekki? Eða að leita að skjóli og öryggi? Já, og hún er líka bjargamönnum. Hún er ein af þeim konum sko. Og hann kemst að því þennu 7 ára að semst maðurinn sem hann heldur að sé pappans og er pappi 2 yngri systkinans er ekki pappans, mammans segist hafa sagt honum frá því einhvern tímann en hann kannast ekkert við það.
Og síðan þau skilja og við taka sem sagt 7 pappar á 7 árum. Þannig að það eru raunverulega 9 pappar. Já. Þessi 7, þessi fósturpappi og svo það blóðpappin. Raun og veru þeir fleiri vegna þess að mamma þegar hún las handritið, þau eru mjög góði vinir, þetta ekki þannig að fjölskyldan sé hægt að tala við hana Þá sagði hún gætir ekki sleppt þessum og þessum, þarna einhverjum 2 sem henni fannst koma illa út og hún ekki koma vel út í því samhengi og sett inn í þennan og þennan. Og annar þar með þess að samti eitthvað Eurovision-lag í Svíþjóð sem að Andri segir að sé leiðilegast Eurovision sem Svíþjóð nokkuð tíma send. En hann bara man ekki eftir því að hún hafi verið með þessum mönnum. Hann bara kannast ekki til að segja útgangspunkturinn var ég þurfti á einhverju augnablik að hugsa þú veist á ég að kalla hann pappa. Gæti hann verið pappa minni eða neins svona þannig. Þetta er uppvaxtarsaga drengs sem að hljómar eins og það gæti verið sjónarhorn drengsins sem að rennur í gegn hjá honum frekar slælegar karlmanns ímyndir. Já, þetta það og hreinlega bara ofbeldismenn og menn í mikilli neyslu. Mammans svona hippakynslóðin eiginlega alveg holdgerving. Fyrsti pappin sem hann upplifir sem pappa svona maður sem að þurrka jurtir og éta sveppi og hefur mjög mikið sjálfsálit, öryrki af því að hann var svo sniðugur að snúa kerfið og síðan bara ofbeldismaður og síðan svona tekur einn við að öðrum en kannski hugsanlega sá sem hún líst best á sem svolítið góður, mamman hefur ekki áhuga á honum. Hún alltaf svona að reyna að bjarga einhverjum aumingjum og einhvern veginn, En svo þetta náttúrulega stjættasaga. Þú veist, hún á tímabili hún svona á vergangi, sefur fara að sofa á sófanum hjá öðrum einstæðum mæðrum. Með börnin? Með börnin, þau eru stundum reyndar hjá pappa sínum, þarna þessum fyrsta. En þetta svona, og líka dálítið kannski hvernig svona félagslegt hjálp hefur einhvern veginn minnka. Hann segir allavega núna að það var eiginlega óhugsandi. Hún fékk þó allavega alltaf svona húsnæði á endanum, bara stundum þurfti hún að bíða eins. Það var eitthvað félagslegt húsnæði, barnabæturnar og vinna við skúringar eða á skyndibitastað allavega svona sá fyrir þeim. Þau leiði ekki beinlínu skort. Það getur ekki lifað af í dag? Held ekki. Eða hann svona, já. Það var að vera þannig svona hrörnun velferðar ríkisins Svíþjóðar í bakgrunni. Já. Og það stéttartónn í þessu? Já, mikill. Reyndar, hann gerir sér náttúrulega enga grein fyrir því sem strákur. Hann býr hérna í Norrköping og þar í kring, það sem það er engin yfirstétt í hans lífi eða eitthvað svona, hann bara segir í viðtölum svona eftir á, hann náttúrulega, þú veist, maður les það í gegn þarna að hann komst til dæmis ekki að því fyrir hann var kannski komin í menntaskóla eða háskóla, hann reyndir ekki langskóla gengin, einhvern framhaldsskóla, að fólk tengdi blankheit við fátækt. Hann sem sagt, þú veist, hann vissi ekki, það væri fátækt, hann sagði við vorum bara fátæk, en þú veist, það reddaðist, svo var einhver bara sem að sagðist vera fátæk. Það meina að við vorum bara blönk? Já, þau voru fátæk og hann, þú veist, þekkti fátækt fólk. En hann skilgreindi sig ekki þannig? Hann skilgreindi sig, hann bara áttaði sig ekki á því að fólk sagðist vera fátækt þegar bara námslánu voru ekki komin, eða eitthvað svoleiðis, eða þú gast alveg selt hlutabréfið þín, eitthvað svona. Þetta oft mikið erfiðleikar í umræðinni þar sem fólk að tala kannski að það er blankt á námsárunum og líka í saman við þá sem eru í fátækt. Svona, já. En þessi viðtal við konu sem að sagði þá voru orðið 50 þegar hún fattaði að hún væri fátækt, Já, skilgreindi sig einmitt. En hann segir einmitt líka núna allavega að það sé svolítið svona erfitt að komast upp úr þessu, hann á peninga núna, en hann einhvern veginn sé svo stressaður út af peningum að þetta var alltaf, þú veist, við verum að láta þetta duga til mánaðamóta, En þessi bók samt svona mjög, það sem svo skemmtilegt við hann hún svo björt og gleðileg og fjölskyldan ennþá samhent og mammans hatar hann ekki og þetta ekki þannig. Þannig þetta ekki harmsaga og Bjarta tónnin í bókinni og hvernig hann hefur komist út úr þessu, hann hefur lifað hann af og það áttar maður sig á bara leiðum að byrja að lesa hann slapp. Og hann gerði það sem að kannski börn í þessum aðstæðum gera oft, hann vorkenndi fullorðnum, þau bara svo skrítin og eitthvað ruggluð og akkur hegðaðu sig svona. Það er það sem svolítið svona skemmtilegt, það er komiska hliðin, en ég menn það mamman sem beinlínis það reynir eitt sambýli sem var hann að drepa hann og það er ekki hann sem á að vera kannski gæti hafa bjargað henni sem svona hann var hann svolítið stór, það er litla systir hann sem að grípi til sinna ráða.
Og það sem mann kannski gerir svona vel, það er eitthvað svona, maður getur ekki vanmetið hvað það er sko oft áhrifaríkt að draga mann onni í eitthvað svartmyrkur mjög hratt og svo kippa mann upp í einhverja gleði aftur hratt, það verður svona áhrifaríkt og þau eiga svo mikla marga gleðistundir og það er svo margt skemmtilegt annað sko og fyndið. Já, að lífið er svona margbreytilegt, svona kaðall, það er ekki bara eitt sem lítar allt. Já, einmitt og líka bara einhvern veginn sko, hann er þarna hjá vini sínum, hann er rosa góð að vini fara að gista hjá oft hjá einum vini sínum þegar erfitt heim hjá honum og svona. Og maður svona, ég held að maður ekki tengi voða vel við þessa bóka því að þú kemst að því allt venjulega fólki í kringu því á það er var eitthvað að hjá þeim. Já, það er líklega ástæða fyrir því að bókin vekur umtal og er í metsölu í Svíþjóð, þótt að það sé sérstök saga hans og móður hans og systkina og allra mannana. En þá er þetta saga sem að, ég meina, fleiri þekkja. Já. Mamman er ekki eina konan sem er að bjarga, leita ykkur draumaprinsum sem að reynast fyrir að drullusokkar fyrir áreynist, svo veitti í Dag Sigurðsson. Já, einmitt. Og hvað er það sem veldur því að mamma sér alltaf að missir ekki trúna á karlpeningum? Það kemur undir hennar fram að hún sjálf var beitt ofbeldi af stjúpföður sem var svona einhver respekteraði maður og allir töluðu vel og einu sinni hann hafði lent í svona hræðilegu bílslysi og allir var fagna því að hann hefði lifað af og hún og systkini hennar voru bara, ekkert sérlega ánægð með það. Þannig að hún sjálf er traumatiseruð og svo er hún er líka þessi kona, svona hippa kona sem ætlar svoleiðis að bara vera góð við það sem eru vondir, þessi vondu kalla eða hvort sem eru fíklar eða bara einhvers konar fávitar. Þá verða þeir góðir. Og þá verða þeir góðir. Það er... Hvað er það ekki þannig? Þetta er svona húmaníska trú. Ef við förum vel með fólk og bjóðum góður aðstæður þá verða allir. Það er kannski bara ósengt með þessa menn og þeir eru svo stappfullir af sjálfum sér. Þetta er náttúrulega, þetta eru menn sem eru kannski fættir þannig 40, ég veit ekki, 40 eitthvað, mamman er fætt held í 48 eða eitthvað svo leiðis, sem eru svo ótrúlega, fullir af sjálfum sér, svo sannfærum að þeir séu guðskjöf til mannkins. Eins og kallar eru oft. Eins og kallar eru gjarnan og einhvern veginn eru líka sko óhrættir líka eins og pappin sem að hann er í sambandi við mömmuna þegar Andri fæðist, síðan flytur hann til útlanda, hann er útlendingur sem býr í Svíþjóð og hann flytur síðan til Belgíu þar sem hann býr og einhvern veginn stemplar sig bara einhvern veginn út og þetta gera einhvern veginn menn, maður svona þekkir svo mörg svona dæmi og finnst þeir samt alveg eiga einhvern veginn svona einhvern inngöngu rétt í líf barnanna einhvern tíma löngu síðar. Hringt bjöllunni bara 30 ára síðan. Já, það er svolítið þarna sko, hann er að hitta hann í fyrsta skipti 15 ára í lok bókar og það er ekki nokkur eiginlega flötur á samskiptum af því að þetta er bara, þú getur haft samskipti, hann getur alveg haft samskipti við eins og fyrsta pappan sem er svona einhvers konar fáviti núna og þykir svona svolítið vænt hann. Pappi tveggja systkina hans af þremur. Hvernig má ég aðeins spyrja, hvað er að vera Nei, ég meina maður, það er bara að lesa þetta, hann er bara svona, hann er hann einhvern veginn þykist sjá í gegnum samfélagið, það eina sem hann gerir er að hann er bara ofbeldismaður og afvæta og fíkil sem að harneitar því að það sé eitthvað að hjá honum sko. Treður sér inn í líf einhverja fjölskyldu og lætur hann að tigna sig og nákvæmlega, lætur algjörlega að dyrka sig en hann getur haft samskipt við hann því þú veist, hann hefur einhvern veginn svona þeir eru að sameiginlega reynslu og það finnst líka smávegis og væntum að það var einhver blaðamaður sem spurði er hann ekki brjálaður yfir þessari bók þannig að þessi fyrsti pappi sem er svona grasalækna típa einhver og þá segir hann er nú bara þannig að hún finnst alltaf gaman að láta tala sig ef hann fær athygli þá er hann sáttur það er svo PR-maður en heldur að segja algengt hjá konum að það séu að því að þetta hljómar svona eins og að maður geti fyrst, þú segir þetta að hún var að leita ástinni en svo þegar þú talar meira þetta þá er þetta einhver mískilningur hvað er ást að ætla að taka og reisa menn við
sem er náttúrulega harmleikur fyrir hana. En sömuleyti líka ekki gott fyrir mennina að fá svona konu. Þetta sísta sem að þeir þurfa á að halda í svona kona í sínu lífi. Sko, einhverjir þeirra beinlínis eru bara að ganga á lagið, en einhverjir kannski ímynda sér að þeir geti einhvern veginn svona, einn er að greinlega ætla að reyna að bjarga henni sem hún finnst, hann sér að hún er á vondum stað en hún vill hann ekki, sko. Það er svona, það er... Sem að Andrew og þú haldir svolítið með honum. En hann er svo ósjarmerandi líka, þannig að maður skilur alveg að, að heroinistinn kannski var svona skemmtilegri og það er einn sem heitir listamaðurinn sem er eitthvað svona algjörlega gagnslaus og sjálfhverfur listamaður en hann er allavega skemmtilegur eins og hann lýsir honum og það var gaman að vera með honum en ekki hafa hann sem stjúpföður. En ef að hún hefur orðið fyrir áfalli og kemur svona inn í lífið og horfir á hlutur sitt gagnvart köllum og hlutur ástarinnar sé að lækna menn. Hvað er það þá sem að veldur því að þessi kallar eru svona gallaðir? Er það bara að kallkynið er bara svona gallaðir? Já, það er náttúrulega... Er þetta gallaðir? Þetta eru gallaðir menn og fórnarlömb feðraveldisins og allt þetta, það er svona, já. En það er kannski, sko það er eiginlega engin greining á þeirra fortíð í þessari bók, þannig að... En þú þegar þú lesa, þá hugsar, og ég tanna ekki um þetta þýða, þá er þetta að hugsa það. Já. En þeir eru sko, þeir koma mér svona eins og einhverja myndir þarna inn, sko hver kafli er einn kall. Þannig að en svo er náttúrulega þetta með hvernig kallmenn, það kemur í ljós til dæmis, sko hvernig þau komast alltaf upp með þetta ofbeldi, það er mamman þarf alltaf að flytja og mamman biður börnin afsökunar á því hún hafi verið lamin og hún flýr til vinkonu sinna sem er þarna kölluð litla skýið af því að hún er alltaf í reykskýi undir eldhúsviftunni og hún á í forræðisdeilu við barnsföður sinn og hann er sonur fyrrverandi forsætisráðherra. Og þar kemur svona í ljós hvernig hann hefur alltaf töglinu haldirnar í þessari forræðisdeilu vegna þess að hann er með eitthvað á bakvið sig, hann kann að tala við lögfræðinga sem hún kann ekki, hann kann að hafa samskipti við opinber yfirvöld, eitthvað svona. Þetta er hans heimur. Þetta er svona heimurinn hans og hún er bara þarna reykjandi og segir einmitt þessi djöfusins kallar. Það er svona... Sem að ráður svo stóldir, sjálfur sér og öllum til óþurftar. En Andrew Holden, þetta er fyrsta bókin hans, en hann er ekkert ungur. Hann er bara á besta aldri, hann er hátt í 50. 50, hann er 48 í dag, hann er verið að skrifa þetta 45 ára eða eitthvað lýst. Já, hann er menntaður blaðamaður, byrjaði sem próforkalesari og sagðan sko að því að þá var hann með konunum, hann segist eða betra með umgangast konur. Síðan var hann smá sem hann pislahundur og ritstjóri og skrifaði pisla í Dagens Nyheter. Hann var líka í hljómsveit á tímabili hét þá Andref held ég Bergström, hann hefur líka sagt frá því að hann hafði mörg ættanöfn. Hann hét alltaf, fyrst hét hann Del Hey, hann segir frá því, það er eitthvað franskt ættanöfn sem pappans hafði. Og síðan skipta hann alltaf sko, þau skiptum eftir því sem komu nýju pappar. Og... Þannig hún bara var að giftast þessum mönnum? Ég veit ekki hvort það var endilega þannig, sko. Ég held bara þau tóku einhvern veginn. En, hann endaði svo með nafn mömmu sinna sem ég held að hún hafa bara notað. En svo ákvað hann og bróður hans, hann fór í ykkur svona ættfræðiransóknir, tengslum að vera að leita að pappi hans er ófeðraður, hann langaði að vita hvað hann kæmi. Og þetta valdin er sem sagt fjölskyldu hvort það var einhver afi eða langafi og hann og bróður hans allavega eru búin að taka það upp aftur og svona tilraun til að búa til nýtt fjölskyldunafn sem tengist engum af þessum köllum. Já, sem eru sama og börn þræla gerði í Bandaríkjunum. Svo frægt er með Malcolm X að finna eitthvað nafn sem tilheyrir réttri sögu. En endurminningar barna hippakynslóðinnar, þetta er eiginlega bara bókmenntagrein. Þetta er til á Íslandi, finnst það? Já, einmitt. Auður Jóns, sko. Það er allavega til einhver, já, einmitt. Grey hippakynslóðin, sem að Já, en sko 60, þessi kynslóð er náttúrulega svolítið svona, mér stundum yfirlætið er eitthvað, þú finnst þau hafa fundið upp allt, viti allt, bara þau fundið upp kynlífið stundum, en maður bara, hvað?
þú veist, hvað er þetta? Þú veist, það eru þau sem vita hvaða matur og hollur. Og ennþá spila sömu músíkina sem þau hlustuðu á 16 ára. Á eitthvað sama, já, nákvæmlega, já. Þannig einmitt einn maður, sko, fíkill sem einmitt í svona fötunum sem voru í tísku, þú veist, þegar hann var upp á sitt besta og það er ekkert verið að, það er engin þróun. Þetta er eitthvað svo... eins og sérstu í músíkina, svo var ég taka dæmi hana, það sem fólk ennþá að hlusta á unglingaherbyggis músíkina, komið á 8. aldur. Já, nei, þetta er alveg sér grein og þetta er, hann reyndar, ég hlustaði á viðtalið við hann í einhverju útastöð þar sem hann var einmitt að segja að hann væri kannski sko vondimaðurinn í hináttina, hann á 2 syni sem eru 10-12 ára og hann væri búin að ofvenda þá svo mikið að þeir væri bara svona orðinálgerir aumingjar, hann var að einhvers staðar príla hún í klóakið undir Norrköping þegar hann var 12 ára og smurði nesti sitt sjálfur og svona og hann sagði, svo er ég komin bara á þann stað, ég hugsa bara, hvað er ég búin að gera við þessa drengi? Þeir eru bara inni að spila tölvuleiki af því það er svo hættulegt að fara út. Þetta er bara... Manstu ekki eftir, það er kynslóðakenningin ég man ekki hvað eru kallaðar. Hún gengur einmitt út á þetta, sko, að vanrækta kynslóðin, hún býr til ofvönduðu börnin og svo gengur þetta einhverja 4 kynslóður hring eftir hring. Þannig að það er uppeldið þitt, ræður því hvernig þú elur upp börnin þín og sem uppeldið þeirra ræður og þess vegna heldur það áfram og það er kannski hefur meiri áhrif heldur margt sem að við myndum ráða út í svona félagsþróuninni eða samfélagsþróuninni þannig að það er svona innbyggt inn í þetta reynslu. Sko, hann ætlar ekki að láta þá einhvern veginn gangi gegn það sem hann gerði. En svo er þetta svo fyndið að mamma lét hann fara í 25 km eða eitthvað í Valdorfskóla af því hún ætlaði nú ekki að hafa hann í þessum ómögulegu borgaralegu skólum sko. Þangað til einhver pappinn sagði hvað ruglar þetta, hann fer bara í skólan hinum með hornið. Þannig að þú veist, skipti það mjög miklu máli. En svo var stundum sko, þú veist, og svona, margt annað sem vantaði sko. Svo einhver svona skekkja í þessu. Einhver svona, ég ætla að láta hann verða svona skapandi og borða grænmetisfæði. Og það er einmitt svona skemmt. Þetta vannrækjan raunverulega á öllu. Já, nákvæmlega. Og svo skemmtilegt að hann er skemmtilega kaplið sem hann og vinur hann lýsiði hvað þeir eru með mikið kjöt á heilanum, þeir eru svona Valdorfbörn, lifa í einhverjum svona baunaheimi og þeir eru stöð sko, vinur hans sko, einhvern tímann býður mamma þeir á skyndibitastefnum og þeir með að borða það sem þeir vilja og hann ætla sko bara að tíu hamborgara. Þeir eru svona kortið frá mannáti á þessu baunuvöllum. En það er reyndar, svo náttúrulega Mikael Torfason hefur líka verið að skrifa, hans foreldrar eru líka þessari kynslóð. Heldur þetta sé að þessi kynslóð, 68 kynslóðin, að hún muni fá börn þeirra muni skrifa bækur, svona uppeldisbækur sem þetta eru svolítið uppgjörsbækur við hugmyndir foreldrana. Þetta er ekki bara venjulegar uppeldisbækur, þetta er líka uppgjör. En þessar bækur nefnilega einmitt, eins og þessi eru svolítið svona hlýlegar í garð foreldrana. Þau voru allavega með einhverju hugmyndafræði, voru að gera eitthvað sem þeim fannst rétt. Þau voru ekki einhvern veginn alveg gegnsýrða neysluhyggju og svona efnishyggju og svona, þú veist, mamma sér alltaf að prjóna á hann peysur í einhverjum haustlitum sem hann hatar náttúrulega, en þú veist, hann langar í eitthvað annað. Ég held að okkur vanti þetta. Já, ég held nefnilega, og þetta er kannski að koma aftur. Litina, þessi koksgrái litur okkar tíma, þessi með bara eitthvað þunglindislitur, það væri nú fínt að fá eitthvað svona psychedelic stemmingu. Ég held það nefnilega, sko. Já, hann er einmitt, hann á að ganga með einhverja prjónahúfur, svolítið svona eins í á báta bói, þar sem hann er svona hippi og hann hatar þetta allt saman, hann langar eitthvað svona nægdót og hann lýsir því einmitt þegar hann fær fyrstu sumavinnulaunin sín, þá kaupar hann eitthvað gulan plastjakka eða eitthvað svona sko og eitthvað svona drasl, eitthvað þú veist, vill fá, þau með ekki, sko það með alls ekki, það er ekkert plast, þau eru á móti plasti, það er, þú veist, en það er náttúrulega, þú veist, svo koma önnur kynslóð og svo er þetta komið, Þú kom í ljós að þau hefur rétt fyrir sér. Já, kannski, mitt svolítið. Þú þýðir svolítið mikið, ekki? Jú, ég þýði svona, þessa þýddi ég reyndar í fyrra, ég var að þýða hana svona í desember í fyrra, svo hef ég svona 1-2 bækur á ári. Kannski, 2. Já, það er slatti. Það þarftu að setja á því svona haus þessa manns. Fórhundu hvernig það er að ganga með það. Stundum finnst manni erfitt að skrifa bara út viðtöl, að ganga með ykkur aðra mannesku og þurfa að skila henni á sér. En það lítur að vera svolítið erfitt að skila höfundi frá sér í því. Já, en ég veit ekki, ég
mér finnst kannski svolítið svona erfitt að tala um eitthvað sem ég ger. Þetta eitthvað bara frekar, þessa bók til dæmis líka bara skoðaði ég og mér líst á þetta. Ég hef líka verið því að Tóti Ichlesen og það eitthvað svona höfundur sem ég hef lengi lesið og tengt við. Ég þýddi Múmínálfana, það voru náttúrulega bækur sem ég var búin að lesa síðan ég var 6 ára eða eitthvað svoleiðis, sko. En en þetta er bara, maður þarf, þetta er svona öfugt við að skrifa, maður ræður ekki eins miklu, sko, maður skrifar sjálfur og maður þarf svona, þetta er svolítið svona eins og þræða perlur upp á band, bara maður þarf einhvern veginn að setja sig svona, inn í anda þessara bókar en líka þannig að hún sé á einhverju íslensku sem fólk og svona hugarheimi sem fólk bara lesi í gegnum að því að ég er allavega að lesa þýðingar þá vil maður ekki láta þýðinguna trufla svo mikið þannig ég er svolítið svona að reyna að hafa þetta á svona, þannig að þetta renni smúð eins og maður segir. Svona endurskapið eitthvað leyti. Já. En svo hef ég hlustað viðtöl við höfundinn og maður svona, ég hef lengi lesið nefnilega þessi bók vakti athygli mína því að hann skrifa frábæra pistla. Mjög svona skemmtilega pistla, dagblaðapistla þannig að og svo sá ég bara, ég held að bara daginn sem hún kom út eitthvað og kemur gagnrýni og hérna ég sá allavega einn eða tveir gagnrýnendur sem ég er oft sammála voru að skrifa hvað þetta var í góð bók og þá ég sagði það sem er kannski skemmtilegt þessi kona sem við erum svona oft á sömu línu og svo hefur gekk hún svona vel. Þetta var næst sögulegasta bókin 2023 í Svíþjóð. Það var hún Lucinda Riley sló hann út. Hvað er það? Það er 7 systur. Þetta er svona, hún var að koma held í síðasta bókinu í íslensku daginn. Mjög vinsælar. Herðu, þessi djöfulsins karlar kærar þakki fyrir þýðinguna. Lóndís, takk fyrir að koma hingað. Já, takk. Og við snúum okkur að næsta máli. Allt það besta er ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var Þórdís Gísladóttir að segja okkur á bókinni Þessi djöfulsins karlar sem við ætlum að fjalla meira hérna við Rauðaborðið en ég ætla að enda hérna á að því að síðast úrval að þá tókum við saman svona skólamála umræðina sem við höfum haft og þá hérna voru náttúrulega efni sem ekki fjölluðu það döttu svona út og fengu ekki að vera í úrvali síðustu viku og sem allir lagi þannig það bara. En það viðtalið við hana Þórdísi Bjarleifsdóttur félagsráðgjafa hérna BA-ritgerð hennar systkinaofbeldi sem ég bara teki eftir að hefur spurst út og fólk voru mikinn áhuga á. Það var sérstaklega fallegt og svona upplýsandi og bara fallegt viðtal í sjálfu sér, flott og einhvern veginn hennar hvernig hún eiginlega talaði sem rannsakandi og hafandi reynsluna sjálf einhvern veginn og náði að svona tala á báðum sviðum samtímis fannst mér. Já, og svona enda á þessu viðtali sem er mikilvægt og og Þórdís kemur leggur eiginlega fram, ég hafði ekki heyrt þetta áður systkinaofbeldi. Leggur fram svona nýtt hugtak og dregur fram eitthvað sem við kannski vissum ekki áður. En ég þakka þér Oddný Eir kærlega fyrir að sitja hérna með mér í úrvali vikunar og ykkur fyrir að hlusta. Hérna kemur Þórdís Bjarleifsdóttir og það er lokinn á úrvali vikuna þessa vikuna. Nú ætlum við að snúa okkur að allt öðru. Hingað er komin Þórdís Bjarleifsdóttir sem var að klára BA í félagsráðgjöf. Hún kom hingað áður að tala leigjendur og eitthvað fleira. Kröftug í baráttunni. Þú ert búin að vera kröftug í baráttunni, hefur komið hingað að ræða meðal hans leigjendamál. Já. Maður að taka þátt í baráttunni. Já, þú fórst í félagsráðgjöf og þú valdir það að skrifa ritgerð systkinaofbeldi. Já. Og hvað er nú það? Svona í gegnum námið að tók eftir þetta og bara eitthvað svona faktorar sem vantaði inn í kennsluefni. Já. Við ræðum alls konar ofbeldi og vanrækslu og allt þetta en aldrei var talað systkinaofbeldi. En bara í mínu umhverfi hef ég oft orðið mjög vör við að fólk er að glíma við þetta og afleiðingar af því að hafa orðið fyrir systkinaofbeldi. Við erum að skoða ofbeldi foreldra á börnum, karla og konum, umsjónarfólki fatlaðra og aldraðra og alls konar. Já. En blindur blettur, hvernig ofbeldi sem að systkini beita hvort öðru. Já, algjörlega.
Það er ekki til neinar íslenska rannsóknir þetta. Það hefur verið rannsókað erlendis, en það er bara mjög stutt síðan að það fór að rannsaka það eitthvað ráði, sko. Ég var nú ekki að reyna að grínast með það hérna frammi að ég geti sýnt þér örin eftir hann Sigga bróðir. Já. En það er ekki aðstæðan ekki að maður er ofbeldismadur, það var bara svolítið klauskur að fara með þegar hann var að dröslast með mig hingað og þangað. Þannig ég er með ýmis sár eftir það, en það var ekki ofbeldi. Þannig ég kannist ekki við það úr eigin lífi. Ég var hérna yngstur lengi vel. Já. Og var hampað mikið og get ekki kvartað yfir neinu ofbeldi. En hvernig getur systkinaofbeldi birst? Systkinaofbeldi getur birst hefur alla birtingamyndi. Það getur verið líkamlegt, það getur verið andlegt, það getur verið kynferðislegt. Það getur líka verið bara það sem kallað er einelti, en ég kalla það andlegt ofbeldi. Og það er bara svona, getur verið munnlegt ofbeldi. Það er svona, allt sem hún veist í ofbeldi getur tekið inn í systkinaofbeldi. Já. Er það þá einn í systkinahópnum sem er svona haldið fyrir utan og kúaður? Já. Getur verið þannig? Já, það er svolítið þannig. Það er svona oft þá, við köllum það að vera svona sökudólgu fjölskyldunar. Og þá er svona kannski eitt barn sem er uppáhalds og svo er eitt barn sem er valið vera sökudólgu fjölskyldunar sem að verður bara svona, já, sá sem má ráðast á. Ef eitthvað misferst í fjölskyldunni þá er viðkomandi sökudólgurinn. Þá er það eins og að það sé eiginlega ofbeldi foreldrana sem að systkinin taka þátt í? Já. Sko þarna spilast inn í vanvirkni fjölskyldunar. Foreldrar eru vanhæfir kannski. Það spilast fullt af svona þáttum inn í. Þannig að ef að til dæmis foreldrar er sjálfstyrkandi að þá er mjög líklegt að þetta mynstur sé innan fjölskyldunar. Og þegar eitt foreldrar leyfir sér það að tala niður annað barn, þá ertu búin að gefa öllum leyfi til þess. Og sama er bara með kennara, ef kennari tekur eitt barn fyrir þá er allur bekkurinn búin að fá leyfi. Þetta er svona, og ég geri einmitt þarna í svona samanburð á bara til dæmis einelti í skóla og einelti systkinaeinelti. Og þetta er bara mjög svona svipað normi. Þarna er verið að berjast virðingaröðina og jafnvel þá ást foreldra. Þetta er svona... Og meiri líkur á því að þetta verði því veikari sem foreldrarnir eru rólega? Já. Og svona... En það er ekki þannig veikur, þetta er svona bara veikari þá persónur? Já, eru til dæmis uppeldið kannski mjög harkalegt, refsingarnar eru harðar, þú veist svona, eða þá bara algjört afskiptaleysi. Og þá grassir þetta oft inn í að því að börnin læra það sem fyrir þeim er haft. Þannig að... En þú valdir þetta af því að lítið hafði verið þetta fjallað? Já. Og hvernig tókst þér þá að fjalla þetta? Leitarðu dæma og ræddir við fólk? Þetta er heimildaritgerð. Þannig þetta er bara byggt á rannsóknum sem ég tengi við íslensk lög, barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna, kenningar og svona útskýr vel hvað fellur undir að vera ofbeldi. En þú fórst ekki að rannsaka það hjá fólki, að spyrja fólk út í ofbeldi sem það hefur orðið fyrir? Nei, það er stefnan í meistaranúminu. Mér langar að halda áfram með þetta og mér langar líka að halda svo ennþá lengra með að fara og svona þróa þetta nánar þannig að þetta fari inn í viðmið þegar verið að skoða fjölskyldusögur, áhættuhegðanir. Þetta verður jafnvel bara sett strax inn í svona ungbarna eftirlita því að þetta líka tengist tengslum á milli foreldra og barns. Þannig að þetta er svona, það er svona það sem ég vil sjá verða úr þessu. Svo tími leiðir í ljós hvað verður. Hefur þú reynslu af systkinaofbeldi? Valdur þetta út af því? Já. Viltu segja mér frá því? Þú þarft þess að geta nú vilja? Nei, ég vil nú ekki fara mikið inn í þetta en þetta er svolítið mikið þetta í minni fjölskyldu. Og já, þannig að það er svona.
þekki mjög, þessi ritgerð kom mjög mikið við hjarta á mér og margt sem að maður hefur haft á tilfinningunni sannreyndist í rannsóknarvinnunni. Og svo gerist það líka þegar fólk fréttir af ritgerðinni og þú sér hana, að þá býstu við að þú hafir hitt fólk sem hefur svipað sögu að segja. Já, mjög mikið af fólki, mjög margir hafa hringt í mig og margir hafa sendt mér skilaboð og þakkað mér fyrir að vekja athygli á þessu, því að þetta er þeirra reynsla sem er mjög sár og hefur orðið til bara tengslaröskunar í fjölskyldunni, fólk hefur verið útskúfað úr fjölskyldum, skilið eftir eitt án alls baklands og svona, sumir hafa ákveðið að brjóta sig frá þessu munstri til þess að heila sjálfa sig. Þannig að það er svona alls konar birtingamyndir og bara ánægilegt að sjá fólk vera þakklátt fyrir þessu, þetta sé svona komast upp á yfirborðið. En ef að fólk metur það að hafi orðið fyrir svona og þetta hafi haft áhrif á sjálfsmynd þess og bara stöðu á fullorðinsárum, þá er náttúrulega ein leiðir að bara kljúfa sér frá fjölskyldunni. Það er svolítið þungskref. En það þarf rosalegan styrk til þess að gera það og oft er fólk orðið bara svo ofboðslega brotið. Það er bara með áfallastreituröskun og geðsjúkdóma, bara það er alls konar sem að tengist þessu. Það er náttúrulega bara ótrúlegt að skoða hversu afleiðingarna geta verið ofboðslega miklar. Þú ert líklegri til að lenda aftur í ofbeldissambandi. Þú ert líklegri til að upplifa tengslaleysi við annað fólk. Þannig að þú þarft að vera mjög meðvitaður og sterkur til þess að mynda geta slitið frá svona. Hinn kosturinn er að reyna að beita fjölskyldunni, en það er náttúrulega næstuð ómögulegt. Já, það er fyndið að sjá uppkomin systkini hittast, hvernig þau detta bara inn í einhver svona upprunaleg hlutverk. Já. Það er bara, það er sko meirinn að segja að það ætla að breyta fjölskyldun, hún verður að vera tilbúin til þess og er eina leiðin fyrir þessa einstaklinga er einmitt að fara í áfallameðferð sko. Því að bara það er sjálfsmyndin er svo brotin, það er bara hugmyndir sjálfa sig geta verið mjög skaðilegar, því getur fundist þú bara verri en annað fólk og eigir ekkert gott skilið. Þetta er bara svona, þetta er algjört brot. En er þetta ekki eitthvað svona skali að það er inn í systkinahópnum getur verið alls konar metingur og samkeppni og hitt og þetta, og kannski voru foreldrarnir blíðari við eitt systkini frekar en annað og það er svona, svo fer það eitthvað lengra þá getur þetta byrjar að verða raunverulega mjög skaðlegt og markerandi. Já. Og þetta er þetta á öllum stigum, öll systkini rífast og verða ósátt og það er svona samkeppni þeirra á milli sem er alveg hollt, því að það bara, það styrkir því í mannlegum samskiptum og takast á við lífi og allt, en svo bara kemur punktur þar sem þetta bara orðið verulega skaðilegt og þá bara byrjar niðurbrotið sem bara er erfitt að rísa upp úr og svona, sko eins og ritgerð mín heitir Systkinaofbeldi, afleiðing og skaðsemi normaliseringar og þá er ég að tala sko að systkinaofbeldi, við erum búin að normalisera það. Af því þetta er bara systkinaást, hvað þetta, við erum ekki að ræða þetta er ekkert alvarlegt sko og svo er bara, og þetta gera líka fagmenn, þeir horfa fram hjá þessu og stundum er þetta systkinást, en stundum er þetta bara ofbeldi og við verðum að finna þessi greiningaviðmið og finna út hvenær er þetta ofbeldi og hvenær er þetta systkinást og mér finnst það mjög alvarlegt að við séum að horfa fram hjá þessu. Þessu mikilvægu samskiptum. Já, af því þetta hefur svo ofboðslega áhrif á einstaklinga. Þú veist, einstaklinga getur bara lent í því að kunni ekki hafa samskipti við annað fólk og bara er alveg svona úr tengslum alla, treystir engum, þú veist, þessi bara eftir að skaða mig eins og allir hinir
og svo ef þú kemur bara með eitthvað svona djókur sem að skilur, en fyrir þá þetta bara algjört brot og það fer bara heim og segir bara ég bara alveg ónýtt manneskja og engi vill þekkja mig og þú veist, og best ég bara loki mig inni, sko. Þá er það fólk sem hefur lent í einhverjum alvarlegum atburði eða langvarandi svona einhverju kúgun eða já, og munnlegu ofbeldi, þú veist, það partur af þessi niðurlægingar segja, og lertu ljót, já, þú ert með svo stóra rass og þú veist, þetta getur verið djók bara, en svo þegar þú lifir stöðugt við þetta, þá 1400. skiptið. Já, og þá ferðu bara að trúa þessu og þarna kemur inn einmannleikin og þú bara lokar það af að því þú ert svo ómöguleg manneskja og þú bara skaðar alla í kringu þig. Þetta svona verða óbúslega skaðilegar hugsanir hjá þessum einstaklingum. Ok, eitt að klippa á samskipti við fjölskylduna, annar að lækna fjölskylduna, bæði mjög erfitt. Eitt síðan að segja að samskipti mín við fjölskylduna, ég ætla bara að hafa þau í þessari hillu, þú veist. Já, verja sig og þú ert þá bara... Ég bara hitti það í fermingarveislum og er bara kurteis og svo fer ég og ég læt þetta bara ekki, ég ætla ekki að byggja líf mitt á tilfinningalífi mínu úr uppruna fjölskyldunum minni. Já, en til þess að komast að það stig þarftu aðstoð. Því að þú ert svo brotinn og þú mætir bara brotinn og þá ertu strax orðin fórnarlambið og þá þú getur mætir í fermingarveisluna. Já, og þú ert alltaf í fórnarlambs hlutverkinu og fólki sem er búið að beita þig ofbeldi, það finnur þetta og það bara heldur áfram að beita þig ofbeldi. Býta okkur takka og þá bara ertu bara dottinn í sama hluturkjófast í gamla dag. Þess vegna þurfa einstaklingar fara í einhver svona áfallamiða meðferð til þess að geta haft samskiptin svona hvað maður að segja, þú veist, ekki náinn samskipti heldur bara svona á yfirborðinu, vera með kurteisi en mæta og láta sjá sig, en þú þarft samt að vera búin að byggja eitthvað grunn til þess að geta gert það. Til að þola það. Þessi hægara sagt en gert. Já, þetta er hægara sagt en gert. Ég ætla að mæta í upprunalega fjölskylduna mína, en ég ætla ekki að láta þau hafa áhrif á mig. Það er erfiðara heldur og heldur. Já, og svo bara þó svo fólk sé, svona dæmi sem ég þekki, þó fólk sé komið kannski á hennar stað, en þá þarf það bara kannski eiga slæman dag og hitta þetta fólk, fjölskylduna sína sem hefur hagað sér illa gagnvart í, til þess að það triggerar upp sásökun, bara þú veist, hafa vaknað illa sko. Þannig að það þarf líka bara svona mikið andlegan undirbúning til þess að komast í þessu aðstæður. En þetta er samskipta foreldra við börnin og samskipti við fjölskyldunar, en þú tekur svona systkinaofbeldi sérstaklega út. Já. Það er oft svona, getur verið afleiðing af einhverju veikleika foreldrana eða... Já, svo líka getur þetta verið afleiðing þess að foreldrið þitt hafi lent í þessu. Já. Og er að endurtaka mynstri inn í sinni fjölskyldu. Já. Þannig að það er svona... Sem að við gerum ef við hugsum ekki, að þá verðum við bara eins og fyrir okkur var lagt. Já, við notum ekki gagnrýna hugsun og getum ekki skoða það sem er rangt og hvað má betur fara. Þess vegna er svo mikilvægt að við höfum jákvæða fyrirmyndir. Og jákvæða fyrirmyndir geta verið amma og afi eða bara einhver frænka eða foreldrar vinkonuðinnar eða vinaðins eða það er svo mikilvægt og líka bara fyrir börn eins og núna bara á samskiptaöldinni að þessi svokölluðu áhrifavaldar séu jákvæða fyrirmyndir. Það getur hjálpað. Ég sé aðalega einhverjar konur sem eru að óta rassinum framan í myndavélina. Allavega það sem er birt á fjölmiðlum. Það er svona áhrifavaldar. Það er kannski ekki jákvæða fyrirmyndir. Hvað áhrifavaldar er að gera? Veit ekki alveg. Líka bara bækur sem börn er að lesa geta verið jákvæða fyrirmyndir. Þú veist... ef þetta eru nú góða bækur með góðum boðskap. En þú ert að lýsa börnum í miklum háska sem að þurfa að fá einhverja bjargir. Það getur verið bók, það getur verið afamma, það getur verið heimili sem hún kemur inn á og er ekki þessi spenna og þessir erfiðleikar sem voru á þínu heimili. Og þá getur svona kvikna á perunni hjá barni bara, vá, heyrðu, hérna eru bara allir næs við hvern annan og
hérna er ekki verið að ráðast á neitt og býtu það sita bara allir hérna í sófónum og spjalla og býtu hægt að hafa þetta svona og það bara matur hér á borðum, þú veist, þetta svona... Tala fólk saman á þess að vera andstyggilegt? Já. Herðu, þetta áhugavert og kannski ættum við svona að fjalla aðeins meira svona hluti hérna við rauðaborðið, svona fjölskyldur, kannski svo það stjúpforeldrar sem eru oft erfiðleikar að láta fjölskyldur einhvern veginn settlast í kringum það. Það svona margt sem við getum gert og svo náttúrulega bara foreldrar hlutverkin og svona sem eru að breyta hugmyndir okkur það og það er áhugavert umfjöllunarefni til. Þetta sko, að vera stjúpforeldri mjög erfitt hlutverk en það einmitt ofta ekki tekið nógu samt tillit þarna til barnanna því þetta mjög erfitt að vera barnstundum í þessari stöðu og ofta einmitt verða stjúpbörnin blóraböglarnir sko. Þannig að þetta svona... Svo að þá ertu að tala að annar makinn á börn fyrir, segjum þessi konan, það oftast þannig, kemur ykkur kall og það verður svona reynt að búa til ykkur fjölskyldu því og svo koma ný börn og þá eru þau börn hérna foreldrana beggja og þá eru stjúpbörnin með svona auka aðild að fjölskyldunni. Já, við þurfum bara að gera svo miklu betur þegar kemur bara að hugsa börn og vera meira meðvituð hvað við erum að gera, þú veist. Orð geta sært ótrúlega mikið. Litla sál, viðkoma sál, þannig að við þurfum að vera svona meira meðvituð og bara svona mín ósk einmitt það að við förum að taka bara svona meira marka á því og hérna ekki alltaf bara taka allt á hörkunni og þú veist, ég samt ekki að segja við eigum að setja börnin okkar inn í bómul og annað, þau þurfum til að læra líka á lífið, en þú veist, við þurfum að fara að taka á svona skaðlegu hegðunarmynstri og bara hvernig við komum fram við annað fólk og bara, við þurfum ekki alltaf að vera að níða að þeim skóinn og setja út á það hvernig fólk lítur út eða hvernig það klæðir sig eða hvað á og hvað á ekki, skilur við bara... Það skiptir ekki máli, við erum öll bara með sál sem að þarf að hlúa að, þú veist. Já, lifenlega lif eins og eitthvað staðstendur. Bara lifa og leyfa öðrum að lifa. Já, ég held að við þurfum að hafa það bara svolítið í heiðri, sko. Já. Herðu, Þórdís, gaman að fá þig að tala aðeins ritgerðina á gangi vel með næstu ritgerð, þar sem alltaf fara lengra inn í þetta mál. Og takk fyrir að hvetja okkur kannski, ég var að hugsa þegar ég var að tala við þig, að fjalla meira svona mál við rauðaborðið, svona samskipti inn í fjölskyldunum og fleira. Bara endilega ég hvet ykkur til þess og bara takk fyrir að bjóða mér. Takk fyrir.